Fundur settur í borgarstjórn Reykjavíkur þriðjudaginn 17. november 2020 klukkan 14:04 og gengið til fyrsta liðar á dagskrá sem eru óundirbúnar fyrirspurnir. Fyrirkomulagið þannig að undir þessum lið verða nú bornar fram 5 fyrirspurnir frá fulltrúum flokka í borgarstjórn. Spyrjandi og svarandi mega einir taka til máls undir hverri umferð og 1 mínúta í seinni umferð. Ekki heimild að gera stutta athugasemd að loknum fyrirspurnum, ekki heimild að bóka undir þessum lið. Fyrsta fyrirspurn kemur frá Sjálfstæðisflokknum og það Eyþór Laxdal Arnars borgarfulltrúi sem með fyrirspurn til Lífar Magnýjardóttur borgarfulltrúi málefni Sorpu. Og forseti biður allir að setja sig á mute. Takk. Já, forseti og geta borgarstjórn og tilheyrendur. Ég ætla að tækifærið og spyrja hér borgarfulltrúann Líf Magnýjardóttur sem í stjórn Sorpu og hefur verið stjórnarformaður. Ég ætla að spyrja tvennt, annars urðun og hins vegar gjaldskrár. Þannig að urðun átti að vera hætt í Álfsnesi fyrir nokkru síðan en hún ennþá þar. Nú þegar Gæja tekin til starfa og markmið hennar að draga mikið úr urðun, þá enga síður talsvert af urðun í gangi og þess vegna vil ég spyrja formann Sorpu og formann umhverfisráðs borgarfulltrúa Líf Magnýjardóttur. Hver verður urðun á næsta ári á Sorpu? Þetta spurning sem skiptir okkur máli og við veitum það að takmarkað hægt að urða, það takmarkað starfsleyfi og þetta fyrir spurningin. Seinni spurningin þessi. Ég vil fá upplýst hvort gjaldskrárhækkanir verði hjá Sorpu og ef þær verða, hver verður breytingin í prósentutalið? Rétt að rifja upp að gjaldskrá Sorpu hefur hækkað mikið á kjörtímabilinu. Í byrjun síðasta árs hækkaði gjaldskrá verulega en umfram almenna verðlagshækkanir var gjaldskrá endurvinnslustöðvar Sorpu hækkuð 12% og móttökugjald á óflokkuðum úrgangi til urðunar hækkuð 33%. Síðan þá var undirritaður lífskjarasamningurinn sem kveður á hámarkshækkun upp á 2,5% og því vil ég spyrja hér og tel mikilvægt að við vitum það hér undir lok þessa árs og áður en fjárhagsáætlun hvort að þessu gjaldskrárhækkanir framundan og hverjar þær eru í prósentum talið. Eyþór Laxdal Arnars borgarfulltrúi lokið við að leggja fram fyrirspurn og svara þá fyrirspurn Líf Magnýjardóttir borgarfulltrúi. Já, ágæti forseti og borgarstjórn. Ég þakka kærlega fyrir þessa fyrirspurn og að setja málefni úrgangsmála á dagskrá borgarstjórnar. Við höfum bara 2 mínútur þannig að það kannski gott að ég vindi mér í þetta en við þurfum líka dýpri umræðu þessi mál. Við horfum fram á gerbreytta úrgangsstjórnun á sveitarfélögunum með tilkomu Gæju sem að vissulega hefur reynt að tafist vegna ýmissa mála. Samkvæmt eigendasamkomulagi þá ætluðum við að vera að hætta að urða núna þetta bil en því hefur verið ýtt á undan sér til 2023 og gjaldskrár hækkað sem því nemur eðlilega vegna þessara gerbreyttu úrgangsstjórnunar til þess að uppfylla lögin. Það auðvitað þannig að okkur ekki stætt á því að vera að borga með varðandi meðhöndlun úrgangs. Við þurfum að rukka raunkostnað fyrir það sem að gerist, það segja lögin og allar reglugerðir. Þannig að hér eru við núna að innleiða það inn í gjaldskrár vegna þess að borgarfulltrúinn var að tala lífskjarasamninginn og það þak sem var sett á varðandi hækkun gjaldskráa að þá okkur ekki stætt á því að vera að greiða með Sorpi. Stefnan auðvitað sú að sá borgar sem að mengar og þá að vera þannig vegna þess að við viljum líka hafa innbyggða hvata til þess að ná markmið hringrásarhagkerfisins og þetta hefur auðvitað verið núna á síðustu dögum verið kynnt helstu hagaðilum og við erum mjög meðvituð það hvað þetta allt saman kostar
og eins og ég segi þá maður rekja það til gerbreyttrar úrgangsstjórnunar og við höfum farið í mikla naflaskoðun við gerð þessara gjaldskráa og fjárhagsáætlunar samhliða því að við erum í rauninni að endurreisa Sorpu sem þekkingar- og umhverfisfyrirtæki og gjaldskrárnar endurspegla þá það. Það eru þetta þessar tækniframfarir, við erum búin að fá gæju í gagnið loksins og við langar aðeins að minnast á það. Er búin með ræðutíma? Já, þetta bara tekur meiri tíma held ég. En Líf Magnúsdóttir borgarfulltrúi þá búin að svara fyrirspurn, ætla borgarfulltrúinn Eyþór Laxdal Arnalds Já, takk. að taka til máls öðru sinni. Já, forseti ágæta borgarstjórn og tilheyrendur, ég þakka byrjunin á svarinu og kannski kalla eftir þá botninum, þar að segja skýru svari hversu mikið magn borgarfulltrúinn telur að verði urða á næsta ári, þrátt fyrir milljarðafjárfestinguna í Gaia og ég var með skilning á því að gjaldskrá þarf að endurspegla kostnað, en einmitt vegna þessu kostnaður, meðal annars við Gaiu hefur hækkað svo mikið umfram áætlanir, þá var hægt á því að það fari út í verðlagið. Og þess vegna er mikilvægt að vita hver stærðargráðan á þeim breytingum. Eigum við vona því að gjaldskrár vegna sorpmála hækki á næsta ári að jafna þeim 2 eða 2,5% eða eitthvað allt annað. Þessu var ekki svara skýrt. Ég óska eftir skýru svari magnið í tonnum sem er áætlað að verði urða á næsta ári, annars vegar, og svo hins vegar hver svona gjaldskrár hækkunin að jafnaði eða í einstöku liðum ef það liggur fyrir, svo við getum vitað hvaða stærðargráðu við erum að tala því að ekki hefur nú stækkað í verkjum almennings. Þá hefur borgarfulltrúinn Eyþór Laxdal Arnalds lokið við að taka til máls öðru sinni og svara þá öðru sinni borgarfulltrúinn Líf Magnúsdóttir. Já, við langar að benda það ágæti forseti og borgarstjórn að gjaldskrár sem að lagðar eru fyrir núna í fjárhagsáætluninni þær bæði hækka og lækka. Það er sem sagt verið að breyta krónutölu og efnisflokkum í samræmi við erum þetta háð líka ytri mörkuðum og við erum líka háð því að efni sem að hafa þótt kannski dýrmætir eru það ekki lengur og við erum að sjá fram á það og við erum að færa það sem sagt inn í allar gjaldskrár hjá okkur og gjaldskrár taka breytingum auðvitað og háðar til dæmis eins og úrvinnslusjóði og ákvörðunum úrvinnslusjóðs þannig að það eru ýmis utanaðkomandi áhrif sem að við höfum ekki stjórn og sem við verðum að færa inn í okkar gjaldskrár. Við þurfum auðvitað líka að hækka meira núna vegna launa, til dæmis þið vitað að laun eflingastarfsmanna hækkuðu og fleira þannig að við erum líka bundin að kjarasamningum, það fer allt saman inn í það mengi sem að úrgangsmálin eru og þessi gjaldskrár sem eiga endurspegla raunkostnað að hirða úrganginn, þannig að sumt kemur til lækkunar, annað hækkunar sem séð fram á mjög breytilega gjaldskrár. Þá Líf Magnúsdóttir borgarfulltrúinn búin að loka svara öðru sinni og önnur fyrirspurn stafa frá Samfylkingunni. Heiða Björk Hilmisdóttir borgarfulltrúi spyr borgarstjóra Arnarholt. Forseti ágætu borgarfulltrúar, í fréttum RÚ í síðustu viku fengum við að heyra skelfilegar lýsingar starfsfólks sem starfaði á Arnarholti að aðbúnaði og framkomu við vistmenn þar til ársins 1971. Þetta voru hræðilegar frásagnir og ég veit að þið hafið öll orðið vör við þetta og þetta lætur engan ósnortinn. Borgarstjórn ákvað 1971 að grípa til aðgerða þrátt fyrir að nefnd sem að fjallaði máli hefði ekki lagt það til og borgarstjóri hefur nefnt það í fréttum að það sé ljóst að það þurfa að fara yfir þessi gögn sem eru til Arnarholt og aðbúnað þar og rannsaka það og jafnvel rannsaka fleiri heimili sem að borgin bar ábyrgð á þessum tíma. Og mér langaði bara að spyrja borgarstjóra hér hvar málið statt og hvaða skref hann sér fyrir sér sem næstu skref í þessu máli. Þá hefur Heiða Björk Hilmisdóttir borgarfulltrúi lokið við að leggja fram fyrirspurn og svara þá borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Forseti ágæta borgarstjórn, já ég tek undir það að fregnirnar og lýsingarnar
frá Arnarholti voru skelfilegar og nístandi raunar og eins og við fórum yfir á fundi borgarráðs í síðustu viku að þá óskaði ég eftir því að bæði yrði kannað hvaða skjöl kynni að vera fyrir hendi í Borgarskjalasafni og það umtalsvert og Borgarskjalasafn hefur þegar byrjað að opna aðgang að þeim sem leyfilegur er. Það eins vegar rof á útsendingu virðist vera. Já, tekið stutt fundarlega vegna tæknilega erfiðleika. sem setja á fót formlega rannsóknarnefnd með þeim heimildum í lögum sem að slíkar nefndir hafa en nefndir sem að borgin myndi setja á stopp hafa þessum ekki. Það var tekið stutt fundarlega vegna tæknilega erfiðleika við útsendingu þannig að forseti biður borgarstjórinn að taka orðið á ný. Forseti ágæta borgarstjórn, ég mun þá eftir bestu getu reyna að endurtaka það sem ég sagði áðan. Ég rakti það í fyrsta lagi að allir sem sáu þessa umfjöllun og fréttir hljóta geta verið sammála það. Þetta voru skelfilega lýsingar og nístandi og mér finnst augljóst að borgin þurfi að bregðast við. Það sem sett var í undirbúningi og farið var yfir með borgarráð á fimmtudaginn í fyrsta lagi að Borgarskjalasafn hefur verið að veita aðgang að skjölum í fórum Borgarskjalasafns. Sum skjala, þetta með sjúkragögn og annað, sem að liggja þar fyrir eru þó þess eðlis að þau njóta verndar meðal annars vegna persónuverndar. Og þar kemur að hinu þætti málsins sem að fyrirspyrjandi nefnir hvaða úttekt rétt að gera og hægt að gera og ég tel að þurfa að fara ofan í þetta mál og hugsanlega önnur sambærileg en bráðabirgðaniðurstöðu borgarlögmanns að það getur verið að þurfa að koma til kasta Alþingis í því sem seti á stopp formlega rannsóknarnefnd sem hefur ríkari heimildir til að fá aðgang að trúnaðargögnum heldur en nokkur sú nefnd eða vettvangur sem Reykjavíkurborg eða borgarráð eða borgarstjórn myndi setja á stopp. Ég vonast til þess að þetta muni skýrast í minnisblaði sem borgarlögmaður að taka saman og við fengjum þá til umfjöllunar í borgarráði á fimmtudag en tek fram að ég hef góðar vonir samstarf við bæði forsætisráðuneytið og hefur verið í sambandi við forsætisráðherra út af þessu og eftir atvikum Alþingi sem með málið til umfjöllunar ef til þess kemur að það þurfi atbeina Alþingis við að setja á stofnnefnd sem myndi þá væntanlega eða hugsanlega að fá víðtækara hlutverk heldur en bara að skoða málefni Arnarholts. Þá borgarstjórinn Dagur B. Eggertsson búinn að svara fyrirspurn og leggur þá fram fyrirspurn borgarfulltrúi Sósíalistaflokksins Íslands, Sanna Magdalena Möstudóttir, til borgarstjóra aðgang að grímum. Forseti, borgarstjórn og borgarbúar. Ég spyr, hefur Reykjavíkurborg gert ráðstafanir fyrir fólk sem þarf að sækja þjónustu borgarinnar þar sem þarf að uppfylla grímuskyldu en hefur ekki efni á grímum eða tækifæri á að verða sér út grímur? Sem dæmi má nefna hefur borgin gert ráðstafanir fyrir fólk sem þarf að skrapa saman til að eiga fyrir strætómiða og á það eftir að kaupa grímu til þess að geta komist í strætó. En við vitum að staða margra þannig að tekjur duga ekki alltaf fyrir grunnhlutum út mánuðinn og hvað þá þegar auka kostnaður bætist við.
Þá hefur Sanna Magdalena Marsdóttir borgarfulltrúi lokið við að leggja fram fyrirspurn og svara þá fyrirspurn borgarstjórinn Dagbjörn Eggertsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Eitt af því fyrsta sem að skipulagt var af hálfu neyðarstjórnar var að útvega búnað, hlífðarbúnað fyrir starfsfólk og grímur þar á meðal í fyrstu bylgjunni í vor. Það sem hefur síðan bæst við núna er aukin grímunotkun í kjölfar tilmæla það. Á starfsstöðvum borgarinnar, þar sem að hefur verið grímuskylda hlutið að öllu leyti, eða tilmælum að nota grímur til dæmis í þjónustu, að þar hefur verið aðgengi að þeim. Dæmi það eru stjórnsýsluhúsin og þjónustumiðstöðvar, Höfðatorg og þetta einnig við skólana í þeim aldurshópum þar sem að leiðbeiningar hafa verið varðandi skólana og þannig að ég held að þetta gildi svona almennt. Þetta hefur ekki gilt strætó af því að það er spurt sérstaklega. Strætó hefur ekki talið raunhæft að útvega öllum grímur sem að nota strætó. Það eru reyndar spritbrúsar eins og þið þekki við framdyrnar og ég gerði sérstaklega fyrirspurn það hvernig þetta hefði gengið og það voru ábendingar í upphafi einhverja grímulausa farþega en á nánast augabragði að þá hefur ekki borið á því, þannig að þetta virðist hafa gengið nokkuð vel að sögn strætó. Borgarstjórinn Dagbjörn Eggertsson hefur þá lokið við að svara fyrirspurn og leggur þá næst fram fyrirspurn borgarfulltrúi Miðflokksins. Býður borgarfulltrúinn að leggja fram fyrirspurn í annað sinn? Já, þarf að biðja aftur Já, takk, það væri mjög gott að melda sig. En þá hérna gefi forseti orðið til Sönnu Magdalenu Marsdóttir borgarfulltrúa. Takk fyrir. Forseti, borgarstjórn og borgarbúar. Nú ég að velta fyrir mér bara hvernig að vera fátækur í Reykjavík af því að stundum ekkert til, bara eitthvað smá klink og það er hagkvæmast að leggja út fyrir fjölnota grímu en hún kostar sitt og það getur verið svona hár startkostnaður, þannig að eins og til dæmis ég veit til þess að þjónustumiðstöðvar eru opnar en það leitast til þess að fá fólk til þess að hringja eða panta fund með rafrænum hætti, en ég hugsa bara í þeim tilfellum þar sem að fólk þarf að mæta á staðinn og sækja í þjónustu borgarinnar þá tryggt að ef sú staða kemur upp að fólk á bara alls ekki grímu eða fyrir grímu, hvernig þá tekið á því og þá tryggt að grímur séu til staðar, að það séu sýnilegar, að fólk geti nálgast þær og þurfi ekki að lendi í óþægilegri stöðu varðandi það á starfsstöðum Reykjavíkurborgar eða á þjónustustöðum borgarinnar. Þá hefur Sanna Magdalena Marsdóttir lokið við að spyrja borgarstjórn öðru sinni og svara þá borgarstjórinn Dagbjörn Eggertsson öðru sinni. Já, forseti, ágæta borgarstjórn. Já, það er minn skilningur að við reynum að mæta þessu allstað þar sem við erum með þjónustuanddyri, þar sem við erum að beina fólki að þar séu grímur í boði og þá við stjórnsýsluhúsinu. Ég veit ekki annað en að það gildi líka þjónustumiðstöðvarnar og raunar aðra starfsstaði velferðarsviðs. Þá hefur borgarstjórinn lokið við að svara. Borgarstjórinn Dagbjörn Eggertsson búinn að svara öðru sinni og leggur þá fram næsta fyrirspurn borgarfulltrúi Miðflokksins, Vigdís Hauksdóttir, til borgarstjóra neyðarstjórn Reykjavíkurborgar. Já, virðulegi forseti, að geta borgarstjórnum tilheyrendur. Ég ætla hér að ræða aðeins neyðarstjórnina meir. Ég skrifaði grein í blöðinu í síðustu viku og fékk mjög góð viðbrögð við henni. Og vil benda borgarstjóra á að 1. nóvember síðastliðinn fengum við öll í borgarstjórn póst frá formanni borgarráðs sem að hljóðar svo með leyfi forseta. Aðgerðir borgarinnar á neyðarstigi munu hafa algjöran forgang og önnur mál munu þurfa að bíða
Áfram verður lögð mikil áhersla á aukna upplýsingagjöf til ráð og nefnda. Formenn ráð og nefnda hafa fengið þau tilmæli að endurskipuleggja dagskrár, lesa vel í stöður og afboða eða stytta alla funda meðan þessar hertu aðgerðir í gildi, svo unnt verði að forgangsraða í þágu mikilvægra verkefna með tilliti til ástandsins. Vinna við svörum fyrirspurn og gerð umsagna á vettvangi nefnda og ráða verður áfram frestað. Einungis nauðsynleg mál skulu vera á dagskrá að minnstakosti 17. nóvember og fresta skal öllum kynningu sem taka tíma frá stjórnendum og starfsfólki sem eru önnur kafin þessa dagana. Þetta var 1. nóvember og nú erum við búin að sitja ansi marga fundi varðandi það og til dæmis síðasti borgarráðsfundur var nú stútfullur af til dæmis græna planinu og einhverjum grænum viðskiptahraðli sem svo líka á fundi borgarstjórnar í dag. Þetta ekki verið að sóa tímanum? Þetta einkennilegt að það sé verið að þrengja hér að okkur borgarfulltrúum í minnihlutanum varðandi málfrelsi og seturétt á fundum, sérstaklega í ljósi þess að það ekki verið að taka tillit til þess að stytta fundi. Hvernig má þetta vera, borgarstjóri, að það séu gefin út svona tilmæli frá formanni borgarráðs sem eiga sér ekki nokkra lagastoð og eru jafnframt brot á sveitarstjórnarlögum og stjórnsýslulögum? Þá hefur Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi lokið við að leggja fram fyrirspurn og svara þá fyrirspurnin borgarstjóri Dag B. Eggertsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Þessi tilmæli einmitt það. Þetta eru tilmæli sem byggja á bara almennri skynsemi og þeirri staðreynd að á vissum tímum í faraldrinum, sérstaklega þegar þarf að bregðast við breyttum reglugerðum eða tilmælum almannavarna og sóttvarnayfirvalda að þá þurfa þau verkefni sem lúta að viðkvæmustu hópunum sem við erum að þjóna, sem lúta að skólum og frístund og annað að hafa ákveðin forgang hjá stjórnendum og með tilmælunum sem að þarna var vísað í sem ágætlega orðið og býsna skýr var einfaldlega verið að höfða til þess að kjörnir fulltrúar og formenn ráða og nefnda sérstaklega sýndu því ákveðið tillit og veittu svigrúm til þess að væri hægt að koma þessum nauðsynlegu hlutum í verk. Staðan betri núna að ýmsu leyti og okkar starfsfólk og stjórnendur út á sviðunum hafa staðið alveg gríðarlega vel núna eins og áður í að gera það sem gera hefur þurft í þessu. En ég vil ekki láta hjá líða að hrósa líka kjörnum fulltrúum og fulltrúum í nefndum og ráðum fyrir þá samstöðu og það tillit sem sýnt hefur verið í þessum verkefnum. Það skiptir bara mjög miklu máli fyrir starfsfólkið og þá sem þykja þjónustu á okkur að finna það og ég held að þetta sé bara eitt af því sem hefur verið mikill styrkur í hjá borginni, hvað við höfum verið samstíga í gegnum þetta allt saman og þess vegna hefur þetta, þó þetta séu oft óvæntir hlutir og ný verkefni, gengið ótrúlega vel og farsælega fyrir sig. Þá hefur Dag B. Eggertsson borgarstjóri lokið við að svara fyrirspurninni og tekur til máls öðru sinni borgarfulltrúinn Vigdís Hauksdóttir. Já, virðulegi forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur, ég algjörlega ósammála þessu. Eins og til dæmis á síðasta borgarráðsfundi var allir í borgarstjórn safnað saman og óboðslega mörgum embættismönnum. Ég spurði líka þá á þeim fundi býtu hafa ekki allir verk að vinna þannig að það verið að eyða tímanum akkurat úr stjórnsýslunni. Nú það verið að fella niður fund og það búið að fella niður fund í öldungaráði þar sem viðkvæmustu hópurinn og það var felldur niður fundur í íbúðaráði Kjalarness en svo hann kominn aftur á dagskrá þegar ég gagnrýndi það. Það líka svolítið merkilegt sem að gerðist á síðasta borgarráðsfundi. Þar var verið að leggja til enn fleiri embættismenn á fundi íþrótta- og tómstundaráðs svo tillaga var felld með öllum greiddum atkvæðum, líka atkvæðum meirihlutans. Þannig að það algjörlega í andstæðu við það sem verið að gera. Og ég minni á það að þetta hálfgert valdaframsal, og ekkert hálfgert, þetta valdaframsal til embættismanna þessi neyðarstjórn og ég gagnrýni það mjög. Og það mjög ámælisvert hvernig staðan í Reykjavík orðin. Þá hefur Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi lokið við að taka til máls öðru sinni og svara þá borgarstjóri Dag B. Eggertsson annað skipti. Forseti, ágæta borgarstjórn,
skipulag neyðarstjórna er hluti af almannavarnakerfi borgarinnar og höfuðborgarsvæðisins. Það hefur verið ákveðið metnaðarmál hjá mér sem formaður almannavarnanefndar að tryggja að það séu einmitt neyðarstjórnir í öllum sveitarfélögum og höfuðborgarsvæðinu og það eru þær og það farið gennum æfingaprógram og eru þar með tilbúnar til að takast á við þau verkefni á sviði almannavarna sem að þarf og mér finnst þetta fyrirkomulag hafa sannað sig. Það felur ekki í sig valdaframsal annað en það sem felst í samþykktu erindisbréfi neyðarstjórnar og því að fylgja viðbragðsáætlunum sem einnig hafa verið staðfestar í sveitarstjórnunum og þannig á þetta að vera. Varðandi umfjöllun borgarráðsins græna planið þá þótti okkur nauðsynlegt að fá aðkomu kjörinna fulltrúa að því vegna þess að það efnahagslegt viðbragð við núverandi stöðu. Við viljum bregðast rétt við en líka að fjárfestingar og annað fari í rétta átt og það þá í græna átt til þess að mæta áskorunum í umhverfismálum og í samfélaginu til þess að enginn lendi á jaðrinum í kjölfar þessara alvarlegu stöðu. Þá hefur borgarstjóri Dag B. Eggertsson lokið við að svara öðru sinni og leggur þá fram fyrirspurn borgarfulltrúi Flokks fólksins Kolbrún Baldursdóttir til borgarstjóra velferðarmál. Já, forseti ágæta borgarstjórn, sveitarfélög reka hjúkrunarheimili. Í umræðinni nú rætt þörf fyrir mismunandi útfærslur á hjúkrunar aðstæðum. Staðfest að fjöldi hjúkrunarheimili í húsnæði sem ekki standast nútíma kröfur. Eftir pláss samt löng bið. Þeir eru ófáir sem kvíða að fara á hjúkrunarheimili og fara ekki nema til neyddir. Það draumur langflestra að þurfa ekki að eyða ævikvöldin á stofnun heldur geta verið heima hjá sér. Til að fólk geti verið heima sem lengst þarf að bæta þjónustuna til muna og bæta við nýjum þjónustuþáttum. Þjónustuþörf mismunandi eins og gengur en stundum vantar ekki mikið upp á til að viðkomandi geti búið lengur og lengi á heimili sínu. Fulltrúi Flokks fólksins lagði fram í velferðarráði 19. ágúst 14 tillögur sem sneru að bættri þjónustu við eldri borgara í heimahúsum og fjölgun þjónustuþátta. Öllum tillögunum af 4 var hafnað. Frávísun var meðal annars á grundvelli þess að verklagsreglur og framkvæmdaferill væru settar á starfsmenn velferðarsviðs og væri því ekki á ábyrgð velferðarráðs. Ein af tillögunum var að gera breytingar á verkferlum sem lúta að aðstoð við böðun fólk sem þurfa þá aðstoð. Ýmislegt ábótavant til dæmis að þeir sem njóta aðstoð við böðun fái aðstofna þrátt fyrir áætlaðir baðdagur þeirra lendi á svokölluðum rauðum degi. Nú líður að jólum. Ákveðinn hópur eldri borgara sem búa heima orðnir áhyggjufullir þar sem baðdagur þeirra lendir á rauðum degi og óttast þeir að fara inn í jólin án baðs. Og þessu þarf að finna lausn. Það jú mannréttindi að komast í bað. Spurningin hyggst borgarstjóri beita sér fyrir að finna lausn á þessu ákveðna máli. Í beinu framhaldi vil ég einnig spyrja borgarstjóra hvort hann muni beita sér fyrir því að bæta þjónustu við eldri borgara sem búa heima og fjölga þjónustuþáttum til að gera þeim mögulegt að búa heima hjá sér sem allra lengst. Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi lokið við að leggja fram fyrirspurn og svara þá fyrirspurn borgarstjóri Dag B. Eggertsson. Forseti ágæta borgarstjórn. Þetta nánast eins og plöntuð spurning vegna þess að eins og borgarfulltrúinn þekkir sér rætt að þá hef ég lengi talað fyrir og barist fyrir aukinni samþætti heimaþjónustu og heimahjúkrun og mér finnst módelið sem að Reykjavíkurborg hefur þróað með samningi við ríkið heimahjúkrun þar sem við erum að samþætta heimaþjónustu og heimahjúkrun algjörlega var sanna sig og í raun útskriftatölur á Landspítalanum styðja það að við getum tekið markvissar og betur við fólki þegar það kemur heim heldur en hægt að gera annars staðar á höfuðborgarsvæðinu þar sem að þetta tvennt aðskilið. Síðan höfum við undanförnum árum verið að bæta við endurhæfingu í heimarhúsi sem að ég held að sé nákvæmlega rétt hugsun að veita tímabundna aðstoð til þess að fólk geti tekist á við nýja veruleika sjálft, ýmist eftir veikindi eða fráfall maka eða annað slíkt og ég alveg sammála fyrirspyrjanda að ég held að
megin þorri fólks vilji einmitt vera eins lengi og hægt heima og við eigum að þróa þjónustuna þannig að við getum stutt við fólk í alls konar aðstæðum til þess að gera það. Ég hins vegar líka mjög áfram að fjölga nýjum hjúkrunarrýmum og nýjum hjúkrunarheimilum og eins og kom fram á fundi okkar með þingmönnum á dögunum að þá á lokametrunum samningu við heilbrigðisráðherra næstu áfanga í því og þetta líka mál sem ég hef þrýst mikið á og barist fyrir undanfarin misseri. Að endingu vil ég bara taka undir að ég vonast til þess að allir borgarbúar fari hreinir og fínir inn í jólin. Ég held hins vegar að það verkefni og það velja baðdaga sé mjög góðum höndum hjá velferðarsviði og treysti því til að finna einstaklingsbundna lausnir í þessu eins og öðru. Velferðarsvið hefur í raun staðið sig ótrúlega vel á þessu ári í þessu mikla faraldri og mun gera það í þessu verkefni líka. Ég er fullviss það. Þá hefur borgarstjórinn Dagur B. Eggertsson lokið við að svara fyrirspurn og tekur borgarfulltrúinn Kolbrún Baldursdóttir aftur til máls. Forseti ágæta borgarstjórn, ég vil þakka borgarstjóra svarið og ég held að það sé alveg einlæglega sagt í honum að hann óski þess að við förum öll hreinin í jólin. En staðan engu að síður þannig og samband hefur haft við mig áhyggjufullir aðstandendur sem eru búin að reyna að ná sambandi við þjónustumiðstöðvar vegna þess að foreldrar þeirra sem búa heima aldraðir eiga baðdag á rauðum degi og eru svona að tryggja það að verði fundin á þessu lausn, hvort sem það verður að vera kölluð út eitthvað auka fólk eða fólk eða meir í yfirvinnu. En það vill svo illa til að það eru ákveðnir einstaklingar sem hafa einfaldlega ekki fengið nein svör og ég veit eitt dæmi það sem búið að ítreka 3 svar til þess að reyna að tryggja að þetta gangi nú vel. Og enn hefur ekkert svar borist, svo ég óska bara eftir því kannski að borgarstjóri beiti sér í því að kanna þetta mál og sjá til þess að erindum einstaklinga, ekki bara þessara heldur allra annara, verði svarað. En þetta eins og við vitum bara mikilvægt mál og alveg jafn mikilvægt og hvað annað. Áhyggjurnar eru raunverulegar, hvort sem það varðar bað eða eitthvað annað. Þá hefur Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi lokið við málsir og svara þá borgarstjórinn Dagur B. Eggertsson öðru sinni. Forseti ágæta borgarstjórn, ég vil nú bara þakka fyrir þá umhyggju sem í fyrirspurninni felst og þá trú sem að fyrirspyrjandi hefur á atbeina mínum varðandi útfærslu einstakra verkefna. Ég ítreka að ég treysti velferðarsviði og þjónustumiðstöðvunum mjög vel til þess að svara þessu og efast ekki það að von sé á svörum í þessum einstaka málum. Nú 17. nóvember, enn aðeins til jóla, en undirstrika að auðvitað mikilvægt að koma til móts við áhyggjur og það hluti af daglegri þjónustu velferðarsviðs við þúsundur heimilaraunar og það sem er gott við að taka svona fyrirspurnir upp einmitt bara að vekja athygli á því hvað við raun verðum lítið vör við þessa þjónustu. Það er vegna þess að hún gengur í meginatriðum ótrúlega vel, snuðrulaust fyrir sig í góðri samvinnu, notenda, þeirra sem veita þjónustuna, aðstandanda og svo framvegis og fullt af nýsköpun sem í gangi á þessu sviði. Þannig að takk fyrir þetta. Þá hefur borgarstjórinn Dagur B. Eggertsson lokið við að svara öðru sinni og telst þá og undirbúin fyrirspurnin lokið. Þá gengið til næsta máls á dagskrá sem tillaga grænan viðskiptaraðal og tekur fyrst til máls borgarfulltrúinn Kristín Soffía Jónsdóttir. Já, takk kærlega. Mér gekk svo ansi vel að deila hérna fyrir við vorum að prófa þetta áfram, við aðtökum hvort það gangi ekki bara jafnvel aftur. Jæja, hvernig kemur þetta út hjá ykkur? Eru klárir að koma upp? Mjög flott. Mjög flott. Heyrðu, glæsilegt. Heyrðu, þá bara veitum við þetta. Takk. Já, heyrðu, ég er komin inn til þess að kynna grænan viðskiptaraðal. Mér líður svona örlítið eins og ég sé utanakomandi þótt ég sé klárlega borgarfulltrúi í þessum sal.
En það af því að tilurð verkefnis er svo að þetta samstarfsverkefni þróunarfélagana á Breiðunni sem ég fekk að koma að stofnun á sem stjórnarformaður Faxaflóahafna og svo þróunarfélagsins á Grundartanga þar sem ég seti í stjórn einnig frend Faxaflóahafna. Við vitum öll að til þess að uppfylla loftslagsmarkmið Parísarsáttmálans þá þarf átak. Það er gríðarlega brýnt að finna leiðir og lausnir sem hraða orkuskiptum á öllum sviðum atvinnulífsins, draga útbreiðslu og þróun eða tækni. Markmiðið á endanum er alltaf að byggja hér upp stöndug fyrirtæki, að byggja hér upp nýjan atvinnuveg, 50 stoðina, grænan iðnað. Nýju viðskiptahraðalegir ætla að draga fram og efla og þróa tækni og aðferðir sem raunverulega leysa aðsteðjandi úrlausnar efni í umhverfismálum. Markmiðið er einnig að við þróum áfram sprota og verkefni innan rótgróinna fyrirtækja og gerum þannig tilbúin að sækja sér áfram fjármagn og styrki í sjóði Evrópusambandsins. Við viljum segja umhverfislegu áskorunir dagsins í dag eru efnahagslegu tækifæri framtíðarinnar. Umsjón með hraðlínum er í höndum Icelandic Startups og þau hafa til fjölda ára keypt svipuverkefni. Þau keyra hraðlína sína eftir sannreyndu ferli og þá eru tekin alltaf 10 verkefni inn í hraðalinn. Þau fá markvissa þjálfun og leiðsögn. Sambærileg verkefni sem keypt þeirra hraðala hafa farið áfram í að sækja innlendasjóði og nú er markmiðið kannski ennþá stærra. Það er að komast alla leiðina til Evrópu í sjóðina þar sem eru akkúrat kjörnir utan umhverfismál. Stærsta áskorun í þessu hraðali er kannski að finna verkefni í hraðalinn. En það verður markviss leitað eftir öflugum teymum, sprotum og verkefnum og teymum innan rótgróinna fyrirtækja sem er að vinna með hugmyndir sem byggja á hugmyndafræði hringrásarhagkerfisins og styðja við forystu Íslands í umhverfis- og loftslagsmálum. Markmiðið er einnig að tengja hraðalinn mjög virkt út í háskólaumhverfið. Háskólarnir eru stofnendur að þróunarfélaginu á Breiðunni þannig að þar eru hagþematrygin. En við erum líka ekki síður vekja athygli fjárfesta og einkaaðila á sprotum og verkefnum sem er að vinna því að draga úr losun og leysa áskorun í umhverfismálum. Í lok hraðalsins eru teymin og verkefni kynnt fyrir fjárfestum og þá er markmiðið að þau haldi áfram að þroskaverkefnin og sækja sér styrki og jafnvel fari í stærri sjóði eins og Innovation Fund. Þannig segir ykkur annars frá Innovation Fund. Innovation Fund er svona ekki hefðbundinn sprotasjóður. Við getum ekki gert ráð fyrir því að litlir sprotar á Íslandi geti sótt beint í þennan sjóð og jafnvel ekki eftir þennan hraðar. Það þarf að þroska því ansi vel. En það er eftir mikla slægjast. Þetta er í rauninni sjóðurinn sem er utan losunar heimildirnar. Þetta eru mjög stóri styrkir. Þeir eru með sérsjóð fyrir lítil verkefni og þau eru upp á 1,2 milljarða króna. Við erum náttúrulega búin að greiða Ísland gríðarlega mikið inn í losunarheimildarkerfið og við erum að sjálfsögðu að vera áfjóði að sækja hann tilbaka. Markmið sjóðsins er að útsetja 10 milljörðum evra á næstu 10 árum og er Innovation Fund. Þetta er megin fjármögnunarleið Evrópusambandis til þess að ná markmiðum Parísarsáttmálans og styðja við markmið framkvæmdastjórnar Evrópu kolefnishlutlausa Evrópu árið 2050. Það er það. Innovation veitir styrki í 5 flokkum. Það er að draga úr losun í orkufrekum iðnaði, til að mynda með þróun nýrra skauta í álframleiðslu eða efnisendurvinnslu á gleri. Það er þungur kolefnis og notkun sem er til að mynda rafeldsneytisframleiðsla. Það er nýnæmi framleiðslu og endurvinnslu orku og svo geymsla á orku. Þetta er Innovation Fund, síðan eru fleiri sjóði sem geta líka vel hentað inn í fyrir svona sprota í svona hraðali. Það er Horizon Europe, European Circular Bioeconomy Fund, Innofin, LIFE Program og European Maritime and Fisheries Fund. En þetta eru aðrir sjóður Evrópusambandsins sem einnig veita styrki fyrir verkefni sem markvisst vinna í umhverfismálum. Fulltrúar bakhjarla mynda stýrihóp verkefnisins. Það verður rauninni alla línur lagðar og faglegar áherslur verkefnisins ákveðnar. Hlutverk stýrihóps branshagans verður að kortleggja Evrópusjóðina, greina umhverfislegar áskoranir, tækifæri innanlands og heimsvísu. Og stýrihópur verkefnisins tekur þátt í vali á þeim viðskiptahugmyndum sem byrjast þátttöku hraðalínum og tilnefnir sérfræðinga með sér. Það er eftir ykkur að slægjast. Við lítum á þetta sem einstakt tækifæri fyrir dreifðan og fjölbreyttan hóp bakhjarla til að tengjast og leggja höfuðið í bleyti og vinna markvisst að því að styðja við fyrirtæki og hugmyndir sem koma ykkur áfram í umhverfismálum og leysa okkar aðsteðjandi vanda.
Rekstraráætlun hljóðar upp á 35 milljónir króna og bakhjarlahópurinn fjölbreyttur og með aðkomu Reykjavíkurborgar þá hraðallinn full fjármagnaður. Tímalínan ansi brött, en þetta hefur gengið vel hingað til og það stefnt að undirskrift bakhjarla 1. desember. Strax í kjölfarið fari stýrihópurinn að funda að við formlega tilkynnum hraðallinn 15. janúar og opnum fyrir umsóknir. Umsóknir þess að renna út miðjan febrúar, svör við umsóknir lok febrúar og 8. mars viljum við keyra hraðallinn af stað. Hann síðan 10 vikur og það er gert ráð fyrir enda fjárfestadegi 13. maí. Það kannski engin tilviljun af því að stærstu lokadagar umsókna í Evrópusögunni þetta í lok haustið og það gefst verkefnum tækifæri að vinna áfram við sínu fjárfestum að klára umsóknir. Og það var ekki meira sem ég vildi segja grænan viðskiptahraðal, en ég vildi bara segja mér frábært, fekk góða viðbrögður í borgarráði og við hlakka til að heyra umræðina hérna. Takk fyrir. Kristín Soffía Jónsdóttir hefur lokið máli sínu og þá tekur næst til máls borgarfulltrúi Katrín Atladóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég þakka borgarfulltrúa Kristínu Soffíu Jónsdóttur fyrir þessa góðu kynningu. Við stöndum frammi fyrir 2 stórum vandamálum, annað loftslagshlýnun og hitt kórónuveiran. Lykilausnir við báðum vandamálum eru fjárfesting og nýsköpun. Ég í stýrihópum nýsköpunarstefnu borgarinnar sem hefur verið á störfum í heilt ár þar sem lítið að frétta. Þess vegna sérstaklega ánægjulegt að sjá þetta flotta verkefni verða að veruleika. Ég hlakka til að fylgjast með og sjá hvaða hugmyndir verða að veruleika. Borgarfulltrúi Katrín Atladóttir hefur lokið máli sínu og þá tekur næstur til máls borgarfulltrúi Örn Þórðarson. Já, forseti, ágæta borgarstjórn, takk fyrir fínt mál á dagskrá. Þetta ekki að koma fyrir mína sjónir í fyrst skipti núna, heldur ég búin að sjá þetta þó nokkuð oft áður. Mér langar aðeins að gera grein fyrir því að þetta mál tekið fyrir á fundi mannréttinda, nýsköpunar og lýðræðisráðs og stóðu ráðið heilshugar undir jákvæðri umsögn málið á þeim fundi fyrir þessum mánuði. Sjálfstæðisflokkur eða fulltrúi Sjálfstæðisflokksins í mannréttinda, nýsköpunar og lýðræðisráði var ekki aðila þeirri bókun og ég ætla að gera grein fyrir því hvað það var. En ég ást þar sæti sem fulltrúi Sjálfstæðisflokksins. Ég einn af þeim sem mjög spenntur fyrir þessu verkefni, finnst það gríðarlega áhugavert og hef komið þó nokkuð að því alveg frá fyrstu hugmyndum fór af stað. Ég sit ekki bara í mannréttinda, nýsköpunar og lýðræðisráði og heldur sit ég líka í stjórn Faxaflóahafna en mestanvert sit ég í stjórn Þróunarfélagsins á Grundartanga. Og þannig mín aðkoma að málinu með þeim hætti að ég taldi ráðlegt að víkja sæti að fundi þar sem var verið að veita þessa jákvæðu umsögn til þess að það þyrfti ekki hafa neina eftirmála. En það ágætt að halda því til haga að ég áhugasamur þetta verkefni og styð það heils hugar og ég held að það gerir það reyndar allir borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins sömuleiðis og tali jákvætt það og ég hef svo sem bent á það að það ekki bara borgarstjórn, heldur það líka okkar B-hluta fyrirtæki, svo sem eins og Faxaflóahafnir sem tók jákvætt í erindið og afgreiddi hann og sömuleiðis þá vék ég sæti þar og tók ekki þátt í þeirri bókun sem þaðan kemur. En ekki síður að innar nýsköpunarráðuneytið tekur vel í þetta og sömuleiðis þessi félög sem sveitarfélögin í kringum Grundartanga og við Hvalfjörð Faxaflóa standa. Ég held að sé ágætt að taka það fram að það séu allir jákvæðir og áhugasamir þetta mál og framöndu þess og sem betur fer þá hef ég fengið að kynnast í mjög vel á mörgum kynningum sem hafa verið miklu ítarlegri og svara miklu fleiri spurningum heldur en hér en ég vænti þess að það verið gert þegar framvindur en þetta gríðarlega spennandi og mikilvægt verkefni sem hér verið að ýta yfir og þannig að ég segi bara til hamingju við öll að hafa samþykkt þetta í borgarráði og á öllum öðrum vettvöngum hingað til. Takk.
Borgarfulltrúi Örn Þórðarson hefur lokið máli sínu og þá tekur næst til máls borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Forseti ágæta borgarstjórn. Já, sókn er oft besta vörnin sagt og tímum alheimsveiru sem hefur gert sitt til þess að gert sitt besta má ég segja til að loka heiminum, þá er afar mikilvægt að hafa opinn huga og setja kraft í að finna nýja leiðir til þess að styrkja okkur. En hvar liggja möguleikar okkar til atvinnuuppbyggingar og aukinna hagsældar og hvert eigum við að stefna, er oft spurt. En við erum svo sem ekki til neinu vafa það hvert á að stefna því að sýn okkar er skýr og okkur er full alvara þegar við segjum að viljum ná sem bestum árangri í loftslagsmálum. Það er brýnt að finna lausnir sem hraða orkuskiptum á öllum sviðum atvinnulífsins og draga úr útblæstri og þróa nýja tækni og ferla til að draga losun hvar sem hún verður. Og framtíðin felst meðal annars í uppbyggingu grænum iðnaði og stór aukinni áherslu á græna nýsköpun. Og því er ekki úr vegi að setja fókus á græna starfsemi á fyrrum gráu svæði Grundartanga. Með það markmið að hér rísi stór og stöndug fyrirtæki sem byggja á hugmyndafræði hringrásarkerfisins og draga á losun og skapa störf og auka samkeppnisforskot íslensks iðnaðar. Og fyrir þessu liggja nokkrar ástæður og þær eru umhverfislegar eins og við okkur öllum ljósar, siðferðislegar og samfélagslegar og það þekkjum við og við höfum tekið skref í það átt, en það eru ekki síður viðskiptalegar og að viðskiptalegum ástæðum verði það undarlegt ef við létum hjá líða að taka þátt í þessari umbyltingu. Þess vegna fagna ég verulega forystu Reykjavíkurborgar í þessu máli og ekki síður forystu náttúrulega Grundartanga, Þróunarfélagsins og Faxaflóahafna og óska fulltrúum sem hér eru á fundurum, bæði Kristínu Soffíu og Erni, innilega til hamingju. Okkur er ekkert af vanbúnaði því við verðum að bretta upp erfarnar og hefjast handa og það er oft talað það á svona tímum eins og við erum núna að við eigum að bíða og sjá, alls ekki. Við eigum að gera og græja og drífa okkur á stað. Það eru nokkuð lykilsvið sem skipta hér máli og það eru vel annars orkusparnaður og umhverfisvæn vatnsbúskapur, þetta þekkjum við úr bílhlutafyrirtækin okkar, orkuveitunni. Það eru vistvæn orkuframleiðsla og dreifing, vistvænar samgöngur sem við þekkjum nú verulega vel og höfum oft rætt hér á þessum vettfangi í borgarstjórn. Og svo vistvæn meðhöldum úrgangs og endurvinnsla. Það er engin vafi í mínum huga að vilji til að efla græna nýsköpun fyrir hendi, hann er fyrir hendi bæði meðal almennings, meðal atvinnulífs og líka núna meðal stjórnvalda og ég segi enn og aftur okkur er full alvara að taka þátt, vera með og vera gerendur í því að byggja upp nýja framtíð. En nýjum grænum viðskiptarhraði er einmitt ætlað að draga fram og efla og þróa tækni og aðferðir sem snúa að grænum leiðum og mér finnst sérstaklega gaman að við séum að sjá hér og setja fókusinn á Innovation Fund sem er þessi samkeppnissjóður Evrópusambandsins og eins og þið þekkið þá kemur allt gott frá Evrópusambandinu. Við máttum svona til, maður verður líka aðeins að hafa gaman í borgarstjórn það ekki, en allavega viðskiptarhraði allir stórgóð leið og það er líka sannreynt ferli þar sem sprotaverkefnum er veittur aðgangur að breiðu og góðu tengslanetti og sambærileg verkefni hafa reynst fyrirtækjum mikilvægur stökkpallur og þegar við segjum sambærilegt, hvað er það þá? Því að það hefur verið spurt hvað er grænn viðskiptarhraði. Jú, við þekkjum þetta hérna á Íslandi. Það er til dæmis mjög þekkt fyrirbærið viðskiptarhraði hérna í ferðaþjónustu sem að kalla startup tourism. Ég hef nokkur ár tekið þátt í því og séð hverslega skríðalega breytingar það hefur á ferli nýsköpunar hjá þeim teimum sem taka þátt og fyrir utan það hvað þetta er alveg ofboðslega gaman og gefandi feril. Við erum líka sjáum hérna nýja ferla, nýja hraðla sem er til dæmis viðskiptarhraðallinn til sjávar og sveita sem er sameiginlegt verkefni Iceland Startup og íslenska sjávarklassans. Það er verið að efla frumkvöðlastarf og nýsköpun á sviði landbúnaðar og sjávarútvegs. Það er til dæmis hafa verið, ég man rétt árið 2020 að þar var viðskiptarhraðallum lausnir í landbúnaði og matvælaðinaði og smásölu. Þannig eins og þið sjáið, þetta er fyrir utan alþjóðlegu dæmin sem við höfum og nú þegar atvinnulíf og almenningur allan heim er að upplega betur og betur að vistvænir hættir á grunni grænnar nýsköpunar bjarga ekki bara veröldinni, heldur spara líka fé, þá ætlum við ekki að hika. Áhersla á græna nýsköpun og þróun og framleiðsla á grænni tækni er leiðin fram á veginn fyrir okkur og því fagna ég alveg sérstaklega öllum grænum skrefum sem við tökum hér í borgarstjórn. Takk fyrir. Borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórhallsdóttir hefur lokið máli sinni og þá tekur næst til máls borgarfulltrúi Dóra Björk Guðjónsdóttir.
Borgarfulltrúin Dóra Björk Guðjónsdóttir hefur sett sig á mælendaskrá. Heyrir hún ekki í okkur? Borgarfulltrúin Dóra Björk Guðjónsdóttir hefur sett sig á mælendaskrá. Þetta er dottin út, allavega myndin. Bara færa hann aftur á mælendaskrá þá, ef hún er dottin út, nei, ok? Já, afsakið þetta. Ég lenti í smá tæknilegum örðugleikum hérna heima fyrir. En heyrist ekki alveg í mér núna? Jú, hljómandi. Heyrðu, forseti, borgarstjórn. Við þurfum að breyta stefnu í samfélaginu. Við verðum að draga úr losun gróðurhúsalofttegunda. Þetta erum við orðin meðvituð flest öll að ég held. Við verðum að finna lausnir á áskorunum sem við stöndum frammi fyrir vegna yfirstandandi loftslagsbreytinga og við þurfum að sameinast þessi verkefni. Við getum ekki lengur talað að koma í veg fyrir loftslagsbreytingar eða áhrifa þeirra völdum. Þær eru nú þegar orðnar miklar og skelfilegar, hreint út sagt. Heimurinn stendur þó enn á krossgötum. Það enn svigrúm til þess að koma í veg fyrir að vont verði miklu verra. En til þess þarf samhent átak. Við þurfum öll að taka þátt og við þurfum öll að leggja töluvert á okkur til að þetta megi verða, því ekkert eitt ráð dugar. Enginn einn aðili getur gert þetta, einstaklingar, stjórnvöld, fyrirtæki verða sameinast og leggja kraft í verkefni. Ísland hoppar þá á milli fyrsta og annað sæti sem það land í Evrópu sem losar mest af gróðurhúsalofttegundum á íbúa, byggt á þeim skuldbindingum sem falla undir Parísarsáttmálann. Þetta er svolítið svakalegt því að við sem státum okkur á grænni orku og ævintýralegri náttúru erum meðal verstu umhverfissvæða Evrópu. Núverandi ástand er ekki bara hræðilegt og dýrkeypt í auðlindum og tækifærum talið, þetta er líka dýrt í beinhörðum peningum. Áramótin tekur kolefnisbókhald Parísarsáttmálans við af Kyoto skuldbindingum og við uppgjörið mun Ísland þurfa að greiða milljarða. Jafnvel þó að í Kyoto samningum frá 1997 hafa verið sérstakt ákvæði að Ísland gæti aukið losun frá stóriðju, hefur Ísland ekki staðið við skuldbindingar sínar. Hvað getum við gert til að sporna við þessu? Jú, við getum nýtt auðlindir okkar betur á sjálfbærari máta og staðið vörð líffræðilegan fjölbreytileika í heiminum. Við getum stytt vegalengdir, tekið minna pláss, bæði undir okkar mannvirki og umgang. Við getum farið betur með það sem við eigum, verið nýtin og skynsöm. Til dæmis með grænni nýsköpun sem hér er til umræðu. Hér er verið að leggja til að Reykjavíkurborg gerist bakhjarl nýsgræns nýsköpunar hraðals til þess að hjálpa til við að þróa græn verkefni áfram og afla þeim fjármagns frá grænum sjóðum Evrópusambandsins og þau verði að veruleika. Allir fulltrúar mannréttinda nýsköpunar og lýðræðisráðs tóku vel í þetta þegar málefnið var á dagskrá þess fundar og ég tel að við getum sameinast þetta hér í dag og vonast til þess. En nú þegar hefur borgin tekið þátt í mörgum nýsköpunarverkefnum á vegum Evrópusambandsins í samstarfi ýmissa borga. Við erum búin að fá inn 200 milljónir á skömmum tíma í styrki. Allt í gegnum Horizon 2020 sem nýtist í grænni þróun og það kemur borgarbúum mjög vel. Eitt verkefni sem við höfum tekið þátt í Sparks eða samstarf sjálfbæra orku og kolefnishlutleysi. Áherslur Sparks eru á orkuskipti í samgöngum, sjálfbærni, álagsstýringar, áskoranir sem tengjast rafbílavæðingu og þróun nýtinna og orkuvænna innviða. Já, við hjá Reykjavík höfum í raun staðið okkur nokkuð vel þegar kemur að nýsköpun undanfarin ár. Við komumst í úrslitum titilni Nýsköpunar höfuðborg Evrópu sem er nokkuð merkilegur árangur og mikill heiður. Stjórnkerfi borgarinnar hefur verið breytt og sett á fót heilt svið þjónustu og nýsköpunar til að lyfta upp vinnu við nýsköpun og nútímavæðingu þjónustu þvert á öll svið borgarinnar og þetta hefur vakið mikla athygli erlendis og er meðal annars ein ástæða þess að við vorum tilnefnd til þessara verðlauna. Fyrir okkur snýst fjárfesting í nýsköpun fólk að auðvelda líf þess að þjóna einstaklingum og þeirra markmiðum. Það snýst lífsgæði, hamingju og þægindi fólks. Í því felst hagræði fyrir einstaklinga og rekstur borgarinnar og aukið aðgengi fyrir alla, síðast en ekki síst er það umhverfisvænt. Við erum að leggja töluvert mikið fjármagn og metnað í þá nýsköpun, stafræna umbreytingu og sjálfvirknivæðingu sem sparar tíma og fé til lengri tíma.
sparar þörf fyrir umgang og umferð, sparar auðlindir og tíma, dregur úr losun gróðurhúsalofttegunda. Dæmi græna nýsköpun, tæknilega lausn sem við erum að vinna með hjá Reykjavíkurborg eru sorpskynjara-lausnir. Niðurstaða kannana sýndi að við erum að tæma oftar en við þurfum í 50–60% tilfella. Hér er því gagnlegt að nýta tæknina og prófa mismunandi lausnir sem veitir gögn, mælingar og niðurstöður sem við tökum svo ákvörðun út frá hvaða lausnir séu bestar. Til þess að minnka umgang, til þess að minnka þörfina fyrir það að stórir bílar þurfa að aka götur borgarinnar. Rafvæðing fjárhagsaðstoðar sem kláraðist á árinu stytti afgreiðslutíma úr dögum eða vikum og miklu brasi á mörgum stofnunum í 24 tíma á vefnum. Talandi sparnað fyrir einstaklingin, samfélagið en ekki síst umhverfið. Því nýsköpun í grunninn stafræn umbreyting, sjálfvirknivæðing og breytingar sem gera okkur kleift að takast á við flóknar áskoranir nútímans og framtíðarinnar eins og loftslagsbreytingar og breytingu starfa. Með því að fjárfesta sem aldrei fyrir stafrænni breytingu sem lagt upp með að gera næstunni verið að einfalda þjónustuferla til að minnka auðlindanotkun, draga úr mengun en leið auka aðgengi allra að þjónustu borgarinnar. Þessi græni hraðall sem hér er til afgreiðslu og umræðu getur skipt verulegu máli þegar koma nýsköpunargeiranum á Íslandi á fulla ferð í baráttunni við loftslagsvandann hérlendis og erlendis. Með þessu sköpum við samhent átak og öflugan samstarfsvettvang milli nýsköpunarsamfélagsins, ríkis og borgar úrlausnir í loftslagsmálum sem mun efla græna nýsköpun í landinu. Með því að fjárfesta í grænni nýsköpun eins og grænum hraðli kemur borgin að því að styðja við verkefni sem eru til þess fallin að draga úr losun gróðurhúsalofttegunda. Þau munu að auki skapa ný störf fyrir velmenntað fólk með fjölbreytta reynslu og styðja þannig við samkeppnishæfni samfélagsins. Það vill nefnilega svo skemmtilega til að borgarþróun í þágu loftslagsins er borgarþróun í þágu samkeppnishæfni. Viðspyrnurnar vegna COVID þarf að vera græn. Hér er allavega fullt á tækifæri. Takk. Borgarfulltrúi Dóra Björk Guðjónsdóttir hefur lokið máli sínu. Næst tekur til máls borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir. Virðulegi forseti, ágætu borgarfulltrúar og tilheyrendur, ég ætla nú ekki að tefja fundinn með því að tala hér mikið undir þessum lið, en náttúrulega svo við vitum þá náttúrulega stendur Reykjavíkurborg alveg svakalega fjárhagslega og skuldar yfir 400 milljarða A og B hluti borgarinnar. Þannig að ég vil nú bara minna fólk á það að þessar svokölluðu grænu áherslur sem er verið að innleiða núna í borgarkerfi. Fyrst var það græn skuldabréf, svo var það græna planið og svo er það núna græn hraðall. Þetta er allt saman leiðir til frekari skuldsetninga borgarinnar og lítið að marka grænar áherslur þessa meiri hluta þegar litið er til dæmis upp í Sorpu, þegar litið er til dæmis hér upp í Elliðaárdal og innrásin í hann, þegar litið er hér til dæmis upp í Breiðholt, þegar á að fara að byggja á milli húsa þar í Inngrónu görðum og annað, svo við tölum ekki hér svæði vestan Snorrabrautar. Þannig að það er nú ekkert annað sem að liggur fyrir með þessum þremur grænu áherslum sem að ég var að telja upp annað en það að það er möguleiki að enn frekari skuldsetningu. En forseti, ég ætla að lesa bókun. Nú ætla borgarstjóri og meirihlutann að sækja fjármagn í sjóði ESB mjög táknrænt í stað þess að taka á rekstri borgarinnar og koma honum í lag. Framsögumaður málsins hafði orðrétt á fundurum að nú væri markmiðið að komast í sjóðina hjá ESB. Það er sama sagan, stjórnmálamenn í Ísland sem eru vinstra megin við miðju halda peningarvaks á trjánum. Allir þeir sjóðir sem ESB ræður yfir eru fjármagnar að skattfé hins almenna borgara í ríkjum ESB og landa EES-svæðisins. Þetta er einungis tilfærsla fjármagni með tilheyrandi kostnaði í utanumhaldi. Startkostnaði við verkefnið úr vasa útsvarsgreiðenda Reykjavíkur 10 milljónir. Borgarfulltrúi Miðflokks hefur ætíð stutt nýsköpun en ekki verður séð að þetta verkefni sé besta leiðin til að ná markmiðum Íslands í þeim málaflokki. Tilvitnun lýkur og ég sendi bókina núna á ritara. Þá hefur borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir lokið máli sínu. Ekki hafa fleiri óskað eftir að setja sig á mælendaskrá og þá telst þessum dagskrárlið lokið. Og við göngum til þriðja dagskrárliðar sem er tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokks aðgerðir til viðspyrnu vegna heimsfaraldurs COVID-19. Til máls tekur borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds.
Já, forseti ágæta og tilheyrendur. Við erum með tillögupakka, viðspyrnupakka sem við leggjum hér fram. Í anda þess sem að borgarstjórn og borgarráð stóð saman hér í vor. Við samþykktum þá fyrstu aðgerðir vegna COVID-faraldursins. En þá hefur faraldurinn náttúrulega orðið miklu heldur en flestir hugðu og afleiðingar af honum og sóttvarnaraðgerðum verið miklu meiri heldur en kannski var talið þegar þessar fyrstu aðgerðir voru samþykktar. Aðgerðir ríkisins hafa verið ýmsar en sumar þeirra eru að komast að endimörkum, þar að segja aðgerðir eins og ferðagjöfin sem að yfir 170.000 manns hafa hlaðið niður á símana sína að klárast núna í lok næsta mánaðar og þá nýtur þess framtags ekki við og síðan erum við að horfa á það að tekjutengdar atvinnuleysisbætur að þær þó þær hafa verið framlengdar upp í 6 mánuði að þá fara þær renna sitt skeið líka og við sjáum það líka rekstraraðilar eru að gefast upp í borginni og þráttur ef við séum komið með metfjölda á atvinnuleysisskrá þá getur vont versnað ef við gripum ekki inn í. Þannig að þessi aðgerðapakki hann miðast við það að grípa inn í reyna að vernda störfin í gegnum þennan vetur þangað til við sjáum ljósið, þangað til að bóluefni verður raunverulegt og við getum aftur mikið að sjá störf vaxa á ný. En þangað til þá erum hræddir að óbreytt þá munum við missa fleiri störf, missa fleiri rekstraraðila í ógöngur og jafnvel gjaldþrot og þessar tillögur miða meðal annars að því að reyna að vernda störfin og það er kannski fyrstu tæknilega sem við gerum það einna mest en síðan líka tillögur sem að snúa að því að hugsa enn betur íbúana þó margt það hefur verið gert að við getum hlúð á þeim sem að þurfa í þjónustu og samanmynda þessar 51 pakka sem við viljum gera grein fyrir hér sem hópur og ég treysti því og vona að við stöndum saman að þessu saman í hvað flokki við erum og finnum þessu brautargengi með bestum hætti. Við gerðum það fannst mjög myndarlega hérna í vor með skömmu fyrirvara. Nú höfum við haft góðan fyrirvara í að hugsa hvernig við getum betur komið fram með tillögur og ég held að þetta sé hárrétti tímapunktur. Þetta er áður en við klárum fjárhagsáætlun. Þetta er áður en að ferðagjöfin rennur út hjá ríkinu. Þetta er áður en tekjutengdu atvinnuleysisbæturnar renna mest út og þetta er eitthvað sem við þurfum að koma með hérna á þessum tímapunkti til þess að þeir sem að gera áætlanir og ferðaþjónustuaðilar og heimilin og aðrir geti séð hvað við erum að bjóða borgin og ég er alveg sammála því sem að fulltrúar meirihlutans hafa sagt að borgin hefur ekki allt til framkvæmda. Við erum að nýta það sem best og fara saman inn í þessi jól með ljós. Ég ætla ekki að orðlengja þetta frekar. Kollega mínir í borgarstjórn munu gera frekar í grein fyrir tillögunum og ég bara hlakka til að fá viðbrögð sem flestra á tillögurnar og hvernig við getum kláraðir. Ég veit að aðilar sem eru í rekstrarerfiðleikum þeir eru að bíða eftir ljóstýru og allt. En ef við gerum ekkert að þá eigum við von á því að það verði til dæmis aukagjalddagar af fasteignaskattunum vegna sem við vorum að fresta enn þetta í vor og byrjarnir verði ekki léttar heldur tímar á nýja ári. Það viljum við ekki, við erum sem við saman á það og ég bara vonast til þess að við fáum hérna góða umræðu og þakka fyrir tækifærið að við getum tekið þetta saman. Þá hefur Eyþór Laxdal Arnalds lokið máli sínu forseti ætla ávarpa að það gleymdist að taka atkvæðagreiðslu lið númer 2 og mun það verið tekið fyrir eftir að umræðan þennan lið hérna lokið.
þá verður það bara afgreitt. En næst þá á mælendaskrá, forseti sér ekki mælendaskrá. Það Björn Gíslason, borgarfulltrúi, sem tekur til máls. Já, takk. Forseti ágæta borgarstjórn, ég ætla að taka undir alið þessara tillögu og stýra frestun fasteignaskatta á fyrirtæki. Þó að svo samþykkt verði að taka hugmyndir og erindi SAF eða samtaka fyrirtækja í ferðaþjónustu sem snúa að því að fresta greiðslu fasteignagjalda með útgáfu skuldabréfa til útfærslu og úrvinnslu. Jafnframt beiti borgin sér fyrir því að lögum lögveð verði breytt þannig að farið verði í lengingu í lögveði fasteignaskatta með hliðstæðri lagasetningu og gripið var til eftir efnahagshrunið. Fjármála- og áhættustýringarsviði verði falið að vinna að frekari útfærslu og skili borgarráði þeirri vinnu fyrir 1. desember. Ég með afsluta greinargerð. Tekjufall rekstraraðila í ferðaþjónustu gríðarlegt. Borgin samþykkti að fresta gjalddögum í byrjun faraldursins, en nú ljóst að meira þarf til eigi fyrirtækin að lifa af veturinn. Mikilvægt að borgin sýni lit gagnvart ferðaþjónustunni og vinni að lausn þessara fyrirtækja sem erindi SAF fjallar um. Tillaga SAF miðar að því að verja störf og útvarpsstofn borgarinnar. Og það líkur þessari greinargerð, en ég ætla nú aðeins að með leyfi forseta að vitna hér aðeins í bréf frá SAF til samtaka sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu. Og þar segir að heimsfaraldur COVID-19 og sóttvarnaaðgerðir stjórnvalda hafa haft gríðarleg áhrif á ferðaþjónustuna. Alþingi hefur samþykkt ýmis lög í þeim tilgangi að styðja við bæði atvinnurekendur og launþega, halda uppi atvinnustigi og þar með stuðla að minni samdrætti en ella. Aðgerðir stjórnvalda og sveitarfélaga þurfa að vera með þeim hætti að tryggja að atvinnulífið verði í stakk búið til þess að taka kröftuglega við sér þegar áhrif heimsfaraldursins taka réna og viðspyrnan hefst. Eina af aðgerðum stjórnvalda til að koma móts við atvinnurekendur var að samþykkja 14. grein laga breytingu á ýmsum lögum til að mæta efnahagslegum áhrifum heimsfaraldurs kórónuveiru. Númer 25/2020. Þar var gjaldendum fasteignaskatts sem áttu við tímabundna rekstrarörðugleika að stríða vegna tekjufalls heimilað að óska eftir frestun á alltaf 3 greiðslum fasteignaskatts á gjalddaga 1. apríl 2020 til 1. janúar 2021. Fyrrgreind löggjöf ber það með sér að löggjafinn var sannfærður að efnahagsvandinn væri tímabundinn. Það hefur margt breyst síðan fyrrgreint úrræði var sett. Bæði með því að aðgerðir á landamærum hafa verið hertar og faraldurinn mun lífseigari en ætla að fara í upphafi. Því alveg ljóst að fast kostnaður atvinnurekenda gerir lífróðu þeirra erfiðan og því þurfum við frekari aðgerðir til að draga úr þeim kostnaði. Þar spila fasteignagjöld stóran hluta. Atvinnurekendur í ferðaþjónustu sem reka til dæmis hótel, hópferðafyrirtæki og afþreyingu þurfa því nauðsynlega að fá niðurfellingu fasteignagjalda. Ef ekki niðurfellingu þá frestun, ef ekki frestun þá lengingu í lögveði fasteignaskatta vegna ákveðinna ára. En góðu fréttirnar eru nú þær að auðvitað eins og segir, þetta tímabundið. En góðu fréttirnar eru þær að við vorum að fá fréttir í gær bóluefni væri að koma markað á næsta ári. Þannig það er ljós fyrir endan í göngunum og þess vegna við þurfum að hjálpa þessum aðilum í þessum geira að moka sig í gegnum skaflinn. Ég held að það sé alveg ljóst. En þessi fyrirtæki, í ferðaþjónustu fyrirtæki, þau þurfa að vera til staðar þegar að því kemur að við getum farið að taka á móti hér ferðamönnum og njóta þess að vera laus við þessa veiru allan vonandi bólusetningu. En takk í bili.
Þá hefur Björn Gíslason borgarfulltrúi lokið máli sínu en næstur á mælendaskrá Egill Þór Jónsson borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn. Á fundinum í dag leggjum við borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins fram fjölþætta tillögu vegna COVID-ástandsins. Nú ætla ég aðeins að fara yfir tillögu B í þessum pakka aðgerða vegna viðspyrnu heimsfaraldurs COVID-19 en tillagan snýr að svokallari borgargjöf fyrir alla landsmenn, 18 ára og eldri, að fyrirmynd ferðagjafar íslenska ríkisins. Ferðagjöfin var liður í því að styðja við bakið á íslenskri ferðaþjónustu í kjölfar kórónukreppunnar en hún rennur núna út áramótin. Borgargjöfin yrði sambærilegt framtak af hálfu borgarinnar sem ætlað að styrkja rekstraraðila í Reykjavík. Markmiðið að veita viðnámsstyrk fyrir rekstraraðila í borginni með því að styrkja almennan vinnumarkað getur borgin staðið vörð mikilvæga tekjustofna sveitarfélagsins. Ber þá helst að nefna fasteignaskatt á fyrirtæki og útsvar einstaklinga á almennum markaði. Besta leiðin út úr kreppu að koma atvinnulífi á fulla ferð sem fyrst aftur og skapa verðmæti. Borgargjöfin gæti orðið liður í því að örva verslun og þjónustu. Mikið tekjufall hefur orðið hjá flestum fyrirtækjum. Fjöldi fólks hefur mist vinnuna á rekstur hefur sums staðar ekki staðið af sér ástandið og farið í þrot. Það getur verið dýrt fyrir sveitarfélag að missa fleiri fyrirtæki í þrot. Hægt væri að færa rök fyrir því að þessir fjármunir skiluðu sér tiltölulega fljótt aftur inn í sjóði borgarinnar verði verkefnið að veruleika. Nú ætla ég að lesa tillöguna og greinargerð. Tillaga. Samþykkt verði að Reykjavíkurborg gefi öllum landsmönnum 18 ára og eldri ferðagjöf að upphæð 3.000 krónum sem hægt væri að nota í Reykjavík hjá öllum þeim aðilum sem eiga aðild að ferðagjöfinni samanber vefsvæði ferðalag.is. Lagt til að tillagan verði fjármögnuð með gerð viðauka við fjárhagsáætlun 2020 þar sem 100 milljónir fara af liðnum ófyrirséð til fjármögnunar á tillögunni. Þá lagt til að 260 milljónir fari inn í fjárhagsáætlun næsta árs. Ferðagjöf borgarinnar taki gildi 15. desember næstkomandi og gildi til 31. maí 2021. Greinargerð. Nú þegar hafa 172.490 einstaklingar sótt sér appið ferðagjöf en á 4.000 rekstraraðila á landsvísu eru þátttakendur í verkefninu. Mjög stór hluti rekstraraðila í þjónustu og ferðaþjónustu í Reykjavík. Það því eðlilegt að borgaryfirvöld stígi inn í verkefnið með ríkinu með viðnámsstyrk til rekstraraðila í Reykjavík til að styðja við þau í gegnum erfiðan vetur. Rétt að benda á að ferðagjöf ríkisins rennur út áramótin. Þannig mikilvægt og eðlilegt framhald að Reykjavíkurborg, stærsta sveitarfélagið á landinu, komi til móts við rekstraraðila í borginni með þessum hætti. Verslun og þjónusta berst í bökkum í Reykjavík og jólahátíðin gefur okkur tækifæri til að gefa rekstraraðilum byr í seglin. Mikilvægt að ná þessum stuðningi fyrir miðjan desember. Með við reynslutölur og notkun ferðagjafar ríkisins má ætla að rekstrarstuðningur við reykvísk fyrirtæki verði sem nemur 360 milljónum króna eða 0,2% af rekstrarútgjöldum borgarinnar árið 2020. Ætla má að þessi aðgerð muni hjálpa til við að verja störf og útsvarsstofn borgarinnar. Engu að síður að ræða útgjöld á þessu og næsta ári. Þess vegna lagt til að borgarstjórn samþykki að gerður verði viðauki við fjárhagsáætlun 2020 þar sem 100 milljónir fari af liðnum ófyrirséð til fjármögnunar á tillögunni. Þá lagt til að 260 milljónir verði varið í verkefnið á næsta ári og gert ráð fyrir því í fjárhagsáætlun. Takk fyrir. Þá hefur borgarfulltrúinn Egill Þór Jónsson lokið máli sínu næst á mælendaskrá Hildur Björnsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég ætla að mæla þá fyrir tillögum okkar í C-lið fyrir byggingaiðnað en við leggjum til að ráðist verði í markvissar aðgerðir til stuðnings húsnæðisuppbyggingu og byggingariðnaði í Reykjavík. En byggingarstarfsemi auðvitað gríðarlega mikilvæg atvinnugrein í íslensku efnahagslífi og við sjáum það að hlutur byggingariðnaðar í vergri landsframleiðslu 9% og árið 2017 starfaði 8% af innlendu vinnuafli í þessum iðnaði.
Þannig að þetta mikilvægi atvinnugreinarinnar leiðir auðvitað til þess að við verðum að ráðast í einhverjar aðgerðir svo núverandi efnahagsaðstæður leiði ekki til aukins atvinnuleysis og hægagangs í húsnæðisuppbyggingu Reykjavík. Íslensk stjórnvöld gerðu á árinu 2019 samning við OECD framkvæmd á sjálfstæðu samkeppnismati á því regluverki sem gildir á sviði byggingarstarfsemi á Íslandi og niðurstöðurnar voru kynntar í síðustu viku. En matið var unnið í náinni samvinnu við innlenda aðila og fól í sér ítarlega greiningu á öllu gildandi regluverki, meðal annars í byggingariðnaði. Og niðurstöðurnar leiða í ljós fjölmarga möguleika til þess að einfalda regluverk og minnka reglubyrði í byggingariðnaði. Einhverjar af tillögunum eru frekar umfangsmiklar og eitthvað sem ég vonast til þess að við munum ráðast í að kanna og rýna. En meðal þessara úrbóta tillagna á OECD var meðal annars lækkun opinberra gjalda á borð við gatnagerðargjöld og endurskoðun ferla vegna lóðaúthlutana. Þannig að tillögur okkar hér í dag þær taka mið af þessum úrbótatillögum OECD og er ætlað að vera svona fyrsta viðbragð við þessar skýrslu. Við erum þeirra skoðunar, sjálfstæðismenn, að Reykjavíkurborg þurfa að vera samkeppnishæfur uppbyggingarstaður hér á höfuðborgarsvæðinu og landinu öllu auðvitað og við viljum að Reykjavíkurborg sé fyrsti valkostur þeirra sem að vinna að hvers kyns húsnæðisuppbyggingu. Þannig að með hliðsjón af þessu markmiði þá er í tillögum Sjálfstæðisflokks lagt til að gatnagerðargjöld verði lækkuð til samræmis við gatnagerðargjald í Kópavogi en þar eru gjöldin lægst á höfuðborgarsvæðinu eins og var einmitt tekið saman í skýrslu OECD. Eins gera tillögurnar ráð fyrir afsláttum af gatnagerðargjöldum og byggingarréttargjöldum vegna umhverfisvottara bygginga. Þá erum við að tala svansvottun og brímvottun en þetta tíðkast hjá Hafnarfjarðarbæ og hér erum við þá aftur að reyna að gæta samkeppnishæfi höfuðborgarinnar þannig að þeir sem að vilji svona byggja vistvænar byggingar þeir kjósi að gera það í Reykjavík. Að lokum leggjum við til að tryggðir verði sveigjanlegi greiðslufrestir eða greiðsludreifing byggingarréttargjalda í Reykjavík. Það er mikilvægt að þung greiðslubyrði sé ekki að hamla húsnæðisuppbyggingu við þessar efnahagsaðstæður sem nú standa yfir og leggjum við þá til að fjármálaskrifstofu verði falin nánari útfærsla á greiðsluskilmálum. En þetta er hugsað sem tímabundið úrræði núna vegna COVID-19. Og við reiknum með að gerum ráð fyrir að þessir skilmálar verði þá almennir og þeir eiga að gilda alla aðila jafnt á byggingamarkaði. Tryggi þarna ákveðið jafnræði sem við höfum séð að er ekki alltaf gætt að við svona núverandi aðstæður. Þannig að allar þessar tillögur það er miðað að því að skapa samkeppnishæft umhverfi fyrir byggingaiðnað í Reykjavíkurborg og eins og hefur komið fram áður í máli mínu ekki síður að tryggja áframhaldandi húsnæðisuppbyggingu og draga úr atvinnuleysi meðan farið í gegnum þessa efnahagslægð. Þannig að þið eru með tillögurnar, þær eru með gögnum fundarins, en svo ég fara bara yfir þær stuttlega áður en í líka máli mínu, þá eru þær í fyrsta lagi að fjármálaskrifstofu verði falið að móta almennar reglur tímabundna greiðsludreifingu og eða greiðslufresti byggingarréttargjalda. B. Gatnagerðargjöld verði lækkuð með eftirfarandi hætti til samræmis við lægstu gjöld í nágrannasveitarfélögum. Og lækkanirnar eru þá þrjár, það er þá á raðhúsum, parhúsum, tvíbýlishúsum og keðjuhúsum, fjölbýlishúsum og öðru húsnæði til samræmis það sem gerist í Kópavogi og C. Veittir verði eftirfarandi afslættir af gatnagerðargjöldum og byggingarréttargjöldum vegna svansvottaðra eða brímvottaðra bygginga. Það er þá 20% afsláttur af þessum gjöldum vegna svansvottunar og 20–30% afsláttur vegna brímengunna og þá fer það eftir því hversu hárri engun er náð. Þetta eru þá tillögurnar sem við leggjum hér fyrir borgarstjórn og vonumst eftir að verði samþykktar. Og með það markmiði eins og fram hefur komið að stuðla að áframhaldandi húsnæðisuppbyggingu og draga úr auknu atvinnuleysi hérlendis þar sem að stór hluti vinnandi fólks vinnur við byggingaiðnað. Takk. Þá hefur Hildur Björnsdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu og næst á mælendaskrá er Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Borgarfulltrúar, já mikrofónir, Forseti, ágætu borgarfulltrúar, við leggjum hér í dag til að komið verði upp ráðgjafatorgi fyrir fólk í vanda. Tillagan er hluti af aðgerðum sem við borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins leggjum fram til viðspyrnu vegna heimsfaraldurs COVID-19. Lagt er til að komið verði upp tímabundnu ráðgjafatorgi á vegum velferðarsviðs til að þjónusta borgarbúa þar sem þörf fyrir ráðgjöf hefur aukist umtalsvert á tímum kórónuveiru faraldursins.
Aukin þörf fyrir ráðgjöf meðal annars til komin vegna vaxandi atvinnuleysis, farsóttar þreytu, félagslegrar einangrunar og kvíða vegna faraldursins. Við leggjum til að velferðarsvið hafi frumkvæði að því að koma á samstarfi við háskólana í þeirri viðleitni að manna ráðgjöfina. Félög háskólastúdenta yrðu virkið í því skyni. Þannig verði háskólanemar á sínum sérsviðum fengnir til að sinna hinni ýmsu ráðgjöf, tímabundið undir handleiðslu sérfræðinga, svo sem á sviði fjármála, lögfræði, félags- og sálfræði. Forseti, hliðstæðu úrræði var komið á í efnahagshruninu þar sem laganemar við Háskóla Íslands voru fengnir til að sinna lögfræði ráðgjöf við borgarbúa í samstarfi við Reykjavíkurborg. Hér sjáum við fyrir okkur að það úrræði yrði útvíkkað og yfirfært yfir á velferðarþjónustuna. Áhættu- og fjármálastýringarsviði verði gert að kostnaðarmeta endanlega útfærslu sem gerir ráð fyrir miðlægu ráðgjafartorgi í samstarfi við þjónustumiðstöðvarnar á meðan ástandi varið. Markmið tillögunnar að auðvelda borgarbúum að leita sér aðstoðar og efla og útvíkka ráðgjöfina, tímabundið vegna breyttra þarfa vegna ástandsins í samfélaginu. Því leggjum við til að komið verði á ráðgjafartorgi á vegum velferðarsviðs sem hægt að þjónusta íbúa með fjartækni. Með slíkri tækni verði þjónustan aðgengilegri, skjótvirkari og hagkvæmari. Slík þjónusta þekkist víða eins og til dæmis tilraunir með fjarheilbrigðisþjónustu sem notuð út á landsbyggðinni. Þjónusta með slíkri tækni mun minnka álag á þjónustumiðstöðvar borgarinnar og auðvelda aðgengi borgarbúa að þjónustunni. Mikilvægt að Reykjavíkurborg nýti nýsköpun og tækni í auknum mæli til að þróa þjónustu við borgarbúa í takt við breyttar aðstæður í samfélaginu. Allir vita að til að koma í veg fyrir aukin vanda mikilvægt að grípa sem fyrst inn í. Þótt ekki væri nema að benda fólki á leiðir til lausna. Við teljum það skyldu borgarinnar að koma til móts við íbúana með þessum hætti. Það alveg ljóst að borgarbúum í neyð mun því miður fjölga á næstunni. Brýnt að borgarbúum sem þurfa á skjótri úrlausn að halda bjóðist ráðgjöf og úrræði við hæfi. Oft var þörf en nú nauðsyn. Þá hefur Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá Örn Þórðarson borgarfulltrúi. Já, forseti, ágæta borgarstjórn, takk fyrir þetta. Ég ætla svo sem að vera í svipuðum slóðum og Marta með þennan délið. Hún svo sem búin að gera ágætlega grein fyrir þessari hugmynd og það fylgir greinargerð með. Mér langar aðeins til þess að útskýra svona, kannski eins og maður segir á mannamáli, hvað vakir fyrir okkur og í hvaða hvað við erum að hugsa, í hvaða stellingu við erum að hugsa þetta. Og þannig að það hefur leitað til mín, eins og vantarlega ykkar allra fólk sem í tímabundnum smá vandræðum með lítilsháttar mál sem að myndu kallast svona dagstæðlega, en eru miklu erfiðari viðuregnar núna á þessum tímum. Það getur verið vandamál eins og hvernig eigi að standa því að greiða matargjöld eða leikskólagjöld. Núna meðan að illa kreppir að heimilisbókhaldinu. Þetta kannski ekki stórvægileg vandamál þegar fólk í fullri vinnu með tekjur og annað, en þetta vandamál fólk að fást við og það veit ekki nákvæmlega hvert á að snúa sér. Ég hef ráðlagt þessu fólki að hafa samband við þjónustumiðstöðvar velferðarsviðs sem ég held að séu mjög vel mannaðar og vel í stakk búnar til þess að sinna þessu hlutverki að veita almenna ráðgjöf, en okkar hugmynd nær aðeins lengra. Hún að taka sérstaklega á þessu ástandi sem núna. Eitt af því sem vakir líka fyrir okkur, það að gera ráðgjöf og upplýsingaöflun til borgaryfirvalda eða sérstaklega á sviði velferðarmála, félagsþjónustu, auðveldari. Því að margir hverjir sem hafa
haft samband við mig, þeir veigra sér við það að hafa samband og finnst það ekki vera rétti vettvangurinn og verið að auka álag á þjónustumiðstöðvarnar með að vera að sækja með ýmiss konar smámál sem eru í rauninni kannski þeirra fram í horfir, erfiðari viðureignar og stærri. Og þess vegna miklu skynsamlegra að grípa strax inn í, bæta við mannskap. Það getur eins og og tilhugin að fá háskólanemendur undir handleiðslu sérfræðinga. Það getur líka verið hægt að fá samstarf við Vinnumálastofnun að sérfræðingar sem hafa ágætisþekkingu og reynslu af ráðgjöf af þessu tagi, að þeir vilji koma inn í þetta átak til þess að hjálpa fólki sem nú í vandræðum að komast í gegnum þennan skafla sem framundan núna. En á sama tíma, og við sjáum að fólk, við sjáum mjög teikn á lofti með það, að við komumst í gegnum þetta, að þá getur verið að ákvarðanir sem fólk að taka verði til trafala þegar við komumst út úr ástandinu. Og það það sem mér finnst mikilvægt að koma strax inn í, við getum kallað þetta snemmtaka íhlutun fyrir fullorðna, að fólk sem núna í smá vandræðum það getur verið vanlíðan kvíði, það getur verið börn með skólaforðun, það getur verið nánir ættingjar eða vinir eða nágrannar sem vinnufélagar sem í vandræðum, sem veit ekki hvert að snúa sér, og með því að hafa þetta miðlægt og hafa einhvers konar ráðgjafatorg til þess að fólk geti sótt upplýsingar til þess að bæði leysa úr sínum vandamál og líka horfa inn í framtíðina með björtum augum í staðinn fyrir það að sitja uppi með ógreidda húsaleigureikninga, leikskólagjöld og ýmislegt fleira sem að safnast upp og getur verið verulega erfitt að takast á við þegar þetta orðið uppsafnað. Við skiljum alveg í hvaða sporum venjulegt fólk þegar það lendir í þessu, rétt eins og við skiljum þegar þeir sem að fengi niðurfelling á fasteignagjöldum núna það sem við þessu ári, þegar það fellur úr gildi, þá orðinn uppsafnaður stór bunki sem að þarf að glíma við og fólk þeir aðilar langt í frá betur í stakk búinu til þess að greiða úr því vandamáli með þeim eftirstöðum sem að upp hafa safnast. Þetta ekki flókið ráðgjafatorg, þetta ekki flókin hugmynd. Hún á ekki að leggja aukið álag á þá starfsmenn sem nú þegar eru fyrir að sinna þessum störfum. Við þurfum auðvitað að veita þeim ákveðið skjól og kannski ágætt að nota tækifæri núna enn og aftur eins og svo margir aðrir og svo oft áður að þakka öllu því góða fólki sem þar hefur verið að vinna frábært verk, heldur að fá inn nýtt og ferskt fólk til þess að taka á þessu máli. Og ég trúi því að rétt eins og ég hef hitt marga sem eru í, eins og ég vil kalla, tímabundum smáerfiðleikum sem að geta vaxið og orðið verulega erfiðir viðureignar, að þá séu þið líka að heyra í fólki allt í kringum ykkur sem í nákvæmlega sömu sporum. Þurfa svör, þurfa ráðleggingar, þurfa leiðbeiningar, þurfa að vita hvað þýðir að taka þessa ákvörðun eða hina ákvörðunina. Þetta á að leita, fyrst og fremst snýst þetta að því að koma fólki inn á rétta braut, hvar hægt að sækja sér meiri upplýsingar, sækja sér betri þjónustu, sækja sér meiri ráðgjöf dýpri, og ég veit að starfsfólk velferðarsins og með öll þau úrræði sem að þar er í boði, það getur leiðbent fólki lipurlega með sín vandamál. En aðalatriðið það að núna loksins þau eru farin að sjá fram á að þessu ástandi linni, að við komumst út úr því að það sé ekki lengra, ég vil kannski ekki nota orðið svartnætti, lengra vandamál eða erfiðara viðureignar eftir að fólk fer að komast á beinubrautina, fara að vinna aftur, fá tekjur, koma lífinu í eðlilegt og reglulegt horf, að það bú ekki stór vandamál að baki sem hafa safnast upp núna í gegnum þessa mánuði sem við höfum verið að fara í gegnum þennan COVID-faraldur. Og ég held og ég trúi ekki öðru heldur en að þið vitið nákvæmlega hvað við erum að tala, því að þið hafið örugglega heyrt í jafnmörgum ef ekki fleiri í kringum ykkur heldur en til dæmis ég og við sem hefur verið að fá þessi samtöl. Þannig að ég bara endilega hvet ykkur til þess að skoða þetta með opnum huga og taka jákvætt í þetta. Auðvitað útfærslan ekki
nákvæm. Ég myndi segja að það væri miklu frekar þeirra sem best þekkja eftir hverju fólk að leita sem þurfa að útfæra það og hvernig þú ná að líta nákvæmlega út og þar treysti ég starfsfólki og stjórnendum á velferðarsviði betur heldur en nokkrum öðrum. Takk fyrir. Þá hefur Örn Þórðarson borgarfulltrúi lokið máli sem næstur aftur á mælendaskrá Egill Þór Jónsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég ætla að fá að fylgja eftir tillögunum ráðgjafatorg velferðarsviðs, D-lið. Tillagan snýr að því að velferðarsvið undirbúi meiri og víðtækari þjónustu en áður hefur þekkst á þessum sérstöku tímum. Markmið tillögunar er að útvíkka þjónustuna og gera hana aðgengilegri. Margir hverjir eiga í vanda og þurfa úrlausn að halda hið fyrsta. Og gera maður ráð fyrir því að einstaklingar sem aldrei hafa þurft að leita eftir félagsþjónustu þurfi þess nú. Hins vegar það ekki sjálfgefið að einstaklingar láti verða því að stíga fyrsta skrefið inn á þjónustumiðstöðvarnar. Atvinnuleysi hefur aukist gríðarlega, félagsleg einangrun mikil og ófyrirséð afleiðingar kreppunar. Kreppan nefnilega bæði félagsleg og fjárhagsleg. Þetta tækifæri til að búa til betra stuðningsnet og það gæti auki líkur fólks á að komast aftur fyrir virkni til að mynda með hjálp að sækja sér aukna fræðslu eða menntun á þessum tímum, komast aftur á vinnumarkað eins og eitthvað sem nefnt. Við verðum að gera hvað við getum til þess að lágmarka skaðann sem hefur orðið. Nú tíminn orðinn langur, skammdegið núna mörgum erfitt, jólin að ganga í garð sem einn mesti álagstími fólks, hvað þá fólks í vanda. Ef við getum hjálpað fólki með þessu úrræði eða í rauninni bara hjálpað fólki að hjálpa sér sjálft, myndi það mögulega hafa í för með sér í náinni framtíð aukin lífsgæði þessa fólks og geti dregið úr þessum langtíma áhrifum. Langtíma áhrif einstaklingar sem falla út úr vinnu, skóla eða annarri virkni til langs tíma mjög neikvæð. Þannig að verði tillagan samþykkt yrði komin alltaf á fót þessu ráðgjafatorgi en velferðarsvið verði falin nánari útfærsla eins og Örn kom inn á áðan, útfærsla á þessu viðbótarúrræði samstarfi við velferðarráð en til að velta upp hugmyndum eins og kannski komið fram í greinaskrifum hjá okkur og hérna í umræðinni, þá væri hægt að hafa þjónustu símleiðis gegnum netspjall, fjarfundabúnað. Það væri hægt að lækka þröskuld verulega fyrir fólk sem þyrfti að sækja sér þetta tímabundna öryggisnet. Ef við skoðum töluleg gögn bara ástandið á vinnumarkaði, þá var atvinnuleysi í október 2018 á höfuðborgarsvæðinu 2,5% en núna rúm 10%, mögulega eftir að aukast enn meira. Einnig mikil aukning í umsókn af fjárhagsaðstoð og þá líka eftir að aukast enn meira á næstu mánuðum. Þannig að við teljum bara mikilvægasta verkefni stjórnmálanna í dag að hugsa þess út fyrir kassan til þess að koma í veg fyrir enn meiri samfélagslegan skaða. Það má ekki stoppa svona hugmyndir á einhverjum útúrsnúningum, orðalagi eða einhverjum öðrum pólitískum brögðum því að staðreyndin sú að verði ekkert gert aukalega þá á það eftir að kosta okkur og samfélagið margfalt. Kærar þakkir. Þá hefur Egill Þór Jónsson borgarfulltrúi lokið máli sínu, næstur aftur í seinna skipti á mælendaskrá Björn Gíslason borgarfulltrúi. Já, forseti, ágæta borgarstjórn, ég ætlaði rétt aðeins að landa mér hérna inn í D-liðin hérna ráðgjafatorgið. En eins og við vitum að því miður þá hefur borgarbúum í vanda fjölgað töluvert á þeim erfiðu tímum sem við stöndum frammi fyrir vegna þessara kórónuveiru. Margir standa frammi fyrir miklum fjárhagsvanda eins og hefur komið fram vegna atvinnumissis meðal annars og eins öðrum vanda sem fylgifiskur þessar faraldurs. Og eins félagslegar einangrunar, einmanaleika, heilsukvíða og afkomukvíða. Nú til að aðstoða fólk sem stendur í þessum sporum og hjálpa því að veita lausn og greiða úr sínum vandamálum mikilvægt að úrræði séu til staðar áður en vandi þeirra eykst. Því nauðsynlegt að koma verð upp svona svokallar ráðgjafaþjónustu sem fyrst.
Og tillagan sem hér ræðir, er sams konar úrræði og var komið á í efnahagsvinnu þegar ég var í mannréttindaráði og Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi var þá formaður ráðsins. Þá lögðum við til að samið yrði við laganema við Háskóla Íslands að veita borgarbúum lögfræðiráðgjöf og við gerum það á bókasöfnum. Nú þetta úrræði það virkaði bara ágætlega og því ættum við að nýta okkur þessa reynslu að því útvíka það úrræði og heimfæra upp á fjölþættari ráðgjöf til aðstoða borgarbúa á þessum erfiðum tímum núna og nýta okkur auk þess tæknin sem gerir úrræðið aðgengilegra. Nú ég segi eins og kom fram hjá Erni Vík og Agli að borgarfulltrúum að treysti engum betur en starfsfólki velferðarsviðs til að koma þessu heim og saman og ég vona svo sannlega að borgarstjórn taki vel í þessa tillögu. Takk. Þá hefur Björn Gíslason borgarfulltrúi lokið máli sínu og næsta á mælendaskrá Valgerður Sigurðardóttir borgarfulltrúi. Já, forseti ágæta borgarstjórn. Alþjóðaheilbrigðisstofnunin hefur varað við því að faraldrar líkt og sá sem nú geisar geti orðið algengari en við höfum áður átt að venjast. Þeir verða ekki lengur geymdir í sögubókum og kynslóðir lesum þá þar. Heldur munum við og komandi kynslóðir því miður upplifa sambærilegt ástand eins og nú oftar. Við verðum að vera undirbúin breytingum sem hafa gríðarleg áhrif á líf okkar allra. Við verðum að vera undir það búin að setja í annan gír. Nú þegar kórónuveiran hefur verið að valda okkur leiðindum í næstum því heilt ár og hefur við lært margt. Sumt hefur unnið frábærlega og meðan annað gagnrýnisvert. Viðbragðsáætlanir eru einn af mikilvægustu þáttunum sem hægt að grípa í og því gríðarlega mikilvægt að þær séu til og unnið sé eftir þeim. Þær bættar þegar þá við og nýjar áætlanir gerðar eftir því sem við lærum meira og þekkjum ástandið betur. Viðbrögð mega aldrei verða tilviljunarkennd og áætlanir verða alltaf að vera þannig að auðvelt sé að vinna eftir þeim. Það vont að hafa ekki tilbúna viðbragðsáætlanir. Þá bæði við ríki og borg og til allra lukku þá var til góðu grunnur núna sem við höfum verið að vinna eftir. En það mjög mikilvægt að við bætum við þennan grunn og útfærum frekari áætlanir. Mikil þreyta nú komin út í samfélaginu og margir hreinlega bugast undan álagi sem kórónuveiran að valda. Og það því gríðarlega mikilvægt að viðbragðsáætlanir séu skýrar og hjálpi okkur að koma strax aftur á rétta braut og verði til þess að allir ferlar séu skýrari og komi þar með í veg fyrir óþarfa álag, bæði þegar aðgerðir eru hertar og eins þegar þeim aflétt. Og það gríðarlega mikilvægt núna þegar hertar aðgerðir eru vegna COVID að það bitni ekki á börnum á grunnskólaldri, þannig að þau fái mat í skólanum sínum. Áður en hertar aðgerðir tóku gildi þá fengu öll börn hádegismat í sínum skólum. En eftir hertar aðgerðir sem tóku gildi 30. og 1. október síðastliðinn, þá býðst ekki öllum börnum lengur að fá hádegismat í sínum skóla. Þau sem klára hádegi fara oft heim og eiga borð þar. Skólinn, hvort sem að ræða leikskóla eða grunnskóli, á vin fyrir börn. Og það mjög mikilvægt að þegar reglur eru hertar, að það sé til aðgerðaáætlun, þannig að sem minnst röskun verði á lífi barna. Það að ekki sé hægt að borða lengur í skólanum, þrátt fyrir það að þú sért í skólanum nánast til hádegis, mikið rask fyrir mörg börn. Því við sjálfstæðismenn með tillögu þess efnis í dag að skóla- og frístundasvið útfæri lausn á þessu, þannig að öllum börnum sé tryggð næring í skólanum sínum. Og tillagan hljóðar svona, að börn njóti matarþjónustu í grunnskólum þrátt fyrir skert skólahald. Samþykkt verði að tryggja öllum börnum sem stunda nám í grunnskólum Reykjavík og borgar matarþjónustu í skólum á meðan skólastarf skert vegna kórónuveirufaraldurs. Vegna sóttvarnaaðgerða hefur sums staðar ekki verið unnt að starfrækja mötuneyti. Mikilvægt að tryggja að öll börn fái máltíð engu að síður svo jafnræðis sé gætt. Skóla- og frístundasvið verður falið að vinna að lausn sem lögð verður fyrir skóla- og frístundaráð hið fyrsta. Og með þessu greinargerð sem hljóðar svo: mikilvægt að öllum börnum sé tryggður aðgangur að matarþjónustu í grunnskólum Reykjavíkur á meðan takmarkanir eru á skólahaldi vegna kórónuveirufaraldursins.
Sá matur sem í boði í grunnskólum Reykjavíkur því miður hjá mörgum börnum stór partur af þeirri næringu sem þau fá yfir daginn. Því mikilvægt að óskert matarþjónusta sé í öllum grunnskólum borgarinnar og það sé tryggt að öll börn hafi aðgang að hádegismat þó svo skóladagur þeirra klárist rétt fyrir hádegi. Og það ekki gert ráð fyrir að tillagan hafi í för með sér umfram kostnað þar sem nú þegar gert ráð fyrir því að öll börn borði í grunnskólum Reykjavíkurborgar. Takk fyrir. Þá hefur Valgerður Sigurðardóttir, borgarfulltrúi, lokið máli sínu næst á mælendaskrá, Sanna Magdalena Mörtudóttir, borgarfulltrúi. Já, forseti og borgarstjórn og borgarbúar. Það eru margir sem í slæmri stöðu núna og ég legg til að við skoðum hvað þetta myndi kosta í heild sinni og þetta fari svo til þeirra sem að hafa minnst á milli handana. Að við metum kostnaðinn og röðum þessu síðan þannig upp að þau sem hafa minnst fá fjármagnið. Og nú þetta 5 tillögur og ef við skoðum til dæmis ferðagjöfuna sem hér metin á 360 milljónir, að þá það sambærileg upphæð, meira að segja hærri en að fella niður leigu hjá öllum leigjendum félagsbústaða í 1 mánuð eins og það var metið fyrr á þessu ári. Og það myndi heldur betur muna það hjá leigjendum félagsbústaða og ef þau hafa 100.000, 150.000 krónur eða rúmlega það á milli handana aukalega, þá ýtir það heldur betur undir að fólk kaupi sér hluti og hluti sem það þarf og það skilar sér þá væntanlega út í hagkerfið. Í stað þess að láta alla fá smá viljum við þá ekki frekar beina fjármagninni til þeirra sem raunverulega þurfa á því að halda. Og ég því með málsmeðferðartillögu sem ég ætla að fá að lesa með leyfi forseta. Lagt til að fjármála og áhættu stýringasviði verði falið að meta heildarkostnað við framlagðar tillögur Sjálfstæðisflokksins aðgerðir til viðspyrnu vegna heimsfaraldurs COVID-19. Að því ferli loknu taki borgarstjórn ákvörðun það hvernig hægt sé að ráðstafa því fjármagni til þeirra Reykvíkinga sem hafa minnst fjármagn á milli handana og afgreiði tillöguna í samræmi við það. Til þess að örva hagkerfið farsælast að setja fjármagn beint í hendurnar á fátæku fólki sem því hluti sem þó þarf á að halda núna. Þannig má aðstoða borgarbúa sem eiga í vanda og örva efnahagslíf, verja atvinnu og auka tekjur hins opinbera. Það að veita hinum efnameiri aukin fjárráð skila sér ekki alltaf út í hagkerfið, heldur oft varið til að greiða niður skuldir og laga eigin fjárstöðu. Tillagan því lögð fram með það að markmiði að veita hinum efnaminni lausn frá fjárhagsáhyggjum og til þess að tryggja að fjármagnið fari til þeirra sem þurfa á því að halda. Ein tillagan í tillögupakka Sjálfstæðisflokksins metin á 360 milljónir, það að segja ferðagjöf upp á 3.000 krónur til allra landsmanna 18 ára og eldri sem nýta mætti í Reykjavík. Þann 24. apríl af þessu ári mátu félagsbústaðar að það myndi kosta tæpar 310 milljónir króna að fella niður leigu hjá leigjendum félagsbústaða. Hér sambærilega upphæð að ræða en niðurfelling leigu myndi skipta miklu fyrir tekjulága leigjendur borgarinnar. Málsmeðferðartillagan því lögð fram til þess að meta kostnað við tillöguna og hvernig megi nýta fjármagnið sem best. Þetta málsmeðferðartillagan sem ég búin að senda á oddvita allra flokkana og forseta og ritara og ég get tekið undir mikilvægi þess að öll börn fái aðgang að matarþjónustu í grunnskólum borgarinnar eins og nefnt hér í einni tillögun í tillögupakkanum en þar við sennilega ekki með sömu skoðun þegar það verður að tala öll börn fái aðgang að matarþjónustu. Við sósíalistar teljum að sjálfsögðu að grunnskólar að vera gjaldfrjálsir og á þessum krepputímum að þá ættu öll börn að geta fengið næringu í skólanum, ekki eingöngu þau sem að hafa greitt, heldur líka þau sem koma frá heimilum sem hafa ekki efni á því að greiða fyrir matarþjónustu. Þannig að það hefur verið ánægjulegt að ef það hefur verið skilningurinn en ég held að við séum ekki þar, sósíalistar og Sjálfstæðisflokkurinn, að matarþjónusta að vera gjaldfrjáls en öll börn að geta
borða í skólanum. Þetta ætti að vera staðurinn sem þú mætir í og sért viss sem þú sért ekki að vera svangur í skólanum. Ég get tekið undir mikilvægi þess að koma upp ráðgjafatorgi, auðvitað eða borgarbúar að geta vita hvert þeir geti leitað á þessum tímum. En ég tel mikilvægt að við skoðum kostnað við þessar tillögur og hvernig megi nýta sem best í beinan fjárstuðning til þeirra sem að núna þurfa þennan fjárstuðning. Takk fyrir. Þá hefur Sanna Magdalena Mörtudóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu. Hafa 3 borgarfulltrúi óskað við að veita ansvar. Eru það Eyþór Laxdal Arnalds, Örn Þórðarson og Hildu Björnsdóttir og styttist þá ræðutíma í 1 mínútu. Já, forseti ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Ég vil þakka borgarfulltrúa Sanna Magdalenu kærlega fyrir hennar orð og hún borgarfulltrúin tekur undir ýmis sjónarmið við okkur. En ég tel að þetta sé ekki einföld málsmeðferðartillaga sem lögð þetta fram, heldur þetta tillaga innihaldsbreytingu. Það er að segja að forgangsröðun fjármuna verði með einhverjum allt öðrum hætti heldur en lagt upp á tillögunni. Tillaga okkar gengur út á það að örva þá þætti sem skila sér mest í að efnahagsleg endurreisn gangi vel. Við erum ekki að dreifa fjármunum sem félagsleg úrræðu heldur að reyna að tryggja störf. Og það gerum við með ýmsum hætti. Við gerum það í fyrsta lagi með því að rekstraraðilar í borginni fái áframhaldandi stuðning eins og þeir fá núna til áramóta þegar að ferðagjöf ríkisins hættir, að borgin tæki við. Í öðru lagi að við séum að lækka gjöld og svo í þriðja lagi að aðstoða fólk að fá hjálp. Og ég tel þess vegna að þetta ekki málsmeðferð tillögu sem við lögðum hérna fram heldur. Þetta tillaga efnisatriði. Við gerum athugasemd við hana á þeim forsendum. Að veita ansvar, óska borgarfulltrúinn eftir að svara ansvari. Já, þá svara ansvari Sanna Magdalena Mörtudóttir, borgarfulltrúi. Já, forseti, borgarstjórn og borgarbúar, já, þetta alveg allt annað en svona með við reglunar þá held ég að þetta sé besta uppsetningin en ef við skoðum svona efnahagslega endurreisn og hagfræði að þá hefur það sýnt sig að besta leiðin til að, hvað segir maður, nú vil ég ekki enskusletta, en ef við viljum fá svona innspýtingu í hagkerfið að þá hefur það sýnt sig að góð leið að rétta fátæku fólki pening. Það hefur oftast ekkert annað val en að fara að verja fjármunum og nýta fjármagnið, fara út í búð, kaupa það sem það þarf, nýta peninginn, þannig að ég held að það sé betra að láta mikið fjármagn til þeirra sem að eiga ekkert frekar en að dreifa til dæmis litlum upphæðum jafnt á alla. Ef við skoðum til dæmis þennan sérstaka lið ferðagjöfin, þá 3.000 á alla ekki líklega til þess að nýtast sem best. Þannig að ef við tökum þetta allt saman, hvað myndi þetta kosta, hvernig best að ráðstafa þessum fjármunum til þess að efnahagsleg endurreisn geti farið fram á sem hagkvæmastan hátt. Þá hefur borgarfulltrúinn Sanna Magdalena Mörtudóttir lokið við að svara ansvari og veitir þá ansvar öðru sinni Eyþór Laxdal Arnalds, borgarfulltrúi. Borgarfulltrúinn á mute. Í forseti ágæta borgarstjórn tilheyrendur, varðandi hagstjórn og hugsanir þá greinir okkur einfaldlega á. Við teljum að besta ráðið út úr kreppunni sé að skapa störf en ekki að styrkja fólk til skamms tíma. Við þurfum að búa til störf eða tryggja störf, verja störf. Það gerum við best með þessum tillögum. Og varðandi málsmeðferð þá tel ég best að við afgreiðum bara þennan tillögu pakkalið fyrir lið og þá getur fólk greitt atkvæði með á móti. Það í tillögunum gert ráð fyrir því hvernig eigi að fara með þær, útfærslu á mismunandi sviðum, þannig ég held að þær séu alveg útfærðar að því leyti, en það að vísa þeim til kostnaðarmats og endurmats meira en málsmeðferð, því að þá verið að ganga út frá því að það eigi að breyta þeim í grundvallaratriðum og það tel ég ekki vel að málsmeðferðartillögum.
Þannig að ég legg til að henni verði vísað frá málsmeðferðartillögunni og við greiðum atkvæði um tillöguna í sérstökum liðum. Þá hefur Eyþór Laxdal Arnalds lokið við að veita ansvar öðru sinni og veitir þá ansvar Örn Þórðarson, borgarfulltrúi. Já, forseti ágæta borgarstjórn, ég hjóti því í máli borgarfulltrúa Svönu Magdalenu Mörtudóttur að hennar athugasemdir beindust fyrst og fremst að þessari svokölluðu borgargjöf og þess vegna velti ég fyrir mér hvort að með sama hætti og Eyþór að benda á hvort það væri ekki ástæða til þess að taka þetta fyrir lið því mér heyrðist hún taka jákvætt undir til dæmis eins og Ráðgjafartorgið og í sinni fyrirspurn til í upphafi fundar þá beindi hún ágætri spurningu til borgarstjóra. Þetta setja náttúrulega ekki allir borgarbúa við sama borð að geta komið inn í óundirbúnar fyrirspurnir og spurt borgarstjóra mál af því tagi sem að hún var athygli á í upphafi fundarins. Þess vegna finnst mér eðlilegt að við drögum, hún lægi málsmeðferðartillöguna svo sem ekki var að tefja fyrir öðrum málum sem að ég tel að hún sé að mestu leyti sammála okkur. Þannig að ástæða til þess að annarkvort að skipta þessu niður í liði og greiða atkvæði eða hún lagaði þá málsmeðferðartillöguna en hún beindist í þá átt sem hún á að beinast. Þá hefur Örn Þórðarson borgarfulltrúi lokið við að veita ansvar og þá veitir næst ansvar Hildur Björnsdóttir borgarfulltrúi. Já, búin að biðja Já, það kom ekki fram hér en forseti biðst afsökunar. Þá það Sanna Magdalena Mörtudóttir sem svara ansvari. Já, forseti, borgarstjórn og borgarbúa, það talað frestun fasteignaskatta, lækkun gjalda, það ýmislegt þarna í þessum stóru tillögupakka sem ég var ekki að fara í lið fyrir lið og þess vegna legg ég til að þetta fari allt í kostnaðarmat því það kemur ekki fram þarna í tillögunni hvað þetta kemur til með að kosta, er ekki gert ráð fyrir því í greinargerð hver heildarkostnaðaráhrif þess yrðu, þess vegna legg ég til að það fari í þetta mat og síðan tökum við afstöðu til þess hvort að við viljum ráðstafa fjármunum á þann veg eða öðruvísi borgarbúum tilheilla eins og talað í greininni því að þessi tillaga væntanlega lögð fram til að mæta þeim sem eru verst stödd núna. Þannig að við vitum hvað þessi pakki myndi kosta nákvæmlega þá getum við tekið afstöðu til þess hvernig við viljum verja fjármunum. Viljum við setja beint í fyrirtæki og þá fari það til fólksins eða viljum við bara fjárstuðningurum fari beint til fólksins sem eru í vestriðinni núna. Þannig ég var ekki að telja upp hvern einasta lið í ræðu minni áðan, þetta tók það bara saman í einni málsmeðferðartillögu sem var tilbúin send til ykkar og þá hægt að taka afstöðu. Dóttir borgarfulltrúi svara ansvar og veitir þá ansvar öðru sinni Örn Þórðarson borgarfulltrúi. Já, en forseti ágæta borgarstjórn Sumar af þessum tillögum hefur komið fram að þurfa ekki að fylgja aukin fjárútlát og það er þá í rauninni ekki kostnaður með þetta. Ertu þá að tala um það að við myndum halda þeim frá eða ertu að gagnrýna allan pakkann eins og það liggur fyrir? Ég hefði kannski viljað fá að vita það. Og það sem ég hef áhyggjur af með þessara málsmeðferðartillögu að við ætlum að fara að reikna út einhverja einstaka lið í henni að þá getur það hugsanlega tafið fyrir framgangi hluta af þeim aðgerðapakka sem við erum að leggja til. Það sem ég hef áhyggjur af, hvort þetta komið til með að tefja framgang þeirra hugmynda og ég ætla að halda því fram að það sé ekki borgarbúum til hagsbóta. Takk. Þá hefur Örn Þórðarson borgarfulltrúi lokið við að veita ansvar öðru sinni og þá næst að veita ansvar Hildur Björnsdóttir og forseti aftur. Já, ok, það kemur ekki alltaf strax fram, forseti biðst afsökunar. Þá það Sanna Magdalena Mörtudóttir borgarfulltrúi sem svara ansvari öðru sinni. Takk forseti, borgarstjórn, borgarbúar, það talaði greiðsludreifingu og greiðslufresti fyrir byggingariðnað að það fari í mat á fjármálaskrifstofu, það myndi alltaf taka eitthvað tíma, það myndi þurfa að útfæra það. Þannig að við getum alveg eins bara útfært þetta og sé hvað það kostar og fengið þetta tilbaka og sé hvernig við viljum ráðstafa þessum fjármunum. Þannig að við þurfum væntanlega að sjá hvað erum við að leggja til að borgarsjóður verji miklum fjármunum í að mæta
greiðslufrestum, greiðsludreifingu, þetta kostar allt ef að borgarsjóður eru að gera ráð fyrir því að fá inn ákveðið fjármagn sem hann myndi síðan ekki fá, einhvern veginn þarf borgarsjóður að mæta því, hvernig er lagt til að borgarsjóður mæti því. Ef að Reykjavíkurborg eru tilbúin til þess að gera það, eru hann þá frekar tilbúin til þess að mæta því á annan hátt með að mæta þeim verst sett í borginni sem að hafa engan pening. Þannig að ég er að leggja til að við skoðum í heild hvað þetta kosti allar þessar 5 tillögur, A, B, C, D, E og hvernig við viljum ráðstafa því til að mæta þeim sem eru núna í vesturstöðinni. Þá hefur Sanna Magdalena Mörstudóttir borgarfulltrúi lokið við að svara andsvari öðru sinni og ætla forseti árétta að sjálfsögðu geta allir borgarfulltrúar átt skoðun á málsferðartillögum annarra borgarfulltrúi en það er þeirra rétt að leggja þær fram eins og þeim sýnist. En næst væti þá ansvar Hildur Björnsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég tek undir með borgarfulltrúa Eyþóri Laxdal Arnalds að þessi málsmeðferðartillaga sé ekki tæk til afgreiðslu. Annars vildi ég taka það fram að tillögur Sjálfstæðisflokks miða þetta að því að styðja við byggingaiðnað, styðja við ferðaþjónustu, styðja við veitingageirann, menningageirann og aðra atvinnuvegi og hvers vegna viljum við gera það? Það er auðvitað fyrst og fremst til að verja störf sem hlýtur auðvitað að vera árangursríkasta og mikilvægasta aðgerðin til að sporna gegn atvinnuleysi og verja afkomu heimilanna. Og þá er ágætt að heyra frá borgarfulltrúa Sönnu Magdalenu Mörstudóttur ef að hennar lausn yrði ofan á, hvort að hún hafi þá ekki áhyggjur af því hversu margar fjölskyldur geta mist afkomuna og lífsviðurværið ef að fólk í þessum atvinnugeirum missir í kjölfarið vinnuna. Þá hefur Hildur Björnsdóttir borgarfulltrúi lokið við að veita ansvar og svara þá ansvar Sanna Magdalena Mörstudóttir borgarfulltrúi. Já, forseti, borgarstjórn og borgarbúar, nú eru margir í þeirri stöðu að hafa mist afkomuna og vinnuna, þannig að núna er þessi stóri tillögupakki, aðgerðapakki lagður fram sem að mun koma til með að kosta mikið. Þannig að mér finnst mikilvægt að við vitum hvað kostar þessi heildarpakki og hvernig viljum við ráðstafa fjármunum þannig að það mæti sem best þeim sem eru í mestri neyð. Þú veist, hvernig erum við að mæta heimilum, hvernig erum við að mæta fólkinu, hvernig er líklegt að það hafi sem jákvæðustu áhrifin. Núna er best að einhvern veginn við sitjum flatt á alla sömu reglur gjöld, gjaldalækkun, gjaldfresti á alla í byggingariðnaðinum eða viljum við frekar sértækari aðgerðir sem að ná til þeirra sem eru í vesturstöðinni. Þú veist, hvað er best að gera til að útfæra þetta til að mæta þeim heimilum sem eru núna í vesturstöðinni. Þannig að skoða kostnaðinn á bakvið þetta, skoða heimilum sem eru í vesturstöðinni, skoða hvar þarf að koma inn með stuðning, hvernig er best að verja þessum fjármunum. Því að ég meina 3.000 krónur til dæmis og ég taki þetta upp aftur því að þetta er greinilega tillagan sem að ég er að tjá mig mest í dag. Á alla, þetta er svo fljótt að safna saman, þannig ég bara segja viljum við ekki nýta fjármagnið sem best, skoða þetta í heild sinni. Þá hefur borgarfulltrúin Sanna Magdalena Mörstudóttir lokið við að svara ansvari og veiti það ansvar öðru sinni Hildur Björnsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, öll viljum við auðvitað mæta þeim sem að eiga sárt að binda og búa við erfiðar aðstæður. En hvað kostar að fara ekki í aðgerðir sem þessar? Hvað kostar það mörg störf? Hvað getur það kostað mörg heimili lífsviðurværið? Hversu mikið getur fátækt aukist í kjölfarið? Það mætti jafnframt hugsa það og ég myndi kalla eftir því að sósíalistaflokkurinn hugaði aðeins betur að því. Þá hefur Hildur Björnsdóttir lokið við að veita ansvar öðru sinni og svara þá ansvar öðru sinni Sanna Magdalena Mörstudóttir borgarfulltrúi. Forseti, borgarstjórn og borgarbúar, við viljum öll fara í aðgerðir. Það er bara misjafnt hvernig við viljum fara í aðgerðirnar og hvernig við viljum verja fjármunum til þess að tryggja að staða borgarbúa, borgarinnar og fólks sé varin. Þannig að við séum bara með mismunandi sýn á hvernig við teljum að sé best að útfæra þetta og við þurfum að skoða alla leiðir. Þá hefur Sanna Magdalena Mörstudóttir lokið við að svara ansvar öðru sinni og er þá næst á mælendaskrá Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi. Já, forseti, borgarstjórn og tilheyrendur.
Ég óska strax eftir því að þessar tillögur verði bornar upp lið fyrir lið, komið að því að þær verða bornar upp vegna þess að ég myndi mögulega vilja skoða styðja allavega eina þeirra. Almennt finnst mér þessar tillögur þær of almennar og mér svona hrís hugur við að vera að punda peningum í efnað fólk og jafnvel forríkt fólk. Það eru milljarðamæringar í Reykjavík sem að mér langar ekki að þau fái 3.000 krónur úr borgarsjóði. Jafnvel þó að, og ég sé reyndar ekki alveg hvernig akkurat sú tillaga á að verja störf. Þarna þurfum við að horfa, finnst mér, til sértækari tillagna og sértækari aðgerða eins og Flokkur fólksins hefur áður talað að vera meira með sértækar aðgerðir til þess að þeir sem virkilega þurfa þúsundkallinn fá hann en ekki þeir sem eiga milljarða inn á bankabók. En mér finnst allt sem varðar að fresta gjaldum, bjóða upp á greiðslu, dreifingar bara mjög gott mál. Við hefum einmitt á þessum tíma að sýna sveigjanleika og lipurð og skipti það einhvern máli sem sagt að geta dreift greiðslum eða fresta og bara öllum þeim sem finnst það skipta máli getur sótt til það með einföldum hætti og það sé sérstaklega bara verið svona, ákveðinn sveigjanleiki þar að þurfa ekki að vera eitthvað flókið mál ef einhver vill gera það og ég myndi vilja styðja þá tillögu sem að býður upp á það. En þessi borgargjöf, ég vil bara minna á ferðagjöf ríkisins sem heyrðist í fréttum í daginn að það ótrúlega margir sem ekki hafa ennþá nýtt hana. Ég held að sé bara, tæpur helmingur kannski af öllum, ég man ekki alveg hvað sagt var sem var svolítið merkilegt fannst mér. Auðvitað kosta allar þessar tillögur, það utanumhald, það umgjörð, það eftirfylgni, það alls konar sem fylgir einföldustu tillögum þannig að þær kosta og við vitum raunin ekki hvað þær kosta en síðan líka orðalagið að ferðast, við erum sérstaklega beðin að ferðast ekki þessa dagana, að ferðast innanhús og ég sé ekki alveg hvað flugskallinn á að koma þar inn. Þannig að mér finnst einhvern veginn svo til að ekki alveg falla vel við Flokk fólksins og hans stefnu. Síðan þetta þannig að þetta með verktakafyrirtæki og byggja, það eru náttúrulega mjög margir mörg fyrirtæki sem eru búin að hagnast mikið undanfarin ár. Bæði ákveðin byggingafyrirtæki og verktakafyrirtæki, mörg ferðaþjónustu fyrirtæki hafa verið að hagnast gríðarlega undanfarin ár og það núna allt verulega komið í orðið svona erfitt og erfiðara og við vitum allt það en þessi fyrirtæki eru þetta bara líka undirbúið sig undir að taka upp þráðinn og ef allt gengur vel að þá muni þeir fara að taka inn mikinn gróða vonandi fljótlega bara næsta ári. Þannig að við líka hugsa það að það ekkert öll fyrirtæki sem ekki alveg að lifa af þennan tíma. Eins og ég segi, það eru mörg fyrirtæki búin að vera að hagnast alveg gríðarlega undanfarin ár. Ég líka bara að tala þá sem að byggja rað, parhús, keðjuhús. Hér erum við sennilega að tala mörg fyrirtæki, svona verktakafyrirtæki, en ekki einstaklinga, sem mörg hver standa kannski bara mjög vel. Og þessi eins og maður hugsa bara gatnagerðargjöld, það ekkert víst að lækkun gatnagerðargjalda sé eitthvað að renna sérstaklega til þess að ekkert endilega til kaupendana. Þannig að hver að njóta góðs nákvæmlega af þessum lækkunum? Það þetta framboð og eftirspurn sem ræður mest verð á húsnæði. Þannig að það ekki hægt að ganga út frá því sem vísu að öll verktakafyrirtæki þurfi þennan stuðning sem hér lagt til. Þannig að allt sem svona á heildina, allt sem svona allir eiga að fá, það í rauninni eitthvað sem við getum ekki leyft okkur núna. Það ekki endalausir peningar og það þarf einmitt að ákveða mjög vandlega hver króna fer og hvernig hún kemur til að nýtast og vissulega með alltaf það í huga að tryggja störf og verja störf og allt það. Við þurfum alveg klárlega að reyna að mynda þá tengingu sífellt og ávallt en ekki bara alveg svona eins og opin tékka til allra. Ég held að við getum ekki leyft okkur það á þessum tíma. Varðandi ráðgjöfina, Flokk fólksins hefur verið með þessa tillögu með svona ráðgjöf og ég sífellt að tala það þegar fólk ekki að fá svör og ekki að
það ekki svarað í síma og það fær ekki þessa að vita, fá ekki upplýsingar. Það ekki gott, en þau svör sem ég verið að fá frá borginni við mínum bæði fyrirspurnum og tillögum, afgreiðslu tillagna sem þetta allar hafa verið felldar, að þetta sé nú í þokkalegum málum og ég ætla nú ekki að fara að svara fyrir meirihlutann, hann getur það nú alveg sjálfur, þá sé nú ekki ennþá komin á mælendaskrá í þessu máli. En ég held kannski þetta sé ekki afslæmi málum og þetta kostar þetta líka, en við þurfum að sjálfsögðu að hafa þessa hluti í lagi. Hugmyndin að netspjalli mjög góð. Ég sjálf fann að nota mikið svoleiðis þegar ég þarf einhver upplýsingar frá fyrirtækjum og þegar einhver þarna hinum megin á línunni bara strax og svara mér, það algjörlega dásamleg tilfinning og kannski netspjall komið nú þegar í borgina. Ég bara veit það ekki, ég reikna nú með að einhverju þarna þeim megin svarið því kannski. En þetta held ég kannski myndi alveg styðja þessa tillögu, en eins og ég segi, við erum Flokkur fólksins eru allavega búin með 2 ef ekki 3 tillögur sem mjög lík þessari tillögu. Nú varðandi matarþjónustu barna, ég reyndar var með fyrirspurn til skólasviðsins í fyrradag en þess að fá að vita hvernig þessu háttað nákvæmlega. Það eru sum börn eða sumir árgangar eða að fá mat í skólanum, fer eftir hvað skóladagurinn langur. Aðrir ekki, þannig að það allur gangur á því núna. Og eins þetta sannlega eitthvað misjafnt eftir skólum jafnvel. Þannig ég mér vanta meiri upplýsingar nákvæmlega þetta, þennan lið, þetta liður en Flokkur fólksins hefur tvisvar verið með þá tillögu að skólamáltíðir skulu fríar, aðeins vegna þess að það eina leiðin til að tryggja að ekki barn sé svangt í skólanum. Það vissulega verið að gefa líka þeim börnum að borða frítt sem eiga ríka foreldra, en þetta bara svo erfitt mál þegar maður hugsar börnin að til þess að vera algjörlega 100% sem ekkert barn sótt í skólanum, þá þetta eina leiðin að hafa skólamáltíðir fríar. Og fyrir því nú þegar fordæmi í öðru sveitarfélagi. Þannig að þess vegna hefur Flokkur fólksins lagt þetta til og ekki búin að gefast alveg upp á þessu. En varðandi þetta með lið að þá, ég meina, samt svona finnst mér þetta ekki alveg neitt mjög svona mikið útfært, en sem við vitum ekki algjörlega hvort að þetta sé að njóta matarþjónustu í skólum núna. Einhverjir að gera þetta, svo mikið veit ég það allavega af mínum barnabörnum sem eru á ýmsum aldri. En eins ég segi, það væri bara fínt að fá leiðina að borna upp í sitt lagi, hvert fyrir sig. Og ég myndi vilja fyrir að Flokks fólksins styðja sveigjanleika og frestun og slíkar tillögur hefði mátt vera fleiri í þessum pakka. En ég held að ég sé svona búin að gera grein fyrir kannski hinum líka að það á þessu svona ákveðni annmarka og það að vera að reifa fé og borgarsjóði til milljarðamæring í borginni sem einhverjir, finnst mér bara mjög óaðlaðandi tilhugsun núna á þessum síðustu tíma. Takk. Þá hefur Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu, hafa 2 borgarfulltrúi óska eftir að veita ansvar, Eyþór Laxdal Arnalds og Marta Guðjónsdóttir og fyrstur Eyþór Laxdal Arnalds. Já, takk fyrir forseti og borgarstjórnum tilheyrendur. Ég vil takka borgarfulltrúi Kolbrúnu Baldursdóttur fyrir stuðninginn í einstökum liðum í þessu, eins og þetta varðandi það að koma til móts við SAF, varðandi greiðslur á gjöldum. Ég vona að við náum bara öll utan það. Varðandi ferðagjöf, þá gætir misskilnings hjá borgarfulltrúanum að þetta einmitt sértæk aðgerð gagnvart rekstraraðilum í Reykjavík, þar að segja að þessi borgargjöf myndi gilda gagnvart rekstraraðilum, þó svo að landsmenn fengi þetta allir. Þetta 3.000 krónur, ríkið var með 5.300 krónur samanburðar, þannig að þetta hlutfallslega eðlilegt framlag borgarinnar sem myndi nýtast rekstraraðilum í borginni sem eru margir hverjir í mjög erfiðum málum, tala ekki í miðborginni, meðal annars út af skipulagsmálum og öðru, og þarna gæti borgin bætt aðeins fyrir það. Þessar 3.000 krónur verða stundum meira í meðförum þegar að einhver aðili sem bara komið og kemur með ferðagjöf eða borgargjöf, þá kannski borgar eitthvað fleira. Og varðandi hversu vel hún nýst ferðagjöfin, þá syns mér það bara vera ágætlega nýtt. Það eru 124.340 notaðar ferðagjafir
og enn eru tæpir 2 mánuðir til áramóta. Þannig að það greinilegt að fólk notar þetta. Þetta hvati sem kemur rekstraraðilum vel og það eru þeir sem við erum að styrkja, borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir, en ekki einhverjir milljarðamæringar sem að þeir ekkert spenntir fyrir trúðuskóla. Það eru rekstraraðilir í Reykjavík sem eru njóta þess þegar að landsmenn allir hafa möguleika á að kaupa þjónustu í Reykjavík og þannig ætlum við að verja störfin. Þetta er einn liður í þeirri aðgerð að verja störfin í Reykjavík, koma okkur gegnum veturinn og sjá ljósið þegar bóluefni kemur og svo framvegis. Og þannig að þetta verður skýrt málið. Þá hefur Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi lokið við að veita ansvar og svara það ansvari Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi. Já, takk fyrir þetta. Það stendur samtíð í tillögunni bara samþykkt verða Reykjavíkurborg gefið öllum landsmönnum 18 ára eldri ferðagjöf upp að 3.000 sem hægt verður að nota í Reykjavík hjá öllum þeim aðilum sem aðild eiga ferðagjöf samanber ferðalag.is. Ég sé hvergi minnst á rekstraraðila í þessari tillögu en og varðandi ferðagjöf ríkisins að þá var það eins og við munum í sumar þá var hægt að ferðast. Fólk fór landið og voru hvatt til þess, var ekki hægt að ferðast erlendis og það er kannski, þetta er ágætis nýting á ferðagjöfinni þó að ótrúlega margir hafa samt ekki ennþá nýtt sér hana meðan þetta er þó 5.000 kall. En það hefði verið sjálfsagt þetta að kannski hafa þessa tillögu B-liðs aðeins öðruvísi og að allir þeir sem væru kannski undir ákveðinu viðmiði eða viðmiði velferðarráðuneytisins, það var það tekjur, fengju einmitt aur og kannski það bara aðeins hærri upphæð. Þannig að þeir getur nú kannski svona, ég mætti sletta, trýta sig og sína fjölskyldu svolítið vel og nota þetta kannski að fara út að borða eða eitthvað. Það hefði aðeins mátt gera það, en þetta allir landsmenn, 18 ára eldri, ferðagjöf, en svo heitir þetta borgargjöf, þetta að nota í Reykjavík, en ég sé hvergi minnst á rekstraraðila. Þetta er pínlítið skrítin tillaga, þetta er ekki alveg svona ljóst með hvað hætti eiginlega þetta er hugsað, en það, eins og ég segi, það er virkilega mátt gera eitthvað úr þessu fyrir það sem eru langverst og komast kannski áfæðist í eins og kaffihús. Af því að kannski það fljótlega að vera hægt að fara á kaffihús, vonandi, allavega að fara út fyrir húsins dyr, því að ekki maður að nota mikið pening svona heima hjá sér, en það er líka mátt kannski nota þetta bara þá í verslanir og kaupa sér í matinn. En það stendur ekkert það, eða kannski í greinagerðinni, kannski ég hafi ekki lesið þetta nógu vel, ég býst afsökunar á því, en fljótu bragði sé ég allavega ekki rekstraraðila. En allavega, nei, að senda eins og þér og mér, ég allavega geta að fara að tala að við séum milljarðamæringar, en mér myndi líða illa að fá 3.000 krónur að senda borgarsjóð. Bara myndi ekki vilja það. Þá hefur Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi lokið við að svara ansvari og veiti ansvar öðru sinni Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi. Já, forseti ágæta borgarstjórn tilheyrendur. Þetta er nú nokkuð skýrt í tillögunni, það segir, með leyfi forseta, hægt verður að nota í Reykjavík og öllum þeim aðilum sem aðild eiga að ferðagjöfinni samanber vefsvæði ferðalag.is. En þar einmitt listi yfir 3.700 rekstraraðila sem að eiga aðild að ferðagjöfinni sem að ríkið hefur gert. Varðandi eina athugasemd sem komið að fyrirfram kostnað, þá einmitt hugsunum svo að líta þessa innviði að það séu 172.000 manns komið með þetta af. Það þarf þá ekki forritun eða dreifingu, dreifileiðin liggur fyrir. Og þetta fjármagn myndi því beinast að rekstraraðilum, þeim sem að gerast aðilar að ferðagjöfinni og það eru 1.000 aðilar sem eru hérna í Reykjavík sem að geta það sem eru landsdekkandi, aðrir eru hér á svæðinu og þess vegna þetta einföld aðgerð því að það nýtist á strax, það þarf ekki að forrita eitthvað sérstakt fyrir þetta og kynning mjög einföld. Ég vona að þetta hafi skýrt málið fyrir borgarfulltrúanum því að ég held að þessi beint að við styðjum við rekstraraðila. Ef við færum að velja úr og gera það öðruvísi en ríkið, þar sem full samstaða var á þingi að hafa þetta með þessum hætti, þá myndum við fara í mikla tafavinnu
við ætlum að koma stuðningi til fyrirtækjana í Reykjavík og það gerum við með þessum hætti. Margt smátt gerir eitt stórt og þetta áætlað sem 360 milljónir. Það myndi virkilega hjálpa rekstraraðilum í Reykjavíkurborg í gegnum svartasta skammdegið og ég trúi ekki öðru en að borgarfulltrúinn sé sammála því. Þá hefur Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi lokið við að veita ansvar sinni og svara þá ansvar sinni Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi. Já, forseti borgarstjórn, ég ætla nú ekki að hafa þetta mikið lengra. Jú, ég sé það þegar ég hef verið að rýna aðeins í greinargerðina að þarna kemur það skýrar fram. Uppsetningin á þessu tillögum mátti vera kannski pínu skýrari svona í fljótu bragði, en já, ég myndi gjarna vilja styrkja rekstraraðila, en eins og ég segi, það að senda 3.000 krónur á alla landsmenn 18 ára eldri, það gengur bara ekki fyrst mér á þessu tímu. Við verðum að fókusera á þá sem að berjast í bökkun og eldri borgarar sem að eigi fyrir mat, sem eigi fyrir leigu, sem að og þannig búin að vera lengi með og svo versnaði ástandið í COVID-inu. Þannig að þetta hefði náttúrulega litið bara allt öðruvísi út, hefði verið að horfa til þeirra aðila og það hefði mátt vinna það kannski með velferðarsviðinu að þetta fólk fengi bara ákveðið svona, kort, svona viðskiptakort, þess vegna kannski með hærri upphæð ef þetta orðið minni hópur, en við værum að streyma fjármagninu til þeirra sem minnst þess. Þarna kemur einmitt kannski svolítið bara munurinn á þessum flokkum sem í borgarstjórn í ljós. Flokkur fólksins búin til og stefnir fyrir þá sem minnst mega sín, fyrir fátækt fólk, barnafjölskyldur, eldri borgar og öryrkja. Þannig ég horfi á þann hóp fyrst og fremst og ekki tilbúin til þess að samþykkja að streyma fé úr borgarsjóði til þeirra sem hafa gnótt og ofgnótt oft á tíðum. Þá hefur borgarfulltrúinn Kolbrún Baldursdóttir lokið við að svara ansvari sinni og veiti þá ansvar Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, ágæti borgarfulltrúa, mig langar til að bregðast við orðum borgarfulltrúans Kolbrúnar Baldursdóttur varðandi tillögu okkar ráðgjafatorgið. Hún talar að þessi úrræði séu þegar til staðar í borgarkerfinu. Það er vissulega rétt að víða til staðar ráðgjöf fyrir fólk í vanda. En hér erum við að tala allt annars konar úrræði vegna þess að þau úrræði sem til staðar, þar eru langir biðlistar og það á borgarfulltrúin að vita vel og hefur oft rætt hér í borgarstjórn og í nefndum og ráðum. Hér erum við að tala markvisst úrræði, við erum að tala hagkvæmt og skjótvirkt úrræði sem eins konar viðbótarúrræði sem að tekur utan þennan tímabundna vanda. Þannig að fólk eigi auðvelt með að leita sér lausna og við getum líka sagt að þetta sé svona liður í grænum lausnum eins og borgarfulltrúin Dóra Björk Guðjónsdóttir kom inn á hérna fyrr í dag undir umræðum græna hraðalinn og það geti þá verið svona grænar lausnir eins og hún nefndi til viðspyrnu í COVID-faraldrinum. Þá hefur Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi lokað við að veita ansvar og svara þá ansvari Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi. Já, forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir hefur kannski aðeins misskilið það sem ég sagði áðan. Ég var með tillögur svona ráðgjöfum í upphafi COVID. Flokkur fólksins lagði fram slíka tillögur, ekki alveg samfélaga þessar, hún náði ekki eins langt, það er rétt. En í svörum meirihlutans við afgreiðslu tillagna var það reifað hins vegar að þetta væri allt að gerast og ég sagði sérstaklega að það væri þetta meirihlutans að svara því betur heldur en ég. En ég veit það í rauninni ekki. Af og til kvartar fólk að það sé ekki að fá svör og ekki erindum sínu svara. Svo borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir aðeins misskilið það. En ég mun alveg vera tilbúin til þess að styðja þá tillögu, það er algjörlega að meina lausu. Þó svo auðvitað kannski ekkert vita samt hvað hún muni kosta, en ég held kannski að meirihlutinn ætti að fara að koma inn í þetta frekar en að setja þarna bara og ekki eins og í myndamargir hverjir og reyna að upplýsa okkur í minnihlutanum hver staðan sé til dæmis á ráðgjafarmálunum núna síðustu dögum.
Ég sakna þess að heyra ekki í þeim sem stýra borginni hérna og hvað er borgarstjóri? Er hann ekki þarna? Jú, þarna er hann. Ég held að sé kominn tími til þess að þið farið að kalla eftir svörum eða svona viðbrögðum frá meirihlutanum. Því að við vitum svo sem alveg hvað verður þessar tillögur því miður, en eins og ég segi, ég myndi alveg líta ljúflega til ráðgjafartillögu. Þá hefur Kolbrún Baldursdóttir lokið við að svara andsvar, veit ég ansvar öðruvísi Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúa. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, já, það er vissulega rétt hjá borgarfulltrúanum Kolbrúnu Baldursdóttur að hún talaði jákvætt tillöguna en talaði kostnaðarhliðina og það væri að vissu leyti til staðar þjónustan. Það sem ég bara árétta hér er það að það er mikilvægt að við höfum þetta sérstaka úrræði hér til staðar. Þetta er úrræði eins og við komum inn á áðan sem er skjótvirkt. Við nýtum nýsköpun og tækni til þess að veita þetta úrræði og ég get ekki séð að það fylgist mikill kostnaður í tillögunni, sérstaklega með hliðsjón af nýtingu tækninar og með því ef að leita samstarfs við háskólanema sem eru í framhaldsnámi og gætu nýtt sér sitt sérsvið til þess að aðstoða fólk. Þá hefur borgarfulltrúinn Marta Guðjónsdóttir lokið við að veita ansvar öðru sinni. Óskar borgarfulltrúi að svara ansvari öðru sinni? Nei. Þá er næst á mælendaskrá Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi. Já, virðulegi forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Ég þakka fyrir þessar umræður og ég þakka fyrir framlagningu þessara tillagna. Það er alltaf gott ef fólk hugsar út fyrir boxið og reyna að leggja sín lóð og voga skálunar þegar kemur upp svona ástand eins og er núna. Ég vil minna það að Reykjavíkurborg væri mun betur til þess fallin að takast á við COVID, þetta einstaka verkefni, ef að hefði ekki verið búið að safna skuldum frá 2013, því miður er borgið bara á engan hátt bara til þess fallin eða bær að takast á við COVID núna og er að leita til ríkisins og heyrstu við tala 50 milljarðar og nú síðast fyrsta máli dagskrá var náttúrulega þetta að leita að náður Evrópusambandsins. Þannig að því miður er staðan sú, en þessar tillögur eru allar mjög góðar, en það sem að ég eins og fleiri kannski aðeins hugsi yfir, það er þessi ferðagjöf til allra Íslendinga sem eru yfir 18 ára aldri. Ég til bara að borgið sé bara á engan hátt í stakk búin til að fara í þetta átak sem eru tæpar 400 milljónir vegna skuldastöðu borgarinnar og arfa slæms reksturs. Því að eins og hefur komið hér fram og við vitum og hefur birst í fjölmiðlum, þá eru alveg ótrúlega margir sem eigum sárt að binda og það er núna og í byrjun næsta árs þá fer atvinnuleysið að höggva virkilega í skorðin og ég get alveg sagt ykkur það að það hefur haft samband með fólk sem að skilur svo sem ekki glamúrin og til dæmis alla peningaeyðsluna í sambandi við lokun Laugavegarins og ykkur átök og sumargjafir og hvað þetta heitir allt. Þegar þetta sama fólk kannski sér ekki fram á það að geta keypt í jólamatinn fyrir sig og börnin sín. Þannig að mér finnst eins og meirihlutin sé ekki að horfast á við raunveruleikann og hver staðan er. Jú, þá er gripið í sama gamla ráðið að stóla á hjálparstofnanir og eins og við vitum þá hafa fleiri Reykvíkingar áhyggjur af ástandinu í Reykjavík eins og til dæmis þessi gjöf sem var að berast hjálparstofnunum núna fyrir einhverjum örfáum vikum sem er mjög höfðinglegt en þarna sjáu þið hvað fólk hefur áhyggjur af þeir sem búa í höfuðborginni. Og þar erum við líka að tala aukið fátækt, aukið atvinnuleysi og mjög mikil erfiðleikar hjá þeim sem eru heimilislausir og annað. Það er bara einhvern veginn slætað fram hjá þessu staðreyndum hjá meirihlutanum. En ég fagna því mjög að það sé komið fram tillaga það að bera upp tillögunar hverja fyrir sig. Því að bara miðað við minn málflutningi gegnum tíðina þá kannski ég ekki alveg tilbúin til þess að samþykkja þessa ferðagjöf fyrir alla landsmenn. Reykjavíkurborg hefur skyldur við landsbyggðina og Íslendinga alla hvað varðar aðgengi að stjórnsýsluhúsum
og svo framvegis og hér löggjafinn og annað og bara ber skylda til að hafa Reykjavík opna en mér finnst Reykjavíkurborg alls ekki bera svo skylda eða setja það í forgangsröðu núna að fara að gefa öllum landsmönnum einhverja peningagjafir bara þá í ljósi þess hver staða borgarinn slæm. Ég hef alveg verið tilbúin til þess að samþykkja þessa tillögu ef það væri ríflegur rekstrarafgangur hjá Reykjavíkurborg sem það því miður ekki. Nú, eins og við veitum þá fór Reykjavíkurborg náttúrulega fram á það og gleypti við þeirri glufu sem að sveitarstjórnarráðuneytið gerði í þá veru að fresta fjárhagsáætlunarvinnunni alveg þangað til í desember sem að ég til að sé slæmt fyrir rekstur borgarinnar, sérstaklega í ljósi þess að við erum með borgarstjórnarfundi í desember og fá önnur mál komast á dagskrá bara samkvæmt samkomulagi. En það hefur leitt það af sér að við í minnihlutanum höfum ekki þessa innsýn inn í það hvernig borgin raunverulega stendur og hvaða áherslur meirihlutin ætlar að gera í sinni fjárhagsáætlun sem mjög slæmt vegna neyðarinnar sem upp komin hjá ótal mörgum fjölskyldum varðandi það að halda hér gleðileg jól og kvíði eykst og sjálfsvíg að aukast og allt þetta liggur fyrir í skýrslum og álitum landlæknis og kemur fram á fundum almannavarna að vandamálin því miður að hrannast upp. Þess vegna mjög slæmt að fjárhagsáætlun hafi dregist. En mér finnst til dæmis stuðning þessi frestun fasteignaskatt á fyrirtæki frábær tillaga. Mér finnst líka tillögunar byggingariðnaðinn alveg frábær, kem til með styðja hana líka. Ráðgjafatorgi fyrir fólk í vanda, það líka frábær tillaga og kannski svona aðeins að tala inn í það sem ég að tala þessa neyð og þessa angist sem að mikið af Reykvíkingum eru það bil að fara að ganga inn í eða eru gengnir inn í og svo þetta með skólamatina, þetta líka fyrir efnaminni fjölskyldur mjög gott atriði. Og eitt sem hefði hjálpað mjög til hér núna, það hefði verið það ef þessar ótalmörgu tillögur frístundakorti sem ég búin að leggja fram í borgarráð og borgarstjórn hefði verið samþykkt á sínu tíma þá væri nú staðan kannski betri varðandi tómstundir barna. Það tillaga hér og eftir varðandi breyting á frístundakorti og það kannski ágætt að borgarfulltrúar hafi það bak við eyrun að það þarf að fá úr því skori hvort að það sé brot á jafnræðisreglu að hampa sumum hópum en öðrum ekki á meðan frístundakorti gengur þvert yfir alla línuna og þá jafnframt þessar tillögur skólamat skiljiði mig að þá eru það bara öll börn í Reykjavík sem njóta og ekki bara einhver sérstök eins og verið að gera tillögu með. Þannig ég ætla að koma með tillögu í þá veru þegar það málur að dagskrá. En mér finnst mjög gott að það sé komið fram tillaga að bera tillögunar upp hver fyrir sig. Ég veit að verið þunglamilegt að við erum fjárfundi en þetta var tekin ákvörðun það að halda okkur frá ráðhúsinu og raunverulega loka því. Þannig að við verum bara að vinna eftir því hver heima hjá sér með atkvæðagreiðslur en svona verður þetta víst að vera úr því að það verða að nota út í ystu æsar þessa heimild til fjarfunda hjá borgarstjórn og borgarráði. Takk fyrir mig. Þá hefur borgarfulltrúinn Vigdís Hauksdóttir lokið við máli sínu og augnablik. Næstur á mælendaskrá borgarstjórinn Dagur B. Eggertsson. Ágæta borgarstjórn. Við höfum alveg frá því í vor í borgarstjórn og borgarráði verið að fara yfir stöðuna sem leiðir af COVID og gripið til margvíslegra ráðstafana, oft á grunni greiningar og umræðinni í okkar hópi, það sem hefur verið býsna mikil samstaða. Hér eru eins og komna fram tillögur Sjálfstæðisflokksins ýmislegt. Sumt kallast á við það sem við vorum að gera í vor, annað er nýrra og sumt vísar raun í starf sem þegar verið að vinna inn á sviðunum.
Ef ég leyfi mér að stikla aðeins á tillögunum, þá fyrst tillaga sem nánast samhljóða mjög svipuð því sem við afgreiddum í vor, þar að segja að það var gerð sérstök lagabreyting á þingi sem heimilaði sveitarfélögum að fresta alltaf 3 mánuðum á greiðslu fasteigna skatta hjá fyrirtækjum og við opnuðum á þetta og vorum sammála það. Reynslan sýnir eins og ég held að flesti borgarfulltrúar vissu að þetta verið lítið notað og í raun mun minna heldur en bæði tillöguflytjendur á þingi og þau sveitarfélög sem að opnuðu á þetta bjuggust við og þá sannarlega líka við í Reykjavík. Og þess vegna alls ekkert ljóst hvort að Alþingi muni veita frekari heimildir til þessara frestana áramót, en rétt að hnykkja því að þó það kannski veit ekki beinlínis viðspyrnu eða auki atvinnu, að þá var líka samþykkt í vor að flýta lækkun fasteignagjalda á atvinnuhúsnæði, og fasteignagjöld og skattar á íbúðarhúsnæði eru einna lægstar á landinu í Reykjavík nú þegar. Sú tillaga sem hefur fengið mest pláss kannski á þessum fundi, meðal annars vegna kostnaðar, hugmyndin ferðagjöf fyrir alla landsmenn upp á 3.000 krónur. Og ég veit satt að segja ekki hvernig Sjálfstæðisflokkurinn reiknaði sig niður á 360 milljónir, því að einfaldur útreikningur sýnir að samkvæmt þjóðskrá voru 18 ára og eldri 1. janúar síðastliðinn 283.000 manns, sem þýðir að 100% nýting þýddi 850 milljónir en ekki 360 milljónir. Ef að notkunin yrði svo sama og að ferðagjöf ríkisstjórnarinnar hingað til, þá væri það 172.500 manns eða 517 milljónir, en þannig að Sjálfstæðisflokkurinn virðist vera miðað við lægri nýtingu eða 42%, sem að ég held að sé ákveðið vanmat á borginni og aðdráttarafli hennar, en hins vegar umhugsunarvert hvað í raun felst í þessu mikill viðsnúningu, því að bara fyrir 2 fundum síðan þá hljóp Sjálfstæðisflokkurinn eftir tillögu Miðflokksins stórfelldan niðurskurð hjá borginni í allri þjónustu borgarinnar og þeim útgjöldum sem að við stöndum fyrir. Þessi aðgerð hjá ríkinu hafði hins vegar frekar jákvæð áhrif í upphafi sumars að mínu mati, og það hafa verið nefndar þær hugmyndir í viðræðum ráðuneyta við mig allavega, ég veit ekki hvar þær hugmyndir eru staddar, að ríkið myndi vera með einhvers konar útfærslu á svona menninga- og listagjöf sem myndi þá nýtast fyrir einn af þeim hópum sem að hefur orðið hvað harðast úti í faraldrinum, en það, ég held að mér heyrist nú margir vera svona á þeim nótum hér í borgarstjórn, það þá hlutverk ríkisins að veita slíkt til allra landsmanna, og auðvitað háð því að ríkið eigi fyrir öðrum nauðsynlegum útgjöldum sem að tengist faraldrinum, og þar höfum við auðvitað verið býsna samstöðu í því að benda til með sá fulla fjármögnun á málaflokki fatlaðs fólks, aukningu sem verður í fjárhagsaðstöðu á sveitarfélögunum og þar fram eftir götunum. Varðandi tillögur byggingaiðnað, að þá erum við að auglýsa aðalskipulag og viljum samkvæmt húsnæðisáætlun hafa öfluga uppbyggingu. Við erum með einn lægstu gatnagerðargjöldin á landinu og höfum ekki hyggju að hækka þau.
og höfum verið með í skoðun að eiginlega haffiskri fyrirmynd hvort að það sé tilefni til eða lagaforsendur til þess að horfa eitthvað til umhverfisvottana í slíku þegar kemur að því en grunnstaðreyndin er enga síður svo að í ýmsum tilvikum þá er innviðakostnaður sem leiðir á uppbyggingu nýrra hverfa töluvert hærri heldur en gatnagerðargjöldin. Og við höfum verið að mæta því með sérstökum samningum við uppbyggingaraðilana til þess að aðrir borgarbúar þurfi ekki að standa undir þeim kostnaði og kannski hagnaður uppbyggingaraðila verði óhóflegur heldur taki þeir eðlilegan hluta þátt í eðlilegum hluta af þeim uppbyggingakostnaði. Sjálfstæðisflokkurinn hefur ekki stutt þetta. Sjálfstæðisflokkurinn hefur ekki stutt þá eðlilegu kröfu að uppbyggingaraðilar taki hluta af uppbyggingakostnaðinum heldur hafa í raun tekið undir allar kröfur það að uppbyggingaraðilar hafi meiri hagnað af uppbyggingu sinni en annars því að öllum er ljóst að það er markaður með fasteignir og afsláttur af slíkum gjöldum getur verið hvetjandi ef það er hik á uppbyggingaraðilum að fara af stað en ef það er góður markaður fyrir eignir eins og núna að þá er það fyrst og fremst leiða til aukningu á hagnaði þeirra af þeirri uppbyggingu. Rétt að nefna það því að hér því haldið fram að Kópavogur sem er lægri gatnagerðargjöld að þá er það á pappírnum en Kópavogur er með föst byggingarréttargjöld og ofan á gatnagerðargjöldin ef við kannum það rétt. Þannig að það verður að taka það inn í samanburðin ef að það verður að leggjast í slíkan samanburð. Ég skil algjörlega hugsun á bak við ráðgjafatorg eða öllu heldur eflingur ráðgjafa hjá Reykjavíkurborg. Það er þörf á því og það er verið af því. Hins vegar er bæði símaþjónusta, netspjall og annað fyrir fólk sem er að nálgast borgina og það er töluverður hópur fólks sem þarf aukna aðstoð sem eru núna að koma inn í þá nýja þjónustu sem ríkið er að setja stopp fyrir fólk af erlendum uppruna. Það er miðað við það að sú starfsemi taki til starfa núna upp úr áramótum og þess vegna svona með góðum hug vil ég skilja tillöguna þannig að það sé bara verið að undirstrika að það er mikið álag á okkar starfsfólki og við eigum að styðja það með ráðum og dáð frekar en ég er ekki viss að svona, það að búa til nýja stofnun, nýtt ráðgjafatorg sé málið, heldur frekar að styðja við þá starfsemi sem er í gangi og á fullt í fangi með að sinna öllum sem sinna þarf og að standa sér reyndar alveg frámunulega vel. Og sama tel ég að mig segja skólana sem er að bregðast við sóttvarnaaðgerðum eins vel og þeir geta. Það er alveg rétt að nokkrir árgangar, sérstaklega kannski unglingastigi, hafa ekki fengið mat alla daga eftir að var þrengt. Það var áhersla lögð á yngstu krakkana en það er auðvitað tímabundið þannig að það er ekki kannski þannig að við erum að hlaupa til að gera grundvallarbreytingar í þessu. Við vonum auðvitað að þetta gangi tilbaka og sé hægt að veita fulla matarþjónustu bara innan fárra vikna en auðvitað verður það hvernig gengur í sóttvarnaaðgerðum að ráða í því en hugurinn er ágætur en hann er bara sá sami og liggur til grundvallar þeirri útfærslu sem er hjá skóla- og frístundasviði við núverandi aðstæður og þannig að meirihlutinn sér ekki flöt á því að samþykkja þessar tillögur heldur þó við gerum allt eins ráð fyrir því að einhverju þeirra dúkki aftur upp við umfjöllun og afgreiðslu fjárhagsáætlunar þannig að við leggjum til að þær verði felldar. Þá hefur borgarstjórinn Dag B. Eggertsson lokið máli sínu hafa 3 borgarfulltrúar óskað að veita andsvar og styttist þá ræðutíma í 1 mínúta og það eru Vigdís Hauksdóttir, Marta Guðjónsdóttir og Valgerður Sigurðardóttir. Þannig fyrst er það Vigdís Hauksdóttir.
Já, virðulegi forseti, borgarstjórn og tilheyrendur. Já, það var aldeilis að það kom þarna fram í lok máls borgarstjóra hvað þetta gerir við tillögunar, það á að fella þær. Ég hef lýst í yfir að séu mjög góðar, flestar að minnsta kosti, en ég minni borgarstjóra það því hann myndist hér á tillögur mínar sem að voru bornar upp fyrir skömmu í borgarstjórn varðandi verulega hagræðingu og sparnað hjá borginni til þess að mæta þessu ástandi því að borgin getur á engan hátt sinnt þessu verki sem að við stöndum núna frammi fyrir, að þá er það að sjálfsögðu heimilt hvað einasta flokki sem situr í borgarstjórn að samþykkja eða fella tillögur í þessa veru, að það sé verið að gera einhvers konar grín eða hafa þessar tillögur sjálfstæðismanna spotti bara út af því að sjálfstæðismenn studdu mínar tillögur varðandi hagræðingu. Þetta er náttúrulega nær ekki norðanátt eins og maðurinn sagði, þannig að ef að það notað sér rök í málinu að meirihlutinn og borgarstjóri ætli sér ekki að samþykkja þessar góðu tillögur sem þarna liggja fyrir, þá er nú fokið í flest skjól í málflutningi og rekstri borgarinnar. Þá er Vigdís Hauksdóttir, borgarfulltrúi, búin að veita ansvar. Ætla borgarstjórinn að svara ansvari? Já, takk. Forseti ágæta borgarstjórn. Það er ágætt að geta aðeins útskýrt hvað ég átti við ef að það misskildist eitthvað. Ég var alls ekki að finna því að Sjálfstæðisflokkurinn væri að reyna að leggja gott til. Ég var bara að vekja svolítið athygli á því að hann væri komin á nýjar buxur. Fyrir 2 vikum var hann á þeim buxum að elta Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúa í tillögu sem upphaflega gerir ráð fyrir því að spara 15 milljarð á ári í 3 ár í rekstri borgarinnar. Þá tillögu studdu sjálfstæðismenn í borgarráði og studdu síðan aftur sömu tillögu nánast óbreytta í borgarstjórn. Þá var búið að taka upphæðina reyndar út en það var orðað þannig að stýrihópurinn ætti að skila tillögum verulega hagræðingu og núna, 2 vikum síðar, eru komnar miklar útgjaldatillögur. Ég var nú bara að vekja athygli á þessu og að ég áttaði mig ekki alveg á hvort að Sjálfstæðisflokkurinn var að koma að fara í þessu. Þá er borgarstjórinn Davíð Eggertsson búinn að svara ansvari og veitir það ansvar öðru sinni Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi. Já, forseti og geta borgarstjórn og tilheyrendur eins og náttúrulega allir vita þá er ég náttúrulega ekki í Sjálfstæðisflokknum og þeir geta svara fyrir sig sjálfur sjálfstæðismenn í borgarstjórn en ég minna á það að úr því að borgarstjóri er svona umhugaður mínar hagræðingartillögur og niðurskurða aðgerð sem að ég er sífellt að reyna að leggja fram í borgarstjórna þá er nú upphæðin einfaldlega tekin út eingöngu á þeim grunni að ef það verður hægt að finna sparnað upp á meiri 15 milljónir þá er það gert svo það er ekki bara akkurat bundið við 15 milljónir þá myndi þessi allra flokka oddvitar hægt að skera niður að hagræða en við vitum að talandi buxur að þá er borgarstjóri og meirihluti standa algjörlega á nærbuxunum hvað varðar restu borgarinnar það er verið að fara með betlistaf til ríkisins upp á 50 milljarða, það vantar 52 milljarða inn í efnahag borgarinnar vegna uppgjörsregluna félagsbústað þannig að það sjá allir sem vilja sjá að borgin er á barmi gjaldþrots því miður. Þá hefur Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi lokið við að veita ansvar öðru sinni, borgarstjórinn að svara ansvari. Já, takk. Forseti ágæta borgarstjórn. Það er ágætt að geta komið inn á þetta. Það er fjarri lagi að Reykjavíkurborg sé á barmi gjaldþrots. Enda sína tölurnar allt aðra mynd. Tölurnar og staða efnahagsmála er enga síður þannig að það er skynsamleg og mikilvæg hagstjórnaraðgerð að standa með sveitarstjórnarstiginu þannig að sveitarfélögin geti ekki bara haldið sjó í rekstri heldur líka ráðist í átaki fjárfestingum sem væri mjög mikilvægt viðbragð inn í stöðu atvinnumála við núverandi aðstæður. Og mér hefur fundist minnihlutinn linur í að styðja hagsmuni sveitarfélaga og fólksins sem býr í þessum sveitarfélögum við núverandi aðstæður í málflutningi sínum. Það er að segja hér í Reykjavík, hins vegar hefur Sjálfstæðisflokkurinn og eftir því sem ég veit miðflokkur land allt
stutt við þann málflutning enda hann stuttur góðum hagfræðilegum rökum. Mér finnst alveg galið að skera niður 15 milljarða í rekstri borgarinnar og ennþá galnara að skera meira niður. Þannig að ef að borgarfulltrúi Miðflokksins telur sig að vera að leggja fram tillögu meira en 15 milljarða niðurskurð og Sjálfstæðisflokkurinn studdi það, þá það ennþá galnara en að stutt við 15 milljarða tillögum. Þá hefur borgarstjórn Dag B. Eggertsson lokið við að svara ansvari öðru sinni og næst veitir þá ansvar Marta Guðjónsdóttir. Forseti bendir á að Eyþór Laxdal Arnarsborgarfulltrúi ennþá á mælendaskrá hér en hann var búinn með sín ansvar undir þessum lið. Þannig að það Marta Guðjónsdóttir næst. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, það ljóst að borgarstjórinn hefur ekki áhuga á því að aðstoða fólk í vanda, hefur ekki áhuga á því að auka aðstoðuna við fólki sem í miklum vanda núna. Það veruleg þörf fyrir meiri þjónustu við þá sem að glíma við vandræði vegna þess faraldur sem hér í gangi og hefur ekki farið fram hjá borgarstjórunum. Borgarstjóri skilur heldur ekki að hér viðbótarúrræði að ræða þegar við erum að tala ráðgjafatorg vegna kórónuveirunar. Þetta nýtt úrræði þar sem við ætlum að nota fjarviðtöl og það eitthvað sem yrði nýtt, það eitthvað sem skjótvirkt og það eitthvað sem hagkvæmt. Og ég legg til að borgarstjóri lesi tillöguna betur áður en að hann kemst að þeirri niðurstöðu að það sé alveg nauðsynlegt að fella hagkvæmt, ódýrt og gott úrræði. Þá hefur Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi lokið við að veita ansvar og svara þá ansvari borgarstjóri Dag B. Eggertsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, borgarfulltrúin leggur afstöðu meirihlutans þannig út að meirihlutinn vilja ekki aðstoða fólk í vanda. Það fráleit túlkun. Tillögur Sjálfstæðisflokksins ganga nánast ekki að neinu leyti út á fólk í vanda. Tillögur Sjálfstæðisflokksins ganga út á frestun og greiðslu fasteignagjalda sem búin að vera í boði á þessu ári en hafa lítið verið notaðar af fyrirtækjum, en það þau fyrst og fremst vegna fyrirtækja. Í öðru lagi gengur tillaga Sjálfstæðisflokksins á langt dýrasta tillagan þarna svokallaða borgargjöf til allra landsmanna. Ekki bara borgarbúa, heldur íbúa í öðrum sveitafélögum. Ekki bara til fólks í vanda, heldur 3.000 krónur á haus fyrir 850 milljónir ef að allir myndu nýta sér það. Síðan það tillögur lækkanir gjalda til byggingaverktaka og þeirra sem að byggja, sem myndu við núverandi aðstæður auka hagnað þeirra en ekki renna til fólks í vanda og hinar tvær tillögurnar þegar í gangi. Þetta ekki tillögur fyrir fólk í vanda. Þá hefur borgarstjórinn Dag B. Eggertsson lokið við að svara ansvari og veitir þá ansvar öðru sinni Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúar. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, þetta var dálítið sérstakt svar hjá borgarstjóra. Hann segir þetta ekki tillögur fyrir fólk í vanda, en hann hóf mál sitt með því að segja að sumar af þessum tillögum væru þegar tilkomnar og hefðu verið staðið hér til boða áður og hefði einmitt verið fyrir fólk í vanda. Hvernig ætlar borgarstjóri að útskýra þennan málflutning sinn? Ég fæ ekki betur séð að allar þessar tillögur munu mæta einmitt fólki í vanda. En ég held að borgarstjóri hafi bara hreinlega ekki undirbúið sér nægilega vel fyrir þennan fund og ekki lesið gögnin sín. Þá hefur Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi lokið við að veita ansvar öðru sinni og svara þá ansvar öðru sinni borgarstjóri Dag B. Eggertsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég rakti það áðan að ein af aðgerðunum sem gripið var til í vor með breyttum lögum og sérstakri samþykkt borgarstjórnar var að gefa fyrirtækjum heimild til að fresta greiðslum á fasteignagjöldum. Ég rakti það líka að það hefði verið lítið notað, minna notað en búist hafi verið við. Hvernig borgarfulltrúin geti blandað því saman við þá réttu fullyrðingu mína að tillögur Sjálfstæðisflokksins beindust ekki að fólki vanda, það beindust að frestun fasteignagjalda fyrirtækja, það beindust að lækkun gatnagerðargjalda, þar beinast að því að gefa öllum landsmönnum 3.000 krónur
og síðan að hlutum sem við erum að sinna inn á velferðarsviði og skóla- og frístundasviði. Fólk sem hefði sest niður og verið með fólk í vanda í huga hefði komið með aðrar tillögur. Miklu nær þeim tillögum sem við erum að vinna eftir og þeim áherslum sem við höfum lagt frá því í vor og munum áfram leggja í fjárhagsáætlun. Við að svara öðru sinni og ætla Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi hér að vera með stutta athugasemd. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, borgarstjóri lítur enn svo á að þetta sé ekki tillögur fyrir fólk í vanda. Hvað tillöguna sem að ég talaði hér fyrir varðandi ráðgjafartorgið, það er tillaga sem tala beint inn í þann hóp sem á í miklum vanda að stríða og ekki bara á meðan að kórónuveirufaraldurinn geisar, heldur verða það afleiðingar kórónuveirufaraldursins að fólk er að greiða úr sínum vandamálum í einhver tíma á eftir. Þess vegna þurfum við á því úrræði að halda, en við þurfum líka á öðrum úrræðum að halda, eins og varðandi lækkun fasteignaskatta og lækkun gatnagerð og fleiri, og það kemur fólki inn í þessari borg til góða. Þá hefur borgarfulltrúin Marta Guðjónsdóttir lokið við að gera stutta athugasemd og næst ætla að veita ansvar Valgerður Sigurðardóttir, borgarfulltrúi. Já, forseti ágæta borgarstjórn. Ég harma það að meirihlutinn ætla að fella tillögur okkar sjálfstæðismanna og hvað var það þá tillögu sem ég bar hérna upp fyrir hönd sjálfstæðisflokks það að öll börn fá að borða í sínum skólum þegar skerðingar eru á skólastarfi vegna COVID. Það er mjög dapurlegt að fella og það er mikilvægt þegar skólastarf skerðist að við séum tilbúið með aðgerðaáætlun sem kemur í veg fyrir það að við sendum börn svöng heim á loknum skóladegi. Við vitum að núverandi ástand klárast, en við vitum líka að líklega þá lendum við í samsvarandi ástandi áður en bóluefni verður komið til sögunar. Og þess vegna er svo mikilvægt að við komum með þessa tillögu inn og gerum aðgerðaráætlun það að þetta ástand sem núna er verði ekki aftur og öll börn fái að borða. Því það er það sem þarf að gerast í skólunum. Það snýst þessi tillaga að skóla- og frístundasvið komi í veg fyrir það að við sendum börnin okkar heim svöng á þess að fá mat. Og hér er verið að fella tillögu sem er til hagsbóta fyrir börn, af því það var nú mikið talað hérna að við værum ekki að gera neitt til hagsbóta. Þetta er tillaga til hagsbóta fyrir börnin okkar í borginni og mér finnst galið að meirihlutinn ætla að fella hana því við vitum að börn í Reykjavík eru í vanda. Takk. Þá hefur Valgerður Sigurðardóttir, borgarfulltrúin, lokið við að veita ansvar og svara þá ansvari borgarstjórinn Dag B. Eggertsson. Forseti ágæta borgarstjórn. Já, aðstæður skólan og möguleikar til mötuneytisþjónustu við núverandi aðstæður eru ólíkar varðandi fjölda nemenda, aldurssamsetningu, samsetningu í starfsmannahópi, stærð mötuneyti og stærð matarsalar. Sem hluta sóttvarnar aðgerðum og undirbúningi að þá fengu skólarnir þau fyrirmæli að bjóða upp á eins mikla mötuneytisþjónustu og aðstæður leyfðu og að fyrstu bekkinni væri í forgangi. Ég held að það hafi verið bara góð samstaða þessar áherslur. Það er ekki deilt það að matarþjónustu er mikilvæg þó hún sé tiltölulega nýtilkomin 10 til 15 ára að víðast. Að þá hefur hún fyrir löngu sannað sig og við vildum alls ekki vera ánennar. Við höfum bara fylgst vel með því að skóla- og frístundasvið og skólarnir hafa verið að gera sitt besta í þessu. Við værum að skapa óraunhæfar væntingar ef við værum að gefa til kynna að það væri hægt að gera miklu betur með samþykkt í borgarstjórn. Þetta er útfærsluatriði, þetta er sóttvarnamál og ég vonast til þess að sóttvarnastaðan batni þannig að úr geti bæst og skóla- og frístundasvið er að vinna að þessu af mikilli trúmennsku. Þá hefur borgarstjórinn Dag B. Eggertsson lokið við að svara ansvari og veitast þá ansvari öðru sinni Valgerður Sigurðardóttir. Já, forseti ágæta borgarstjórn og þakka borgarstjóra fyrir ansvarið en það er akkúrat þess vegna sem við þurfum að gera aðgerðaáætlun og þurfum að finna lausnir af því að það er til lausnir á þessu máli og það er rétt eins og borgarstjóri var að tala að þetta er mjög mismunandi hvernig skólar eru að vinna þetta. Núna eru til dæmis fjölmörg börn í skólum sem eru án matarþjónustu á meðan að aðrir skólar geta sinnt þessari þjónustu alveg fullkomlega og senda öll börn heim búin að borða.
Þannig að þess vegna ennþá mikilvægara að við gerum þetta og gerum hana hratt og vinnum hana vel og þess vegna það ennþá meira sorglegt í mínum huga að þessi tillaga sé felld. Borgarfulltrúinn búinn að veita ansvar öðru sinni, ætla borgarstjórinn að svara ansvarið öðru sinni? Já, takk. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég held að hér sé ekki deilt markmiðið að veita eins mikla matarþjónustu og hægt Hér bara verið að bera upp tillögum það sem til vinnslu. Ef það hægt að tala álitamál í málinu væri það hvort að tillagan væri felld eða henni vísað frá, en við ákváðum bara að það væri reynustu línunar að fella þessar tillögur. Það sannarlega verið að vinna þessu máli eins og ég hygg nú að borgarfulltrúinn viti og þetta hefur verið til mikillar umfjöllunar inn á skóla- og frístundasviði í tengslum við sóttvarnaaðgerðirnar, sérstaklega að því að þær eru aðeins að dragast og verður áfram. Með þann metnaði í huga sem allra flestir fái mat í skólanum. Sumir skólar tók upp nesti að vissum hluta í vor, það gekk ágætlega, þannig að það er ýmsar leiðir en að þessu unnið. Þá borgarstjórinn Dagur B. Eggertsson búinn að svara ansvari öðru sinni og þá ansvörum lokið og næstur á mælendaskrá Eyþór Laxdal Arnalds og þá búinn að loka mælendaskrá undir þessum dagskrárlið. Já, forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Ég vil bara vita hjá forseta hvað ég hef margar mínútur svo það verður ekki neitt misskilningur. Það eru 5 mínútur í seinni ræðu. Já, takk fyrir. Það er ákveðin vonbrigði að hlusta á þennan eina fulltrúa meirihlutans sem að sá sem fært að tala. Ég saknaði málefnilegrar umræðu meirihlutans á þessum fundi áður en við förum inn í fjárhagsáætlun og framan af túlka ég með þessa þögn þeim í vil að það væri þögn eins og samþykki, en öðru nær, enginn tók til máls nema borgarstjóri og hann leggur það eitt til að henda burt 5 jákvæðum tillögum. Borgarstjóri sem að stóð að fyrstu viðbrögðum í vor með okkur og viðbrögðum sem ætla var að koma til skamstíma en ætla núna að hafna stuðningi til rekstraraðila í Reykjavík þegar að kórónufaraldurinn að dragast á langinn. Það er einmitt núna sem við þurfum að standa saman. Ekki bara sem borgarstjórn, heldur standa saman með rekstraraðilum. Sýna þeim að við séum með þeim í gegnum hennar vetur. Borgarstjóri, hann hafnar því að taka jákvætt í erindi samtaka ferðaþjónustunnar sem menn hefur ekki verið tekið fyrir í borgarráði. Viðreisn þegir á þessu borgarstjórnarfundi og tekur þannig þátt í að hafna rekstraraðilum stuðningi. Þessi meirihluti hafnar því líka að lækka álögur á húsnæði og alveg sama hvernig það reiknað. Eitt sé lægra á einum stað og annað á öðrum stað og það svo að álögur í Reykjavík eru mjög háar þegar allt reiknað og við eigum að lækka þess. En því hafnað á þessum fundi. Það liggur fyrir. Borgarstjóri samþykkir ekki ráðgjafartorg fyrir fólk í vanda þó að hann segja að það sé góð hugsun. Það er einfaldlega ekki í bókinni að samþykkja jákvæða tillögur. Og hann telur óþarft að við sammælumst hér að tryggja skólabörnum mat eins og lagt til í tillögum. Það er allt í vinnslu einhvers staðar. Og auðvitað hefur verið í umræðinni í skólaráði vegna þess að okkar fólk hefur verið að benda á þennan vanda. Ég óska þess, forseti, að tillögurnar verði teknar fyrir hver og einn 5 í atkvæðagreiðslum og harma það að meirihluti hafi ekki viljað taka umræðum þær og ekki með athugasemdir þær, heldur eingöngu komið upp með borgarstjóra og hann hafi tekið að hann ætla að fella þar allar. Þetta er alveg þvert á bæði samræðu pólitík og þvert á þann jákvæða tón sem að sveitarstjórnarmenn all land hafa lagt áherslu á og reyndar Alþingi. Við höfum horft á það að alþingismenn úr ólíkum flokkum hafa staðið saman. Við skulum bara fara yfir því dæmi. En fyrst þá það þessi tillaga að byggja á
erindi SAF að koma til móts við ferðaþjónustuna. Það er vissulega rétt að úrræðið sem var til skamstíma var lítið nýtt í vor, en það er vegna þess að lánveitingin var svo stutt. Þess vegna einmitt þarf að gera þetta til lengri tíma. Það er lausnin, annað er ekki lausn. Það er einmitt okkar tillaga að ræða þessi mál á þeim grundvelli, að þetta sé langtímalán. Þá verður þetta nýtt, forseti. Og annað atriðið, tillaga númer 2, þar er rétt að minna á það að enginn greiddi atkvæði gegn ferðagjöfinni á Alþingi. Enginn. 4 sátu hjá, það var enginn á móti af þeim sem sitja á Alþingi. Og þetta myndi styðja rekstraraðili gegnum veturinn og fyrst að borgarstjóri gat ekki skilið undirhringin, þá miðar hann einfaldlega við notkun eins og hún hefur verið með 10% álagi, þar sem við gerum ráð fyrir því að það er 6 vikur sem eftir eru, muni auka notkunna. En þetta er að fenginni reynslu ferðagjafarinnar, þar sem 62% hafa nýtt sér ferðagjöfina og síðan er ákveðin hlutfall af þeim sem hafa fullnýtt hana. Þannig við erum einfaldlega að nota reynslutölur og gerum ráð fyrir því að það 6 vikur sem eftir árinu skili 10% viðbótar meðal notkun. Þannig er það reiknað. Ferðagjöfin rennur út áramótin og því er tímasetningin að borgin kom inn í þetta núna hár rétt. Útgjöldin sem að borgarstjóri hafði miklar áhyggjur af og taldi við að við getum ekki komið með tillögum vegna þess að við lögðumst með miðflokknum í það að það ætti að fara að skoða hagræðingu. Útgjöldin eru bara 0,2% af útgjöldum borgarinnar þetta árið. En útsvarsstofn borgarinnar er í hættu. Atvinnuleysi og gjaldþrot leiða það af sér að við missum útsvarsstofnin og við leggjum til að hann verði varinn. Og þriðja atriðið varðar OECD sem að borgarstjóri ætla líka að hafna. Hann hafnar Alþingi, hann hafnar SAF og hann hafnar OECD. OECD vill að byrðarnar verði lækkaðar. Kostnaður í Reykjavík, hann er hæstur og við viljum það. Ef meirihluti ætlar að fella þetta mál, þá er afstæðan skýr. Væntingarregla. Forseti bendir á að borgarfulltrúinn er búinn með sína ræðutíma. Það er mjög bref að það ætlar að vera bröðum. Takk. Þá er umræðu þennan dagskrárlið lokað og forseti hyggst aðeins að útskýra betur hvernig framhaldið er. Fyrst er það málsmeðferðartillaga sem hefur borist frá borgarfulltrúa Sönnu Magdalenu Mörtudóttir. Við borgarfulltrúum að lesa hana aftur. Já. Takk. Lagt er til að fjármála- og áhættustýringarsviði verði falið að meta heildarkostnað við framlagatillögur Sjálfstæðisflokksins aðgerðir til viðspyrnu vegna heimsfaraldurs COVID-19. Að því ferli loknu taki borgarstjórn ákvörðun það hvernig hægt sé að ráðstafa því fjármagni til þeirra Reykvíkinga sem hafa minnst fjármagn á milli handana og afgreiði tillöguna í samræmi við það. Til þess að örva hagkerfið er farsælast að setja fjármagn beint í hendurnar á fátæku fólki sem er því hluti sem það þarf á að halda núna. Þannig með aðstoða borgarbúa sem eiga í vanda og örva efnahagslíf, verja atvinnu og auka tekjur hins opinbera. Það að veita hinum efnameiri, aukin fjárráð, skila sér ekki alltaf út í hagkerfið, heldur er oft varið til að greiða niður skuldir og laga eigin fjárstöðu. Tillagan er lögð fram með það að markmiði að veita hinum efnaminni lausn frá fjárhagsáhyggjum og til þess að tryggja að fjármagnið fari til þeirra sem þurfa á því að halda. Ein tillagan í tillögupakka Sjálfstæðisflokksins er metin á 360 milljónir, þar að segja ferðagjöf upp á 3.000 krónur til allra landsmanna 18 ára og eldri sem nýta mætti í Reykjavík. Þann 24. apríl á þessu ári mátu félagsbústaðir að það myndi kosta tæpar 310 milljónir króna að fella niður leigu hjá leigjendum félagsbústaða. Hér er sambærilega upphæð að ræða en niðurfelling leigu myndi skipta miklu fyrir tekjulága leigjendur borgarinnar. Málsmeðferðartillagan er því lögð fram til þess að meta kostnað við tillöguna og hvernig megi nýta fjármagnið sem best. Takk. Þá er sem sagt gengið til atkvæðagreiðslu málsmeðferðartillögu að vísa tillögunni til fjármála- og áhættusviðs til að kostnaðarmeta. Og hyggst forseti gera nafnakall núna. Þá er það Björn Gíslason. Nei.
Nei. Dagur B. Eggertsson? Nei. Egill Þór Jónsson? Ég segi nei. Eyþór Laxdal Arnalds? Nei. Heiða Björk Hilmisdóttir? Já, ég ætla með. Heiða Björk Hilmisdóttir? Nei. Segir nei. Hildur Björnsdóttir? Nei. Hjálmar Sveinsson? Nei. Katrín Atladóttir? Nei. Kolbrún Baldursdóttir? Já. Borgarfulltrúinn segir já. Kristín Soffía Jónsdóttir? Nei. Nei. Líf Magnýjudóttir? Nei. Pavel Bartošek? Forseti, ég segi nei. Ragnar Sigurðardóttir? Segi nei. Sanna Magdalena Mörstudóttir? Já. Alexandra Brím? Nei. Skúli Helgason? Nei. Valgerður Sigurðardóttir? Nei. Vigdís Hauksdóttir? Nei. Þórdís Lóa Þórhallsdóttir? Nei. Örn Þórðarson? Ég segi nei. Marta Guðjónsdóttir? Ég segi nei. Sabín Leskaf segir nei og þá er það Dóra Björk Guðjónsdóttir. Ég segi nei. Þá er málsmeðferðartillögunni fellt með 21 atkvæði, 2 greiða með tillögunni. Þá er það næst atkvæðagreiðsla heyrist ekkó? Marta Guðjónsdóttir þarf að. Marta, getur þú verið með mikrofónu á mute? Já, takk. Fyrirkomulag er þá þannig að hér liggur sem sagt fyrir ein tillaga en í 5 liðum. Og fram hefur komið ósk að geta greitt sératkvæði hvern lið fyrir sig og hyggst forseti að vera við því. En til að stytta aðeins tíma sem að þetta tekur, ætla forseti að leyfa borgarfulltrúum að gera grein fyrir sínum atkvæðum, sem sagt fyrir í öllum 5 liðum, sem sagt að samþykkja eða greiða atkvæði móti eða sitja hjá í öllum 5 liðum eða beðið að forseti lesur upp öll 5 lið og hefst þá atkvæðagreiðsla. Forseti, má ég aðeins, þetta Vigdís, má ég aðeins fá orðið bara örstutt undir atkvæðagreiðslum til ég, það er faktist bara tillaga 1B sem að ég ætla að sitja hjá við, restin ætla ég að samþykkja, þannig að það er ekki bara töluliðirnir, skilurðu. Það er líka bókstafinir. Ef borgarfulltrúinn sér ekki þörf fyrir og geta einfalda þetta svona, þá er það líka allt í lagi. Já. Eru fleiri spurningar? Getum við gert örstutt fundarhlé? Er eitthvað ástæða fyrir? Já, bara örstutt fundarhlé. Til að ljósi þess að það er verið að leggja upp með að hafa öðruvísi atkvæðagreiðslu en gert var ráð fyrir. Það er svo sem ekki til fyrirstöðu forseti að ætla hvort sem er að taka kaffihlé mjög fljótlega, þannig að það er ekki því til fyrirstöðu ef óskað sé eftir að taka hlé núna. Þá er tekið stutt. Ég veist að klára þetta fyrir ekki að fara svo í hlé. Já, það er svo sem ekkert vandamál en það er líka held ég komin vel á tíma og forseti ætla að vera við því að beða hér fundarhlé. 10 mínútur. Já, kaffihlé. Já, 5 mínútur er ganska alveg.
Gæti þið kannski sett ykkur í mynd, þá sé ég hvort allir séu komna í salin. Þannig séð.
Þá hefst aftur fundur í borgarstjórn Reykjavíkur og forseti endurtekur fyrirkomulag sem hérna núna við atkvæðagreiðslu. Það sem sagt ein tillaga sem liggur hér fyrir sem í 5 liðum og fram hefur komið ósk að geta greitt atkvæði undir hverju lið fyrir sig og ætla forseti að vera við því. Þannig að borgarfulltrúar geta, það verður sem sagt nafnakall núna og borgarfulltrúar geta tilkynnt að greiða atkvæði á sama hátt alla 5 liða eða þá sér og ef óskað þá getur forseti lesið upp liðin, ef ekki þá taka borgarfulltrúi þetta. Þá hefst nafnakall og þá það Björn Gíslason. Ég segi já við alla liðina. Borgarfulltrúinn segir já undir öllum liðum. Takk. Þá það Dagur B. Eggertsson. Nei við öllum liðum. Borgarstjórinn segir nei við öllum liðum. Þá það Dóra Björk Guðjónsdóttir. Nei við öllum pakkanum. Dóra borgarfulltrúinn segir nei undir öllum liðum. Þá það Egill Þór Jónsson. Ég segi já við öllum pakkanum. Borgarfulltrúinn segir já. Og ég hækka það. Þá það næst Eyþór Laxdal Arnalds. Já, ég segi já, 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 já og já. Borgarfulltrúinn segir já 5 sinnum. Þá það næst Heiða Björk Hilmarsdóttir. Já, ég segi nei við öllum liðum. Þá það næst Hildur Björnsdóttir. Ég segi já við öllum liðum. Þá það Hjalmar Sveinsson. Ég segi nei við öllum liðum. Þá það Katrín Atladóttir. Ég segi já við öllum liðum. Þá það Kolbrún Baldursdóttir. Liður A, já. Liður B, nei. Liður C, nei. Liður D, já. Og liður E, já. Já, þá segir borgarfulltrúinn já undir lið A, undir lið D og undir lið E og segir nei undir lið B og C. Já, takk. Þá það Kristín Soffía Jónsdóttir. Já, ég segi nei við öllum liðum. Þá það Líf Magnúsdóttir. Líf Magnúsdóttir. Það heyrist ekki í borgarfulltrúnum. Mjút. Borgarfulltrúar mjút. Já, ég segi nei við þessari tillögu og öllum hennar efnislegum. Takk. Þá það Pavel Bartošek. Forseti, ég segi nei við A, nei við B, nei við C, nei við D og nei við E. Ragna Sigurðardóttir. Ég segi nei við öllum liðum. Sanna Magdalena Mörstudóttir. Segi nei, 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 já, já og góð bókun. Já, borgarfulltrúinn segir nei við lið A, B og C og segir já við lið D og E og boða bókun. Alexandra Brím. Ég segi nei við tillögu Sjálfstæðisflokksins og öllum hennar undirliðum. Þá það Skúli Helgason. Ég segi nei við tillögunni heild frá A til E. Þá það Valgerður Sigurðardóttir.
Já, við öllum liðum. Og Vigdís Hauksdóttir. Ég segi já við öllum tillögunum að undanskilinni B-tillögunni. Ég sit hjá þar. Borgarfulltrúinn greiða atkvæði með tillögunni A, C, D og E og situr hjá undirliðinu B. Það er rétt, takk. Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Ég segi nei við tillögunni. Og þá það Örn Þórðarson. Ég segi já við öllum liðum. Og Marta Guðjónsdóttir. Ég segi já við liðunum 5. Og Sabine Leskopf segir nei undir öllum liðum. Og bókun. Okay, já, og búin að bóka bókun. Já, Flokkur fólksins líka. Við meirihlutar erum með bókun líka með skjálftastingi. Já, þá er tillagan í heild í öllum liðum fellt og já, það er sem sagt fellt og búin að boða bókanir. Eru bókanir tilbúna? Já, ég get lesið. Forseti, heyrið þið ekki? Er bókun tilbúin? Já, ég get lesið þetta fyrir Sjálfstæðisflokkinn. Já, Eyþór Laxdal. Ok, búin að boða bókanir. Og þá er það fyrst Sjálfstæðisflokkurinn, það er meirihlutinn og voru fleiri Flokkur fólksins, voru fleiri Sósíalistar. Já, sósíalistar. Þannig að ég býð Sjálfstæðisflokknum að lesa bókun. 5 tillögur viðspyrnu vegna COVID-19 sem liggja fyrir þessum borgarstjórnarfundi eru mikilvægar fyrir rekstraraðila í vanda og einstaklingar sem þurfa stuðning. Það er köld kveðja til þessara aðila sem sendir Ráðhúsinu í dag að heykjast á því að samþykkja þær. Meirihluti borgarstjórnar hafnar að taka jákvætt í erindi Samtaka ferðaþjónustunnar að lengja í greiðslum vegna fasteignagjalda. Neitar því að taka þátt í ferðagjöfinni með borgargjöf sem myndi styrkja rekstraraðila meira en 300 milljónir í gegnum erfiðan vetur. Samstaða var þetta mál á Alþingi og enginn greiddi atkvæði á móti því. Brugðust öðruvísi við. Þessi meirihluti hafnar því að lækka álögur á húsnæði eins og mælt er með í samfélagsmati OECD. Hann samþykkir ekki ráðgjafartorg fyrir fólk í vanda sem þó er ljóst að þörf er fyrir. Og meirihlutinn telur óþarft að tryggja skólabörnum mat eins og lagt er til í tillögunni. Nú er þörf að styrkja og styðja við atvinnulíf og verja þannig afkomu borgarbúa erfiðum tímum. Með því að slá á slíkar tillögur er meirihlutinn að skila auðu í fyrir viðspyrnu sem nauðsynleg er. Þá er Eyþór Laxdal Almenningsborgarfulltrúi búinn að gera grein fyrir bókun Sjálfstæðisflokksins. Er meirihlutinn tilbúinn að lesa bókun? Ég er tilbúin, Flokkur fólksins. Já, þá get ég boðið Kolbrúnu Baldursdóttir borgarfulltrúi að lesa bókun. Það er mat borgarfulltrúa Flokks fólksins að flestar þessara tillagna eru almennar. Kallað er eftir sértækari tillögum sem miðast að því að hjálpa þeim sem eru verst settir en ekki veita peningum til þeirra sem eiga nóg af þeim. Sjálfsagt er að fresta gjaldum og bjóða upp á greiðsludreifingar. Borgargjöfina. Hvað hefur efnafólk að gera með 3.000 króna gjöf úr borgarsjóði? Nær væri að skoða sértækar aðgerðir hér og aðeins þeir verst settu fengist líka gjöf sem er liður líka í að verja störf. Mörg þessara fyrirtækja sem Sjálfstæðisflokkur leggur til að fá ívilnanir eru ekki á vonarvöl og sem hafa tekið mikinn hagnað fram á COVID. Þeir sem byggja raf, par, tvíbýlis og eða keðjuhús eru almennt verktakafyrirtæki sem mörg standa vel. Lækkun gatnagerðargjalda til þeirra rennur ekki endanlega til kaupenda. Ráðgjöf. Í byrjun COVID lagði Flokkur fólksins fram tillögu aukna ráðgjöf en var sagt að ráðgjafarmál var í góðum farvegi.
Hugmyndanetspjall góð en nú kannski nú þegar í gangi. Börn njóti matarþjónustu. Ekkert barn á að þurfa að vera svangt í skólanum til að tryggja það eiga skólamáltíðir að vera fríar eins og Flokkur fólksins hefur lagt til. Ef forseti mætti aðeins fá orðið, það ein bókun undir þessari dagskrárlið, ekki undir hverju hluta af tillögunni. Er það skýrt? Þetta sama bókun fyrir allt, ekki 5 bókanir. Já, þetta bara ein bókun innan við 200 orð. Já. Og það bara eins og venjulega. Takk. Já, takk. Borgarfulltrúinn getur haldið áfram að lesa. Ég var búin að lesa. Búin, takk. Ég var búin að lesa þessa bókun, ég fara að senda hana núna. Já, takk alveg. Takk fyrir. Þá býður forseti borgarfulltrúa Sönnu Magdalenu Mörk að gera grein fyrir bókun. Já, fulltrúi sósíalista lagði fram málsmeðferðartillögu við tillögu Sjálfstæðisflokksins sem snýr að því að meta heildarkostnað við framlagðar tillögur aðgerðir til viðspyrnu vegna heimsfaraldurs COVID-19. Að því ferli loknu tæki borgarstjórn ákvörðun það hvernig hægt var að ráðstafa því fjármagni til þeirra Reykvíkinga sem hafa minnst fjármagn á milli handanna og afgreiði tillögun í samræmi við það. Fulltrúi sósíalista styður að börn njóti matarþjónustu í grunnskólum þrátt fyrir skert skólahald en ítrekar hér skoðun sósíalista að grunnskólar eigi að vera gjaldfrjálsir. Ekkert barn á þurfa að vera svangt í skólanum eða svangt yfir höfuð en fátækt kemur oft í veg fyrir að börn geti verið í mataráskrift og skólinn á að vera staður þar sem börn geti fengið að borða. Fulltrúi sósíalista styður einnig allt sem snýr að því að veita og efla ráðgjöf til fólks á þessum erfiðu tímum. Mikilvægt að beina fjármagnum til þeirra sem í vanda. En því að setja peningi í hendi þeirra sem minnst hafa líka verið að örva hagkerfið, þetta sýna rannsóknir fram á. Takk. Þá næst borgarfulltrúinn Alexandra Brím að gera grein fyrir bókun meirihlutans. Já, takk fyrir. Ég vil byrja á að benda forseta á að þá einfalt fyrir að kjósa tillögu grænhraðalinn og lesa bókarinn undir þeim lið, það virðist að gleymst á hann. En hér kemur bókun meirihlutans. Forseti var búinn að grein fyrir það verður greitt atkvæði þennan lið. Ok. Meirihluti getur ekki fallist á tillögu Sjálfstæðisflokksins þó það lýsi góðum hug. Sumt af því sem að finna í tillögunum óraunhæft, annað ómarkvisst eða fellur ekki undir hlutverk borgarinnar og enn annað of kostnaðarsamt miðað við ávinning. Atriði sem lúta að velferðarsviði þjónustu í skólum í fullri vinnslu og ekki verður séð að samþykkt tillögunnar bæti þar við á markverðan hátt. Á þessum dagskrárlið lokið og eins og forseti var að benda á það átti eftir að greiða atkvæði tillögu grænan viðskiptaraðal og verður farið í nafnakall í því núna. Þá það fyrst Björn Gíslason. Já, ég segi já. Borgarfulltrúinn segir já. Dagur B. Eggertsson. Dagur B. Eggertsson. Hann segir já. Heyrið ekki í mér? Nei. Ég segi já. Já. Borgarstjórinn segir já. Dóra Björg Guðjónsdóttir. Ég segi já. Egill Þór Jónsson. Segi já. Eyþór Laxdal Arnalds. Eyþór Laxdal Arnalds. Já, ég segi já. Borgarfulltrúinn segir já. Heiða Björk Hilmisdóttir. Já. Hildur Björnsdóttir. Já. Hjálmar Sveinsson. Já. Katrín Alladóttir. Já. Kolbrún Baldursdóttir. Já. Kristín Soffía Jónsdóttir. Já. Líf Magnúadóttir. Já. Já. Pavel Bartošek. Ég segi já. Ragnar Sigurðardóttir. Ég segi já. Sanna Magdalena Mörtudóttir. Já.
Alexandra Brím. Ég segi já. Skúli Helgason. Skúli Helgason. Já, takk, ég segi já. Valgerður Sigurðardóttir. Já. Vigdís Hauksdóttir. Vigdís Hauksdóttir. Ég sit hjá, heyrið ekki í mér. Já, núna. Borgarfulltrúinn situr hjá. Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Já. Örn Þórðarson. Já. Marta Guðjónsdóttir. Ég segi já. Og Sabine Leskaf segir já. Þannig að tillagan grænan viðskiptahraðal samþykkt með 22 atkvæðum, einn greiðir ekki atkvæði. Þá gengið til næsta máls á dagskrá sem tillaga borgarfulltrúa Samfylkingar, Viðreisnar, Pírata og Vinstri grænna breytingar á reglum frístundakort. Og fyrst á mælendaskrá Pavel Bartošek. Virðulegi forseti, ég ætla hér að vera með stutta kynningu á þessum tillögum sem hafa verið unnar undanfarið ár. Þetta var hópur sem var skipaður seint á seinasta ári með það að markmið að endurskoða regluverk frístundakorts með það að markmið að auka enn á nýtingu kortsins. Og í hópnum sátu sá sem hér sem formaður og annar nefndafólk var Dóra Magnúsdóttir, Jórunn Pála Jónasdóttir og með hópnum starfa líka starfsfólk af íþrótta- og tónlistarsviði Sólveig Valgeirsdóttir og Jóhanna Garðarsdóttir. Vinna hópsins dróst aðeins vegna COVID-19 og síðan sumars en hefur gengið vel og ég glaður að geta upplýst borgarstjórn það að við náðum þverpólitísk samstöðu þær tillögur sem þarna eru. En farið var í nokkuð ítarlega greiningu og samráð við hagsmunaaðila við mótun tillagna, það að segja öllum aðilum sem eru aðild að frístundakortinu var gefið færi á það að veita umsögn reglurnar sem núna eru, þar sem mann gátu gefið lýsing á því, þeim reglum sem þær eru og lagt til einhverja tillögur og þetta var sendt út á stóran hóp og það bárust 20 umsagnir og stór hluti þeirra umsagnar aðra var síðan tekinn inn á fundi og kafað betur ofan í þeirra afstöðu. Einnig var sendt út könnun á forráðamenn allra grunnskólabarna í Reykjavík, alls tæplega 9.000 barna og svörin var það bil 40% sem var prýðilegt. Það var einnig gaman fyrir því að segja að í þessum tillögum gafst fólki færi á það að svara spurningunum frjálst og samt í textaformi og það var mjög fróðulegt að lesa sig í gegnum það sem þar fór fram. Kannski eitt af því sem slæðir svolítið að það eru mikil gegnumgangandi ánægja með fyrirkomulag frístundakortsins, þannig að það svona upp til hópa fólk nokkuð ánægt með þetta en svo voru auðvitað ýmsar ábendingar, kannski nokkrar algengar sem hópun tók sem ekki á var bara hlutir eins og upphæð kortsins. En það auðvitað til ákveðins marks að kerfið virki vel ef að fólki telst að kerfið bara afkasti meiri hvað það var. En niðurstöðurnar í rauninni taka svolítið mið af þeim tillögum og þeim sjónarmiðum sem komu fram bæði þessum umsögnum og þessum viðhorfum hjá foreldrum. Þar eru nokkrar, eitt af því sem var kannski hvað algengasta ábending af hálfu þá foreldra var ábending það að væri gott ef að yngri krakkar gætu nýtt sér kortið á líkamsræktarstöðvum. Þessi tala núna niður í 16 ár, þess að þau geta árið sem þau verða 16 ára og það eru auðvitað ýmis sjónarmið í þessu. Það hafa komið til sjónarmið sem sumir hafa sagt að það sé kannski varhugavert að láta of ung börn byrja á líkamsræktarstöðvum en aftur móti má benda á að það kom mjög sterkur ákall hjá allavega mörgum foreldrum sem benda á það að á þessum tíma, 13, 14, 15 ára, þá eru margir krakkar að detta út úr skipulegu íþróttastarfi en hafa enga síður áhuga á að taka þátt í einhvers konar líkamsrækt og gætu þá nýtt kortið frekar. Þannig að það er ákveðið að stíga skrefið, ekki kannski mjög drastískt skref en ákveðið að stíga skrefið að lækka þannig aldur 1 ár og inn í þessum hugleiðingum myndi ég segja að væri líka vangaveltur hvort við ættum ekki að opna kannski örlítið meira á að sé ekki bara pjúra líkamsræktarstöðvar heldur líka kannski
einhvers konar þjónusta sem fólk getur keypt sér mánaðarkort í ákveðna líkamsrækt og komið þegar það vill án þess að þá er ég að tala um klifur eða einhver svona þannig öðruvísi líkamsrækt. Nú önnur tillaga sem kemur snýr kannski ekki beint að reglum frístundakort en var líka svolítið svona sterkur þáttur það fjármögnun móðurmálskennslu. Við höfum komið auga á það að þegar maður rýnir í gögnin að það eru mjög lágt fullorðið barna af erlendu uppruna sem nýta nánast allar mjög stóra hluta sínu frístundakorti í það að í móðurmálskennslu hjá móðurmáli eða pólska skólanum eða öðrum félagasamtökum og þó að það eitt og sér dragi ekki úr nýtingu kortsins þá kannski kemur það ekki jafn vel inn í þá áferð að þessu börn kannski þá geta síður nýtt kortið í íþróttir eða aðra frístundir og þess vegna leggjum við til að það verði skoðað og þessu þá vísað til hann að vísa þessu til skoðunar í SFS hvort það sé tilefni til þess að skoða þetta gæti hugsanlega verið til ódýr leið til þess að auka nýtingu hjá þessum hópi. Síðan var það tillaga einkakennslu í tónlistarnámi. Þetta líka eitthvað sem barst til okkur gegnum ábendingu að við höfum hingað til ekki verið að nota frístundakortið til þess að greiða fyrir kannski einkakennslu eða markþjálfun eða eitthvað svoleiðis. En þar sem eðli tónlistarkennslu er kannski dálítið ólíkt öðru að því leyti að það er mjög lík hefð fyrir einkakennslu í tónlistarnámi og þeir tónlistarskólar sem eru hér starfandi eru margir hverjir fullir þannig að það er ekki endilega auðvelt fyrir einhvern að komast að í þjónustu sem er í hópum og niðurgreidd. Þess vegna höfum við lagt til og við teljum að sé raunhæft að búa svo hnútan á þess að við opnum á rauninni alla þá einkaþjálfun hvað sem er að það sé búin til eitthvað reglu þá í samstarfi við kannski tónlistarskóla eða fagfélög að það sé þá skapaðar rými til þess að fólk geti greitt fyrir frístundakort sem greitt fyrir einkakennslu í tónlistarnámi með frístundakorti og við teljum að það sé ekki þörf á auknum fjárheimildum. Hvað það varðar og það gildir flesta tillögurnar reyndar að öðru leyti en því að það gæti verið að líka sagt að tillagan mundi vera talsvert nýtt þannig að það yrði einhver aukning á kortunum sem yrði markmið. Síðan leggjum við til að lágmarkslengt námskeiða verði stytt. Hér hafa verið ýmsar hugmyndir bæði fyrir að hafa þetta bara ekki neitt, að kannski hafa 1 eða 2 vikur eða þetta var nú lengra einu sinni, var 12 og eru komin niður í 10. Við stígum frekar varfærnislegt skref þar af því að það eru uppi sjónarmið með fagaðila að það sé nauðsynlegt að þetta starf standi yfir einhvern ákveðinn tíma til þess að forvarnagildi þess nýtist en greina með að koma til móts við ákveðl allra hjá nokkrum að stytta þá lengdina niður í 8 vikur. Síðan voru ábendingar frá foreldrum sem ekki eru lögheimilisforeldrar eða öðrum foreldrum sem eru með raunni skipta forsjá með sínu börnum að það væri æskilegt ef að þeir foreldrar sem ekki eru lögheimilisforeldrar getur líka hjálpa til að ráðstafa sínum frístundakorti sína barna og við leggjum til að reglum sé breytt þannig að það er gert og ég veit til þess að kerfið utan þetta er þegar tilbúið þannig að þetta ætti að vera hægur leikur. Og síðan er kannski minniháttar tillaga en tillaga sem hefur samt heilmikið að segja þá sem standa í þessum frístundarekstri kannskins að það verði ekki lengur ekki að krafa lögheimili þjónustuveitenda í Reykjavík. Það hefur kannski de facto ekki verið þannig en við höfum viðurkennt rauninni frístundur í öðrum sveitarfélögum en menn þurfa þá alltaf að fara í gegnum það ferli fyrst og að samþykkja sig að mann við sjáum rauninni enga ástæðu til þess að vera með slíkar kröfur þannig að þessi krafa við leggjum til að hún verði einfaldlega felld út og þetta þýðir líka að ef mann flytja til sveitarfélag með sinn rekstur þá þurfa þær ekkert einhvern veginn að fara í gegnum nýtt vottunarferli hjá öllum félögum. Ég ætla aðeins að ávarpa nokkrar hugmyndir sem komu svolítið svona aðeins fram í þessari umræðu og sumar eru þarf aðeins að nokkrum orðum. Það er hugmynd ráðstöfun á frístundaheimili og sumir sérstaklega kannski innan íþróttarhreyfingar hafa lagt til að heimild til að nota frístundakort á frístundaheimilum myndi vera felld úr gildi. Við myndum telja að það myndi kannski ekki samræmast þessi erindisbréfi sem við fengum að auka nýtingu því að þetta sannarlega eykur nýtingu og svo að það auki þá ekki endilega nýtingu á íþróttum að frístundum utan hins opinbera kerfis en við bendum þarna á að samkvæmt okkar
könnun og reynda tölsögu höfum, þá það afar fáir sem nota frístundakortið einungis á frístundaheimilum. Langflestir rauninni nota ekkert á frístundaheimilum eða nota einungis til þess að klára einhvern veginn, fylla upp í, eða klára þann pening sem kannski eftir í lok ársins. Þannig að við, og þar fyrir utan þá var þetta hugmynd sem var nokkuð umdeild, þess að hún átti sér marga stuðningsmenn, líka marga kannski andstæðinga, þannig að við höfum í þessum tillögum frekar verið að leita að þær hugmyndir sem kannski svona breiðasta samstæðan gæti verið Það kom upp hugmynd vannýtingarsjóð, að peningar í ákveðnu hverfi sem ekki nýtast innan gæsalappa gætu þá nýst innan þess hverfis, og þetta eru kannski mörguleita áhugaverðar hugmyndir, en við í þessu starfi höfum meiri áherslu á tillögur sem sannrar nýtingu hjá þeim börnum sem ekki nýta kortið, þetta taka að fé sem krakkarnir nýta ekki og ráðstafa þeim fyrir þeirra hönd. Þannig við tókum ekki undir þessar hugmyndir. Aðrar hugmyndir sem ræddar voru og kannski koma vel til greina en voru ekki hluti þessum pakka eru hugmyndir frístund fyrir 5 ára. Það kosta 50-60 milljónir á ári með við að þetta nýtt vel og auðvitað bara sjálfstæð ákvörðun, en við hefum kannski aðeins bent á það að inn í þessum aldurshóp ekki kannski beint vandamálið að krakkar séu ekki að nýta sér frístundakortið. Þess að yngstu krakkarnir duglegmætir frístundir, en það eru helst á eldri krakkar sem gera það ekki. Mér sýnist nú að minn tími sé búinn, þannig ég ætla bara varpa þessari tillögu hér á skjáinn og þakka annars fyrir gott ljóð og hvet borgarstjórn til að samþykkja hana. Borgarfulltrúi Pavel Bartósek hefur lokið máli sínu. Einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að koma upp í andsvar. Vigdís Hauksdóttir, gjörðu svo vel. Já, virðulegi forseti og ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Óskapleg vonbrigði eru það hvað hefur komið lítið út úr þessum hópi, og það ekki rétt skilið hjá mér, forseti, að móðurmálskennsla lögbundin þjónusta sem sveitarfélag verður að veita, sama hvort það sé fyrir börn innflytjenda eða börn af erlendu bergi brotið. Það beinlínis lögbundin skylda sveitarfélags að kenna móðurmál. Þannig að ég bara átta mig ekki á hvert meirihluturinn að fara með þessari tillögu að fara að leggja það til að frístundakortið verði sett inn í móðurmálskennslu. Á hvaða leið meirihluturinn, ef ég má spyrja. Þarna komum fullt hafa farið í einhverja skoðanakönnun og einhverja tillögupottur settur á stað og marga góðar hugmyndir sem að borgarfulltrúinn Pavel Bartósek fór hér yfir, og bara fjallið tók jóðsótt og það fættist lítið mús í alvörunni. Þetta það sem meirihlutinn hefur fram að færa varðandi frístundakortið? Ég minni á það að ég er búin að flytja margar tillögur hækkun frístundakortsins. Núna ríkið að koma með inn í frístundakort Reykjavíkurborgar 450 milljónir, einskiptisaðgerð, og ég bara óttast það mjög. Hvað Reykjavíkurborg ætlar að gera þegar þeim fjármunu verður að fullu dreift út, og hvað á þá bara ekkert að taka við hjá börnum sem að hafa akkurat nákvæmlega þá notið góðs að ríkisfjárframlaginu núna út af þessu COVID-ævintýri. Í alvörunni, formaður hópsins, móðurmálskennsla, frístundakortið. Þið hljótið að sjá þetta ekki að ganga upp út af lögbundinni þjónustu sem að sveitarfélög verða að veita. Já, óskættur að svara ansvari, forseti. Borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir hefur lokið við að veita andsvar, þá svarar andsvari borgarfulltrúi Pavel Bartósek. Nei, borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir, það ekki hluti af lögbundinni skyldu sveitarfélaga að sjá börnum af erlendum uppruna fyrir móðurmálskennslu í þeirra móðurmáli. Það hefur ekki verið nema þegar kemur af börnum frá Skandinavíu, sem Noregi og Svíþjóð. Þar hefur það verið, en önnur móðurmálskennsla hefur ekki verið greidd af sveitarfélögum. Hún hefur hins vegar verið greidd í gegnum frístundakort, og við svona veltum fyrir okkur hvort að það væri ekki heppilegt allavega að finna leiðir til þess að koma einhvern til móts við þá frístundakennslu sem átt sér stað á vegum félagasamtaka. Það það móðurmálskennslu í öðrum móðurmálum heldur en íslensku. Öðrum móðurmálum. Það veldur mér þetta smá vonbrigðum að borgarfulltrúinn skyldi ekki taka betur í tillögur þetta, en það hafa þær verið kynntar í menningar, íþrótta og tónlistarráði, þar sem miðflokkurinn með fulltrúa, og ég hef ekki séð það á bókunum þar
þess fulltrúa að sambærileg óánægju gæti með þær tillögur sem hér hafa verið lagðar fram, sem hafa eins og segi verið unnar í nokkuð breiðri pólitísk sátt og líka sátt milli þeirra fagaðila sem best til þekkja á þessu sviði. Borgarfulltrúi Pavel Bartósek hefur lokið við að svara andsvari. Þá veitir borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir andsvar. Forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Já, ég verð að segja það og hef sagt það áður að ég var fyrir miklu vonbrigðum með að sjá ekki koma meira út úr þessum hópi sem tók þennan líka langa tíma í að vinna í þessu og segir að COVID hafi tafið vinnuna, ég hef enga trú á því að það er náttúrulega alltaf hægt að hittast á fjallfundum og vinna vinnuna sína, skila réttum tíma. En það eru farnar samt svona ótrúlega fimleikaæfingar í þessu með rök og ég mun koma betur inn á það eftir í ræðu. En það er svona allt gert til þess að sýna fram á að best er nú að hafa haftinn þannig á að þetta mun ekki kalla á auknar fjárheimildir því að það er þetta aðalmarkmið, það má ekki kosta meira fyrir börnin. Eins og framkom hjá borgarfulltrúanum Pavel Bartósek áðan að þá hugsanlega samræmdist það ekki erindisbréfi að fara að taka þetta af með frístundaheimilið að hægt sé að nota kortið til þess að borga frístundaheimilið því að til stóð að ætti að finna leiðir til þess að auka nýtingu. Ég veit svo mikið hver samt þetta erindisbréf, kannski var strax þá verið að hugsa að þetta mæli nú ekki kosta meira. Það er svo hugsun kannski frá byrjun. En að það verið að nota frístundakortið sem uppfylling og þá má líka spyrja, væri ekki nær að nota þá uppfyllingu til dæmis í sumarnámskeið. Á hverju er ekki skoðað að létta meira á kröfunum lengingu námskeiða, farið niður frá 10 vikur niður í 8 vikur. Á hverju var ekki bara farið niður í 4 vikur og opnað fyrir sumarnámskeiðin og þá var hægt að deila kortinu kannski milli 2 námskeiða. Það er ekkert almennilega tekið á þessum flöskuhálsi sem þessi löngu námskeið 10 vikur, 8 vikur, ég meina þetta bara hentar ekkert öllum börnum pluss að lengri námskeið, 8 vikna námskeið er náttúrulega dýrari námskeið heldur en 4 vikna námskeið og foreldrarnir þurfa jú að greiða mismuninn. En ég held áfram í ræðu á eftir. Forseti, ég óska eftir að svara andsvari. Já, það var komið hér inn á mælendaskránna. Borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir hefur lokið við að veita andsvar. Forseti vill minna borgarfulltrúa á sem eru heima að reyna að tala í tölvuna því að það dettur svolítið út hljóðið að minnsta kosti hér í salnum. En nú svarar andsvari borgarfulltrúi Pavel Bartósek. Já, virðulegur forseti, við höfum kannski mismikla reynslu af því að reyna að vinna í störfum þar sem við reynum að ná sem breiðasti sátt og reyna ná sátt þær tillögur sem flestir geta sett sig á. Mikið af hugmyndum sem borgarfulltrúinn nefnir hefur nefnt sem sína eru þannig að þær myndi vera án efa mjög umdeildar ef þær yrðu lagðar til og er ekki víst að yrði á meirihluta fyrir þeim í borgarstjórn. Það er bara þannig með frístundaheimili, á því eru mjög skiptar skoðanir og ég held að það hefði ekki verið vænlegt til árangurs að leggja til breytingar þar Það er vissulega þannig að markmið hópsins var að auka nýtingu frístundakortsins en jafnframt þá að búa til tillögur og umgjörð sem væri þess eðlis að það væri í rauninni þá, hún væri besta umgjörðin óháð því hvað svo heildarupphæð sem við látum inn í það kort myndi vera. Varðandi sumarnámskeiðin þá játa ég það að ég var nokkuð fyrirfram nokkuð spenntur fyrir þessu hugmynd og ég er svo sem útiloka ekki það að ég myndi verða það einhvern tímann ennþá í framtíðinni en þegar að við lítum til nýtingarkortsins þá er þannig að í þeim aldurshópi þar sem nýtingin er hvað best, það er líka aldurshópinu sem myndi að jöfnu nota frístundakortið í sumarnámskeið. Það er að segja að krakkar sem eru undir 12 ára nota sem fara á sumarnámskeið meira en aðrir krakkar og í þeim hópi er nýtingin mjög góð. Þannig að áherslan okkar var kannski þá örlítið meira á að ná til eldri krakka og þess vegna erum við með þessar áherslur á líkamsræktarkort eða svona frjálsari líkamsræktarkort eða engakennslu þar sem við vitum að svo nýting geti verið betri.
hefur borgarfulltrúi Pavel Bartósek lokið við að svara andsvari og þá tekur næst til máls borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir. Já, ég ennþá í andsvari eins og forseti kannski sér samkvæmt skilaboðum í tölvu og þessum fjarfundi borgarstjórnar. Forseti verður aðeins að stöðva borgarfulltrúan. Borgarfulltrúin á mælendaskrá, getur ekki komið í andsvar aftur. Allt í góðu. Gjörðu svo vel. Á mælendaskrá. Já, bara rétt til að klára kannski þetta. Forseti biður borgarfulltrúanum að laga míkrafóninn. Við heyrum mjög illa í borgarfulltrúanum. Ég bara veit ekki hvað ætti að vera af honum. Það hér allt á fullu. Heyrið þið núna? Nú heyrum við vel. Þegar þú talar beint í tölvuna þá heyrist mjög skýrt og greinilegir. Já, þá skal ég reyna það. Forseti, ágæta borgarstjórn, vissulega fagnar Flokksins því góða sem þó þarna svo ég verður nú ekki alveg bara á neikvæðinni eingöngu og það að opna fyrir líkamsrækt fyrir eldri krakka stórfínt. En svo ég fari nú aðeins yfir þetta að þá vil ég nú bara minna á að fulltrúi Flokksins hefur verið ítrekað með bæði fyrirspurnir og tillögur að breyta þessum reglum, að gera þær aðeins sveigjanlegri, að grynnka á þessum skilyrðum og allt til þess að auka nýtingu í öllum hverfum. Ég minna á það eru 3 hverfi, minni mig, sem eru bara alls ekkert með nóga góða nýtingu. Og upphaflegur tilgangur þessa frístundakorts var að auka jöfnuð, án tillits til efnahags foreldra. Og með því að nota það í nauðsynjar, næsti bær við frístundaheimili getur verið bara þess vegna að kaupa mat fyrir börnin, þá núna þessi meirihluti að taka réttinn af börnunum. Kortið sem var ætlað börnunum, það búið að taka réttinn af börnunum og láta það í annan tilgang, í hendur á þeim foreldrum sem neyðast til að vegna þess að þau eru fátækt fólk að nota kortið til þess að greiða frístundaheimili sem nauðsyn. Voðalega skemmtilegt á frístundaheimili, ég ekki að draga úr því. En frístundaheimili, það eru langt flestir krakkar þar af nauðsyn til þess að foreldrar komist í vinnu. Þannig að þetta aðalmálið og ég sé ekki að hópurinn hefur farið kerfisbundið í gegnum tillögur Flokksins sem sumum var að vísa í þennan hóp og þess vegna beið ég spennt eftir niðurstöðum en aðrar voru reyndar felldar eða vísa frá á sínum tíma og svoleiðis var það tíma að borgarfulltrúi Flokksins var nánast hættur í borgarstjórn þegar hann byrjaði að ræða frístundakortið og síðan nú liðin bráðum 2 ár. Þannig að það fer þetta langmest fyrir brjóstið á mörgum og ég trúi því ekkert alveg svona bara eins og einhverju nýja nálinni að fólk hafi eitthvað verið á móti því að taka af þetta með frístundaheimili svo framarlega auðvitað sem að foreldrar sem þess þurfa fái til þess aðstoð sérstaklega og þá annars konar styrk, sérstaka fjárhagsaðstoð hjá velferðarsviði til að greiða frístundaheimili því að barn á þetta rétt og hvorutveggja. Að nota kortið til að velja sér tómstunda íþrótt en líka þarf að vera á frístundaheimili. Og nú ég að horfa til foreldra sem eiga ekki mikið milli handanna. Þannig að tilgangur frístundakortsins ónýtur að mörgu leyti og það hófst 2009 í maður rétt frá Vinstri grænum sem byrjaði að reyna að klípa þetta börnunum. Með ótrúlegt að sá flokkur skyldi gera það á sínum tíma og rök þessar starfshóps eru bara mjög veik. Þetta eru svona fimleikaæfingar. Það segir í skýrslu starfshópsins sem dæmi að ef heimild til að borga fyrir frístundaheimilum frístundakortinu yrði afnumin hætta á að foreldrar hefði börnin sín eftirlitslaus heima. Vitið það, ég vil bara segja með allri virðingu að væri ég foreldri barns á þessum aldri, ég yrði bara hreinlega brjáluð að sjá kjörna fulltrúa tala svona til foreldra. Við raunin að segja að þið treysti foreldrum ekki bara út fyrir bara dyrnar að börnin yrðu hefði eftirlitslaus heima ef ekki hægt að nota frístundakorti til þess að greiða frístundaheimili.
Þetta bara til háborinnar skammar. Og hérna svolítið sem verið að lýsa bara nánast frati á foreldra. Svo ég taki bara sterkt til orða hér í borgarstjórn. Ekki skárri eru rökin að það sé sagt, það sé ekki tryggt að allir foreldrar myndu nýta styrkinn í annað frístundastarfi ekki vera hægt að nýta það á frístundaheimili. Í alvöru tala, nú ég bara að horfa hérna til formanns stýrihópsins, Pawel Bartoszek, borgarfulltrúa, starffræðingurinn sjálfur, hvers konar rökhugsun þetta? Að það sé ekki tryggt að foreldrar myndu nýta styrkinn í annað frístundastarfi ekki vera hægt að nýta á frístundaheimili. Sko, þetta svo með ólíkindum að lesa þetta frá velgefnum borgarfulltrúum, kjörnum fulltrúum. En Steinunn tekur úr þegar það segir í niðurstöðum að með því að nota styrkinn á frístundaheimili veit fólk af honum og hugsanlega líklegra til að nýta hann áfram þegar börn hafi ekki lengur aldur til að sækja frístundaheimili. Við verið að tala foreldra sem þið séu bara ekki alveg í lagi hefðinni. Nú að þetta sé raunverulega þannig til þess að foreldrar viti af styrkum styrkunni. Ég bara átti ekki orð, ég verð bara að segja eins og að þetta svo með ólíkindum að lesa þessa skýrslu. Og loks það megi rökin sem auðvitað aðalatriði og það hefur að gera með kostnað og það alveg sagt fullum fetum. Kostnaður við gjaldfrjálst frístundaheimili mikill og ekki lagt til að fella niður aðild þeirra að frístundakortinu að svo stödd. Einmitt, það má nefnilega ekki kosta neitt og það á ekki að gefa eftir þessa krónu til barnanna svo þeir geti valið sér tómstund og frístund sem þeir eiga rétt á. Þannig að þetta mjög sárt að lesa þetta. Það búið að bíða lengi eftir þessi skýrslu og svo kemur þetta og þó að sé svona eitt og annað sem má alveg segja að sé góð hugsun á bakvið og ég búin að nefna þarna varðandi líkamsrækt eldri krakkanna. Að þá þetta bara áfall að lesa þessi rök og mér finnst svona þessar hugmyndir flokks fólksins sem dæma breytingum að þeir skildi ekki fá faglegri úttekt og svona bara meiri umræðu, það farið í að gera könnun og ég vil bara fá sundurliðina á þessari könnun og nákvæmlega hvernig fólk bara á stuðan sem ég trúi ekki einu einasta orði sem kemur fram frá borgarfulltrúa Pawel Bartoszek í þessu máli. Það þarf að stytta lágmarkslengd námskeiða. Þetta mikill þröskuldar. Það ekki öll börn sem hafa úthald í 8 vikur, hvað þá 10. Það hefði vel mátt fara með þetta niður í 4 vikur, opna fyrir sumarnámskeiðin og þetta réttur barnsins og þeir hafið engan rétt á að taka þennan rétt af barninu til þess að nota þau upp í nauðsynjar af því að þessi borgarmeirihluti tímir ekki að setja börn í forgang og mér finnst bara að skammast þetta. Hreint út sagt. Nú bili. Borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir hefur lokið máli sínu, þá hefur einn borgarfulltrúi óskað eftir að koma upp í andsvar, Alexandra Brím, gjörðu svo vel. Já, takk fyrir forseti og ágæta borgarstjórn. Ég ætlaði bara að benda borgarfulltrúanum Kolbrúnu Baldursdóttur á það að ákvæði að það þurfi að nýta frístundakortið áður hægt að sækja fjárhagsstuðning í reglum fjárhagsstuðning og það, ég veit ekki betur en að það sé eitthvað sem verður breytt eða allavega í drögum að breytingum drögum að breytingum að reglum fjárhagsaðstoð sem eru núna í umsagnarferli eitthvað svoleiðis. Allavega ég held ekki að þessi stýrihópur þeir geta breytt því og ég veit ekki betur en að það sé bara í ágóðri vegferð meðal annars vegna bara góðra ábendinga frá borgarfulltrúanum Kolbrúnu Baldursdóttur sem að bendi á þetta og ég vil bara þakka henni líka fyrir það en ég vil samt taka fram að það mér finnst ekki við hæfi borgarfulltrúar segist ekki trúa orði sem annar borgarfulltrú segir. Mér finnst ekki sæmandi að saka borgarfulltrúum að mæta upp í pontu og ljúga bara hægri vinstri. Það mér finnst ósæmandi og ég hvet til að forseti borgarstjórnar árétti það með einhverjum hætti. Takk. Borgarfulltrúi Alexandra Brím hefur lokið við að veita andsvar og þá hefur óskað eftir að veita andsvar sömuleiðis borgarfulltrúi Pawel Bartoszek. Mér heyrist nú að það hefur fleiri beðið eftir að veita andsvar
Sérstaklega mennskunni að Já, ég það. borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir hafi óskað eftir að svara andsvari. Þessi dagskrárliður, hann er komin algjörlega úr böndunum, algjörlega. Forseti biðst velvirðingar á þessu, þar sem við erum á fjarfundi, þá virðast eins og sendingar ykkar séu lengi að berast hér inn á vefinn vegna þess að andsvar Kolbrúnar var ekki komið inn á mælendaskrá. Gjörsvel, Kolbrún Baldursdóttir. Takk fyrir, já. Takk Alexander Brím borgarfulltrúa fyrir hennar innlegg. Þessi áréttað þá var ég ekki að tala þetta skilyrði að það þurfa að nota frístundakortið til þess að sækja sérstakan fjárhagsstuðning á sviði velferðarsviðs. Það veit ég allt og var mjög ánægð með að það skildi vera tekið út allan úr drögum. Þá var það búið að taka það skilyrði út og það var til að Flokks fólksins á sínum tíma nákvæmlega að gera það, en svo til að var reyndar á sama fundi og var ákveðið að setja í drögin, þá var hún felld eins og við munum og það var alveg sérstaklega ömurlegir fimleikar á þeim fundi, en það er nú annað mál. En hins vegar kannski stærsta máli í þessu, það að þeir sem að eiga lítið milli handana nota frístundakortið til þess að greiða frístundaheimili, svo ég fari aftur sem nauðsyn. Og það á ekki að þurfa að gera. Það þarf að sjá það með öðrum hætti og að leyfa barninu að nýta kortið. Bara á 1, 2, 3 námskeið, hafa námskeiðin styttri, opna fyrir alla þessa möguleika. Þetta á aðalega hugsast út frá barninu og engum öðrum. Muniði bara upphæð. Þetta átti að auka jöfnuð. Og með því að taka það síðan í eitthvað annað, þar sem foreldrar velja að gera oftast út af nauðsyn, þar að leiðandi þetta ekki lengur rétturinn sem barnið eitt á. Það er þetta sem er náttúrulega það erfiðasta í þessu. Hefði þetta verið ákveðið að breyta þessu, þá hefði maður verið býsna glaður. Þá hefði þetta er eiginlega stærsti svona akkilsarhalli núna í þessu kerfi öllu og auðvitað vonaðist maður til að stýrihópurinn myndi sjá sóma sinn í að hugsa kortið einungis út frá barninu til þess að auka jöfnuð. Ég veit ekki hvað oft ég þarf að segja þetta. Þetta hefur ekki að gera með það sem að borgarfulltrúi Alexander Brím var að tala um. Það er allt annað mál og það er búin að leiðrétta það allavega í drögum að fjárhagsaðstoðum sérstaklega aðstoð fyrir börn. Þannig að borgarfulltrúi Flokks fólksins var ekki að tala um það ávallt. Svo það sé hér með leiðrétt. Borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir hefur lokið við að veita andsvar og þá svara andsvari, þá veitir andsvar borgarfulltrúi Pavel Bartošek. Virðulegi forseti, það mætti halda á þessar umræðu að frístundakortið hafi verið komið á fyrir einhverjum 1,5 áratug síðan og síðan þá hafi saga þess verið ein samfelld leið niður á við. En öðru er nær. Það er alltaf þannig að nýting hefur aukist, þeim fjármunum sem varið hefur til þeirra þar hafa aukist og framboð þess starf sem hefur verið í Reykjavík hefur vaxið ár frá ári og þetta er fyrirkomulag sem litið til víða heim. Og sama munu þessar breytingar sem hér er lagðar til sem sumum þykja ganga of skammt líka gera. Það mun líka auka einungis á framboð þess frístundastarf sem er fyrir börn í borginni. En svona við verðum að segja að ef að borgarfulltrúinn meinar það að hún trúir ekki einasta orði sem út úr mínu munni kemur þessi mál, þá held ég að frekari orðaskipti séu tiltölulega tilkomstlítil. Lokið við að veita andsvar og þá svarar andsvari borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir. Forseti borgarstjórn, já, ég óska eftir að sjá öll grunngögn á þessari könnun og nákvæmlega hvernig fólk svaraði. Ég óska eftir að fá að sjá það eftir að hafa lesið sér rök í þessari skýrslu að þá því miður bara upplifði ég, svo nú er ég bara að tala um upplifun mína tortryggni og það vöknuðu bara fleiri spurningar. Ég er bara að lýsa því hér, þannig að ég þarf bara að fá að sjá þetta allt hann í kjölinn, nákvæmlega hvernig fólk svaraði. Og já, varðandi frístundakortið að þá reyndar eins og
borgarfulltrúi Páll Bartósek veit, þá var það notað í móðurmálskennslu, það var tekið af því allt fram til núna að þegar að fólk tók til sérstaka aðstoð fyrir börn sín vegna til dæmis matar í skóla eða eitthvað, það var frístundaheimilið og já, frá 2009 alltaf er að klípa meira og meira á kortinu. Og það er ekki fyrir en kannski þessu kjörtímabili sem að það er eitthvað verið aðeins að rétta þetta aftur tilbaka en ekki nóg. Það var bundnar sterkar og miklar vonir við þennan stýrihóp. Og þess vegna er það náttúrulega áfall að sjá að hversu í rauninni veikburða útkoman er og alls konar svona sérkennileg rök notuð eins og börn eru skilin eftir eftirlitslaus ef það er ekki hægt að nota frístundakortið til þess að nota frístundaheimili og ég meina það þarf ekki að, ég veit að allt er þetta vel gefið fólk sem þarna situr, borgarfulltrúar. Og það þarf ekkert að fara nánar ofan í það að útlista því hversu í rauninni ótrúlega röksemdafærsla er notuð í þessari skýrslu og hversu mikið talaði niður til foreldra. Það er í rauninni átakanlegt. Það er það sem ég er að lýsa hér, því miður. Borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir hefur lokið við að svara andsvari og þá telst andsvörum lokið og næst tekur til máls borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir. Og bókun. Já, virðulegi forseta, getur borgarfulltrúar tilheyrendur hérna birtist alveg í hnotskurn þau vandamál sem fylgja því að borgarstjórn skuli í beinni útsendingu og heyrenda hljóði þurfa að funda að heiman og búið að loka bæði Ráðhúsinu og Höfðatorgi þar sem að kjörnir fulltrúar eiga alltaf að hafa aðgang. Þannig að nú hefur meira segja akkurat það gerst að það er verið að taka málfrelsið af kjörnum fulltrúum og þar sem að við erum hér að notast við þetta fjarfundakerfi þar sem að það fer fram hjá bæði forseta og starfsmönnum borgarinnar þegar kjörnir fulltrúar biðja um orðið og að fara í sín lögbundnu 2 andsvör. Ég er ekki að skamma að setja til forseta því að þetta hefur komið fyrir hjá öðrum forsetum en þetta er náttúrulega bara ástand sem við getum ekkert búið við að Ráðhúsið sé loka fyrir okkur þar sem við margoft bent á það að það sé hægt að nota Tjarnarsalinn, Ráðhússalinn og Hliðarsali fyrir borgarstjórnarfundi. Þetta er bara ekkert hægt að láta bjóða sér þetta mikið lengur og hvað hjálpa okkur ef við eigum að ræða fjárhagsáætlunina í svona fyrirkomulagi. Það er hægt að nota póstinn til þess að senda svar til fyrirsvars en ég verð þá bara að byrja þessa ræðu mína á andsvarinu sem að ég ætlaði að eiga við Páll Bartósek borgarfulltrúa í seinna andsvari því að mér fannst hann fara frekar hörðum orðum mig. Ég sit ekki í íþrótta- og tómstundaráði og þar er sífellt náttúrulega verið að keppt einhverjar tillögur eins og í öðrum ráðum og leggja fram og meirihlutinn að koma tillögur en bara eins og ég sagði áðan, bara fjallið tók jóðsótt og út kom lítil mús en þetta sýnir óvandvirkni meirihlutans í tillöguflutningi því að oft breytast tillögur frá lægra settum ráðum borgarinnar inn í borgarráð og borgarstjórn og ég hélt að væri hér breytta tillögu að ræða á þeim grunni að hún hljómar svona með leyfi forseta. Borgarstjórn samþykkir að fela menningar, íþrótta- og tómstundaráði og íþrótta- og tómstundasviði að útfæra breytta reglur frístundakort í samræmi við tillögu starfshóps endurskoðun á regluverkjum frístundakort frá október 2020 og vísa þeim að því loknu til fjármála- og áhættu stýringarsviðs til umsagnar. Tillögu sem snýr að móðurmálskennslu barna með annað móðurmál en íslensku vísað til skóla- og frístundaráðs. Ég bara gat ekki lesið þetta annað út úr þessari tillögu en þarna væri gerð tillaga það að styrkja börn af erlendum uppruna til íslenskukennslu sem lögbundin. Þannig í guðanna bæðinum í framtíðinni reyniði að vanda ykkar tillöguflutning betur. Og hér verið að taka fyrir tillögu sem að koma að mér sagt að sögn formanns starfshópsins tillögu frá íþrótta- og tómstundaráði og þá að vísa henni aftur þangað inn. Hvaða rugl bara hér í gangi varðandi við stjórnsýslu Reykjavíkur? Í alvöru tala, hér borgarstjórn að fara að samþykkja
þessa tillögu sem ég núna búin að fá upplýsingar að gangi út á það að sé hægt að nota frístundakortið til þess að greiða niður móðurmálskennslu barna fyrir annað tungumál en íslensku. Ég er bara fyrst að átta mig á því að tillagan gengur út á það en ekki íslensku kennslu og þá er bara vísin aftur inn í skóla og frístundara. Vítu, er ekki búin að lesa skýrsluna frá 2013 frá fyrri ríkisendurskoðanda þar sem að hann tók algjörlega fyrir þessa vísanir fram og tilbaka til lægra sett stjórnvald. En þetta var nú frekar langt ansvar við formanninn, verð ég að segja, og það er kannski bráðgætt að það kom hér en ekki andsvörum áðan. En ég lýsi eins og borgarfulltrúinn Kolbrún Baldursdóttir miklum vonbrigðum og frati raunverulega að það skuli vera búin að starfa starfshópur hér langa hríð og þetta einu tillögurnar sem kom út úr þeim hópi. Þetta er bara grátlegt að horfa upp á þetta. Sérstaklega í ljósi þess að eins og til dæmis ríki þá er verið að leggja fram frumvarp í ríkisstjórninni í dag þar sem er búið að taka ákvörðun það að lengja fæðingarorlof í 12 mánuði. En borgin er gjörsamlega með spæi pilsu aðferðina á það að bæði sem sagt að búa til það reglur í hvað má nota frístundakortið og svo hitt að þráskallast við það að hækka það svo ykkur nemi. Hvar er COVID núna, gott fólk? Hvar er COVID? Af hverju hugsaðu ekki börnin í borginni? Hvar er COVID núna? Hvar er neyðarástand? Þið kennir COVID allt. Af hverju setið ekki meiri peningar í frístundakortið? Af hverju komið ekki með pening á móti ríkinu til að hækka frístundakortið? Eins og ég sagði áðan. Ríkið er að koma inn með það var 450 milljónir og þá á að fleita því út hjá borginni í gegnum frístundakorta fyrirkomulagi. Hvað tekur við eftir ár hjá Reykjavíkurborg? Þegar það búið að vera heill starfshópur að fjalla og kjafta frístundakortið og þetta er eina tillögu sem þannig kemur. Hvað ætlar Reykjavíkurborg að gera? Ef að meirihluti verður ekki sprungin eftir 1 ár, þá þurfum þið að svara þessu á kosningaári. Og þá þurfum þið að standa í skilu með það hvað þið eru tilbúin til að standa með öllum börnum í Reykjavík. Og svo að því að ég verð að tala alla vinkla á þessu frístundakorti og því sem er búið að gerast á þessu kjörtímabili varðandi það, þá hef ég líka hvatt ykkur til þess að láta fá lögfræðiálit í þá veru hvort að það sé löglegt að mismuna börnum eftir búsetu og hvort að átaksverkefnið upp í Breiðholti sem að ég studdi standist jafnræðisreglu, stjórnarskrár og stjórnsýslulaga. En ég veit ekki betur gott fólk að þessi komið algjörlega langt út í skurði í þessu máli. En að því með orði forseta Það heyrist ekki borgarfulltrúanum. En forseti, út af því að ég er með orði núna og því miður hafi verið tækni hnökrar á þessu fundu, ég er ekki að kenna forseta það. Þetta er bara gallið þess kerfi sem okkur er búið upp á. Að ég ætla að fá að lesa bókum núna til þess að ég þurfi ekki að taka til aftur undir þessum dagskrárlið nema þá í andsvari og hefst á lesturinn með leyfi forseta. Óskaplega kom lítil og rýr tillaga út úr þessu starfshópum endurskoðun á frístundakortinu. Borgarfulltrúi Miðflokks hefur flutt margar tillögur til hækkunar frístundakorts fyrir öll börn í Reykjavík. Þær hafa allar verið felldar. Á tillögunum á ráða tómstundakortið að nota til lögbundinnar móðurmálskennslu í Reykjavík. Í andsvari tillögu flytjenda kom fyrst fram að móðurmálskennslan væri fyrir tungumál barnsins sem mun ræðir en ekki íslensku. Vísað var í umræður í undirráði borgarinnar og er það ekki nýtt að tillögun sé breytt frá ráðum inn í borgarstjórn. Þessi tillaga er þar að leiðandi mjög villandi og hélt borgarfulltrúi Miðflokks að nýja tillögu var að ræða. Lýst er miklum áhyggjum að nú þegar er að koma framlag frá ríkinu til að leggja inn í frístundakorta útfærsluna og er það mikið fagnaðarefni fyrir efnaminni fjölskyldur í Reykjavík. En að ríkið skuli hafa þurft að koma með fjármagnin inn í þetta frábæra úrræði segir sitt úr rekstur Reykjavíkurborgar. Þetta átak ríkisins er einskiptis aðgerð. Lýst er yfir áhyggjum hvað tekur við þegar átaksverkefni ríkisins lýkur að ári og hvað tekur við hjá þeim börnum sem fá þann styrk nú og búi í Reykjavík. Tilvitnun lýkur. Og takk.
Borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir hefur lokið máli sínu. Einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að koma upp í andsvörum og það er Sabine Leskop. Já, þrátt fyrir forseti borgarstjórn Pavel Bartosek borgarfulltrúi var búinn að benda á þetta en borgarfulltrúin Vigdís Hauksdóttir kemur aftur með sömu rangfærslu í sínu málflutningi en það er sem sagt ekki lögbundin þjónusta að veita móðurmálskennslu. Að sjálfsögðu höfum við lagt mikla áherslu á það og viljum beita okkur og styrkja móðurmálskennsla en frekar með þetta en ef borgarfulltrúin Vigdís Hauksdóttir getur bent mér á lagaákvæði þar sem það er tekið fram að þetta sé lögbundin þjónustu þá var ég þakklát fyrir það. Borgarfulltrúi Sabine Leskop hefur lokið við að veita andsvar, þá svarar andsvari borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir. Virðulegi forseti, borgarfulltrúar og tilheyrendur, já, þið ætlið að halda áfram að reyna að misskilja misskilning minn því að tillagan hjá ykkur er svo illa útfærð og svo stútfull af einhverjum hálfgerðum hálfsannleik og svona þið vitið. Ég bara misskildi þetta fyrir allan pakkan og ég er búin að gera mjög vel grein fyrir því hér á þessum fundi. Og íslenskukennsla er lögbundin þjónusta og við erum alltaf allavega ég er að tala um það að lögbundin þjónusta skuli hafa forgang í borgarrekstrinum og síðan grunnþjónusta og síðan gæluverkefni. Ég get alveg tekið undir það að kenna barni móðurmáls sitt á eftir íslensku má alveg flokka sem grunnþjónustu og þá er alveg kannski hægt að færa rök fyrir því að sé hægt að veita einhverju fjármagni inn í skólana sem að hafa flest börn af erlendum uppruna. En ég er að segja ykkur það að ég misskildi tillöguna út af því að hún er svo illa útfærð í texta hjá þessum hópi og ykkur í meirihlutanum að ég hélt bara hreinlega að þetta fara að nota frístundakortið til þess að nota inn í sérkennslu í íslensku fyrir börn af erlendum uppruna. Þannig að þar liggur misskilningurinn. Og eins og ég segi, við Reykjavíkurborg þarf að fara að grunnskólalögum en ég bara bið forláts og bið ykkur afsökunar á því að hafa misskilið þessa tillögu. En það segir meira tillöguna heldur en mig að hún skuli vera svo villandi að þessi misskilningur hafi komið upp. Og svo sér í lagi þar sem að þetta kemur og ég fekk það yfir mig frá Pavel Bartosek borgarfulltrúa að þetta hefði verið rætt inn í stund- og frístundaráði. Ég bara hélt þetta væri bara önnur tillaga af því að þessum fundi loknum þá að vísina aftur inn í það ráð. Það er eiginlega bara að vera. Þá hefur borgarfulltrúin Vigdís Hauksdóttir lokið við að svara andsvari og það telst andsvörum lokið. Næstur tekur til máls borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson. Já. Forseti ágæta borgarstjórn. Ég mig langaði aðeins að koma inn í þessu umræðu og ég verð nú að segja það að mig undrar mjög þessi stóryrði og þetta yfirlæti sem er hér í umræðinni, ekki beint málefnaleg. Borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir sagði að borgarfulltrúin Pavel Bartosek ætti að skamma sín. Mér finnst það mjög langt gengið. Ég er þvert á móti þeirrar skoðunar að hann hefur unnið afar gott starf en það vita allir hvað hann er nákvæmur og tekur hlutina alvarlega og trúr því sem honum við trúa fyrir. Mér langar aðeins að koma inn á það sem að skiptir dálítið miklu máli og sem að Pavel Bartosek borgarfulltrúi kom aðeins inn á áðan og það er að síðan að frístundakortið var sett á laggirnar, ég held að það hafi verið 2006 eða 2007, þá hefur þetta verið ein allsherjar og ótrúleg velgengni saga. Og ef ég man rétt, þá var þetta einhvern veginn þannig að þá var reiknað með að það myndu 65% barna og unglinga nýta sér þetta úrræði. En nú erum við að tala það að í allmörgum hverfum borgarinnar
eru það tæplega 90 og í sumum hverfum rúmlega 90% barna sem nýta sér frístundakortið. Þetta ótrúlega tölur. Það sem er lægst í Fell- og Hólahverfi, þar eru stúlkur ef maður rétt eða nýta það 66% og drengir tæplega 70%. Alls staðar annars staðar myndi þetta þykja ótrúlega góður árangur. En það er auðvitað slæmt þegar þetta kemur svona fram að það er misjöfn nýting eftir hverfum og það er ekki bara Efra Breiðholt heldur sama gildir líka miðborgina. Þess vegna var nauðsynlegt að fara í þessa vinnu og ég minni á það að það stendur hérna við markmið og tilgang frístundakortsins, ég með að hér skrifa með leyfi forseta, að öll börn og unglingar í Reykjavík 6 til 18 ára geti tekið þátt í uppbyggilegu frístundastarfi óháð efnahag eða félagslegum aðstæðum. Frístundakortinu er ætlað að auka jöfnuð í samfélaginu og fjölbreytileika í iðkun íþrótta, lista og tómstundastarfsemi. Og þetta hefur satt að segja eins og þegar hefur komið fram gengið afskaplega vel. Ég er feginn því að stýrihópurinn kom ekki fram með mjög róttækar breytingar á þessu kerfi. Það verið fáránlegt að fara að breyta einhverju sem virkar svona ótrúlega vel á einhvern róttækan hátt. Ég er ánægður með það skildi vera, ég held að það verið rétt að fækka örlítið þeim vikum sem að svona námskeið, styrkar námskeið eru niður í 8 vikur en ég fegin að það var ekki farið lengra niður og farið niður í 4 vikur eins og hér hefur rætt. Því að það er samveran og félagskapurinn, félagsauðurinn sem að skipti mjög miklu máli í þessar ákvörðun og lengd styrkhafra námskeiða. Ég tel að allar þær tillögur meiri og betri sveigjanleika sem að stýrihópurinn leggur fram séu mjög til bóta. Ég tel að þessi stýrihópur hafi unnið mjög gott starf og ég tel að formaður stýrihópsins, Pavel Bartosek, eigi þakkir skildar, ekki skammir, nei þakkir skildar fyrir sitt starf og ætla sjálfsögðu að greiða atkvæði með því að þessi tillaga verði samþykktir í borgarstjórn og er hreykin af því. Borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson hefur lokið máli sínu. Einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að koma upp í andsvari. Kolbrún Baldursdóttir, gjörðu svo vel. Já, mér langar kannski ágæti forseti og borgarstjórn aðeins að koma inn á þau hverfi sem að nýting er slök eða slakari og segir skýrslunni mesta óánægju með aðstöður meðal svarenda Úlfarsárdal og Kjalarness og Efra Breiðholts. Og það eru sem sagt, það er ekki bara eitt hverfi sem er með slakari nýtingu og gæti verið svo mikið betra heldur fleiri. Það sem er svo skrítið og ég spyr bara borgarfulltrúa Hjálmar Sveinsson, finnst honum virkilega allt í lagi að segja það í skýrslu að ef heimild til að borga fyrir frístundaheimili með frístundakortinu yrði afnumin hætta á að foreldraði börnin sín eftirlitslaus heima. Ég spyr borgarfulltrúa Hjálmar Sveinsson, finnst honum þetta raunverulega vera allt í lagi að segja? Er þetta eitthvað sem hann getur tekið undir í þó hann vilji hrósa hópnum og borgarfulltrúa Pavel Bartosek því að sennilega farið fyrir brjóstið á borgarfulltrúa Hjálmari Sveinssoni að fulltrúi Flokks fólksins var með skammir, en finnst honum þetta í lagi? Eða að segja að kostnaði gjaldfrjálst frístundaheimili er mikill og ekki lagt til að fella niður aðild þeirra að frístundakortinu aðsústöðu. Hvað er hér verið að segja? Nei, þetta er ekki í lagi og ég veit ekki eiginlega hvað fólk vil ganga langt í að verja eitthvað sem er svona áberandi. Það á einmitt ekki að taka stórt skref. Erindisbréfið og vera ánægður með að það verði ekki gerðar róttækar breytingar. Ég verð bara að segja, ég skil eiginlega ekki hvað vakir fyrir meirihlutanum í þessu sambandi. Á hverju má bara ekki fara í það að tala við einmitt einasta sem er þá ekki að nota kortið
maður við mann og finna leiðir fyrir börnin að nýta þennan frábæra styrk eins og hann var hugsaður til að gera eitthvað skemmtilegt, tómstundir, íþróttir og finna bara fleiri leiðir, frekar heldur en að fara að klípa af þessum rétti. Ég bara algjörlega orðlaus. Ég verð bara að segja það. Borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir hefur lokið við að veita andsvar. Óskar borgarfulltrúin eftir að svara andsvari? Já, ég óska eftir því. Já, mér dettur ekki í hug að fara að svara einhverju þegar lesnar upp teknar og samhengi hálfar setningar úr þessari góðu skýrslu. En ég vil segja það að ég tel að sú ákvörðun og sú ráðstöfun sem að varðandi frístundaheimilin sem að stýrihópurinn leggur til sé byggð á góðum rökum. Það er mjög lítill hópur foreldra sem að nýti sér þetta og engin ástæða til þess að breyta í. Ég vil líka taka fram og svo ég árétti það líka að 66% og 69% þáttaka í frístundakortinu Efri Breiðholti er ekki eitthvað óskaplega léleg þáttaka. Hún má vera betri og þessar tillögur þær munu auka sveigjanleika og alveg örugglega auka aðeins meiri þáttöku þar sem að það verður bara komin ljós. Ég trúi því að það verði þannig. Þannig að ég stend við það að ég tel að þetta sé mjög til bóta þessar ágætu tillögur og ætla ekki að segja meira en það. Borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson hefur lokið við að svara andsvari. Óskar borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir eftir að veita andsvar öðru sinnu. Já, takk fyrir. Já, ég skal alveg taka undir það. Það ágæti forseti og borgarstjórn, það tillögur sem þarna eru til bóta og það hlýtur að fagna eins og ég sagði áðan í ræðu að ég ætla ekki að draga neitt úr því. En varðandi það sem ég var að lesa upp áðan var bara alls ekki tekið neitt úr samhengi. Ef að borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson skoða skýrsluna þá var þetta bara í niðurstöðum og þær eru tíundaðar hver af annarri niðurstöðunar og það er það sem ég var að lesa. Ég held að þetta vera markmið okkar allra að ná nýtingu frístundakortins upp í alltaf 100% í öllum hverfum og ekki hætta fyrir það hefur tekist og að þetta sé algjörlega kort barnsins. Algjörlega hugsa út frá forsendu barnsins. Ég sé ekki að börn hafi yfir höfuð verið neitt spurð þetta kort í þessari könnun. Þetta er mögulegir spurðir, en voru börnin spurð? Það er nú eitt af því sem kannski á eftir að koma í ljós þegar maður fær að sjá grunngögnin. Ég ætla aðeins að fá að forseti má. Já, við skulum hafa formið í lagi borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson. Borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni og þá svarar andsvari borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson. Já, það sem ég vildi segja er að við skulum öll vera sammála það að sýna almenna kurteisi á þessum fundum. Borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson hefur lokið við að svara andsvari og þá telst andsvörum lokið. Þá tekur til máls borgarfulltrúi Skúli Helgason. Já, forseti ágæta borgarstjórn. Ég byrja á því að þakka fyrir þessa tillögu og sérstaklega þá ágætu vinnu stýrihópsins sem að býr að baki henni. Frístundakortið eða frístundastyrkurinn er mikið þarfaþing sem að hefur stuðlað klárlega að almennri nýtingu á þeim fjölmörgu tilboðum fjölbreytt frístundastarf sem að börnum og ungmennum standa til boða í borginni. Nú styrkurinn hefur hækkað verulega á undanförnum árum. Fyrir nokkrum árum var hann 25.000 krónur en er 50.000 krónur á ári í dag fyrir hvert barn undir 18 ára eins og komið fram hér í umræðunni í máli borgarfulltrúa Pawel Bartoszeks og Hjálmar Sveinssonar. Þá er það mikið gleðiefni að nýtingin er að aukast jafnt og þétt. Fyrir 5 árum var nýting fjárheimildanna 65%, hefur núna hækkað upp í 75% og í fyrra voru 81% barna á þessum aldri 6-18 ára að nýta þennan styrkað hluta eða öllu leyti. Ég er mikill talsmaður þess og eindregið fylgjandi því að við setjum í forgang að ná til þeirra barna sem að nýta ekki frístundastyrkin og gerum það með mjög beinskeyttri upplýsingamiðlun
þennan rétt til foreldra þessara barna eða forráðamanna. Það gríðarlega mikilvægt út frá jafnræði barna og út frá því að sérstaklega gera það sem við getum til þess að styrkja félagslega stöðu barna sem eru kannski í jaðarsetta að einhverju leyti, eru til dæmis börn með annað móðurmál en íslensku sem þurfa sérstaklega á því að halda geta nýtt öll tækifæri til að verja gæðatíma með sínum jafnöldurum og félögum í fjölbreyttu frístundastarfi innan borgarmarkanna, hvort sem það á vegum okkar starfsstöðva, íþróttafélaga, listaskóla, frjálsra félagasamtaka eða annar aðila. Nú við höfum einmitt skýra vísbendingar að þessi hópur, börn með annað móðurmál en íslensku, séu fyrirferðarmikið í hópi þeirra sem nýta ekki kortið og nýtingin einna minnst í póstnúmeri 111 í Breiðholtinu þar sem einmitt hátt hlutfall barna af erlendum uppruna. Nú, það tillaga í niðurlagi þeirra tillögu sem hér til umræðu að frístundakortið megi nýta til þess að greiða fyrir móðurmálskennslu barna með annað móðurmál en íslensku og hún góðra gjaldaverð. Ég tek undir það sem þar segir að henni verði vísað til skóla og frístundaráðs til frekari meðferðar. Við erum einmitt með stefnu virt tvítingi eins og það kallað. Hún var áréttuð í góðri skýrslu sem starfshópur móðurmálskennslu barna af erlendum uppruna skilaði af sér 2015 sem borgarfulltrúi Sabine Leskov fór fyrir. En það gekk út frá því sú stefna að það væri mikilvægt að gera hvort tveggja, bæði að styrkja íslensku kennslu barna með annað móðurmál en íslensku en líka að efla eins og við gætum og leggja rækt við að efla kunnáttu þeirra í sínu móðurmáli því það muni styrkja námslega stöðu þessara barna almennt. Nú, þessi tillaga sem hér gengur út á að það megi nýta kortið til þess að fjármagna móðurmálskennslu þá á vegum frjálsra félagasamtaka eins og til dæmis samtakana móðurmál sem hefur unnið þrekvirki einmitt upp í Breiðholti við að halda upp í móðurmálskennslu í fjölmörgum tungumálum fyrir börn sem koma erlendis frá. Hún mjög góð og gagnleg en ég vil samt segja það hér og ég tel að það eigi að vera okkar stefna og við erum að stefna mjög markvisst að því að slík móðurmálskennsla verði gjaldfrjáls fyrir þau börn sem hennar njóta. Það hins vegar góð rök fyrir því, sérstaklega við það ástand sem núna í efnahagsmálum þjóðarinnar og í fjárhag borgarinnar að þetta kunni að vera svona skynsamlegt fyrsta skref að nýta kortið. Þangað til við erum komin á þann stað að geta fjármagnað að fullu námsgjöld barna sem að sækja móðurmálskennslu. Takk fyrir mig. Borgarfulltrúi Skúli Helgason hefur lokið máli sínu og þá næstur á mælendaskrá borgarfulltrúi Björn Gíslason. Já, forseti, ágæta borgarstjórn. Nú frístundakortið, það er nú góð reynsla af frístundakortinu svona í gegnum árin og í upphafi var þetta nú hugsað sem svona til að krakkarnir hefðu kemst í íþróttirnar og fyrst og fremst hugsað það og það hefur heldur betur komið sér vel og eins og við vitum að skipulagt starf í íþróttum sennilega besta forvörðin sem að krakkar hafa völ á. Nú á tímum, í þessu COVID-tímum, þá eru vissulega áhyggjur hjá íþróttafélögum að það veri brottfall úr íþróttunum en sem betur fyrir nú geta börn farið að stunda íþróttir aftur á morgun. Þannig að þetta er nú gott og ég hef nú svona fyrir mína parta verið dálítið áhyggjufullur að nýta þetta kort þannig að það sé ekki verið að þynna þetta allt og mikið og hef nú áður sagt að ég vil nú ekki sjá að þetta verið notað eins og einhver svona kreditkort. En að öðru sögðu þá var hún Jórunn Pála Jónasdóttir borgarfulltrúi okkar sjálfstæðismanna var í þessum starfshóp og hún var mjög ánægð með þessa vinnu sem þar var unnin og styður það mjög að þetta verði sett inn í mít til frekari skoðunar og ég styð það og ég held að við held ekkert það, við sjálfstæðismenn munum styðja þessa tillögu. Takk.
Borgarfulltrúi Björn Gíslason hefur lokið máli sínu. Þá tekur næsti máls borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir. Já, forseti, borgarstjórn og borgarbúar, frístundakortinu ætlað að tryggja að börn geti tekið þátt í uppbyggilegu frístundastarfi óháð efnahag eða félagslegum aðstæðum. Og það var 40% svörun hjá foreldrum og forráðamönnum í skýrslu sem vísað til hér í tengslum við þessa tillögu. Og þeir spurðu út í af hverju foreldrar og forráðamenn noti frístundakortið á frístundaheimili. Kom fram hjá þeim sem svöruðu að 16% höfðu annars ekki efni á að hafa börnin á frístundaheimili og 9% hafi ekki efni á að sitja barnið í annað frístundastarf. Í fyrsta lagi þá ætti frístundaheimili borgarinnar að vera gjaldfrjáls, það mín skoðun. Og það talaði að frístundakortið eigi að veita börnum aðganga því að stunda frístundir eða íþróttir sem þeir hafa áhuga á. En þessi leið að veita styrk upp á 50.000 krónur á ári ekki að virka til þess að tryggja að öll börn og ungmenni hér geti það. Ég var enn í grunnskóla þegar frístundakortið kom til sögunar og ég man ekki eftir því. Mér finnst líklegt að við mæðgur höfum hugsað að þetta myndi hvað sem ekki dekka neitt af öllu og því engin ástæða til þess að taka þátt í einhverju ef þú átt ekki fyrir öllu námskeiðinu. Það kostar oft að fá aðgang að peningum og þetta eitt dæmið það. Það raun búið að markaðsvæða þátttöku í frístundastarfi þar sem meira fjármagn veitir aðgang að fjölþættari þjónustu og meira framboði og foreldrar sem hafa bara þessar 50.000 krónur þurfa að hugsa innan þess ramma og það nær skammt. Ef markmiðið að tryggja að öll börn og ungmenni geti tekið þátt í því sem þau vilja, óháð efnahag, þurfum við þá ekki að tryggja að kostnaðurinn við þátttökuna verði sem minnstur. Og nú ég ekki með svörin og lausnirnar tilbúnar, en ég veit að mér hugnast ekki það kerfi þar sem við erum farin að líta á mikilvæga þjónustu í samfélaginu út frá þessu markaðslausnum, þar sem foreldrar fá upphæð til ráðstöfunar í stað þess að vinna því að efla þau félög sem veita íþróttaþjónustu, tónlistarþjónustu og aðra þjónustu á sviðum frístunda. Þátttaka í frístundum mikilvæg þjónusta fyrir börn og hún ætti ekki að líkjast markaðshagkerfi, heldur ætti að byggja upp á félagslegum forsendum og ég tel að við eigum frekar að vinna að því að efla skipulagt frístunda og íþróttastarf þannig að það sé ekki svo kostnaðarsamt að taka þátt í því, að stuðningurinn fari meira til félagana og að það sé síðan ódýrt eða gjaldfrjálst að taka þátt í íþróttum eða fara í tónlistarskóla svo dæmi sé nefnd. Og við förum burt frá þessu ávísunarkerfi sem stýrir svo miklu í kringum okkur í dag. Svo vil ég nefna nokkra þætti. Það talaði forvarnagildi og lengd námskeiða í skýrslunni og að forvarnagildi sé ekki náð ef að námskeiðin of stutt. En ef að maður hefur verið samt að bíða í allan vetur því það ekki til peningur fyrir að taka þátt í neinu, til þess að fá síðan að taka þátt í sumarstarfi, þá hefði ég nú haldið að væri betra forvarnagildi að leyfa þáttöku í sumarstarfi frekar en að banna það. Varðandi móðurmálskennslu þá ætti það að vera fjármagnað af ríkinu eða sveitarfélögum og þegar ég skoða framlegar tillögur og þá engin aðeins sem snýr beint að því að ná til þeirra sem koma af efnaminni heimilum þó að það hefur verið rætt og ítarlega fjallað það í skýrslunni sjálfri. Einkakennsla í tónlist til dæmis ekki líklega til þess að ýta undir að fátæk börn geti farið að stunda tónlistanám og mér finnst framlega tillögur almennt ágætar en ganga alls ekki nógu langt. En einhvers staðar byrjum við og ég tel við þurfum að endurskoða frístunda styrkjakerfi í heild sinni og ég veit að það verður ekki gert á einni degi. Ég loki máli mínu. Borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir hefur lokið máli sínu. Ekki hafa fleiri óskað eftir að taka til máls og þá telst umræðu þessa tillögu lokið og við tökum hana til afgreiðslu.
og við gerum það með nafnakalli. Dagur B. Eggertsson. Dagur B. Eggertsson. Hann segir já. Heiða Björg Hilmisdóttir. Já. Skúli Helgason. Já. Það er hérna að segja. Já. Já. Hjálmar Sveinsson. Borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson. Já, við býðum það með hann. Sabine Leskov. Ég segi já. Aron Levi Beck. Nei, hann er ekki. Það er þess. Það er þessi hérna. Það eru ekki allir borgarfulltrúar við skjáinn, þannig að við ætlum að endurtaka atkvæðagreiðsluna. Mér sýnist allir borgarfulltrúar vera mættir við skjáinn, þannig að við hefjum atkvæðagreiðsluna. Björn Gíslason. Já. Dagur B. Eggertsson. Já. Dóra Björk Guðjónsdóttir. Dóra Björk Guðjónsdóttir. Já. Egill Þór Jónsson. Segi já. Eyþór Laxdal Arnalds. Já. Heiða Björg Hilmisdóttir. Já. Hildur Björnsdóttir. Já. Hjálmar Sveinsson. Já. Katrín Atladóttir. Já. Kolbrún Baldursdóttir. Ellen Kalmon. Ég segi já. Líf Magnúðardóttir. Já. Marta Guðjónsdóttir, hún segir já. Pavel Bartósek. Ég segi já. Ragnar Sigurðardóttir. Segi já. Sabine Leskov. Ég held ég var búin að segja já. Sanna Magdalena Mörtudóttir. Já, möguleg bókun. Alexandra Brím. Ég segi já. Skúli Helgason. Valgerður Sigurðardóttir. Já. Vigdís Hauksdóttir. Já. Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Já. Örn Þórðarsson. Örn Þórðarsson. Ég segi já. Ég óska eftir að breyta minni atkvæðagreiðslu yfir í já og vera með bókun. Borgargreiðslu gjör. Ég heyri ekki í þér, forseti, varst að segja eitthvað. Borgarfulltrúin Kolbrún Baldursdóttir, er það rétt skilið að þú hefur óskað eftir að endurtaka þína atkvæðagreiðslu? Já, ég ætla að vera með í þessu en útskýra með bókun, takk. Með bókun, já. Borgarfulltrúin segir já. Forseti på bókun. Þá telst tillagan samþykkt með öllum greiddum atkvæðum og borgarfulltrúar hafa boðað hér bókun. Gjör svo vel, Pavel Bartósek. Bókun meirihluta sem svohljóðandi. Tillögurnar er afrakstur þverpólitísks og faglegs starfs. Ítarleg könnun var framkvæmd með Borg Reykjavík og óska eftir umsögnum aðila að frístundakostnaði. Lögð er til lækkun aldursmarka vegna líkamsræktarstöðva niður í 15 ár, opnun á notkun í einkakennslu í tónlist,
skoðun á fjármögnun móðurmálskennslu barna verðum uppruna, styttingu lágmarksendistarf námskeiða og komið til móts við óskir foreldra sem ekki eru lögheimilisforeldrar að fá aðgang að kerfinu. Lagt til að tillögurnar fari í fjárhagslega rýningu áður en endanlegar reglubreytingar verða samþykktar. Borgarfulltrúi Pavel Bartósek hefur lokið við að lesa bókun. Ritari biður borgarfulltrúum að senda bókanir. Þá tekur næst til máls borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir sem hefur einnig boðað bókun. Já, þetta er erfitt því að ég svo ótrúlega ósátt við þessar skýrslutillögur en það náttúrulega eitthvað gott í þessu. En hér bókun mín, tillögur stýrihóps um endurskoðun frístundakosts gangofska. Námskeið þarf að vera í 8 vikur til að nota kortið. Lengd námskeið flöskuháls, lengri námskeið dýrar og meiri mismunur sem foreldrar greiða. Áfram á að taka rétt barnsins til frístundakosts af því til að greiða fyrir frístundaheimili í stað þess að styðja foreldra sérstaklega með það. Megintilgangur kortsins þar með fyrir bí. Segir í skýrslu starfshópsins að ef heimild til að borga fyrir frístundaheimili við frístundakortin afnumin hætta á foreldrar börn sín eftirlitslaus heima. Starfshópurinn, eða stýrihópurinn, hefur ekki mikla trú á foreldrum. Ekki skárri eru þau rök að það sé ekki tryggt að allir foreldrar forráðamenn myndu nýta styrkin í annað frístundastarf ef ekki væri hægt að nýta á frístundaheimili. Að taka réttina barni til notkunar frístundakorts að borga nauðsynjar svartur blettur á meirihlutanum. Þau segja kostnaður við gjaldfrjálst frístundaheimili mikill og ekki lagt til að fella niður aðild þeirra að frístundakortinu á svo stöddu. Slök nýting í sumum hverfum ábyrgð meirihlutans. Fulltrúi Flokks fólksins vill að frístundakortið verði fullnýtt í öllum hverfum eða alltaf því og notuð verði aðferðin maður og manns samtal til að ná því markmiði. Borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir hefur lokið við að lesa bókun. Óska fleiri borgarfulltrúar eftir að lesa bókanir. Svo ekki, en hér hefur verið boðuð gaggbókun. Það rétt skilið borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir að þú óskir eftir að vera með gaggbókun? Já, fyrirgefðu forseti, við erum á fjarfundi. Miðað við bókun meirihlutas í málinu, þá þetta einn stór misskilningur allur þessi dagskrárliður því samkvæmt útsendu gögnum borgarstjórnar bara ein tillaga sem liggur undir þessum dagskrárlið. Ekki allar tillögur. Þannig ég tel að það verði að fresta þessu máli. Og það það meðal annars sem gagnrýni mín gekk út á. Því að svo kemur hér bókun sem að telur upp allt þetta sem við farið yfir í Glærusjóinu, en það bara ein tillaga sem liggur til grundvallar þessu fundi og það þetta með móðurmálskennsluna. Þannig það nú ekki nema að vona maður veitir nú ekki alveg hvað upp og niður hér, skiljiði mig á þessu fundi. Forseti býður borgarfulltrúanum að gaggbóka og hefur tækifæri til þess að skila inn sinni gaggbókun eftir matarhlé. Hér hefur verið samþykkt tillagan breytingar á reglum frístundakort og ekki hægt að taka málið upp hér og nú. Nei, það vantar inn í tillögunni útsendu dagskrárgögnum borgarstjórnar. Það bara eitt mál undir en ekki öll þessi runa sem var lesin upp. Þannig að þegar ég var að undirbúa mig fyrir þennan borgarstjórnarfund, hélt að væri ein tillaga til afgreiðslu eins og fundargögn bera með sér. Út af því talaði ég það að fjallið hafi tekið jóðsótt og fæddist lítil mús. Þannig að það þá bara mistök sem hafa orðið í útsendri dagskrá. Því að við sem kjörnu fulltrúar verðum náttúrulega að fara eftir því sem að kemur fram í útsendri dagskrá. Og ég las tillögunu upp þegar ég hélt mína ræðu. Forseti býður tillöguflytjanda að skýra málið. Pavel Bartósek, óskar þú eftir því að útskýra málið frekar? Tillagan nú höfum við samþykkt tillöguna og tillagan skýr. Hún gerir ráð fyrir að samþykkja að fela menningar íþróttaráði og íþróttasviði að útfæra breyttar reglur frístundakort í samræmi við tillögur starfshóps endurskoðun regluverki frístundakort frá október 2020. Það skýrsla sem gefin hefur út og ég gerir ráð fyrir að hafi verið með íþróttagögnum, en
átti það allavega að vera, en ef svo ekki þá hann einhvers veginn partur af útgefnu efni sem hefur verið lagt fram á nefndarfundi. Síðan þar inni nokkrar tillögur, þannig að ég veit ekki hvort þetta sé orðafars misskilningur hjá borgarfulltrúum að tillaga fyrir þessum fundi sannarlega bara ein, en hún tillaga að samþykkja þær tillögur sem í ákveðinni skýrslu. Þetta mjög óskýrt og ég lesa ennþá þannig að það sé bara ein tillaga. Ég bara óska til þessu máli sem frestað. Þetta mjög óskýrt og mjög villandi og líka fyrir þá sem heima sitja. Forseti óskar eftir því að borgarfulltrúar biðji orðið. Hér liggur fyrir fundinum tillaga breytingar á tillögum að mér skilst eins og tillöguflytjandi hefur skýrt málið. Sú tillaga í útsendum gögnum. Hafi borgarfulltrúar einhverjar athugasemdir við það, þá geta þeir gert grein fyrir því í bókun eða tekið málið upp á öðrum vettvangi. En forseti gerir núna 20 mínútna matarhlé.
framhaldið eftir matarhlé og við ætlum að ljúka hér við dagskrárlið númer 4. Eftir stóð að lesa upp gagnkbókanir áður en við fórum í matarhlið og ég gef borgarfulltrúanum Vigdísi Hauksdóttur orðið. Borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir, hún við skjáinn? Ég gef borgarfulltrúanum Vigdísi Hauksdóttur tækifæri á að lesa upp gagnkbókun. Ef borgarfulltrúin ekki við skjáinn þá munum við borgarfulltrúin mættur við skjáinn. Gjörðu svo vel, borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir. Heyrir borgarfulltrúin ekki í forseta? Já. Þá fundi framhaldið eftir matarhlé. Eftir stóð í 4. lið að lesa upp gagnkbókanir. Ég gef borgarfulltrúanum Vigdísi Hauksdóttur orðið. Já, takk. Forseti, virðulegi forseta, getur borgarstjórnarfulltrúar og tilheyrendur. Ég þá að fara að lesa fyrst upp bókunina og hún svo hljóðandi. Hér fari ekki saman hljóð og mynd til að útsendu fundagögnum afar villandi og óskýr og engin greinargerð fylgir henni. Fundagögn verða að vera upplýsandis og ekki verði misskilningur eins og varð að þessu borgarstjórnarfundi milli kjörinna fulltrúa. Borgarfulltrúi Miðflokksins gagnrýndi það í máli sínu að verið væri að vísa tillögum til lægra setts stjórnvalds úr borgarstjórn niður í ráð. Engin mótmæli voru gerð við það athugasemd, svona málið þvælt fram og til baki í stjórnsýslu og Reykjavíkurborg úr ráðum, í starfshópa, í borgarstjórn, til hópa og ráða og málin rædd aftur og aftur og aftur á sama vettvangnum. Hér í engum fylgt sveitarstjórnarlögum og sýnir best hvað þessi meirihluti ófaglegur. Það alveg ljóst að þessa tillögu ná ekki fram að ganga fyrir fyrsta lagi næsta vetur og þá á kosningar árið til borgarstjórnar takið eftir því. Borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir hefur lokið við að lesa bókun. Óskar borgarfulltrúin Pavel Bartósek eftir að gagnkbóka í gagnkbókunina. Nei, það gerir hann ekki en sjálfstæðisflokkurinn með á bókun meirihlutans í mál. Ég vil það koma fram. Þá telst umræðu þennan dagskrárlið lokið og við göngum til 5. dagskrárliðar sem umræðu málit reikningsskila og upplýsinganefndar sveitarfélaga vegna reikningsskila samstæðu Reykjavíkurborgar og félagsbústaða HF að beiðni borgarfulltrúa Miðflokksins. Til máls tekur borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir. Virðulegi forseta, getur borgarstjórn og tilheyrendur. Hér til umræðu álit í máli nr. 1 frá 2020 frá reikningsskil og upplýsinganefnd sveitarfélaga reikningsskil samstæðu Reykjavíkurborgar og reikningsskil félagsbústaða HF. Eins og borgarstjórn veit þá frestaði ég þessu máli á síðasta fundi til þess að reyna að stytta fundin og nú verður ekki hjá því komist lengur að borgarstjórn ræði þetta alvarlega álit vegna þess að eins og hefur verið farið yfir á þessu fundi að þá á að taka fyrir fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar á þessum 2 borgarstjórnarfundum sem í desember. Tel ég það mjög slæmt að Reykjavíkurborg hafi nýtt sér undanþáguákvæði sem að sveitarstjórnarráðuneytið veitti sveitarfélögum í þá veru að mega fresta umræðu og ákvörðunum í fjárhagsáætlun sveitarfélagana. Þannig að í fyrsta lagi gefst okkur kjörnum fulltrúum í minnihlutanum en knappari tími til þess að fara yfir fjárhagsgerðina plús það að þegar svona stórt mál eins og uppgjörsreglur félagsbústaða liggi í kortunum samkvæmt þessu áliti sem skila var að þá erum við ekki farin að sjá neitt á spili varðandi það hvernig eigi að taka þessum málum í fjárhagsgerðinni hér fyrir fjárhagsáætlun fyrir 2021. Þannig að ég tel að borgin sé að vinna þarna eitthvað smá tíma til þess einhvern veginn reyna að koma sér hjá því að framfylgja þessu áliti. En þetta mjög afgerandi, virðulegi forseti, og bara til uppröfunar að þá hefur
framsetning félagsbústaða í samstæðu uppgjöru borgarinnar fegrað mjög stöðuna á samstæðunni allri með því að reikninga félagsbústaða eru farið gegnum rekstrarreikning. Þannig hækka tekjurnar og þó að sé engin rekstrarleg innistæða fyrir því að hækkunin hafi skilað félagsbústöðum nokkrum raunverulegu tekjum eins og allir vita. Þetta leiðir að því að stórfelld hækkun fasteignaverðs í Reykjavík og þar með eignasafn félagsbústaða froða í uppgjöri Reykjavíkur og þá eins og ég farið yfir áður efaðist ég mjög akkurat nákvæmlega þessi reikningsuppgjör inn í samstæðuna og rétt líka að rifja upp að það var ágreiningur í endurskoðunarnefnd Reykjavíkur varðandi hvernig félagsbústaðar yrðu færðir inn í samstæðuna allar götur frá árinu 2012 og þarna liggja að minnstakosti 52 milljarðar sem engin innistæða fyrir í bókhaldi Reykjavíkurborgar á þessu árabili og það endurspeglast og kristallast hér í þessu áliti og því verður það mjög athyglisvert hvernig borgarstjóri ætlar að koma þessu með réttum hætti inn í reikningsskil borgarinnar árin sem nú eru liðin og hvort að það komi þá ég með fyrirspurn til borgarstjóra hvort það megi þá ekki reikna með því að það verði leiðréttingarfærsla núna í fjárhagsáætlun fyrir árið 2021. Virðulegi forseti, ég sé ekki klukkuna eins og ég sé ekki hvað tímanu líður, getið þið komið því í lag fyrir mig. En þá ætla ég hér aðeins að fara yfir lagaumgjörðina og hvernig þetta kristallast hér í þessu áliti. En í 90. grein ársreikninga segir að félag samkvæmt öðru tölulið 1. málsgrein 1. greinar laga skal samkvæmt 4. grein reglugerðar EB númer 1606 frá 2002 sem sé félög sem hafa verðbréf sín skráð á skipulegum verðbréfamarkaði í ríki innan Evrópska efnahagssvæðisins í aðildarríki stofnsamnings Fríverslunarsamtaka Evrópu eða í Færeyjum beita alþjóðlegum reikningsskilastöðlum við samningu samstæðureiknings síns. Félagi samkvæmt 1. málsgrein sem ber að beita alþjóðlegu reikningsskilastöðlum við samningu samstæðureikningsins skal samkvæmt 4. grein reglugerðar EB beita þeim einnig við samningu ársreiknings síns og eins og við vitum þá fer uppgjör sveitarfélaga samkvæmt sveitarstjórnarlögum en ekki samkvæmt lögum ársreikninga. Í 92. og 93. grein ársreikningalaga eru svo ákvæði tiltekin félög sem þar eru tæmandi upptali sem heimilt að beita alþjóðlegu reikningsskilastöðlum. Sveitarfélög eru að sjálfsögðu ekki, ég endurtek, ekki þar á meðal. Að lokum kemur fram í 93. grein ársreikningalaga að félagi sem skylt að beita alþjóðlegu reikningsskilastöðlum eða nýti sér heimild 92. greinar skuli fylgja þeim að öllu leyti. Alls engum þannig heimilt að beita alþjóðlegu reikningsskilastöðum í bland við reglur ársreikningalaga við gerð samstæðu reiknings sveitarfélags. Samkvæmt 61. grein sveitarstjórnar skal gera ársreikning fyrir sveitarstjórn, stofnanir sveitarfélags og fyrirtæki þess. Jafnframt skal gera samstæðureikning fyrir sveitarfélagið, það sveitarstjórn, stofnanir þess og fyrirtæki með sjálfstætt reikningshald. Ársreikningur skal gerður samkvæmt lögum ársreikninga, reglum settur samkvæmt þeim lögum og lögum þessum sem og góðri reikningsskilavenju. Skoða ber orðalag niðurstöðu reikningsskil og upplýsinganefndar sveitarfélaga reikningsskil samstæðu Reykjavíkurborgar og reikningsskil félagsbústaða HR í þessu ljósi. En þar segir, með leyfi forseta, noti félag í eigu sveitarfélags sem færa skal inn í B-hluta þess samkvæmt 60. grein sveitarstjórnarlaga aðrar matsferðir í eigin ársreikningi svo sem matsreglur alþjóðlegra reikningsskilastaðla en samstæðureikningur sveitarfélagsins byggir á skuli unnin ný reikningsskil
þar sem matsaðferðir eru í samræmi við samstæðu reikning. Þetta mjög skýrt, virðulegi forseti, og fer ekkert á milli mála að Reykjavíkurborg mjög mikill vandi á höndum hvað skal gera og það líka þá ágætt að þetta mál og þessi umræða sé tekið núna þegar svo stutt í að fjárhagsáætlun verði lögð fram og þá jafnframt að borgarstjóri fái tækifæri til þess að svara því og gefa okkur innsýn í það hvernig þessu verður fyrir komið í fyrsta lagi fjárhagsáætlun fyrir 2021 og ekki síður hér fljótlega eftir áramót, hvernig þessu verður fyrir komið í ársreikningi fyrir árið 2020 þegar borgarstjórn fær hann til umfjöllunar. Eins og ég sagði áðan, þá hér gríðarlega fjármuni að ræða sem verður ekki litið framhjá og ekki síður hægt að líta framhjá því að þessi nefnd sem að skilaði hér áliti á 4 blaðsíðum, reikningsskil á upplýsinganefnd sveitarfélaga, hvað hún afgerandi í sínum niðurstöðum og ég minna á það, forseti, að þetta nú hvorki meira né minna en æðsta eftirlitsnefnd Íslands, ríkisins, varðandi reikningsskil sveitarfélagana í landinu. Þannig ég læt þetta duga í bili en ég vona að borgarstjóri sé á sér fært að koma í ansvar við mig að ræðu til þess að útskýra það hvernig Reykjavíkurborg ætlar að taka á málinu. Þá hefur Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá Pavel Bartošek, borgarfulltrúi. Borgarfulltrúinn á mute. Nú heyrist í mér vonandi. Takk fyrir forseti og ég vil byrja að taka fram að ég nálgast þetta mál og hef gert alfarið með opnum huga. Ég hef lesið þá upp og úrskurði sem liggja til grundvallar og ég hef líka rætt við helst svona persónuleikjendur í þessu máli og tekka fram að ég tel mig ekki að nefna hagsmuna gæta annar en þeirra að mín skylda sem kjörsfulltrúi að sjá til þess að og styðja við það að reikningsskil borgarinnar sé í samræmi við lög og gefi sem gleggsta mynd af fjárhag borgarinnar, þess að fjárhagslega stöðunar hverju sinni. Það jú markmiðið með bókhaldi. Ef við förum svona aftur í tíman þá bókhald þetta mjög gamalt fyrirbæri. Bara til gamans fyrir borgarfulltrúa þá hendi upp einhverju elstu ritheimild sem til og þess að þessi tafla frá Mesópótamíu sem kvittur fyrir móttöku korts. Og það líklegast þannig að ritmál hafi sprottið upp úr bókhaldi en ekki öfugt, eitthvað sem kannski ekki allir vita. Þannig að við förum með sögur og gamanmál þá munum við oft gjarnan persónuleikendur en þegar kemur að illa með að muna hvort við skuldum, hvort þau eru peninga, þá verður minnið stundum glöppóttara. Þannig að menn sá mjög fljótt ástæðs að skrá niður skuldir og bókhaldi svolítið gamalt fyrirbæri. Og það þróaðist náttúrulega gegnum tíðina í Miðausturlöndum og síðan í Rómaveldi og síðan í Arabaheiminum og Feneyingar náðu gríðarlega miklum árangri með að þróa áfram bókhald og urðu mjög sigursæl verslunarþjóð fyrir vikið og á þessum tíma einhvern tímann þá sprettur upp hinn fræga bókhaldsjafna, eignin saman sem skuldir pluss eigið sem gríðarlega gagnlega hún bæði inniheldur ákveðið aðferð til að finna villur í allavega tvöföldu bókhaldi en hún gefur líka færi á að við fáum mjög fljótlega glöggast mynd af stöðu þess félags sem við erum í fórsverði fyrir á okkar sjálfa. Því að við tökum þá hluta jöfnur sem starffræðingum líka best við sem eigið fé saman sem eignin mínu skuldir, þá sjáum við fljótt ef eigið fé neikvætt, þá erum við í góðum málum. Því hærra sem eigið fé því sterkari reksturinn. En það getur náttúrulega verið snúið að ára eftir þessa hluti að reikna út eignir og ef við tökum þess bara einfalda fasteignaauglýsingu, segjum við ætlum að kaupa okkur íbúð, þá dæmigerð fasteignaauglýsing sem maður sá og þarna þetta eitthvað sem maður bara finnur á vísi og
hérna eru 3 tölur sem koma upp. Það annars vegar uppsett verð, það sem kaupandi vill fá fyrir íbúðina, síðan það fasteignamatið sem það sem ríkið telur að kosta og síðan brunabótamatið sem svona einhvers konar kostnaðarverð. Og það skiptir þetta mjög miklu máli hvað þessum tölum maður notar ef maður ætlar að álykta eignastöðu sína. Ef við tökum þá bara einfalt dæmi, svona einföldum þetta ennþá meira, ef við ímyndum okkur að við séum að kaupa hérna 60 milljóna króna íbúð sem er með 40 milljóna króna brunabótamati og við eigum sjálf, ef við erum svo heppin, 15 milljónir og þurfum að taka lán fyrir restinni, þá lítur staðan út samt fyrirkaup þannig að við eigum þá 15 milljónir króna eigið fé og engar skuldir og sem sagt eigið fé samtals 15 milljónir, en ef við kaupum sér íbúðina, þá metum við svo eignirnar okkar sem 60 milljónir og skuldirnar 45, en eigið fé áfram 40. Áfram 15. En ef við værum nú að reyna að vera voða varfærin og segja að við ætlum að taka brunabótamatið sem það sem að kostar að byggja upp íbúðina, þá skyldi við komið með neikvætt eigið fé af því að við erum búin að vanáætla eignirnar okkar og þá lítum við svo á við sem gjaldþrota. Fólk sem myndi gera það væri ekkert endilega að taka varfærinslega ákvörðun sín fjármál, það væri leið og þú kemst að þú ert gjaldþrota, þá tekur alltaf allt aðrar ákvörðunir þinn fjárhag. Þannig að það er ekki bara þannig að sé alltaf hægt að ákveða að vera varfærin í einu og öllu máli og það þýðir að vanmeita eignir sínar. Ég veit ég aðeins einfalt, ég veit að félagsbústaðir eru ekki að reikna íbúðir sína út frá brunabótamati, en það er reiknaðar út frá kostnaðarverðið, þannig að eftir að íbúðin klár þá það var gert þannig að þá var það hefði verið til það, þá var einungis verðbætt ofan á það og ef að markaðsverðið hækkaði þá var ekki tekið tillit til þess. Og það þýðir þá að ef við höldum þeirri aðferð áfram, þá þýðir það eignir og eigið fé félagsbúa smá saman lækka miðað við það sem markaðsverð eignanna segir til um. Þannig að þá væru eignirnar van fjármetnar. Og ég er ekkit viss að það myndi gefa glöggva mynd af stöðu félagsbústað ef að allar eignirnar væru einhvern veginn metnar á lægra verði en því sem hægt væri að selja það á almennum markaði. Ég játa þetta almennt að ég er svona kannski grjótálur kapitalisti sem ég er, þá er ég almennt meira fyrir markaðsverði heldur svo kallar kostnaðarverð sem stundum dálítið skrítin tala, ég meina ef að enginn þó svo maður eigi 100 milljónir í einhverju félagi, ef enginn tilbúin að kaupa þá eigna 100 milljónir, þá hún ekki 100 milljónir króna virði, heldur hún eitthvað minna virði. En ég get skilið af hverju kostnaðarverði í einhverjum tilfellum notað sem grunn eignaviðmið hjá hinu opinbera og það á við, það er eign sem er ekki hægt að selja og verða ekki seldar. Til dæmis eins og göngubrú. Þó svo hafi kostað eitthvað ákveð að gera göngubrúna, það er augljóst að hún verður aldrei seld á almennu markaðsverði. Þess vegna felst verðmæti eignarinnar fyrst og fremst í því að það búið að gera þessa göngubrú og við þurfum ekki að gera aðrar göngubrú á meðan og í því felst verðmæti. Og ég skil það, en á sama skapi þá verð ég að segja að sem leikmaður í bókhaldi þá sé ég ekki að sömu rök gildi íbúðir þó svo þær séu notar af sveitarfélagi til að sinna lögbundnu hlutverki sínu. Þó svo þær séu notar af sveitarfélagi til að sinna lögbundnu hlutverki sínu. Ástæður fyrir því eru nokkrar. Fyrsta lagi, það er mjög auðvelt að kaupa og selja íbúðir. Verðmatið á íbúðum er alltaf þekkt, mjög vel þekkt og það er nánast aldrei einhvers konar kostnaðarverð. Það er einfaldlega alltaf markaðsverð. Og það er ekki heldur neitt lögmál að sveitarfélagið þurfi að sinna sínu lögbundna hlutverki með því að eiga þessar íbúðir. Án þess að ég tali fyrir því að það sé ekki gert, eða sé gert með þessum hætti, þá er það bara staðreynd. Það væri hægt að einhvern veginn koma að stað með miklu færri félagslega íbúðir ef að almenn markaður myndi betur dekka þarfir þeirra sem þar eru. Það væri hægt að gera, fara í samstarf með einhverja aðra aðila að sinna þessu hlutverki. Það væri hægt að gera eins og borgarfulltrúinn sem hefur sömuleiðis lagt sjálfur til að selja allar íbúðir félagsbústaða og leigja þær út að nýju. Ef að það yrði gert, þá myndi sú ákvörðun skyndilega stór bæta eiginfjárstöðu borgarinnar. Vegna þess að allar þessar íbúðir eru auðvitað seldar á markaðsverði en ekki kostnaðarverði. Og ég verð að segja, ég sé ekki af hverju sú aðgerð að selja þeim allar félagslegar íbúðir eigu borgarinnar að hún einhvern veginn hækki eigið borgarinnar skyndilega á meðan að augljóst er ekkert sem hefur gerst sem réttlættir slíkt, af hverju hún gefur gleggri mynd af stöðu fjármála borgarinnar.
Þannig að það svona, ég get ímyndað mér að það einhver fagleg umræða þarna bakvið, en í fljótu bragði sé ég ekki fyrir mér af hverju það ætti að gefa einhverja gleggri mynd. Og ég ætla að deila skjánum aftur, frú forseti, og það nefnilega þannig að það liggur þetta fyrir þetta álit, en það ekki bara eina áliti sem liggur fyrir, það liggur líka fyrir álit frá 2013, það sem segir að félagsbústöðum skylt að gefa íbúðir sínar upp á markaðsverði, á gangverði. Þannig að það álit liggur fyrir og því verður ekki haggað. Svo vorum við á þetta álit sem nú til umræðu og ég ætla nú ekki að lesa það upp að fullu en það segir sem sagt að í rauninni að noti félagi í eigu sveitarfélags önnur reikningsskil en sveitarfélagið sjálft, þá skulu ný reikningsskil og þetta tekið inn með þeim hætti. En það segir líka að matið nefndarinnar Reykjavíkurborg heimilt að taka reikningsskil félagsbústaða HF óbreytt í samstæðureikningsinn ef reikningsskil félagsbústaða gerir ráð fyrir sömu matsaðferð og í samstæðureikningu hennar. Það ef Reykjavíkurborg metur það svo að starfsemi félagsbústaða sé á sviði fjárfestinga í fjárfestingareiknum og nýti sér þannig ákvæði 39. grein laga að meta fasteignir félagsins til gangverðis með breytingar yfir rekstur. Þannig að mér finnst í rauninni nefndin gefa tvo valkosti. Ég tek upp þessa tvo reikninga. Við vitum að eignir félagsbústaða verða að vera metnar á gangverði inn í þeim reikningsskilum. Við höfum ekkert það að segja, það bara skylda. Síðan þá í rauninni spurning, ef að Reykjavík myndi móta sér þá afstöðu að meta sínar eignir, sínar íbúðir á gangverði, þó svo það séu í félagslegum tilgangi og kýsa að taka inn reikningsskilareiknur með sama hætti inn, þá það í lagi. Ef að Reykjavík ákveður að taka allar íbúðir sem, að myndi einhvern veginn ákveða að gera eitthvað annað við sína eigin íbúðir, þá þurfa umreikna þetta á milli. Þannig að mér finnst þetta vera þessi valkostir sem í boði. Mér finnst alveg augljóst án þess að ég hafi yfirsýn yfir lögin, hvort að þessum sviðsmyndum myndi gefa mér skýrari mynd af fjárhag borgarinnar þegar heildin litið. Það sviðsmyndi vinstra megin. Það sem ekki að verða til einhverjir, eða verða til að tapast einhverjir milljarðar einungis við það að færa tölur á milli. Þannig að ég myndi fyrirfram hallast að því að það sé allavega góð rök fyrir því að reyna falast eftir þessar aðferð, en og hún sé skynsamari og gefi gleggri mynd, en ég tek það samt fram að ég treysti endurmannaðri menntaskólanefnd ágætlega fyrir að takast á við þetta verkefni að meta með hvað hætti þetta skuli gert. Ég hef lokið máli mínu. Þá hefur Pavel Bartošek, borgarfulltrúi lokið máli sig, hefur einn borgarfulltrúi óskað eftir að veita ansvar og það Vigdís Hauksdóttir, borgarfulltrúi. Já, virðulegi forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Ég þakka Pavel Bartošek, borgarfulltrúa, fyrir hans ræðu og náttúrulega eins og segir sjálfur, þá ég fegin því að hann sé bara starffræðingur en ekki endurskoðandi og sleppir algjörlega því að líta fram að lögunum, Reykjavíkurborg eins og allir aðrir í landinu þurfa að fara að lögum. Það snýst þetta mál. Þannig það alveg sama hvað hægt að fara langt aftur í tíman og rætt var hér í upphafi ræðunar að bókhaldskunstin eins og var sagt sé mjög gamalt fyrirtæki. Það kannski verður bara næst tillega frá ykkurum að utan að leggja kannski niður endurskoðendur eins og það verið að leggja til núna að taka starfsheiti viðskiptafræðinga og hagfræðinga. Það kannski væri þá bara best, þá værum við bara laus við þetta vesen. Það gæti bara Reykjavíkurborg bara haga sínu bókhaldi bara eins og hún vill, eins og hún hefur gert í málefnum félagsbústaða. Það kemur skýrt fram í álitinu eins og borgarfulltrúinn las upp og ég ætla að lesa upp aftur með leyfi forseta. Það ef Reykjavíkurborg metur það svo að starfsemi félagsbústaða sé á sviði fjárfestinga í fjárfestingaeignum, þá væri þetta heimilt. Ég hef þráspurt ykkur þennan meirihluta borgarstjóra sem ég tók sæti í borgarstjórn, hvort að það kæmi til greina að selja eignir félagsbústaða. Ég hef alltaf fengið svar við nei, það stendur ekki til að selja þetta eignir félagsbústaða út af því þetta félagslegt úrræði og þarna stendur hnífurinn í kúnni. Það er óheimilt fyrir félagsbústaði að gera upp samkvæmt kostnaðarverðsreglunni og setja það þannig, slætra það þannig inn í ársreikninginn og það kemur fram í þessu
áliti en nefndin bendir jafnframt félagsbústöðum á að þeir geti gert sig upp með öðrum hætti jafnframt og það skulu vera nokkurs konar 2 reikningar í gangi þegar er verið að setja inn í samstæðuna þannig að þetta sé gert upp samkvæmt sveitarstjórnarlögum en ekki IFRS stöðlum. Þá hefur Vigdís Hauksdóttir, borgarfulltrúi, lokið við að veita ansvar og svara þá ansvari Pavel Bartošek, borgarfulltrúi. Virðulegur forseti, ég vona að ég hef nú ekki haldið þá ræðu sem mætti skilja á þann hátt að bókhald skipti ekki máli og ekki skipti máli að fara eftir í eða úrskurðir og opinber nefnda væru eitthvað sem hunsa mætti. Ég meira að segja las vel upp úr úrskurðum og benda og þar væru 2 konar möguleikar raktur upp og borgarfulltrúinn hefur segist hafa spurt hvort að stæði til að selja bústað og lætur það vera einhvers konar mælikvarðinn í mat á þeim. Ég held að skipti engu máli hver pólitíski vilji þar að baki heldur einhvers eðli eignana. Ég spyr það borgarfulltrúinn á móti. Borgarfulltrúinn hefur lagt til að eignir félagsbústaða yrðu seldar. Er það mat borgarfulltrúans að slíkt sé löglegt eða ekki? Ég óska eftir ansvari, ég gleymdi að biðja það. Já, ekki mál. Þá hefur Pavel Bartošek, borgarfulltrúi, lokið við að svara ansvari og veitir þá ansvar öðrusinni Vigdís Hauksdóttir, borgarfulltrúi. Já, virðulegi forseti, ágætu borgarfulltrúar tilheyrendur, ég hef hvergi lagt það til að það ætti að selja eignir félagsbústaða, hvergi nokkuð staðar. En ég ítrekaði aftur að ég hef margspurt hins vegar borgarstjóra meirihlutann hvort það standi til að væri þá jafnvel hægt að fá einhverja lausn inn í þetta mál. Því félagsbústaðir eru ekki fjárfestingafélag sem höndlar með fjárfestingaeignir. Þetta er félagslegt úrræði. Og ef við berum þetta sama til dæmis við íbúðir Öryrkjabandalagsins þá beita þeir allt öðru reikningsskilum eins og allir vita. Þannig að þetta sé reikvíst fyrirbæri þar sem við stöndum með núna í höndunum. Mér finnst borgarfulltrúinn Pavel Bartošek gera lítið úr þessu áliti, æðstu upplýsingu og eftirlitsnefndar ríkisins með fjármálum sveitarfélaga með því að vera að vísi það að það sé rétthæra og meira í gildi eitthvað álit frá 2013. Með þessu áliti, númer 1 frá 2020, var því áliti hnekkt, en ég ger mig fulla grein fyrir því og við öll að á því hefur borgarstjóri og meirihlutinn hangið eins og hundur á roði til að réttlæta þessa uppgjörsaðferð félagsbústaða sem er búið að búa til 52 milljarða froðu inn í reikningsskil Reykjavíkurborgar. Þar stendur hnífurinn í kúnni. Þannig að vísa hér í álit frá 2013 sem kom ekki frá þessari nefnd sem er æðst allra í stjórnkjörfinu á Íslandi og bera það fyrir sig að það séu 2 jafnrétt á álit í gildi varðandi þetta deilumál. Það er bara algjör della og sýnir það að þið eruð ekki að borgarstjórnarmeirihlutinn er ekki á réttri leið í málinu enda hef ég ekki ennþá fengið neinar upplýsingar það hvernig þið ætlið að fara með þetta í framhaldinu og hvernig þetta kemur til dæmis inn í ársreikning 2020 og hvort það kom ekki leiðréttingafærsla upp á 52 milljarða núna inn í fjárhagsáætlun fyrir 2021. Vigdís Hauksdóttir, lokið við að veita ansvar öðrusinni og forseti verður að biðja borgarfulltrúana að gæta orðan sinna, tala ekki hér aðra borgarfulltrúa sem hunda og tala froða í sambandi við það sem þeir segja. En þá svarar Pavel Bartošek fulltrúi, þá svarar borgarfulltrúi Pavel Bartošek ansvari öðrusinni. Virðulegur forseti, ég veit ekki hvort ég hafi misskilið orð borgarfulltrúans en ég hef fyrir framan mig frétt af miðjunni frá því í desember 2019 sem með fyrir svona vítisvilla félagsbústaðir leigi en eigi ekki íbúðir. Þannig að ég byrst forláts ef ég skilið á þann hátt að hún vildi þá að félagsbústaðir ættu ekki íbúðir. Og spurningin í rauninni myndi áfram halda og svo að ég ætla kannski að bera hann upp að nýju vegna þess að borgarfulltrúinn hefur ekki mögulegt að bregðast við svörum þar sem búið við andsvör. En enga síður þá það þannig að ef að það er möguleiki að selja viðkomandi
og ég tel að svo sé, án þess að ég þykist vita að þessi meirihluti sem nú hefur engan áhuga að selja allar eignir félagsbústaða, þá það engan síður og það eitthvað sem einhvern tímann einhvern gæti komið til hugar. Og að þeirri ástæðu einnig rétt að meta þær á þeirri forsendu sem þar að þar að ræða eignir á markaðsverði sem eignarhald vel þekkt fyrir. En ef að í orðræðu borgarfulltrúans á sínum tíma að borgin ætti ekki að leigja íbúðir, heldur ætti ekki að leigja íbúðir, fólst ekki í skoðun að það ætti að selja það, þá hef ég eitthvað miskilið, en einhvern síður þá held ég að þrátt fyrir þá standi þetta fyrir sínu. Og ég vil engan síður segja að ég hef hvergi sagt að eitt áliti sé réttara en annað að þeir sem lögðu fyrir. Auðvitað eru bæði úrskurðir sem borgin þarf að taka tillit til og ég bendi á seinastæðri minni að það eru 2 leiðir til að koma til móts við þau álit sem þar eru. Svo fyrri að beita umreikningum á milli samstæðureiknings og reikningar félagsbústað sem skylt að taka eignir á markaðsverði. Og hins vegar það svo að allar eignir með sama hætti sem væru í eigu samstæðuna væru metnar á markaðsverði. Mér finnst hvort ekki leiðin ganga vel fyrir sig, en mér finnst svo síðan nefndi myndi fyrir mig gefa mig gleggri mynd af fjárhagslegu stöðu borgarinnar og ég skil af hverju það sé leið sem meirihluti með endurskoðunarnefndar hefur alla vilja fara hingað. Þá hefur borgarfulltrúi Pavel Bartósek lokið við að svara andsvari sinni og það næstur á mælendaskrá Eyþór Laxdal Arnar. Já, við gerum fyrir að sé komið að mér fúsið ágæta borgarstjórn. Varðandi félagsbústaði þá ljóst að félagsbústaðir að sinna félagslegu úrræði. Það kemur fram víða, meðal annars í úrskurði áliti umboðsmanns Alþingis og þar lítur það öðrum lögmálum heldur en venjulegt húsnæði. Og þessi fyrirvari sem í úrskurðinum sem að reikningsskilaráðið gaf, að þá var ljóst að Reykjavíkurborg þarf að líta svo á að félagsbústaðir séu fjárfestingafélag. Það sé félag sem selur, ekki bara félag sem kaupir. Og það ljóst ekki bara af starfsemi félagsbústaða, heldur líka bara af stefnu meirihlutans að svo ekki. Þvert á móti þá hefur þurft að styðja við bakið á félaginu. Það ekki sjálfbært fjárhagslega. Það þurft að fá ábyrgð frá eigandanum upp á marga milljarða og hefur ekki getað borgað niður skuldir. Síðan þegar þetta tvennt skoðað, þá ljóst að þetta félagslegt úrræði sem niðurgreitt og það að bóka síðan mark to market IFRS hagnað upp á 50 milljarða af því, það dálítið sérkennilegt að þetta félagslegt úrræði. Síðan annað. IFRS gerir ráð fyrir því að það sé metnar reikningar að markaðsvirði, það að segja upplausnarvirði ef þú selur reikningar, eða með discounted cash flow, það að segja að nú það bara sjóðstreymi. Og ef þú ert ekki að kaupa og selja eignir, notabene ekki að selja eignir, þá myndi ég alveg geta sagt við það að IFRS sé notað með þetta félagsbústaði með því að nota núvirt sjóðstreymi. Og við förum aðeins í gegnum hvað það þýðir. Það þýðir að nú verðum við sjóðstreymið af leigusamningum, alveg eins og gert í fasteignafélögum. Stóru fasteignafélögin eru fyrst og fremst að nú verða sjóðstreymi og ef við gerum það, þá fáum við út svipaða niðurstöðu eins og ef við værum ekki að endurmeta hérna, það að segja eigið fé væri ekki. Það ekkert eigið fé í félagi þar sem að núvirta sjóðstreymið ekki neitt. Það að segja tekjurnar af leigusamningunum duga ekki til að borga niður skuldir. Þá ekkert eigið fé, hvort sem við beitum bókhaldslögum og reglum 2020 eða horfum til Súmer úr og Mesopótamíu eða hvað við viljum kalla það svæði þar sem að bókhaldið var fundið upp eins og borgarfulltrúi Pavel Bartósek kom ágætlega inn á. Og í þeirri jöfnu að þá verður eigið fé 0 eða jafnvel mínus ef að þú þarft að borga með fyrirtækjum. Því þetta snýst ekki verðmat á íbúðum. Þetta snýst verðmat á félagsbústöðum. Hvers virði þetta félagsbústaðir í samstæðareikningi Reykjavíkurborgar? Og ef við sjóðstreymið,
þá sjáum við það að það ekki að skila neinu til borgarinnar. Þvert á móti, það þarf að borga með því. Félag sem þarf alltaf meðgjöf, það ekki með mikið eigið fé. Við getum tekið fleiri dæmi. Strætó, ég meina, erum við að bóka endurmat á strætó? Nei, vegna sem við erum að borga með strætó. Ættum við að meta lendur og lóðir borgarinnar með því að endurmeta þær sífellt ef við ætlum að selja þær, ef við ætlum að selja Helgádalinn, ef við ætlum að selja Laugardalinn eða Tjörnina? Ættum við að gera það? Nei, við ættum ekki að gera það, vegna sem við erum ekki að fara að selja. Og það að meta félög svona eftir hentugleika, að segja ég ætla að endurmeta þetta þegar það kemur við út í bókunum, það blekkjandi. Og senda út fréttatilkynningar þar sem sérstaklega talað um hverju ári hver hagnaður meira á borginni á sama tíma hún safnar skuldum, það blekkjandi. Það gefur ekki rétta mynd. Og það það sem að ekki bara við, heldur endurskoðendur hafa gert athugasemdir við. Og ég held að væri langhreinlegast að gera þetta upp öðrum hætti. En þangað til þá höfum við beðið fjármálaskrifstofuna að fá þetta uppstillt fyrir fjárhagsáætlun. Það að segja hvernig samstæðreikningur líti út ef við verum ekki að nota þennan endurmetna hagnað inn í samstæðuppgjörinu. Og sama við orkuvituna, við ættum að sjá líka þar sambærilegan ásetning, því að í álitinu var einmitt talað það að þetta á að vera með sama hætti. Það að segja að fá að vinna ný reikningsskil fyrir félagið, þar sem aðferðir í samræmi við reikningsskil samstæðureiknings eins og segir í álitinu. En ég held við getum rætt þetta út frá mörgum sjónarmiðum, en ef að meirihlutinn ætlaði sér að selja eignir félagsbústaðar og væri með áætlun með það, þá gæti ég samþykkt þessa framsetningu. Ef meirihlutinn ætlar að halda áfram að borga með félaginu félagsbústöðum, þá get ég ekki séð að félagi sé að skila hagnað inn í samstæðurinn. Og það sama við þetta og margt annað mark to market, frægum mál í Bandaríkjunum í Kaliforníu, þar sem menn reiknuðu sér hagnað sem ekki varð, en þá var eigið féð í raun og veru ekkert nema að þetta skiptir máli vegna þess að við erum að reyna að gefa rétta mynd. Þar sem ég spurði sjálf mig fyrst ég fór að fylgjast með þessum meirihluta sem að byrja á síðasta kjörtímabili, það var alltaf fréttatilkynning hagnað og afgang, en alltaf bættust við skuldir. Mér finnst það skrítið. Þannig að ég fór að spá hvar eru peningarnir, hvar þessi afgang? Það kom í ljós, en hann var enginn. Þá hefur Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi lokið máli sínu og hefur einn borgarfulltrúi óskað eftir að veita ansvari, það Alexandra Briem. Borgarfulltrúi. Já, forseti, takk fyrir og takk fyrir borgarstjórn og aðrir áheyrendur. Ég vildi bara nefna það við borgarfulltrúin Eyþór Arnalds að þetta snýst einmitt að gefa glögga mynd, gefa rétta mynd og þetta snýst það að þó svo að okkar tiltekna stefna sé að fjölga í félagslegum íbúðum og ekki að losa okkur við þær, þá eru reglulega seldar félagslegar íbúðir. Það bara ef við viljum dreifa eignarhaldinu, eða við viljum færa okkur, eða það gengi illa, eða ekki sátt við íbúana, eða eitthvað svoleiðis. Og þegar þær eru seldar, þá eru þær seldar á markaðsverði, ekki hvað. Hvort þetta fjárfesting eða ekki, snýst það hvort við gætum selt þetta og þá ákveða verði. Ekki það hvort að við ætlum að gera það. Ef að það verður einhver meiriháttar viðsnúningur á borgarstjórnarmeirihluta á næstu kosningum, þá ekkert sem að kemur í veg fyrir að einhver framtíðar borgarstjórn gæti selt allt þessa félagsbústaða á markaðsverði. Finnst okkur þá eðlilegt að þá myndi galdrast fram 10 milljarða í bókhald borgarinnar? Bara af því að þau ákváðu að selja eignirnar. Eða ættu þau að selja þau á gangvirði? Hvað erum við að tala um hérna? Hvort gefur gleggri mynd af því hvað við eigum. Þetta eru eignir sem er alveg hægt að selja ef einhver viljir fyrir því. Það að það sé ekki vilji fyrir því þýðir ekki að það sé ekki hægt eða þetta sé einhver annars konar eign. Ef einhver ætti fjárfestingafélag og ákveði það að fjárfestingafélagi ætti bara að safna öllum mögulegum hlutabréfum í einhverju fyrirtæki, segjum bara einhverju útgáfufyrirtæki eða eitthvað, og markmiðið með fjárfestingafélaginu væri að safna hægt og bítandi meirihluta í þessu útgáfufyrirtæki,
þá hætti það ekki að vera fjárfestingafélag bara vegna þess að hann vill ekki selja okkur með ákveðnum tíma. Það meikar ekkert sens. Þá hefur Alexandra Brím borgarfulltrúi lokið við að veita ansvar og svara þá ansvari Eyþór Laxar Arnalds borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórnar tilheyrendur. Það ágætt að borgarfulltrúi Alexandra Brím skuli taka þetta dæmi fjárfestingafélag. Fjárfestingafélag kaupir einhverjar eignir og ef að félagsbústaðir væru fjárfestingafélag þá myndi það einfaldlega kaupa þessar eignir og leigja þær á markaðsvirði. Þá það fjárfestingafélag. Félagsbústaðir leigja ekki út íbúðirnar á markaðsvirði. Þetta lykilatriði. Þetta hefa margir bent á, meðal annars umboðsmaður Alþingis, en þetta félagslegt úrræði. Ég væri alveg sammála borgarfulltrúa Alexandru Brím ef að félagsbústaðir væri að leigja þessar íbúðir út á markaðsvirði. En það þvert á móti þannig að þetta félagslegt úrræði og það að meta félagslegt úrræðis síðan á markaðsvirði upp á 50 milljarða hagnað, það eitthvað að í þessu tvennu. Það að segja, ef þú ert með eign þegar þú þarft að borga með, hvernig getur þú þá verið að skila hagnaði? Þetta ekki fjárfestingafélag. Þetta ekki fjárfestingafélag sem að reyna að skila hagnaði. Þetta ekki fjárfestingafélag sem að leigja markaðsvirði. Þetta einfaldlega félagslegt úrræði og ef þú metur það síðan í sjóðstreymi, þá færðu út neikvært eigið fé. Hvort þú notar bókhaldi frá Súmer, borginu úr í Misabútamíu eða öðrum hérum þar eða í Reykjavík. Og þau félög sem nota yfirferðis víðum heim, þau einmitt skoða sjóðstreymi, hvaða tekjur koma inn. Og tekjurnar duga ekki fyrir að borga á lánum, svo einfalt það. Þá hefur Eyþór Laxar Arnalds borgarfulltrúi lokið við að svara ansvari og óskar Alexandra Brím borgarfulltrúi að veita ansvari öðru sinni. Forseti og borgarstjórn, já, ég get samþykkt það að eign félagsbústaða eitthvað sem við höldum í að því okkur langar að nota til þess að sinna félagslegu hlutverki. Það þýðir ekki að eignin sé orðin að eign sem getur bara gert það. Það ekki eins og listasafn eða grunnskólabygging eða göngubrú af því að þetta eign sem hægt að selja hverju sem á markaðsvirði þegar okkur hentar og við gerum reglulega. Vá, nú ég alveg stóður mér hvert ég ætlaði að fara. En já, það aðalega þetta. Þetta eru eignir sem við getum selt og já, við leigjum þær út, ekki endilega með gróða hvað varðar kaupin, en þau leyfa okkur að uppfylla hlutverk sem við þurfum að uppfylla með einhverjum hætti og það að gera þetta með þessum hætti að okkar mati hagkvæmast fyrir borgina og fyrir þá sem að nota húsnæðið. Ef við þyrftum að gera þetta með einhverjum öðrum hætti, þá metum við að það væri dýrara, þannig að þetta fjárfesting, þó svo að það kom ekki endilega fram nákvæmlega á þessum reikningi. Ef við þyrftum í staðinn að byggja fullt af blokkum, þá væri það miklu dýrara fyrir borgina heldur en að gera þetta með þessum hætti. Ef við ætluðum í staðinn að, ég veit ekki, borga öllum sem að þurfa að búa í félagslegu húsnæði, borga þeim fyrir að flytja í eitthvað annað sveitarfélag, þá væri það kannski miklu dýrara. Þetta leið til að ná ákveðnu markmiði, þetta fjárfesting í vissri lausn sem að við teljum að sé fjárhagslega hagkvæmari heldur en að gera það með öðrum hætti. Og það segir enginn að við leigjum þetta út með hagnaði. Það enginn sem segir að við megum ekki ákveða hvaða hagnaðarkröfu við gerum á okkar fjárfestingafélag. Þá hefur Alexandra Brím borgarfulltrúi lokið við að veita ansvar öðru sinni og svara þá ansvar öðru sinni Eyþór Laxar Arnalds. Sömum rökum mætti bókfæra endurmat á mörgum eignum, Laugardalnum, þar sem meðal annars stendur til að byggja blokkir. Eða jafnvel bara á ráðhúsinu sjálfu og endurmeta það, því það væri hægt að selja það og nota það í eitthvað annað. En á endanum snýst þetta peninga og þetta þannig að við erum að borga með félagsbústöðum bæði beint með eigendaframlagi, óbeint með ábyrgð, þar sem við tökum ábyrgð á lánum félagsbústöða og svo
aftur óbeint með því að borga leigubætur til skjólstæðinganna. Við erum að niðurgreiða þetta er ekki á markaðsvirði og þess vegna á ekki að bóka þetta á markaðsvirði. Það einfaldlega gefur ekki rétt að mynda fyrir starfsemi sem þarna í gangi. Þetta félagslegt úrræði og gott og vel og menn vilja fara þá leið að hafa félagslegt úrræði þessu magni, en þá eiga þeir ekki að bóka 20 milljarða hagnað út á félagslegt úrræði. Manni verkir í augun þegar maður les það. Man verkir í eyrun þegar maður heyrir það. Þess að félagslegt úrræði ekki fjárfestingar. Það bara fer ekki saman. Og það að Reykjavíkurborg skuli taka síðan inn félagslegt úrræði eins og umboðsmaður Alþingis hefur metið þetta með hagnaði sem ekki innleystur og á ekki innleysa. Það gefur ekki glögga mynd. Vegna þess að þessi peningar hafa aldrei verið innleystir og það stendur ekki til að innleysa það. Þetta erum einfaldlega að benda á, þetta snýst ekki pólitík. Þetta einfaldlega að gefa glögga og rétta mynd af raunveruleikanum eins og hann ekki eins og hann gæti verið. Þá hefur Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi lokið við að svara andsvari sinni og þá næstur á mælendaskrá borgarstjórinn Dagur B. Eggertsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, það ágætt að ræða reikningsskilareglurnar og fínt að við höfum lyft þeim kannski svolítið í umræðunni með stofnun endurskoðunarnefndar og því svona markvissa utanumhaldi sem hefur verið utanum uppgjör og ársreikninga í gegnum árin. En ég verð að segja að það er ákveðin vonbrigði ef að úrskurðir nefnda eins og reikningsskila- og upplýsinganefndar eða reikningsskilanefndar verða til þess að rugla umræðuna frekar en hitt. Mér heyrist það svona á því hvernig þetta er lagt út hér í kvöld. Þá er í raunar ekki að tala um málflutning borgarfulltrúa Eyþórs Laxdal Arnalds sem hélt sig svona við almenn sjónarmið en mér fannst borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir lesa úrskurðum nokkuð með öfugum klónum, verð ég að segja. Ég vil byrja að þakka Pavel Bartosek fyrir borgarfulltrúa fyrir skýra útlistun á megin prinsippunum í þessu. En ég get ekki betur séð en að sömu prinsip liggi til grundvallar í úrskurðunum. Af því að hér var spurt bara skýrt hvort að ég von á því að þessi úrskurðir leiði til breyttra reikningsskila, þá sýnist mér að svarið við því sé nei. Ég á ekki von á því að það leiði til breyttra reikningsskila, kemur mjög óvart. Og það er í fyrsta lagi vegna þess að félagsbústöðum er beinlínis skylt að gera upp eins og félagsbústöði gera núna. Það var álit sem var gefið 2013 á því og það er tekið undir það í þessum nýja úrskurði. Það er því viðurkennt og hampað eins og ég skil það. Það sem að þetta snýst eiginlega meira er hvernig síðan þeir ársreikningar eru teknir upp í samstæðu ársreikning Reykjavíkurborgar. Það er spurningin sem þá eftirstendur. Og þar er talað að það sé heimilt að gera það á grundvelli 39. greinar ársreikningalaga. Og ef einhver er að velkast í vafa hvort að sveitafélag geti beitt því að þá er fjallað það í áliti reikningsskilaráðs sem ekki þetta álit sem var að koma heldur kom fyrr á þessu ári. Og þar er talað það að það er mælt með því að færa fjárfestingar eignir á gangvirði óháð því hver tilgangur með eignarhaldi eignana er. Og ég heyri það af umræðum borgarfulltrúa einnig kvöld að það er mikið verið að velta fyrir sér hvaða máli tilgangurinn hvort þetta sé til þess að leigja út íbúðir eða hvort þetta sé til þess að endurselja það og svo framvegis. En í þessu áliti reikningsskilaráðs er mælt með því að færa þetta á gangverði óháð tilgangi eignarhaldsins. Hvort sem þetta safna eignum eða kaupa og selja, þá er mælt með því að þetta sé á gangverði. Og ég held að það sé vegna þess að gangverði tali gefa gleggsta mynd af stöðu eignana. Þannig að
mér finnst þetta svona bara lykilatriði í þessu. Síðan erum við með fagfólk í endurskoðunarnefnd og við erum með fagfólk sem gerir uppgjörun okkar og borgarendurskoðanda og öfluga fjármálaskrifstofu. Og þannig að borgarstjórn átti sig á hvar málið statt og þá sem þessi álit komin og endurskoðunarnefnd hefur tekið þetta fyrir á einum fundi og óskað eftir greinargerð frá fjármálaskrifstofu hvernig ef eitthvað eigi að bregðast við þessum álitum og það unnið að því og verður tekið fyrir leið og það liggur fyrir í endurskoðunarnefndinni en bara til þess að ítreka það að því að hér voru höfð uppi stóru orðum bakfærslur og eitthvað slíkt það ekkert slíkt á sjóndeildarhringnum það beinlínis kveð á það að félagsbústaðar eigi að færa hlutina eins og þeir er að gera. Þetta snýst það hvernig þetta er tekið upp í samstæðu reikningana og yfirmarkmiðið hlýtur að vera að gefa sem gleggsta mynd af því sem þar er. Þannig að leið og ég þakka fyrir ágæta umræðu að þá held ég að þeir að varast að túlka þessa úrskurði þannig að þeir leiði til mikilla breytinga og lifa bara þessu ferli að klárast og við fáum þá niðurstöðu og getum rætt hana þegar búið að kryfja þetta en við sýnir staðan bara að vera svona. Þá hefur Dagur B. Eggertsson borgarstjóri lokið máli sig, hefur einn borgarfulltrúi óskað við veita ansvar og er það Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi. Já, forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur, já þetta er athyglisvert að hvaða niðurstöðu borgarstjóri kemst að hér í þessu máli því að ég veit ekki hvað á kalla eftir mörgum fleirum álitum og nú tilkynnir hann það að endurskoðunarnefnd Reykjavíkurborgar hafi fundað eins og við svo sem vitum út af því að náttúrulega við fáum fundir endurskoðunarnefndar Reykjavíkurborgar inn í borgarráð en hann er hér að kynna það fyrir borgarfulltrúum og almenningi öllum að það sé búið að senda þetta álit frá upplýsinga- og reikningsskilanefndinni inn til fjármálaskrifstofu Reykjavíkurborgar. Það er enn verið að gera það að senda hitt og þetta til lægra sett stjórnvald síðan alltaf borgarstjórn og þessi álit sem að komin eru æðstu stofnanir ríkisins. Ég hef alltaf talað fyrir því að það er ekki hægt að leysa málin innan ráðhússins, þessi alvarlegu mál sem koma upp. En það er nú bara svo, þrátt fyrir það að borgarstjóri segja annað, að noti félag í eigu sveitafélag sem færa skal inn í B-hluta þess samkvæmt 60. grein sveitarstjórnarlaga aðrar matsaðferðir í eigin ársreikningi, svo sem matsreglur EFRS, en samstæðureikningu sveitafélagsins byggir á, skulu unnin ný reikningsskil þar sem matsaðferðir í samræmi við samstæðureikning. Þetta talaði ég áðan þegar ég fór yfir lagagrundvöllin. Þannig að það er alveg skýrt að Reykjavíkurborg er skylt og það er ekki hægt að koma sér undan því að fylgja þessari ótvíræðu niðurstöðu sem kemur fram í reikningsskilu upplýsinganefnd sveitarfélaga. Það er engin undankomuleið og ef á að fara að finna upp ykkur að þriðju leið eins og borgarfulltrúi Eyþór Arnalds var að benda á að byggja þetta á leigutekjum, þá held ég að staðan bara enn verri hvað varðar félagsbústaði og ég minni enn og einu svona það að félagsbústaðir eru félagslegt úrræði en ekki fjárfestingareignir. Þetta getur ekkert verið skýrara. Þá hefur Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi lokið við að veita ansvar. Óskar borgarstjóri eftir að svara? Já, takk. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég vil þakka borgarfulltrúnum fyrir að lesa hluta af niðurstöðum álitsins sem við erum meðal annars að ræða hér og hvað segir í 60. grein sveitarstjórnarlaga. En hvetja borgarfulltrúan sem ég trúi nú að hann sé búinn að gera að lesa áfram í álitinu
vegna þess að þar segir með leyfi forseta að mati nefndarinnar er Reykjavíkurborg heimilt að taka reikningsskil félagsbústaða óbreytt upp í samstæðureikning sinn ef reikningsskil félagsbústaða gera ráð fyrir sömu matsaðferð og í samstöðureikningi borgaranna. Það er ef Reykjavíkurborg metur það svo að starfsemi félagsbústaða sé á sviði fjárfestingi, fjárfestingaeignum og nýti sér þar með ákvæði 39. grein laga ársreikninga að meta fasteignir félagsins til gangverðis með breytingar yfir rekstur, tilvitnun lýkur. Og þarna kemur einmitt til kastana þetta álit reikningsskilanefndar frá því í sumar sem segir að óháð tilgangi eignanna sé mælt með því að þær séu metnar á gangverði. Og þetta er einmitt, þessi tvö álit og samlestur þeirra liggja til grundvallar þeirri skoðun minni að mér sýnist við ekki eiga að búa okkur undir mikla breytingar á reikningsskilum borgarinnar að þessum álitum fengnum. Við verðum að lesa ekki bara alla niðurstu álitsins, þetta lesa þessi tvö álit saman. Þá hefur borgarstjóri Dagur B. Eggertsson lokið við að svara ansvari og veita þá ansvar sinni Vigdís Hauksdóttir, borgarfulltrúi. Já, fundarstjóra og geta borgarstjórn og tilheyrendur, það vill nú þannig til að þetta álit sem er hér til umræðu, álit nú í máli nr. 1/2020 frá reikningsskilu og upplýsingarnefnd sveitarfélaga er hér til umræðu á fundinum og það er fyrst og fremst verið að fjalla það. En borgarstjóri skautar ansi létt framhjá akkurat niðurstöðu kaflanum og þakka honum fyrir það að lesa þarna loka málsgrein álitsins. Og hann las það nú bara sjálfur upp það sem akkurat meintur ágreiningur er og það er það sem hefur komið hér fram margoft í þessari umræðu frá mér og fleiri borgarfulltrúum að það er akkurat þannig að það er látið líta þannig út hjá Reykjavíkurborg og þetta er fært svona inn í samstæðureikningsskilin hjá borginni að félagsbústaðir séu fjárfestingafélag en ekki félagslegt úrræði. Og þar liggur hundurinn grafinn. Og bara þannig að það sé sagt hér í andsvarinu, ekki ræðuminni hér á eftir, að úr því að Pavel Bartósek las þarna upp einhverja frétt sem að birtist á miðjunni að mig minnir að ég hafi viljað selja eignir félagsbústaði. Ég hef aldrei flutt tillögu slíkt, en ég bað hins vegar að félagsbústaðir myndu reikna það út hvort að það myndi borga sig að selja og leigja tilbaka fyrir félagsbústaði eða hafa núverandi kerfi og ég bað að félagsbústaði myndi komin á fund borgarráðs og fjalla ítarlega þetta mál því á meðan þetta er rekið sem félagslegt úrræði þá er þessi framsetning í ársreikningu borgarinnar óheimil og það eru öll tvímæli tekin af því í þessu áliti og Reykjavíkurborg ber að fara að lögum. Þá hefur Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi lokið við að veita ansvar sinni og óskar borgarstjórinn eftir að svara ansvari sinni. Já, takk. Forseti sér það ekki? Já, takk. Forseti ágæta borgarstjórn, Reykjavíkurborg fer að sjálfsögðalögum og fer að góðum háttum við endurskoðun og leitast við í öllu að gefa sem gleggsta mynd að bæði stöðu eigna og annarra stærða í ársreikningnum og út á það gengur þetta allt saman. Það liggur fyrir að það hefur verið afstaðan að það sé ekki bara rétt heldur skylt að fara eignir félagsbústaða á gangverði og spurningin er hvort að samstæðureikningurinn eigi að taka eitthvað annað inn í samstæðuna. Ég verða að viðurkenna, ég skil ekki þann leiðangur að vilja vera með duldar eignir inn í reikningum borgarinnar þannig að mér finnst svo augljóst að það sé rétt að færa þessar eignir á sínu rétta virði og það fær stoð í þessum álitum en málið er núna hjá endurskoðunarnefnd sem er undirnefnd borgarráðs og mun skila ekki bara sínum fundagerðum eins og hér var nefnt, þetta er líka sínum niðurstöðum og við skulum bara gefa þeim þann tíma sem þau þurfa til þess að klára þessa umfjöllun.
Ég ekki viss að ég vil áhugasömustu áheyrendum borgarstjórnar finnist umræðan hér upplýsandi en kannski áhugaverð. Þá borgarstjórinn Dagur B. Eggertsson búinn að svara ansvari öðru sinni og þá næstur á mælendaskrá Örn Þórðarson, borgarfulltrúi. Já, forseti, ágæta borgarstjórn. Takk fyrir þessa ágætu umræðu. Við erum nú að takast á við ansi flókið mál sem eru mjög skiptar skoðanir á Mér langar bara til þess að þakka fyrir og það var mér til hughreysingar að heyra það frá borgarstjóra sem framkvæmdastjóri sveitarfélagsins að hann hefur auðvitað sett málið í þann farveg að þarna verið að skoða það af færustu sérfræðingum borgarinnar. Það fjármálaskrifstofu og síðan endurskoðunarnefndar og því ber auðvitað að fagna. Mér finnst þessi umræða og þessi innlegg sem var að koma frá einhverjum öðrum borgarfulltrúum og þá vil ég kannski sérstaklega nefna Pavel Bartošek og Alexander Brím að mér hefur ekkert fundist þau neitt sérstaklega taka á því sem ég held að við varum að taka á hér sem þetta álit sem kemur þarna frá samgöngu- og sveitarstjórnarráðuneytinu og það sem við þurfum auðvitað að skoða. En það auðvitað ákveðin hughreyting í því að heyra borgarstjóra segja það að þetta eigi eftir að skoða og við tökum þá umræðuna þegar einhver niðurstaða liggur fyrir í því allavega af okkar hálfu sveitarfélagsins því að við megum ekki gleyma því að eins og hann bendir réttilega á þá þurfum við að fara eftir lögum og reglum og við ætlum að gera það. Þessu fylgir ákveðin ábyrgð sem við þurfum að standa undir að gera þetta eftir réttum leikreglum en ekki eftir einhverjum smekk eða einhverjum fabuleringum aftur í tíman eða inn í framtíðin eða hvað okkur finnst eða hvað við smekk fyrir heldur þurfum við klárt og skýrt að fara eftir þeim lögum og reglum sem þetta gilda og færustu sérfræðingar okkar og sem borgarinnar eða í ráðuneytu okkar æðra stjórnvalds segja til að okkur ber að fara eftir. Þannig að ég auðvitað fagna því að málið sé komin í farveg og þakka bara fyrir ágætar upplýsingar frá borgarstjóra að svo sé. Takk. Þá hefur Örn Þórðarson, borgarfulltrúi, lokið máli sinni þá síðast á mælendaskrá Vigdís Hauksdóttir, borgarfulltrúi. Borgarfulltrúin hefur óskað eftir að bera af sig ámæli og hyggst forseti vera við því beiðni. Þannig að borgarfulltrúin fær að gera stutta athugasemd og það verður ekki byrja á klukkuna fyrir ræðinu fyrir hún búin að því. Já, virðulegur forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Nú glamrar rosalega mikið. Hvernig stendur á því? Heyrið þið mig núna? Já, nú glamrar ekki. Þakka fyrir forseti að leyfa mér að leiðrétta misskilning sem að forseti virðist hafa heyrt í mér. Ég greip til gamals orðatiltækis sem hljóðar svo að hanga svo hundur á roði. Ég var ekki að líkja neinu borgarfulltrúa við hunda síðan svo og svo þegar ég talaði froðu þá var ég að tala froðu félagsbústað en ekki einhverja froðu sem að koma upp úr einhverjum borgarfulltrúa. En nú hef ég ræðu mína þannig að það ágætt að þá klukkan verði sett á stað. Já, takk. Forseti ætla að bregðast aðeins við því og vera aðeins ósammáli. Þetta ekki strangt til tekið orðatiltæki heldur samlíking. Sem sagt, þetta borgarfulltrúi eða borgarstjórn eða hver sem eins og hundur samlíking og í því skyni verður forseti endurtaka að þetta sé mjög ókurteis samlíking og einnig ef í sömu myndi tala froði sem tengist líka mjög mikið einmitt hundum og einmitt hundaæði þaðan kemur það orðatiltæki. Þannig að forseti ítrekar að slík samlíking ekki við hæfi. Ég óska eftir að klukkan sé sett á réttan tíma. Já, alveg sjálfsagt. Þannig að borgarfulltrúin hefst núna með ræðuna sína. Virðulegi forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur, þetta nú að verða ansi langsótt en þetta akkúrat dæmi það að sé verið að drepa málin á dreif með því að banna kjörnum fulltrúum að nota málsætti eða samlíkingu í sínu máli
og telja að það sé mjög óviðeigandi að sé verið að ritskoða hvaða orðafæri kjörnir fulltrúar nota í sínum ræðum til að Afsakið, forseti verður að ítreka að borgarfulltrúinn búinn að bera af sig afmæli og ætla að byrja á sinni ræðu núna. Þannig að klukkan verður sett á 10 núna. Takk. Því að það seinni ræðan. Ég mótmæla aftur virðulegi forseti, borgarstjórn og tilheyrendur, en svona fara nú hlutirnir oft út úr dagskráni einhvern veginn og verða að tala eitthvað annað en það sem máli skiptir, því þetta mál virkilega stórt og hér ætla ég bara í seinni ræðu minni að lesa upp úr þessu áliti og með leyfi forseta þá segir félagsbústaði þessu áliti: í gögnum málsins tilurð félagsbústaða HF rakin en félagið var stofnað til að annast lögbundið hlutverk Reykjavíkurborgar sem kveðið á í 45. grein laga félagsþjónustu sveitarfélaga númer 40/1991. Þar kemur fram að sveitarstjórnir skulu meðal annars tryggja framboð af leiguhúsnæði handa þeim fjölskyldum og einstaklingum sem ekki á annan hátt færir að sjá sér fyrir húsnæði sökum lágra launa, þungar framfærslu byrðar eða annarra félagslegra aðstæðna. Svo farið hér yfir þá uppfærslu matsaðferð sem að félagsbústaðir beita og eins og hefur komið fram hér áður að þá nefndin ósammála því. Ég ætla aðeins að minnast líka á tilurð félagsbústaða. Öll sveitarfélög á landinu hafa þessa félagslegu framfærsluskyldu sem ræðir. En Reykjavíkurborg eitt sveitarfélag fór og stofnaði sérstakt fasteignafélag sem þó ekki fjárfestingafélag utan sinn rekstur, félagsbústaði HF og upp með það sitjum við. Og raunverulega gerir það að B-hluta fyrirtæki borgarinnar sem að skekkir svo mjög þessa stöðu úr því að þessum uppgjörsaðferðum beitt. En niðurstöðukaflinn alveg skýr, virðulegi forseti, og hann svona með þínu leyfi að mati nefndarinnar Reykjavíkurborg heimilt að taka reikningsskil félagsbústaða óbreytt upp í samstæðureikning sinn ef reikningsskil félagsbústaða gera ráð fyrir sömu meðferð og í samstæðureikningi borgarinnar. Það ef Reykjavíkurborg metur það svo að starfsemi félagsbústaða sé á sviði fjárfestinga eða fjárfestingareignum og nýti sér þar með ákvæði 39. grein laga ársreikninga að meta fasteign félagsins til gangbyrðis með breytingar yfir rekstur, tilvitnun lýkur. Nú ætla ég að reyna að slá mjög einfaldri mynd upp hvað þetta raunverulega þýðir á mannamáli. Ég get alveg tekið það undir með borgarstjóra með það að þetta kannski ekki mest spennandi eða áhugaverðasta umræðuefni sem hægt að hafa á borgarstjórnarfundi því þetta snýr bæði að sveitarstjórnarlögum, lögum ársreikninga og uppgjörsaðferðir borgarinnar annars vegar og félagsbústaða hins vegar en þessi umræða óhjákvæmileg. Það sem að máli snýst á mannamáli það það að sveitarfélög gerð upp samkvæmt sveitarstjórnarlögum en þau félög sem gerð upp sem að fjárfestingafélög mega og gera flest upp samkvæmt IFRS-stöðlum sem erlendis staðlar. Það þegar þessu lýstur saman í ársreikning borgarinnar eins og segir í álitinu. Félagsbústaðir mega gera upp samkvæmt þessari reglu en það verður að koma rétt inn í ársreikning borgarinnar. Það snýst það og þess vegna verið að gefa það í skyn og leggja til að það verði gert annað samhliða uppgjör þannig að þetta komi rétt inn í reikningsskil Reykjavíkurborgar, rétt inn í samstæðuna sem gerð upp samkvæmt sveitarstjórnarlögum. Og ég vona að fólk sé aðeins einhverju nær eftir þessa útskýringu. En virðulegi forseti, á ég bara ekki lesa upp bókun mína núna út af því að ræðutími minn bratt á þrotum? Borgarfulltrúinn getur gert það utan ræðutímans. Já, heyrðu, þá ætla ég bara að segja þetta lokum og bið svo aftur orðið til að lesa upp bókun undir þessum lið því að ég vil hafa það í samfellu.
að það verður ekki hjá því komist lengur að það þurfa að taka ákvörðun í þessu máli og borgarstjóri og meirihlutinn og útskýra enn frekar fyrir okkur hér í minnihlutanum hvað á að gera í þessu alvarlega máli. Það þýðir ekki að láta þetta renna svona áfram, óleyst og malda í móinn því að enginn getur verið dómari í sinni eigin sök. Þetta álit mjög skýrt og ég tel að það geti ekki dregist lengur enn til framlagningu fjárhagsáætlunar á næsta borgarstjórnarfundi að gerð verði grein fyrir þessu áliti í fjárhagsáætlun fyrir 2021. Lokið máli sinni en forseti býður henni að lesa bókun. Kæra þakki forseti að hleypa mér á dagskrá með bókunina. Mér finnst alltaf fara betur þegar það gert heimilt. Þá segir hér í bókuninni í 90. grein ársreikningalaga segir félag samkvæmt öðru tölu 1. málsgreinar 1. greinar skal samkvæmt 4. grein reglugerðar EB nr. 1606 frá 2002 sem sé félög sem hafa verðbréf skráð á markaði í EES-ríki beita alþjóðlegum reikningsskilastöðlum IFRS við samningu samstæðu reikningsskilsins. Í 92. og 93. grein ársreikningalaga svo tæmandi ákvæði tiltekið félög sem heimilt að beita IFRS. Sveitarfélög að sjálfsögðu ekki þar á meðal. Að lokum kemur fram í 93. grein ársreikningalaga að félag sem heimilt eða skylt að beita IFRS skuli fylgja þeim að öllu leyti. Alls engum þannig heimilt að beita alþjóðlegu reikningsskilastöðlum í bland við reglur ársreikningaliða við gerð samstæðu reiknings. Samkvæmt 61. grein skal gera samstæðu reikning fyrir sveitarfélagið. Ársreikningur skal gerður samkvæmt lögum ársreikninga, reglum settur samkvæmt þeim lögum og lögum þessum sem góðri reikningsskilavenju. Orðalag nefndarinnar reikningsskil samstæðu Reykjavíkurborgar skýrt, noti félagi að eiga sveitarfélag sem færa skal inn í B-hluta þess samkvæmt 60. grein sveitarstjórnarlaga, aðrar matsaðferðir í eigin ársreikningi svo sem matsreglur EFRS en samstæðu reikningur sveitarfélags byggir á skulu unnin ný reikningsskil þar sem matsaðferðir í samræmi við samstæðu reikning. Reykjavíkurborg skylt að fylgja þessari ótvíræðu niðurstöðu reikningsskila og upplýsingarnefndar sveitarfélag. Ég hef lokið máli mín og þakka fyrir umræðun í þessu máli. Þá hefur Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu og næst ætla Eyþór Laxdal Arnars borgarfulltrúi að gera grein fyrir bókun Sjálfstæðisflokksins. Takk fyrir. Ég ætla að bókun okkar. Borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokks bent á við síðasta ársreiknings að endurmat á félagslegu húsnæði félagsbústaða bókaði sem hagnaður upp á 4,5 milljarða á sama tíma og heildartekjur félagsbústaða voru 4,5 milljarðar. Munar að minna. Í ársreikningi 2019 var uppsafnaður hagnaður endurmats félagslegs húsnæðin komin upp í 57 milljarða króna. Væru eignir félagsbústaða bókfærðar á kostnaðarverði, eins og réttast væri að gera, væri eigið fé samstæðu Reykjavíkurborgar væri eigið fé samstæðu Reykjavíkurborgar 57 milljónir lægra en það birtist okkur í reikningu. Það sjá það allir sem vilja að hér pappírshagnað að ræða sem gefur ekki glögga mynd af rekstri borgarinnar. Þess vegna gerðu borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins fyrirvara við samstæðu reikningi. Nú hefur komið á daginn að athugasemdir og ábendingar Sjálfstæðisflokks reyndust á rökum reistar, reikningaskila og upplýsingarnefnd sveitarfélaga hefur skilað áliti vegna þessa álitamáls sem tekur undir sjónarmið borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokks. Reikningsskila aðferðum IFRS beitt þannig að þau fegra afkomu samstæðureikningsborgarinnar enda það beinlínis lagaskylda samanber 45. grein laga nr. 40/1991 félagslega þjónustu sveitarfélaga að tryggja framboð félagslegs húsnæðis, leiguhúsnæðis. Félagsbústaðir ekki fjárfestingarfélag heldur félagslegt úrræði. Sjóðstýrimisgreining myndi á sama hátt sýna ekkert eigið fé þar sem borga þarf ítrekað með félaginu. Þá bent á að þessi reikningsskila aðferð hvergi viðhöfðum í þeim löndum sem vilja bera okkur saman við
að ræða óhagnaðardrifið félag samanber félagsbústaði. Þetta verður því að leiðrétta. Þá hefur Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi lokið við að gera grein fyrir bókun. Eru fleiri bókanir tilbúin? Meirihlutinn boðar bókun. Já, er hún tilbúin? Hún er ekki tilbúin. Nei, ok. Þá hafa ekki fleiri boðið bókun og þá er gengið til næsta mál á dagskrá. Hún er gaggbókun við bókunni. Já, takk. Það er meðtekið. En þá er gengið til næsta máls á dagskrá sem er tillaga borgarfulltrúa Flokks fólksins endurskoðun á fyrirkomulagi neyðarstjórnar. Og fyrst tekur þá til máls Kolbrún Baldursdóttir, borgarfulltrúi. Já, forseti, borgarfulltrúar. Það heyrist frekar illa í borgarfulltrúanum. Það er að fá að laga þetta pínulítið hérna. Takk. Ef þið viljið bara hingra við í 15 sekúndur. Ég bara opna þetta hérna í stærra letri. Maður er orðinn svo gamall og sjónlaus. Þannig að, og svo reyni ég þetta bara að nota mína veiku rödd og þá hefst lesturinn. Heyrið í mig núna? Já, það heyrist vel. Já. Þetta er tillaga borgarfulltrúa Flokks fólksins endurskoðun fyrirkomulags neyðarstjórnar. Borgarfulltrúi Flokks fólksins leggur til að fyrirkomulag neyðarstjórnar verði endurskoðað þannig að kjörnir fulltrúar fái að sitja fundi neyðarstjórnar sem áheyrnarfulltrúar og fái aðgang að upplýsingum og gögnum neyðarstjórnar. Við vissar aðstæður er kostur að mynda neyðarstjórn sem hefur þá heimildir til að taka ákvörðun með hraði. Slíkt fyrirkomulag er þekkt einkum þegar vá er fyrir höndum. Fulltrúi Flokks fólksins telur að við slíkar aðstæður þurfi þó að tryggja lýðræðislega kjörnum fulltrúum yfirsýn yfir störf neyðarstjórnar svo að þeir geti sinnt eftirlitsskyldum sínum. Ef borgarfulltrúar fá að sitja fundi neyðarstjórnar sem áheyrnarfulltrúar og fá jafnframt aðgang að þeim gögnum og upplýsingum sem neyðarstjórn byggir ákvarðanatöku sín á, þá geta þeir gengið úr skugga það hvort neyðarstjórnin starfi eftir lögum og reglum. Núverandi neyðarstjórn hefur haldið við 60 fundi án þess að fundagerðir hafi borist minnihlutanum. Leynd hvílir yfir neyðarstjórninni, leynd gagnvart borgarráði, kjörnum fulltrúum og almenningi. Á neyðartímum er fátt verra en leynd og að halda upplýsingum frá þeim sem kosnir eru til ábyrgðar. Tímabært er að endurskoða þessa skipan og skoða trygga aðkomu kjörinna fulltrúa að neyðarstjórninni. Og svo er hérna smá greinagerð sem ég ætla líka að lesa. Núverandi fyrirkomulag hefur annmarka. Neyðarstjórn var sett á laggirnar með samþykkt borgarráðs 16. ágúst 2018 og grundvelli erindisbréfs þar sem hlutverk hennar var skilgreint. Í skilgreiningu segir meðal annars neyðarstjórn hefur heimild til að taka ákvarðanir og stofna til útgjalda umfram það sem segir í fjárhagsáætlun í neyðartilfellum enda sé slík tilfell að ræða að afgreiðsla þeirra þoli enga bið. Borgarráð veitir aðra nauðsynlegar heimildir vegna sérstakra fjárútláta og er á neyðarstigi í viðbragðsstöðu, þar sem nauðsynlegt getur verið að kalla til aukafundar. Starfsmaður hópsins ber ábyrgð á fundarboðun, undirbúningi funda, fundaritun, úrvinnslu í samráði við borgarstjóra. Tilvitnun lýkur. Eins og staðan er núna er upplýsingaflæðið frá neyðarstjórn svo lítið að erfitt er fyrir minnihluta að meta aðgerðir neyðarstjórnarinnar og hvort nauðsynlegt sé að taka ákvarðanir án þess að leggja þær í lýðræðislegan farveg. Ef kjörnir fulltrúar fá aðgang að fundum og gögnum neyðarstjórnar þá geta þeir gengið úr skuggum á það hvort aðgerðir og ákvarðanir neyðarstjórnar séu nauðsynlegar eða hvort þær gangi of langt. Slíkt fyrirkomulag myndi ekki draga úr skilvirkni neyðarstjórnar enda myndi áheyrn ekki trufla fundi. Þá þarf ekki óttast það að trúnaðargögn fari í dreifingu enda hafa kjörnir fulltrúar þegar aðgang að ýmsum trúnaðargögnum og bera sömu ábyrgð og aðrir við meðferð á trúnaðargögnum.
Og kannski aðeins til þess að fylgja meira eftir, það allt of mikið þannig hjá þessu meirihluta og kannski hefur það verið lengi að minnihlutafulltrúum haldið fyrir utan alls konar mál. Ég viðurkenni það alveg að sjálfstæðismenn, stærsti flokkurinn, hafa stundum verið boðið að koma og vera með í einhverjum svona stýrihópum. En það bara allt og sjaldgæft. Í rauninni á enginn sá hópur að vera myndaður eða settar á laggirnar. Öðruvísi en að minnihlutafulltrúi hafi að honum aðgang, 1 eða 2, hvernig sem því háttað. Þannig að það oft sem að minnihlutafulltrúar í þessari borgarstjórn eru hreinlega að lesa fréttir og fá upplýsingar í gegnum fjölmiðla eins og almenningur. Það bara hreinlega að koma mann á óvart. Þannig að maður opnar blöðin á morgnana eða vefsíður fréttamiðlana og með hálfgerðan kvíðan út í maganum, hvað skyldi nú vera á döfinni frá meirihlutanum í borgarstjórn. Þannig að þetta ekki nógu gott, þetta þarf að laga og ég tala nú ekki bara hvað samstarfið yrði mikið skemmtilegra og við yrðum kannski bara öll kurteisari ef við fengjum að vera meira með og vinna meira saman. Og á hverju í veröldinni ekki löngu búið að sjá til þess að minnihlutafulltrúar sitjist, þó ekki verðnum sem áheyrnarfulltrúar í þessari neyðarstjórn. Því að þetta búið að vera í umræðinni, fleiri minnihlutafulltrúar hafa verið að ræða þetta, en nú leggur flokkur fólksins til að þetta verður bara endurskoðað og lagfært. Þannig að allavega í þá átt sem að hér lagt til, hvort sem það verða einn úr hverju flokki, ég veit ekki, útfærslan kannski í höndum fleiri aðilega heldur en akkúrat fulltrúar Flokks fólksins sem flytur þessa tillögu. En eins og ég segi, það komin tími til að þetta verði skoðað og auðvitað átti engin von á kórónuveirufaraldrinum og svona mikilli neyð og neyðar aðstæður og neyðar ástand og óvissu. Það átti auðvitað engin von á því þegar þessi borgarstjórn hóf sinn feril. En í þessu erum við og ég legg til að þessi tillaga, eins og alltaf, fái að lifa aðeins, ekki fara beint í ruslatunnuna á eftir, en fái að fara kannski einhver umræðu, en ef ekki að fara í farveg. Borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir hefur lokið máli sínu, þá hefur óskað eftir að taka til máls borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir. Þetta ekki bara... Já, takk. Virðulegi forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Það fínt að við ræðum neyðarstjórnina í borgarstjórn því að ég hef verið að benda á hvað mikið óeðlilegt valdaframsal til neyðarstjórnarinnar og ég var nú með fyrirspurn til borgarstjóra í dag akkurat sama efni því að ég tel að neyðarstjórnin sé farin langt út fyrir valdheimildir sínar og eins og ég hef talað að undanfarna rúmu 9 mánuði þá hefur Reykjavíkurborg verið stýrt með lögum almannavarnir og það náttúrulega sjá það allir að slíkt náttúrulega gengur ekki því það hefur ekki verið það neyðarástand í Reykjavíkurborg eða í landinu öllu allan þennan rosalega tíma eins og við veitum þá var létt mjög á kröfum í sumar og svo var langa hríð þar til þetta brast á núna hér fyrir einhverjum vikum, örfáum vikum síðan að þetta var sett aftur niður í 10 metra reglun á milli fólks. Þannig að ég mjög óhress með hvernig haldið á málunum hjá Reykjavíkurborg. Borgarstjóri sagði það í dag að hann hefði hvatt til þess að allar neyðarstjórnir á Stór-Reykjavíkursvæðinu hefðu verið virkjaðar þarna strax í byrjun mars að hans frumkvæði. Ég bara átta mig ekki á því bara hvað í gangi. En ef þetta að undirlagi borgarstjóra sem að fer fyrir almannavörnum á höfuðborgarsvæðinu, þá þetta frekar líkt móðursýki frekar nokkuð tíma það að hafa hæfileika til þess að stjórna sveitarfélagi. Því að þeir sem eru kjörnir og fara með meirihluta hverju sveitarfélagi, þeim ber skylda að starfa að lögum. Og ég var mjög slegin þegar ég fór að lesa þessar fundagerðir neyðarstjórnar
þegar við loksins fengum að sjá þær og það var að beiðni sjálfstæðismanna í borgarstjórn og það var loksins gefið grænt ljós á það að borgarráð fékk að sjá þær og þá í trúnaði og þarna voru búin að hlaðast upp einhverju tæpir 65 fundir og við lestur þessara fundagerða þá maður eiginlega bara þrumulostin. Í þá veru hvað sífellt verið að taka meira og meira vald af kjörnum fulltrúum sem að ber að stjórna sveitarfélaginu en ekki hliðsett neyðarstjórn sem vinnur á grunni almannavarnalaga eins og ég sagði hér áðan því að það ekki búið að ríkja þetta neyðarástand í rúma 9 mánuði. Nú það sem að mér finnst líka athugunvert við þessar fundagerðir það það að það ekki, það talið, Reykjavíkurborg telur að það megi ekki birta fundagerðinu því þarna einhverjar persónulegar upplýsingar, það því miður ekki svo. Þannig að þetta fyrirsláttur af fundagerðinar séu hvorki samþykktar, neinstæðar, ekki neinu ráði borgarinnar, né það að það þurfa að stroka út úr þenn og ef að það að ef meirihluti getur bent mér á einhverja kennitölu á einhverjum aðila sem kemur ekkert nálægt rekstri borgarinnar þá bendi ég á það ef að mér hefur yfirsést það þá hægur leikur að fara með yfirstrikunapennan á þær upplýsingar og birta þess opinberlega eins og önnur sveitarfélög að gera. En þetta náttúrulega alltaf sömu bókina lært að það mikill leyndarhjúpur yfir rekstri borgarinnar og ég var mjög undrandi þegar ég las það í einni fundagerðinni að það hefði verið umræðum það inn í neyðarstjórninni að fækka borgarráðsfundum 2 úr 4 niður í 2 og ég bara hugsaði hvað bara kom fyrir þetta fólk að draga máttinn úr allri starfsemi borgarinnar og ekki nóg með það heldur fengum við þennan 1. nóvember post eins og ég kýs að kalla frá formanni borgarráðs þar sem okkur kjörnum fulltrúum í minnihlutanum og náttúrulega meirihlutanum líka, allir sem sitt í borgarstjórn, var tilkynnt það að það hætti að draga allt saman, hætti að svara frá okkur fyrirspurnum, fella niður fundi, alls ekki boða til aukafunda í neinum ráðum borgarinnar sem svo sannarlega við eigum að hafa rétt á þegar einhver hætta steðji rað eða eitthvað það efni kemur upp á fund hjá okkur sem kjörnum fulltrúum að biðjum skyndifund í ykkur ráði borgarinnar ef að ykkur þar aðstæðu komu upp sem að verður að bregðast strax við. Þetta réttur sveitarstjórnar fulltrúa, kjörna fulltrúa samkvæmt sveitarstjórnarlög. Nei, þá bara búið að henda þessu valdi fólksins í Reykjavík, valdi fólksins sem kaus okkur í síðustu borgarstjórnarkosningum út í hafsauga út af því að neyðarstjórn fer núna með þessar tillögur. Virðulegi forseti, í ljósi þessa 1. nóvember póstar og þessari strategíu sem að meirihlutin lagði upp 1. nóvember síðastliðið að draga tennurnar úr okkur minnihlutanum og stoppa öll mál frá okkur og fækka fundum og aflýsa fundum og hætta svara fyrirspurnum. Þá verði ég enn meira undrandi þegar ég sé svo í fyrsta lagi dagskrá fundar síðasta borgarráðsfundar þar sem var verið að eyða dýrmætum tíma borgarfulltrúa og embættismanna borgarinnar, meira og minna allir sem sitja í neyðarstjórninni, í það að sitja enn einu sinni við græna planinu sem að allir vita hvað gengur út á. Og svo ekki síður þegar við barst dagskrá borgarráðsfundar sem að fara áfram 5. 9. nóvember, þá á að setja inn á þann fund dagskrálið nr. 1 göngum í takt samtal við atvinnulífið, umræða sem á að standa yfir í 70 mínútur. 70 mínútur. Og viti menn, hvað dagskrárliður nr. 9? Grænaplanið. Enn einu sinni. Grænaplanið að koma enn einu sinni á fund borgarráðs. Út af hverju verið að setja þessar hömlur á fulltrúa minnihlutans, eins og ég fór yfir áðan, á meðan meirihlutin dregur hvergi úr sínu málafjölda og slær hvergi af. Ég spyr mig, og svo bara einhver neyðarstjórn sem að stjórna Reykjavík. Þannig að þetta orðið svo óboðslega galið, en það kannski verið alltaf að reyna að fela slæma fjárhagsstöðu Reykjavíkurborgar. Ég veit það ekki, virðulegi forseti, ég veit það ekki, en þetta orðið
algjörlega súrrealist ástand og andrúmsloft í borginni. Og ég svo undrandi sem kjörinn fulltrúi Reykvíkinga, það voru Reykvíkingar sem völdu mig meðal annars ásamt öllum öðrum inn í borgarstjórn, og að bara horfa upp á þetta og horfa upp á þetta valdaframsal. Ég bara veit ekki bara hvað kom fyrir og hvernig það hægt að tala að þetta sé eitthvað viðvarandi ástand í rúma 9 mánuði. Þetta heil meðganga konu með barn. Það sjá það allir að þetta ekki rétt, en það þarf kannski að stofna einhverja rannsóknarnefnd til þess að fara hún í kjölinn á þessu máli, og borgarstjóri upplýsti það fyrir í dag í byrjun fundar að þetta allt sem verið gert að hans ósk og hans tilmælum, út af því að hann framkvæmdastjóri á höfuðborgarsvæðinu varðandi það þegar þarf að lýsa við neyðarstigi. En það vita það allir sem að hafa eitthvað og hafa lesið ykkur löga að það aldrei hægt að tala neyðarstig í svo langan tíma sem 9 mánuðir nema það hreinlega myndi gjósa hér í Bárðarbungu í heilt ár, þá getum við verið að tala ykkur neyðarstig. Þannig að mér finnst meirihlutinn og vera búin að færa þessari neyðarstjórn völd langt umfram tilefni á þeim grunni að það síður svo hægt að vera að tala neyðarástand allan þennan tíma þegar við sem búum hér á þessari eyju höfum fullt ferðafrelsi sem betur fyrir sumar og við gátum hreyft okkur hér eitthvað innanlands þó að samgöngur við útlönd væru stopular, en þá höfum við þó svo sannarlega ferðafrelsi og fólk hefur ekki ferðafrelsi þegar ríkir neyðarástand. Forseti með bókun. Borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir hefur lokið máli sínu og þá tekur næst til máls borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir. Já, forseti, borgarstjórn og borgarbúar, mér finnst alveg eðlilegt að kjörnir fulltrúar hafi aðgang sem áheyrnarfulltrúar og þetta snýst ekki vantraust á neyðarstjórn, en ég tel mikilvægt að hún sé opin kjörnum fulltrúum út frá lýðræðislegum sjónarmiðum og gegnsæi, og það verið að taka ákvarðanir margt núna og það þarf ofta að gerast hratt og ég skil það, en ég held að komi til bóta að tryggja aðkomu kjörinna fulltrúa á stórum ákvarðanatökum og lengra það ekki að sinni. Borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir hefur lokið máli sínu, þá tekur næst til máls borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vildi bara í upphafi leiðrétta þann misskilning að neyðarstjórnir hafa verið búnar til núna á þessu ári, þar sem ég sagði fyrr á fundinum og borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir vísi að ég beitti mér sannarlega fyrir því sem formaður almannavarnanefndar að öll sveitarfélögin á höfuðborgarsvæðinu væru með virkar neyðarstjórnir og að þær fengju þjálfun og æfingar þannig að þær væru tilbúin að takast á við stór verkefni þegar þau bæra garði, og ég held að endurtek það, ég held að það hafi verið gæfa að það hafi verið gert og sveitarfélögin á höfuðborgarsvæðinu hafa bæði staðið sér vel í þessum verkefnum á mínu mati og haft það samráð sem nauðsynlegt til þess að þessi samstilling, því að eitt af því sem mjög erfitt ef það eru mjög misvísandi skilaboð og það er reynt að halda í algjöru lágmarki þegar hluti af ástandinu alltaf ákveðin óvissa. Það er alveg skýrt á hvaða grunni neyðarstjórnin hvílir. Hún hvílir á grunni almannavarnalaga og hluti af þeim viðbúnaði sem að þar og okkur beinlínis skylt að standa okkar vakt í því. Þetta ekki pólitískur vettvangur, þetta stjórnun. Þetta stjórnun á neyðarstigi. Hins vegar að þá höfum við reynt eftir megni að miðla upplýsingum til kjörinna fulltrúa og brugðumst hratt og vel við því þegar kom fram ósk að fá bæði aðgang að gömlu minnispunktunum frá fyrri fundum og núna hér eftir munum við leggja fundagerðir fyrir borgarráð vegna þess að það var óska eftir og að sjálfsagt að verða við því. Það hins vegar misskilningur á bæði eðli og hlutverki neyðarstjórna að það að vera eða eigi heima pólitísk kjörnir fulltrúar, þeir eiga sinn vettvang
og þess vegna get ég ekki tekið undir þessa tillögu, hvorki hérna í öðrum sveitarfélögum eða í öðrum neðastjórnum, hvort sem það er á Landspítalanum eða í annarri mikilvægri starfsemi og legg því til að hún sé felld. Borgarstjóri Dagur Bjarkisson hefur lokið máli sínu. Einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að koma upp í andsvörun. Það er Kolbrún Baldursdóttir. Já, geti forseti borgarstjórn. Er borgarstjóri með þessu að segja, nú er ég ekki lögverð, en er hann að segja, hann er ekki heldur eitthvað, en er hann að segja að lögin banni það að kjörnir fulltrúar séu áheyrnarfulltrúar í neyðarstjórn. Aðeins áfram, reynt að miðla, segir borgarstjóri, og það er bara ekki nógu gott. Að reyna að miðla er bara ekki eitthvað sem er hægt að sætta sig við. Allt sem er að reyna, vitum við alveg hvað þýðir. Það er einmitt að gefa sér svona smá tækifæri til þess að mistakast. Þannig að það dugar ekki til. Þetta er bara alvarlegra mál en það að með því að borgarstjóri segir við höfum reynt að miðla og munum halda áfram að reyna að miðla, það dugar ekki til. Og nú fyrst, eftir allar þessar fundi og fundagerðir sem hafa verið leynilegar nánast, að þá á að fara að leggja þær fyrir borgarráð og láta þar við sitja og svo kemur á og til vikulegu pistill frá borgarstjóra. Þetta er náttúrulega engan veginn ásættanlegt og hér er verið að tala að fólkið sem að borgarbúa völdu til þess að fara með ábyrgðina, þá í það minnsta að vera á staðinum til þess að fá frá fyrstu hendi og beint í æð það sem er að gerast. Til þess að vita þá hvað það er sem þeir eru að hugsanlega að þurfa að bera ábyrgð á. Þannig að ef hann segir mér borgarstjóri núna að lögin banni það skýrt og skorinort að kjörnir fulltrúar sitji sem áheyrnarfulltrúar í neyðarstjórn, þá get ég náttúrulega ekki mikið gert. Ég er ekki á þingi og get þarlega ekki breytt því, en ég bara hlakka til að heyra það sé þannig. Borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir hefur lokið við að veita andsvar. Óskar borgarstjóri eftir að svara andsvari. Já, takk. Gjör svo vel. Forseti ágæta borgarstjórn, lög banna það ekki. Það væri hins vegar misskilningur á hlutverki neyðarstjórna og í raun líka misskilningur á hlutverki kjörinna fulltrúa á sveitarstjórnarstigi ef að kjörnir fulltrúa tæki sæti í neyðarstjórn. Borgarstjóri hefur lokið við að svara, að veita andsvar. Óskar borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir eftir að svara andsvari. Já, takk. Þá geta borgarstjórn. Ok, lögin banna þetta ekki. Þar að leiðandi hefur borgarstjóri náttúrulega engar forsendur til þess að tala með þessum hætti og misskilningur hvers? Misskilningur að leyfa kjörnir fulltrúum að taka sæti í neyðarstjórn, heyrðist mér að segja. Misskilningur hvers? Og að taka sæti í neyðarstjórn. Við erum að tala um áheyrnarfulltrúa. Ég veit ekki, það má náttúrulega teygja þetta og toga. Það er bara væri mikið heiðarlegra, borgarstjóri, að segja bara að þú vilt ekki minnihlutafulltrúa inn í neyðarstjórn. Þú vilt frekar, þú einn með embættismönnum, borgarstjóri Reykjavíkur, með embættismönnum sem hann sér velur. Geta setið þarna og ráðskast með allt og alla á neyðartímum og hleypt engum að. Nú embættismenn eru orðnir æðri og valdameiri og með alla ábyrgðina í stað þess að kjörnir fulltrúar valdir af fólkinu. Þetta er einhver misskilningur sem borgarstjóri held ég sé flektur í og þetta er algjörlega óásættanlegt svar. Þessi rök og þessi svör standast bara enga skoðun. Borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni. Óskar borgarstjóri eftir að svara andsvari. Já, takk. Gjör svo vel. Forseti ágæta borgarstjórn. Þarna koma til í raun valdmörk milli
stjórnenda, þar að segja embættismanna og kjörna fulltrúa á sveitarstjórnarstigi og stjórnendur hafa stjórnunarlega ábyrgð á neðatímum sem skilgreind í erindisbréfi neðastjórnar og það mikilvægt að það er skýrt og skilvirkt skipulag og það það og það væri misskilningur á hlutverki neðastjórnar að kjörnir fulltrúar tæki þar sæti og þess vegna finnst mér í raun tillagan byggja á röngum skilningi á besta skipulagi í almannavarnar ástandi því að þetta er hugsað til þess og og ég hef ekkert heyrt í þessum málflutningi sem breytir þeirri skoðun og það er ekki bara Reykjavíkurborg sem með neðastjórnar fyrirkomulag sem svona heldur öll sveitarfélögin á höfuðborgarsvæðinu og fjölmargir sem að ber að sinna ákveðnu hlutverki samkvæmt viðbragðsáætlunum almannavarna svo sem í heimsfaraldri inflúensu. Það er viðbragðsáætlun sem lengi vel var byggt á og sem gerðum við almenna viðbragðsáætlun sem ég vísa til ásamt erindisbréfa neðastjórnar. Borgarstjóri hefur lokið við að svara andsvari og þá telst umræðu þessa tillögu. Forseti, fylgjast með forseti. Borgarfulltrúinn er búinn með sín andsvör en forseti getur leyft stutta athugasemd. Forseti, geta borgarstjórn, já, það verður bara stutt athugasemd því að... Gjörsvel, borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir, þú hefur heimild til að veita stutta athugasemd. Takk fyrir forseti. Maður getur ekki átt þess að hvernig mann er búinn með andsvörin, það er kannski ekki verið alveg að merkja þannig við hér, en tillagan byggð á röngum skilningi, þetta er alltaf að taka á sig svona sérkennilegri myndir og svona sé þetta bara. Já, þessu verður náttúrulega ekki breytt á þessu kjörtímabili en ég hefði nú viljað sjá borgarstjóra hafa meiri kjark og þor til þess að taka fleiri skref í góða átt og fyrir það eitt að þetta er spurningu lýðræði og hverjir eigi ekki að sitja saman á neyðartímum eins og búin að vera núna annað en þeir sem eru valdir af fólkinu. Ég veit ekki hverjir. Embættismenn eru það sannarlega ekki, svo mikið víst. Borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir hefur lokið við að gera athugasemd. Þá helst umræðu þessa tillögu lokið og við tökum hana til afgreiðslu. Og þá hefst atkvæðagreiðslan og ég bið borgarfulltrúa að vera í mynd meðan atkvæðagreiðslan fer fram og þá er það fyrstur borgarfulltrúi Björn Gíslason. Nei. Borgarfulltrúin segir nei. Dagur B. Eggertsson. Ég segi nei. Borgarfulltrúin segir nei. Dóra Björk Guðjónsdóttir. Nei. Borgarfulltrúin segir nei. Egill Þór Jónsson. Fá að greiða atkvæði aftur. Getum við gert það eftir 1 mínútu? Kannski smá misskilningur í gangi. Er borgarfulltrúin óska eftir stuttu hléi? Já, bara 1 mínútu. Já. Forseti gerir stutt hlé á fundinum.
Tekin fyrir tillaga borgarfulltrúa Flokks fólksins endurskoðun á fyrirkomulagi neyðarstjórnar. Og þá hefst atkvæðagreiðsla. Björn Gíslason. Já, þetta var misskilningur áðan og ég segi já núna. Borgarfulltrúin segir já. Borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Ég segi nei. Borgarstjóri og borgarfulltrúin Dagur B. Eggertsson segir nei. Dóra Björk Guðjónsdóttir. Ég segi nei. Borgarfulltrúin segir nei. Egill Þór Jónsson. Ég segi já. Borgarfulltrúin segir já. Eyþór Laxdal Arnalds. Nei, ekki stíða lýðræði og segja já. Borgarfulltrúin segir já. Heiða Björk Hilmisdóttir. Ég segi nei. Borgarfulltrúin segir nei. Hildur Björnsdóttir. Já. Borgarfulltrúin segir já. Hjálmar Sveinsson. Segir nei. Borgarfulltrúin segir nei. Katrín Atladóttir. Já. Borgarfulltrúin segir já. Kolbrún Baldursdóttir. Ég segi já. Borgarfulltrúin segir já. Ellen Jacqueline Kalmon. Já, ég er svo lýðræðisleg, ég segi nei. Borgarfulltrúin segir nei. Líf Magneuðdóttir. Nei. Nei við hverju? Borgarfulltrúin segir nei. Sú sem hér stendur, Marta Guðjónsdóttir, segir já. Pavel Bartósek. Ég segi nei, frú forseti. Borgarfulltrúin segir nei. Ragnar Sigurðardóttir. Ég segi nei. Borgarfulltrúin segir nei. Sabine Leskop. Ég segi nei. Borgarfulltrúin segir nei. Sanna Magdalenu Mörtudóttir. Já, og góð bókun. Borgarfulltrúin segir já. Alessandra Brím. Fyrst við erum með yfirlýsingar þá styð ég faglega stjórnsýslu og segi nei. Borgarfulltrúin segir nei. Skúli Helgason. Ég segi nei. Borgarfulltrúin segir nei. Valgerður Sigurðardóttir. Ég segi já. Borgarfulltrúin segir já. Vigdís Hauksdóttir. Ég segi já. Borgarfulltrúin segir já. Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Segi nei. Borgarfulltrúin segir nei. Örn Þórðarsson. Ég ætla að nota reynsluna af störfum mín eða stjórn og segja já. Borgarfulltrúin segir já. Tillagan er felld með 12 atkvæðum gegn 11 atkvæðum. Þá telst þessum dagskrárlið lokið og við göngum til næsta dagskrárliðar sem er 7. liður á dagskrá. Tillaga borgarfulltrúa. Ég var líka búin að biðja um orðið með bókun. Já, við tökum bókanir í lokin. Við göngum til 7. liðar dagskrár. Tillaga borgarfulltrúa Sósíalistaflokks Íslands aðgerðir til að tryggja að enginn missi heimili sitt. Til máls tekur borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir. Gjörðu svo vel. Þú ert ekki með hljóðið á, borgarfulltrúi Sanna Magdalena. Afsakið. Forseti, borgarstjórn og borgarbúar. Ég legg hér fram tillögu sósíalista í 3 liðum til að tryggja að enginn missi heimili sitt. Heimilin okkar eiga að vera öruggt skjól frá áreiti hversdagsins en ekki ennið þátturinn sem við eigum í hættu að missa. Heimili er eitt af því mikilvægast í líf okkar og í þeirri fjárhagskrísu sem mörg hér í borginni standa nú frammi fyrir, þá verður það að tryggja að enginn missi heimili sitt. Hlutverk borgarstjórnar snýr að því að mæta grunnþörfum borgarbúa og þar skiptir húsnæði höfuðmáli. Enginn á þurfa að missa heimili sitt vegna efnahagskreppu.
Tillagan því sú að borgarstjórn Reykjavíkur samþykkir eftirfarandi aðgerðir til að tryggja að enginn missi heimili sitt vegna efnahagslegra afleiðinga kórónuveirunar. 1. Að veita styrkjað lán til þeirra sem get ekki greitt leigu eða afborganir af húsnæðislánum. Sé fjárstuðningurinn til lengdar getur borgin eignast hlut í íbúðum sem fá stuðning vegna afborgana húsnæðislána. 2. Að þrýsta á ríkið að koma á greiðslustöðvun vegna afborgana húsnæðislána til fólk sem missir atvinnu eða verður fyrir tekjutapi. Afborganir af lánum verður frystar þangað til fólki fær aftur vinnu eða aftur komið sambærilega tekjur áður. Einnig þarf að þrýsta á ríkisstjórnina að setja á bann við útburði leigjenda. Og 3. Að styðja kröfur verkalýðshreyfingar varðar húsnæðisöryggi á tímum kórónuveirunar. Við eigum öll að geta snúið til heimilis okkar og skynja þar öryggi og stöðuleika og heimili grunnforsenda velferðar. Þar hlúum við að okkur og eigum við persónulegum samskiptum við þau sem standa okkur nærri. Þegar við hugsum heimili þá það gjarnan sá staðir þar sem við hefum komið okkur vel fyrir og þar sem hlutirnir eru eftir okkar höfði. Nú upplifa margir erfiða tíma og það verður að tryggja að ekki verður gengið á húsnæðisöryggi fólks. Friðhelgi heimilisins skiptir öllu máli og það á að tryggja það. Þegar fólk verður fyrir tekjumissi og meðfylgjandi fjárhagsáhyggjum nauðsynlegt að styðja beint við þau sem lenda í því. Sá stuðningur felst í því að heimili fólks verði áfram heimili þess í gegnum efnahagslegar afleiðingar af völdum kórónuveirunar og borgarstjórn Reykjavíkurborgar samþykkir því að útvíkka reglur styrki og lán vegna sérstakra erfiðleika. Nú slíkt veitt þeim sem hafa fengið fjárhagsaðstoð til framfærslu hjá Reykjavíkurborg og uppfylla ákveðin skilyrði. Hægt að sækja undanþágu frá þessu en nauðsynlegt að reglur Reykjavíkurborgar nái utan öll þau samfélaginu okkar innan borgarinnar sem gæti þurft á stuðningnum að halda. Það ljóst að staðan í samfélaginu mun vara í tiltekinn tíma og því þarf að krefja stjórnvöld að koma með beina stuðning sem nýtist heimilum beint. Mörg heimili eru engan veginn í stöðu til þess að greiða húsnæðislánum vegna tekjumissis og því þarf að koma til greiðslustöðvunar sem nær til þeirra. Og meðan að ýmislegt í samfélaginu hefur verið sett á bið ekki hægt að gera þá kröfu að heimilin haldi uppi sömu afborgunum af lánum og Reykjavíkurborg samþykkir því að þrýsta á ríkisstjórn að koma því á að afborganir lána þess fólks sem missir atvinnu eða verður fyrir tekjutapi vegna afleiðinga kórónuveirunnar verði frystar þar til fólki fær aftur vinnu eða komið sambærilega tekjur áður. Það þarf einnig að gæta hagsmunum leigjenda sem misst hafa tekjur sínar og mikilvægt að þrýsta á ríkisstjórn að setja tímabundið bann við útburði leigjenda svipað því sem gert var í New York. Og leiðarljós verkalýðshreyfingarinnar að tryggja hagsmuni fólks frammi fjármagns á tímum efnahagskreppu og þar má nefna framtíðarsýn ASÍ sem ber heiti rétta leiðin frá kreppu til lífsgæða og öryggis fyrir okkur öll. Og hér lagt til að Reykjavíkurborg samþykkja að vinna náið með verkalýðshreyfingunni varðandi þann stuðning sem þarf að veita íbúðum á þessum tíma. Við mikið talaðum á þessum fundi að hugsa vel fólkið og veita stuðning til þeirra og ég tel mikilvægt að við erum að tryggja þennan grunnþátt sem að skipta okkur öll hér svo mikilvægu máli og ég vona innilega að það verði tekið jákvætt í þetta. Það eru margir sem að treysta á að þeir geti hallað höfði sínu í sínu eigin húsnæði. Takk. Borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir hefur lokið máli sínu og þá næsta mælendaskrá borgarfulltrúi Alexandra Briem. Takk fyrir forseti og ágæta borgarstjórn og hverjir aðrir sem kunna að vera að hlusta. Ég vil byrja á því að þakka fulltrúa Sósíalistaflokksins tillöguna. Ég held við getum öll tekið undir það að góður hugur þar að baki og það hrikalegt að hugsa til þess að fólk missi heimili sín og eigi engin hús að venda. Og það vissulega hætta á því í efnahagsþrengingum eins og þeim sem voru að ganga yfir þjóðina. Þegar ég les hins vegar tillöguna sjálfa, þá eru þær aðgerðir sem hér eru lagðar til nokkuð óljósar og ómarkvissar, en það sem er verst að ég ekki viss að það rúmist innan hlutverks borgarinnar eða muni skila tilætluðum árangri.
Þessari tillögu virðist vera ætlað að koma í veg fyrir heimilisleysi með mjög flóknum og kostnaðarsömum hætti sem ég efast hreinlega að muni skila því marki. Þarna lagt til að Reykjavíkurborg gerist lánveitandi þúsunda borgarbúa án vaxta til langs tíma, bæði vegna leigugreiðslna og afborgana af húsnæðislánum. Í þeim tilfellum þar sem ræðir afborganir af húsnæðislánum yrði Reykjavíkurborg bundin við ákveðna húseign ásamt íbúanum. Ekki er gert ráð fyrir slíkri tengingu við íbúa í tilfelli leigugreiðslna og þá verður maður að spyrja hvort það sé við ekki að jafnræðis. Ég minni líka á úrræði ríkisins sem hefur verið samþykkt hlutdeildarlán þar sem ríkið gerist meðkaupandi fasteigna án vaxta og ég held að við getum alveg verið sammála það að það sé eðlilegra að þegar það farið í svona inngrip af þessum hætti þá sé það ríkið sem standi fyrir slíku, frekar heldur en sveitarfélag. Þar að auki verið að leggja til að þrýsta á ríkisstjórnina að koma á greiðslustöðvun vegna afborgana húsnæðislána en ekki lagt til álíka aðstoð við þá sem á leigumarkaði. Hvers vegna það? Ansi óljóst hvernig ríkisstjórnin, ef við gefum okkur að hún myndi vilja bregðast við slíku ákalli, ætti að uppfylla þessa kröfu eða þessa áskorun. Ef það raunhæfur möguleiki, þá með löggjöf verið að leggja til að ríkið taki bankana eignanámi og taki yfir þeirra lánastjórnum. Verið að leggja til að Reykjavíkurborg hvetji ríkisstjórnina til þess. Ég ekki að vera leiðileg hérna en ég vil svolítið aftur með þessari tillögu. Það nákvæmlega hvað verið að leggja til að við hvetjum ríkið til að gera. Því að bankarnir eru stofnanir og þeir verða svolítið að fá að stýra sínum útlánagjörningum sjálfir. Það mjög skrítið og það getur verið mjög harkalega aðgerð fyrir ríkið að koma inn í það með beinum hætti. Síðast en ekki síst lagt til að Reykjavíkurborg styðji við kröfur verkalýðshreyfingarinnar. Ég get sagt með sammála ýmsum kröfum verkalýðshreyfingarinnar. Og meðal þeirra aðgerða sem við samþykktum vegna COVID í vor, það var beint viðbragð við kröfu verkalýðshreyfingarinnar vegna COVID. Ekki þó útskýrt nánar í hverju þessi stuðningur myndi felast og mér alls óljóst hvað við sem borgarstjórn værum að samþykkja ef við myndum segja já við þessu. Fyrir utan vankantana sem ég sé við þessa tillögu, þá það hreinlega spurning hvort það leiðir sem lagðar eru til, hversu óljósar sem það kunna vera, myndi vera skynsamleg nýting fjármuna. Ef við gefum okkur það að það sé hægt að gera þetta og þetta sé löglegt og innan okkar hlutverks og séum til í það, myndi það duga, myndi það gera það gagn sem að ætlast er til. Frá samfélagslegu sjónarmiði þörfin á fjölgun húsnæðiskosta brýn. Það gagnast þeim sem er í húsnæðisvanda. Það getur lækkað að tempra leigu og húsnæðisverð og við þurfum fjölbreytt húsnæði fyrir fjölbreyttar þarfir. Stundum rétt að minnka við sig, stundum þarf að stækka við sig. Það er ekki út af fyrir sig markmiðið að fólk sé alltaf í sama húsnæðinu. Verið að leggja til að borgin gangi inn í húsnæðiskaup og leigugreiðslur allra sem eru í skuldavanda með mjög yfirgripsmiklum hætti. Það myndi ganga á svigrúmið til að fjölga félagslegum leiguíbúðum og það myndi hafa áhrif á það að borgin getur lagt mikið púður í að tryggja áframhaldandi öfluga húsnæðisuppbyggingu. Gefum okkur þetta sé bæði gerlegt og löglegt, þá þurfum við að spyrja okkur hvort þetta sé besta nýtingin af því svigrúmi sem borgin þó hefur. Samkvæmt upplýsingum úr nóvemberskýrslu Húsnæðis- og mannvirkjastofnunar sem varð til við sameiningu mannvirkjastofnunar og íbúðalánasjóðs fyrir tæpu ári, hefur verið mjög mikið líf á fasteignamarkaði síðustu mánuði eftir smá samdrátt í vor. Eða eins og segir í skýrslunni með leyfi forseta, á tímabilinu lækkaði Seðlabankinn hins vegar vexti umtalsvert sem hafði áhrif til lækkunar vaxta á húsnæðismarkaði. Eftirspurnarhvetjandi áhrif á vaxtana fór strax að gæta í byrjun sumars þegar samkomubanni hafði verið aflétt og fjölgaði útgefnum kaupsamningum 9% í júní og 40% í júlí og hefur fjöldi útgefinna samninga fyrir stöðviðskipti ekki mælst meiri í einu mánuði síðan árið 2007. Tilvitnun lýkur. Það marks það að þó svo fólk sé í fjárhagslegum erfiðleikum þá sé það kannski frekar að skipta húsnæði en fara á götuna. Og það ekki endilega eitthvað sem borgarstjórnin ætti að grípa inn í. Það að fólk skipti húsnæði til þess að mæta breyttum þörfum sínum eða breyttum aðstæðum. Það ekki endilega víst að þetta sé leiða til stóraukins heimilisleysis. COVID-kreppan ójafnaðarkreppa. Hún leggst þyngst á fólki í hlutastörfum, í þjónustustörfum, í ferðaþjónustu og í tryggðum greinum. Tekjulægstu ekki endilega hópurinn sem vandræðum með afborganir á húsnæði.
er tekjulægstur yfirleitt í leiguhúsnæði eða félagslegu húsnæði. En nú þegar eru til staðar húsaleigubætur og sérstakar húsaleigubætur fyrir þau sem eru í vandræðum með að greiða leigu og undarlegt að setja upp kerfi til hlýðar við það kerfi. En undarlegar að borgin ætti að setja fjármagn í að koma til móts við húsnæðiseigendur sem eru ekki að lenda verst í ástandinu, að minnsta kosti ekki enn. Viljum við virkilega setja svo mikið af okkar kraft í það að gerast meðeigendur eða lánadrottnar að heimilum þúsunda borgarbúa sem væntanlega kæra sig ekkert endilega aðstoð veitta með slíkum hætti. Á sama tíma á álagið á velferðarkerfinu eykst, á álagið á barnavernd, á skólakerfið, á sama tíma og við þurfum að viðhalda virkni í atvinnulífinu. Hvað getum við gert? Hvað er raunhæft og þegar öll er á botni hvolft, hvað er gagnlegt? Reykjavíkurborg er með metnaðarfull áform að fjölga íbúðum áfram hratt. Í græna planinu er kveðið á að fjölga íbúðum um 1000 á ári næstu 10 árin. Við erum á áætlun við fjölgun félagslegra íbúða og biðlistin hefur helmingast frá 2018. Við erum að fjölga húsnæðisúrræðum fyrir heimilislausa, fjölga þjónustutjörnum fyrir fólk með fötlun, fjölga Housing First. Þetta er fyrir utan öll okkar félagslegu þjónustúrræði, fjárhagslega aðstoð við þá sem verst standa, sérstakan húsnæðisstuðning fyrir þau sem minnst hafa. Ég held að ef inngrip af þessum toga sem lagt er til í tillögu Sósíalistaflokksins ætti að koma til, þá ætti það að vera í gegnum húsnæðisbótakerfið, gegnum húsaleigubótakerfið eða með sérstakri löggjöf. Við erum öll sammála réttinn til öruggs húsnæðis. Augljóslega erum við öll sammála það að fólk ekki að lenda á götunni. En þessar leiðir sem eru lagðar til eru óljósar. Þær myndu kalla á gífurlegt utanumhald, utan það að fylgjast með hverjir ættu rétt að þessari aðstoð, hvað skulduðu, hvenær þetta að borga tilbaka, hvenær tekjurnar orðnar sambærilega á við það sem þær voru fyrir COVID. Þetta er ansi óljóst. Og þær ekki endilega að skila markmiði sínum og það ekki ljóst að þær myndu standast lög. Mér þykir það leitt af því að ég skynja góðan hug og ég veit hvað býr að baki. Ég get ekki með góðu móti stutt tillögunni eins og hún er. Borgarfulltrúi Alexandra Brím hefur lokið máli sínu. Einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita andsvar. Sanna Magdalena Mörtudóttir, gjörðu svo vel. Forseti borgarstjórn, ég ætla síðan að biðja að koma aftur á mælendaskrá. Það talaði hagsmuni leigjenda hjá verkalýðshreyfingum, þannig að með því að styðja kröfur verkalýðshreyfinga þá er verið að styðja hagsmuni leigjenda, þá spyr sérstaklega það af hverju það væri ekki talað það í liðnum að þrýsta á greiðslustöðvun til leigjenda. Þetta væri ekki í fyrsta skipti sem borgarstjórn væri að hvetja ríkisstjórn til þess að gera eitthvað. Ég náði ekki að punkta allt niður hjá mér, þannig ég er að tala mjög hratt svo ég nái sem flest á þessum 2 mínútum, en svo ætla ég að biðja orðið aftur til að fara ítarlega aftur yfir þetta. Það talaði að þetta sé kostnaðarsamt ef ég náði því rétt sem að borgarfulltrúin Alexandra Brím var að fara yfir, en á sama tíma er talað að það sé óljós hvernig ég útferða að því að bara einn liðurinn snúist að borgarstjórn. Þá veltir hún því líka fyrir sér borgarfulltrúin Alexandra Brím hvort þessi skynsamleg nýting fjármuna. Ég sé ekkert óskynsamlegt við það að borgarbúar missi ekki heimili sitt, það er tilgangur þessar tillögu. Það er ekki gagnlegt að fólk endi á götunni og það hefur verið að tala þetta sé flókið og það sem ég finnst sérstaklega miður að heyra er þegar að vera að etja í rauninni 2 hópum saman og vera að tala sko að það væri kannski ekki gagnlegt að ráðstafa fjármunum á þennan veg út af því þá væri minni peningur til staðar til þess að fjölga félagslegum íbúðum. Þessi tillaga snýst að enginn endi á götunni og þá er einhvern veginn talað að það væri svo kostnaðarsamt að það væri ekki hægt að nýta meiri pening til þess að byggja upp félagslega leiguíbúðir. Við eigum náttúrulega að vera að byggja upp félagslega leiguíbúðir, við eigum að tryggja enginn sé á þeim biðlista og það tengist ekki þessari tillögu. Við eigum ekki verið að segja eitthvað, nei heyrðu, ef við samþykkjum þetta til að tryggja enginn missi heimili sitt, þá getum við ekki byggt upp meiri félagslegar íbúðir. Þú verður að velja hvort þú vilt. Hér erum við með tillögu sem er í 3 liðum, ég sé á 10 sekúndur eftir, þannig ég ætla að fara betri yfir þessa liði sem að þykja víst óskýrir, þannig ég ætla að hætta að tala hratt og biðja orðið aftur. Takk.
Borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir hefur lokið við að svara andsvari. Þá veitir andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Alexandra Briem. Já, þetta var mín ræða, þannig væntanlega er ég að svara andsvari. Já, ég er bara einfaldlega að tala um það að við erum með mjög þröngan fjárhag. Ég tek ekki undir orð sumra borgarfulltrúa að við séum eitthvað alveg á kúpunni, en það er ljóst að við erum að vera fyrir miklu tekjufalli hjá Reykjavíkurborg og við þurfum að velja hvað við ætlum að gera við þá peninga. Ætlum við að viðhalda þjónustustiginu á velferðarsviði? Ætlum við að viðhalda þjónustustiginu hjá í skólunum, í skólakerfinu? Viljum við gera það, halda uppi þeirri þjónustu sem að borgarbúar eiga von á? Og ef það væri staðreyndin að það væri fólk að verða heimilislaust í massavís, þá kannski horfði það öðruvísi við. En eins og ég fór yfir, þá er að minnstakosti miðað við nóvemberskýrsluna hjá Húsnæðisstofnun, Húsnæðis- og mannvirkjastofnun segi ég, þá virðist vera að ef eitthvað þá er uppgangur í sölu húsnæðis. Eins og ég segi, ég myndi þurfa að fá miklu víðtækari gögn það að það væri einhvers konar krísa af skala sem við hefum aldrei séð áður í húsnæðisleysi ef ég myndi samþykkja að fara í svona mikið inngrip og við erum ekki að tala um neina 10-20 milljónir hérna. Bara svona algjör bráðabirgða útreikningur segir manni að það sé að ræða hundruð milljóna ef ekki milljarða. Og það er ekki víst að þetta sé fólki sem þarf mest á þeirri aðstoð að halda. Fólk getur, ef það getur ekki borgað húsnæðinu sínu, þá getur það selt og flutt í ódýrara húsnæði. Getur farið á leigumarkaði. Það eru alls konar þrep á milli þess að eiga húsnæði sem þú ert í vandræðum með að borga og að vera komin á götuna. Og ég held ekki að milljarðar í það að koma í veg fyrir að fólk þurfi að skipta um húsnæði þegar aðstæður breytist sé besta nýtingin á okkar svigrúmi. Borgarfulltrúi Alexandra Briem hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni. Þá svarar andsvari borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir. Forseti, borgarstjórn, þetta er tillaga í 3 liðum og ein þeirra snýst að því að veita styrk eða lán til þeirra sem geta ekki greitt afborgun af húsnæðislánum og þetta væri þá alltaf skoðað í samhengi hlutanna, þetta yrði þá alltaf tekið fyrir og aðstæður skoðaðar og þetta er í rauninni svona fyrirbyggjandi tillaga að skora á ríkisstjórn. Ég skil ekki af hverju það er eitthvað svona slæmt að skora á ríkisstjórn að taka tillit til aðstæðna þeirra sem eru í slæmri stöðu núna. Núna er ég að hugsa bara fram í tíman með við efnahagslegu stöðuna, þá vitum við að mörg heimili bara hafa það mjög slæmt, þannig af hverju ekki að skoða fram í tíman. Við vitum að staðan er örugglega ekkert að fara að vera mjög góð hjá mörgum, þannig að þrýsta á ríkisstjórn að koma á greiðslustöðvun vegna afborgana húsnæðislána til fólks sem missir atvinnu eða verður fyrir tekjutapi. Það er alveg augljóst að þeir einstaklingar get ekki greitt af afborgunum, þannig af hverju ekki að skoða það að koma áskorunum til þeirra stjórnvalda þar sem áskorunir eiga heima og af hverju ekki að styðja kröfur verkalýðshreyfingarinnar ef varðar húsnæðisöryggi á tímum kórónuveirunar og segja það að við ætlum að vinna með verkalýðshreyfingunni núna náið og bara segja, gefa það út, það sem að þið segið að þurfa að gera til að tryggja húsnæðisöryggi á þessum erfiðu tímum, að við bara gefum það út að það verði núna leiðarljósið okkar, það verði markmiðið okkar, gefa það skýrt út, vinna með verkalýðshreyfingunni. Ég skil ekki alveg hvað svona rosalega óljóst við það. Borgarfulltrúin Sanna Magdalena Mörtudóttir hefur lokið við að veita andsvar en hefur jafnframt óskað eftir að setja sig aftur á mælendaskrá. Gjörðu svo vel. Já. Ég ætla að svara andsvari öðru sinni. Þá veitir andsvar öðru sinni. Svarar andsvari öðru sinni Alexandra Briem, gjörðu svo vel. Já, eins og ég segi, ég held við séum öll sammála um það að fólk ekki að vera heimilislaust og ég held við séum öll til að vinna með fólki og aðilum að því, en að samþykkja í borgarstjórn tillögu sem er ekki skýrt orðuð hefur afleiðingar og er þetta túlka á alls konar vegu sem getur misuppbyggileg.
Ég þykir það vissulega svolítið leitt. Ég get alveg tekið upp það, en við getum ekki gefið það út sem einhvern ófylltan tékka að við ætlum að styðja X samtök í einhverju, þegar við vitum ekki nákvæmlega hverjar þeirra kröfur eru, hvernig við ætlum að fara að því, gagnvart hverjum, það hefur afleiðingar. Já, takk. Borgarfulltrúinn Alexandra Briem hefur lokið við að svara andsvari og þá telst andsvörum lokið. Þá tekur til máls borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir. Forseti, borgarstjórn. Þessi tillaga, hún ekkert eitthvað að borgin sé að fara að leggja eitthvað fullt af pening inn á fólk núna, sko. Þetta eins og ég segi, 3 liðum að veita styrk eða lán til þeirra sem að geta ekki greitt núna og þegar einstaklingur fær styrk eða lán þá þarf alltaf að sækja það. Þannig að þetta ákveðið ferli. Það ekki eins og ég sé að biðja Reykjavíkurborg að fara að leggja inn á fólk bara núna 1, 2, 3. 2. Að þrýsta á ríkisstjórn að mæta þeim sem að hafa mist atvinnu eða verða fyrir tekjutapi og ekki í stakk búin til að greiða afborganir. Og þrýsta á ríkisstjórnina, setja bann við útbreiði leigjenda vegna aðstæðna sem eru upp í samfélaginu. Og 3. Að styðja kröfu verkalýðshreyfingarinnar ef varðar húsnæðisöryggi á tímum kórónuveirunar. Mér finnst ég þannig að ég styð það sem að kemur frá verkalýðshreyfingunni þar sem að þau hafa umboð frá launafólki og starfa eftir því sem að launafólk að kalla eftir og þetta sem ég nefni í greinargerð þá minnist ég á það sem að ASÍ að taka fram rétta leiðin til dæmis og það eru stærstu samtök launafólks þannig að sko mér kannski ekki eitthvað mitt að fara að segja sko við ætlum að taka þetta frá kröfum verkalýðshreyfingarinnar en ekki þetta, okkur líst vel á þetta en ekki hitt heldur að við svona gefum það skýrt út að það sé okkar hér að vinna bara náið með fólkinu í borginni og þannig að mér finnst þetta ekkert óljóst en ef þetta eitthvað sem að þarf að orða betur eða óskýrt þá ég alltaf opin fyrir því að orðalagið verði bara endurskoðað ef það eitthvað sem að stendur í vegi fyrir því að það sé þetta samþykkja þessa tillögu en mér finnst þetta ekki hljóma þannig að ég sé að leggja eitthvað til að borgin bara samþykkja eitthvað svaka fjárútlát núna. Þetta mikilvæg aðgerð til að tryggja að enginn missi heimili sitt og við viljum ekki sjá það gerast núna. Ég trúi því að við hljótum að vera öll sammála því og ég eiginlega veit ekki alveg hvernig ég get orðað þetta betur svo þetta sé skýrt. Svona hvað varðar nýtingu fjármuna og fjármunir séu nýttir á bestan veg. Það hefði nú haldið að það væri að borgarbúar geti nú haldið heimili sitt á krepputímum. Að það væri eitthvað sem væri svona forgangsmál hjá okkur og að við þurfum að forgangsraða í þágu svona grunnstoða í lífinu einhvern veginn að heimili sé þar þessi svona mikilvægi punktur og eins og ég talaði í fyrsta lið að veita styrk eða lán og það þrýst á ríkisstjórn. Ég meina, viljum ekki við enginn skoða neitt af þessu sem að höfðar til fólks til þess að við getum verið sammála einhverju. Ég meina, það margt sem borgarstjórn getur gert til að tryggja að enginn missi heimili sitt og þetta bara, mér finnst þetta svo stórt, það eru svo margir í slæmri stöðu núna og svona tala að það sé kannski bara hægt að flytja og finna eitthvað annað. Húsnæði og heimili ekki það sama og það er svo margt erfitt sem í gangi núna í lífi fólks þannig að ef það hægt að hjálpa fólki við að halda heimili sínu þá hefði ég haldið að við verum alveg tilbúin að skoða það og eins og ég segi, mér finnst svona svolítið leiðilegt þegar að vera að tala að aldrei, að það gangi vel einhvern veginn að minnka lista
félagsbústöðum og samt sem aður eru alveg mjög margir á þeim biðlista. Þannig að já, tilgangurinn mjög mikilvægur og á þeim tímum sem uppi núna þá finnst mér þetta ekki alveg ríma við áherslur sem ég búin að vera að heyra að enginn verið skilinn eftir í græna planinu sem svona plan félagslega og fjárhagslega sjálfbærni. Ef það eitthvað sem þarf að orða betur þá ég alltaf til að heyra bara, heyrðu, Sanna, þetta hljómar ekki nógu skýrt, geturðu bara laga þetta? En mér finnst nú alveg að markmið tillögunnar komið skýrt fram og það sé eitthvað sem við þurfum að skoða og koma frá okkur að borgarstjórn sammælst að tryggja að enginn missi heimili sitt núna á þessum erfiðu tímum. Borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir hefur lokið máli sínu, ekki hafa fleiri óskað eftir að taka til máls og þá göngum við til afgreiðslu tillögu borgarfulltrúa Sósíalistaflokks Íslands aðgerðir til að tryggja að enginn missi heimili sitt. Og þá hefst atkvæðagreiðslan og við byrjum á Birni Gíslasyni. Sitt hjá. Borgarfulltrúinn situr hjá. Dagur B. Eggertsson. Nei. Borgarstjóri og borgarfulltrúinn Dagur B. Eggertsson segir nei. Dóra Björk Guðjónsdóttir. Nei. Borgarfulltrúinn segir nei. Egill Þór Jónsson. Já, seta. Borgarfulltrúinn situr hjá. Eyþór Laxdal Arnalds. Ég sitt hjá. Borgarfulltrúinn situr hjá. Heiða Björk Hilmisdóttir. Ég segi nei. Borgarfulltrúinn segir nei. Hildur Björnsdóttir. Sitt hjá. Borgarfulltrúinn situr hjá. Hjálmar Sveinsson. Ég segi nei. Borgarfulltrúinn segir nei. Katrín Atladóttir. Ég sitt hjá. Borgarfulltrúinn situr hjá. Kolbrún Baldursdóttir. Já, þetta. Borgarfulltrúinn situr hjá. Ellen Sjaklín Kalmon. Ég segi nei. Borgarfulltrúinn segir nei. Líf Magnúðardóttir. Nei. Borgarfulltrúinn segir nei. Marta Guðjónsdóttir. Borgarfulltrúinn situr hjá. Pavel Bartósek. Ég segi nei, frú forseti. Borgarfulltrúinn segir nei. Ragnar Sigurðardóttir. Ég segi nei. Borgarfulltrúinn segir nei. Sabine Leskov. Ég segi nei. Borgarfulltrúinn segir nei. Sanna Magdalena Mörtudóttir. Já. Borgarfulltrúinn segir já. Alexandra Brím. Ég segi nei. Borgarfulltrúinn segir nei. Skúli Helgason. Ég segi nei. Borgarfulltrúinn segir nei. Valgerður Sigurðardóttir. Hjáseta. Borgarfulltrúinn situr hjá. Vigdís Hauksdóttir. Ég sit hjá. Borgarfulltrúinn situr hjá. Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Ég segi nei. Borgarfulltrúinn segir nei. Örn Þórðarsson. Sitt hjá. Borgarfulltrúinn situr hjá. Tillagan felld með 12 atkvæðum gegn 1. Þá telst þessum lið dagskrárinnar lokið og þá tekur Sabine Leskov forseti við fundarstjórn og við göngum til 8. liðar sem hún mun kynna til leiks. Þá hefst 8. lið á útsendri dagskrá sem fundargerð borgarráðs frá 5. nóvember og fundargerð borgarráðs frá 12. nóvember og það þarf að greiða atkvæði 14. lið viðauka við fjárhagsáætlun 2020. Eru
borgarfulltrúa sem ætla að taka til máls? Nei? Ef svo ekki, þá gengið til atkvæðagreiðsla 14. lið viðauka við fjárhagsáætlun og hefst þá nafnakall. Björn Gíslason. Sitt hjá. Borgarfulltrúi situr hjá. En ekki mótið, bara leyfa þeim. Forseti, ég hef búin að búið að við fengjum að greiða atkvæði sitt lagi. Þetta er Vigdís. Það verður ekki skilað sér. Nei, það hafði ekki skilað sér, forseti biðst afsökunar, en það er alveg sjálfsagt að vera við það. Viðaukinn sem sagt hér í 2 liðum og forseti gefur leyfi eða mun taka atkvæðagreiðsla hvern lið fyrir sig. Þetta er í byrjun. Þetta Ekki allir hans þetta. Sem alltså videon med och lappar. Nei, Þór, þetta mjút. Já, það var ekki búið að undirbúa atkvæðagreiðslu í 2 liðum, en ef þessar óskað sjálfsagt að vera við því, en þá þarf að taka stutt fundarhlé til að undirbúa atkvæðagreiðslu. Eftir hverju biðið? Fundarritari þarf að undirbúa. Og þá gengið til atkvæðagreiðslu, lið fyrir lið, og þá það fyrst atkvæðagreiðslu viðauka við fjárhagsáætlun sem í fyrsta liði og snertir Sumarborgina og hefst þá nafnakalli. Björn Gíslason. Sitt hjá. Borgarfulltrúinn situr hjá. Dagur B. Eggertsson. Ég segi já. Dóra Björk Guðjónsdóttir. Já. Egill Þór Jónsson. Sitt hjá. Eyþór Laxdal Arnalds. Hjá. Sitt hjá. Borgarfulltrúinn situr hjá. Heiða Björk Hilmisdóttir.
Ég samþykki. Borgarfulltrúinn segir já. Hildur Björnsdóttir. Sit já. Hjalmar Sveinsson. Segi já. Katrín Atladóttir. Ég sit já. Kolbrún Baldursdóttir. Hjálsetta. Ellen Jacqueline Kallmann. Ég segi já. Líf Magnýdóttir. Já. Pavel Bartošek. Ég segi já. Ragnar Sigurðardóttir. Já. Sanna Magdalena Mörstudóttir. Já. Alexandra Brím. Ég segi já. Skúli Helgason. Já. Valgerður Sigurðardóttir. Forseta. Vigdís Hauksdóttir. Ég sit hjá. Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Ég segi já. Örn Þórðarsson. Sitt hjá. Marta Guðjónsdóttir. Ég sit hjá. Og Sabine Leskap segir já. Þá tillagan samþykkt með, samþykkt. Já. Og þá gengið til atkvæðagreiðsla næsta lið undir þessu liði og það heimahjúkrun, viðbótarfjármagn og hefst þá nafnakalli. Björn Gíslason. Sitt hjá. Dagur B. Eggertsson. Já. Dóra Björn Guðjónsdóttir. Borgarfulltrúinn segir já. Egill Þór Jónsson. Sittum hjá. Eyþór Laxdal Arnalds. Já. Sitt hjá. Heiða Björk Hilmisdóttir. Ég segi já. Hildur Björnsdóttir. Sitt hjá. Hjalmar Sveinsson. Segi já. Katrín Atladóttir. Sitt hjá. Kolbrún Baldursdóttir. Ég segi já. Ellen Jacqueline Kallmann. Ellen segi já. Líf Magnýdóttir. Já. Pavel Bartošek. Ég segi já, frú forseti. Ragnar Sigurðardóttir. Segi já. Sanna Magdalena Mörstudóttir. Já. Alexandra Brím. Já. Skúli Helgason. Já. Valgerður Sigurðardóttir. Ég sit hjá. Vigdís Hauksdóttir. Ég segi já. Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Ég segi já. Örn Þórðarsson. Sitt hjá. Marta Guðjónsdóttir. Ég sit hjá. Og Sabine Leskap segir já og tillagan samþykkt. Þá hafa ekki fleiri kvatt sér ljós undir þessum lið og gengið til 9. liðar á dagskrá og eru þar undir fundargerð forsætisnefndar frá 13. nóvember, fundargerð mannréttinda nýsköpunar og lýðræðisráðs frá 29. október, fundargerð menningar, íþrótta og tómstundaráðs frá 9. nóvember, fundargerð skipulags- og samgönguráðs frá 4. og 11. nóvember og fundargerð skóla- og frístundaráðs frá 10. nóvember. Og það hafa borgarfulltrúar óskað eftir að taka til máls og á mælendaskrá. Fyrst, forseti sér ekki mælendaskrá. Hver var fyrst? Ég kom bara. Marta Guðjónsdóttir. Gjörðu svo vel. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég kveð með hljóðs undir fundargerð skóla- og frístundaráðs frá 10. nóvember undir fyrirspurnum
Jú, hversna kveðið með hljós undir fyrirspurnum það vegna þess að við vitum það á þessum erfiðu tímu þá hefur verið ákveðið að svara ekki fyrirspurnum fyrir en að við erum komin í gegnum erfiðasta skaflinn og vegna anna á sviðinu. Og mér langar til að spyrja borgarstjóra út í kjarasamninga kennara. Nú voru þeir undirritaðir í október, byrjun október og mér langar til að spyrja hana því hvers vegna launahækkanir komu ekki til greiðslu við síðustu mánaðamót eins og gerist hjá mörgum öðrum sveitarfélögum. Og þá ef það var ekki hægt að verða við því að greiða út við mánaðamótin, hvort það hefði þá ekki þurft að vera bara einhver auka útborgunardagur fljótlega eftir mánaðamótin. Þá hefur Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi, lokið við mál sitt. Forseti ætla að árétta að þetta ekki liðurinn óundirbúnar fyrirspurnir en að sjálfsögðu öllum borgarfulltrúum sem vilja leyft að taka til máls eða veita ansvar. Forseti, má ég koma inn í þetta? Já, þá ætla borgarstjórinn Dagur B. Eggertsson að veita ansvar. Forseti, ágæta borgarstjórn, já það hefði verið gott að geta greitt samkvæmt nýju samningunum síðustu mánaðamót þar sem atkvæðagreiðslan lá fyrir of seint að þá lá nokkuð snemma fyrir að það yrði ekki unnt fyrir en næstu en það á líka að ganga eftir. Þá hefur borgarstjórinn Dagur B. Eggertsson lokið við að veita ansvar og svara þá ansvari Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég þakka borgarstjóra fyrir svarið og það mjög gott fyrir kennara í Reykjavík að vita það og það sé staðfest að þeir fá þá þessa greiðslu næstu mánaðamót. En eftir stendur spurningin, önnur sveitarfélög hafa séð sér fært að greiða út síðustu mánaðamót þessa launahækkun. Hver ástæðan fyrir því að Reykjavíkurborg gat það ekki? Þá hefur Marta Guðjónsdóttir lokið við að svara ansvari. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég hef út af fyrir sig ekki mikið við fyrra svara að bæta. Í raun voru bara þessar dagsningar það nálagt launakeyslunni og kerfið það umfangsmikið í okkur að þetta var niðurstaðan. Og eins og ég sagði áðan að það hefði verið gott að geta greitt þessi laun út síðustu mánaðamót en það verður gert núna næstu. Hefur borgarstjórinn Dagur B. Eggertsson lokið við að veita ansvar öðru sinni og þá næst á mælendaskrá undir þessu dagskrárlið Kolbrún Baldursdóttir. Ágæta borgarstjórn, mig langar að kveðja með ljós undir menningar- og íþrótta- og tómstundaráðs fundargerð 23. október liður 10. Það fjallar skýrslu stýrihóps dýr, það er að segja þjónusta við dýraeigendur og það hefur komið til borgarinnar sameiginleg umsögn félags ábyrgra hundaeigenda og Hundaræktarfélags Íslands skýrslu þessa stýrihóps þjónustu við dýraeigendur. Mig langar að nota tækifæri hér og lesa aðeins úr þessari skýrslu með leyfi forseta. Gagnrýni þessara tveggja samtakanafélaga á niðurstöðu þessa stýrihóps. Nú byrjaði á því að hrósa því sem hrósisvert og það sannarlega alveg talsvert. Það verið að færa þetta kerfi frá svona refsikerfi yfir í svona öllu eðlilegra kerfi, svona vinsamlegra kerfi gagnvart dýrum og dýraeigendum. En það segir hérna í þessari skýrslu, sameiginlegu skýrslu, að í gegnum tíðina hafi félag ábyrgra hundaeigenda og Hundaræktarfélagið haldið uppi gagnrýni á núverandi fyrirkomulag hundamálefna hjá Reykjavíkurborg. Og þessi skýrsla stýrihópsins staðfesti þá gagnrýni að innheimta árlegra eftirlitsgjalda
Án þess að eftirlit væri virt meðal atriða sem bent hefur verið á að sé dregið í efa að sé lögmætt. Eftirlitsgjald þjónustugjald sem óheimilt að innheimta án þess að sinna þjónustunni. Hundaeigandi sem sýnir ábyrgð og fylgir öllu reglum einfaldlega ekki undir neinu eftirliti enda það sennilega óþarft. Í skýrslu stýrihópsins segir: meginverkefni hundaeftirlitsins í dag felst í að taka við ábendingum óskráða hunda sem og fá óskráða hunda á skrá og sinna afskráningum á móti. Ofangreind athugasemd skýrslunnar staðfestir að ekki sé eiginlegt hundaeftirlit að ræða, heldur eftirlit með skráningum og varla getur talist eðlilegt að þeir sem borga skráningagjöld af hundum sínum standi undir kostnaði eftirlit á því hvort aðrir skrái. Við opinbert eftirlit þarf að fara fram mat á þörf slíks eftirlits og fæst ekki séð hver þörf eftirlits með skráningum hunda að því virðist í þeim tilgangi einum að innheimta frekari gjöld til að standa undir enn frekari eftirlit með skráningum. Og í þessu samhengi vilja félögin góðfúslega benda á skyldur opinberra aðila til að meta þörf og gildi eftirlits og endurmeta þá þörf með jöfnu millibili. Heimildir til eftirlits því ekki ótakmarkaðar og slíkt eftirlit verður að vera í lögmætu markmiði eins og að tryggja öryggi og heilbrigði almennings. Enda þótt hægt sé að fallast á að eftirliti hafa á einhverjum tímapunkti átt rétt á sér, ljóst að eins og því háttað í dag það ekki lengur. Má í þessu sambandi vísa til laga opinbera eftirlitsreglu nr. 27/1999. Mjög margir óskráðir hundar í Reykjavík og fólk sem að fá sér aðra eða þriðju kynslóð hundum og veit hvernig eftirlitið hefur verið háttað, sér ekki nokkra ástæðu til að skrá hundana sína. Eins fólki gert að kaupa vottorð hjá dýralækni að hundur sé dauður til að hægt sé að afskrá hann, sem í hæsta máta undarlegt. Í skýrslunni kemur fram að talið sé að 9.000 heimili haldi hunda í borginni og talið að sú ágiskun sé nokkuð nærri lagi. Á sama tíma skráðir hundar 2.000, sem þýðir að 20% af hundaeigendum borga 100% af eftirlitum. Í skýrslunni líka tekið fram að gjöldin sé hugsuð til þess að þjónusta samfélagið heild og þá ekki síður til þess að gæta hagsmuna þeirra sem ekki eru dýraeigendur. Þarna viðurkennt að innheimta gjaldsins ekki þjónustugjald. Hlýtur gjaldtakan því að vera skattheimta sem verður að byggja á lögum. Samkvæmt því gjaldið ólögmætt. Þjónustugjald má ekki innheimta umfram kostnað við þjónustuna en sá áskilnaður krefst ákvæðis gegnsæis. Því miður hefur borgin ekki sinnt þeirri skyldu að veita upplýsingar kostnað á bak við gjaldið þegar eftir því hefur verið leitað. Viðurkenna verður að hér hefur stjórnsýslan verið í besta falli óvönduð. En burtséð frá þeirri staðreynd þá staðfesta ummæli gagnrýni félaganna á þessi gjöld og sýnir hvað skráningar og eftirlitsgjöld langt frá því að vera sanngjörn og réttmæt. Eftir lestur skýrslunnar og stýrihópnum líka staðfest að hundaeigendur einu dýraeigendurnir í borginni sem látnir greiða skráningar og eftirlitsgjöld. Þarna hvorki gætt meðalhófs né jafnræðis og þessi gjöld þess eðlis að það ekki nokkur hvati fyrir Reykjavíkurborg að gæta neins hagræðis því gjöldunum velt beint yfir á hundaeigendur. Í boða bókun. Kolbrún Baldursdóttir hefur lokið máli sínu. Þá hefur óskað eftir að koma upp í andsvar borgarfulltrúi Sabine Leskov. Þakka borgarfulltrúin Kolbrún Baldursdóttir fyrir sína áhuga á þessum málaflokki sem mér mjög kært. Ég ætla samt að leiðrétta þann misskilning að málið sé í umsagnarferli eins og ég hef sjálf bent viðkomandi aðila á. Þá var einungis tillaga samþykkt hvað varðar stjórnsýslubreytinga í menningar-, íþrótta- og tómstundaráðinu sem og í umhverfis- og heilbrigðisráðinu og stofna starfshópu sem að útfæra tillögurnar þegar það komin og samþykkt
yfirfarnir þá fer málið í umsagnarferill og en það að sjálfsögðu bara gott mál ef fólk hefur skoðun á þessu. Ég vil bara benda á að hér er mikið misskilningur en ríkið setur mjög ríka skyldur á sveitarfélagi hvað varðar þennan málaflokk og eftirlit með þann málaflokk og gjöldin sem sveitarfélögin innheimta í anda laganna fyrir eftirlit og skráningar eru grundvöllur sem sagt á lögum um hollustuhætti og heilbrigðiseftirlit og það sveitarfélögum heimilað að setja slíka samþykktir og gjaldtöku. Það ein af frumskyldum sveitarfélagsins að veita öllum íbúum þjónustu og til þess að gera það á sem bestan hátt þá þarf sveitarfélag að þekkja helstu stærðir í viðkomandi málaflokki. Þannig að en annars bara fínt í þessum álit sem kemur þarna fram og var birt líka almennt mikið ánægja með þeim tillögum sem hópurinn hefur sett fram í sjálfum sér. Takk. Borgarfulltrúi Sabine Leskov hefur lokið við að veita andsvar. Óskar borgarfulltrúin Kolbrún Baldursdóttir eftir að svara andsvari. Já, takk. Gjör svo vel. Borgarfulltrúi Sabine Leskov þarf ekki að þakka borgarfulltrúi Flokksfólksins fyrir sína þessu málefni áhuga. Það honum ljúft og stillt og mikil ánægja. Og borgarfulltrúi Flokksfólksins vill leiðrétta misskilning borgarfulltrúa Sabine Leskov einnig og minna hana á að sú skýrsla sem kom frá stýrihópnum, hún opin til umræður á alveg sama á hvaða stigi hún og öllum fundum ef að tækifæri gefst má ræða hana og viðbrögð við henni gagnrýna hana eða hrósa því sem gott í henni. Þannig að það skiptir engu máli hvort hún á umsagnarstigi, stjórnsýslustigi eða hvað. Hér verið að bóka við lið í fundargerð, þannig að það alveg óþarfi að segja hvað má og ekki má hér. Það gæti misskilnings hjá borgarfulltrúunum, eftirlitsgjöld og skráningagjöld eru einungis heimild. Og það ekki skráningagjöld og ekki eftirlitsgjöld í öllum sveitarfélögum á hundaeigendur. Og í framhaldi má spyrja borgarfulltrúan hvort að honum finnist það virkilega sanngjarnt að eigendur hunda í Reykjavík haldi uppi öllu eftirliti á öllum gæludýrum. Og líka nefna það að 9.000 hundar eru mögulega í Reykjavík en aðeins 2.000 eru skráðir. Það eru eigendur þeirra sem að halda uppi öllu kerfinu. Auk þess sem að skráningagjald hefur mikinn fælingamátt. Fólk skráir ekki hundana sína ef það þarf að borga fyrir skráninguna vegna þess að sumir kannski bara ekki með það mikið pening milli handana eða ekki skal ég segja. En allir vita að þegar á að innheimta gjald að þá hefur það ákveðin fælingamátt. Hér ekki nein lög að ráða, þannig að Reykjavík getur ef vill sem sveitarfélag ákveðið að hafa engin slík gjöld og þá mögulega einmitt fengi fólk til þess að skrá dýrin sín og hægt að halda alveg í alvöru utanum fjölda hunda í borginni. Þannig að þetta mætti skoða mikið betur en ræddu í bili. Borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir hefur lokið við að svara andsvari, þá veitir andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Sabine Leskov. Á móti að leiðrétta það misskilning sem að borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir fer hér með. Að sjálfsögðu öllum leyft að tjá sig hvaða mál sem borgarstjórn eða ráðin fjalla og hafa verið gert opinberst. Hins vegar þessi umsögn ekki hluta af fundagögnum sem liggja fyrir á þessum borgarstjórnarfundi og ekki kannski öllum sem hér sitja aðgengileg. Þannig að þótt að fundagerð menningar íþrótta tómstundar á sig til umræðu þá þessi skýrslan sem sagt ekki hvergi hægt að finna í fundagögnum sem liggja fyrir þessum fundi.
Ég ætla líka að leiðrétta að þetta einungis getgátu hjá borgarfulltrúum Kolbrúnu Baldursdóttur að hundaeftirlitsgjöld fara í eitthvað annað en hundaeftirlit. Það hvergi í þessari skýrslu stýrihóps hægt að finna neitt það. Borgarfulltrúi Sabine Leskov hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni og þá svarar andsvari borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, já, borgarfulltrúinn gefist út fyrir að vera mikinn sérfræðing í gæludýramálum borgarinnar. Að sjálfsögðu ekkert í skýrslunni bakgrunnsupplýsingar fyrir eftirlitsgjaldi vegna þess að það engum tekist að nálgast þar sem það greinilega eitt af svona leynilegum upplýsingum. En við vitum að verkefnum hefur fækkað, en gjaldið hefur haldist eins í mörg ár. En það einmitt máli sem þess ég að lesa upp úr skýrslu félaga ábyrgra hundaeigenda og hundaræktarfélagsins af því að hafi ekki allir séð þessa skýrslu þá hún sé opinber. Og hún á eftir að verða marglesin á næstu fundum í borgarstjórn vegna þess að í henni eru gríðarlega góðar og miklar upplýsingar og spurningum lögmæti eftirlitsgjaldsins sem að vonandi lögfræðingar eiga eftir að fá og vega og meta. Ég held að þessi komið tími til að hundasamtökin fari í mál í borgina. Klárlega þarna pottur brotin og veruleg spurning lögmæti. Þetta þarf að helst að fara fyrir dómstóla til þess að fá úr þessu skorið. En ég veit þetta viðkvæm skýrsla fyrir þennan stýrihóp sem því miður vann sína vinnu ekki nægilega vel. Það eru fjölmörgum spurningum ósvarað og það vantar gríðarlega mikið í þessa skýrslu. Og ályktun hópsins sem að eigendur katta hafi ekki áhuga á að skrá ketti sína og svo framvegis, nei, vissulega ekki ef það skráningargjald, það segir sig sjálft, en þetta bara heimildaræði til að minna á það að það ekkert hægt að sveifla fyrir sér lögunum í þessu máli. Það eru engin lög sem segi að sveitarfélag skuli innheimta skráningar eftirgjald af gæludýraeigendum. En ályktanir sem stýrihópurinn tekur eru alveg með eindæmum með hvernig þau talað katteigendur sem dæmi. En já, ef ég hef tíma þá langar mig gjarnan að lesa meira úr sér skýrslu. Til dæmis að það sem vantar í skýrsluna upplýsingar hvað hundaeftirlitið að gera og fyrir þetta. En ég búinn, þannig að það verður að bíða betri tíma og ég vona ykkur hlakki bara til. Borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir hefur lokið við að svara andsvari og þá telst andsvörum lokið og þá standa eftir fundargerðir. Forseti biður þá borgarfulltrúa sem eiga eftir að lesa fundargerðir að ganga til þeirra verka núna. Vigdís Hauksdóttir, þú áttir eftir að lesa gaggbókun. Er það ekki rétt skilið hjá forseta? Voru einhverjir aðrir borgarfulltrúar sem áttu eftir að lesa bókanir hér í lok fundar? Vigdís áttur að lesa bókun. Já, ég var að kalla eftir því að þú læsir upp bókun og gaggbókun sem varst búin að boða. Gjörs vel. Ekki forseti, varst að gefa mér orði, Vigdís? Já, gjörs vel. Bestu þakkir. Já, ég hérna með þess að eina bókun og svo ég með eina gaggbókun að biðja eftir því hvað kemur út úr bókunum hjá meirihlutanum. En þetta sem sagt varðandi tillögu Kolbrúnar Baldursdóttur borgarfulltrúa varðandi neyðarstjórnina og hefst nú lestur með leyfi forseta. Það fyrirkomulag að fela neyðarstjórn sem mikla valdheimildir eins og raunin er hreint og klárt valdaframsal og allt í boði borgarstjóra, ekki bara Reykjavík heldur á höfuðborgarsvæðinu öllu því hann formaður stjórnar almannavarnasvæðinu og fyrirskipulaði fyrirkomulagið. Allir spila gagnrýnislaust með. Alvarlegasti hluturinn í þessu valdaframsali svo staðreynd að neyðarstjórnin hefur tekið sér fjárfestingarvald. Það heyrist ekkert í borgarfulltrúanum. Já, forseti gerir ráð fyrir að borgarfulltrúinn Vigdís Hauksdóttir í einhverjum tæknilegum erfiðleikum á meðan við erum að bíða. Eru aðrir sem eiga eftir að lesa upp bókanir?
meirihlutinn og eftir nokkrar. Já, þá gefur forseti orðið til Alexandru Brím, borgarfulltrúa. Ok, ég skal bara rúlla á eitthvað af þessu. Undir lið 2 grænan viðskiptahraðal. Grænn hraðall snýst að koma nýsköpunargeiranum á Íslandi á fulla ferð í baráttunni við loftslagsvandann hérlendis og erlendis. Hér verið að samþykkja að Reykjavíkurborg gerist aðili að grænum hraðli sem einn af bakfjöllum verkefnisins og það í takt við áherslu græna plansins efnahagslega endurreisn sem samþykkt var í vor. Einnig það mikilvægt atriði þegar kemur að því að uppfylla Parísarsáttmálann með því að skapa samhent átak og öflugan samstarfsvettvang milli nýsköpunarsamfélagsins, ríkis og borgar úrlausnir í loftslagsmálum sem munu efla græna nýsköpun í landinu. Viðspyrnan vegna COVID þarf að vera græn. Grænt hraðall viðskiptahraðall sem ætlað að draga fram, efla og þróa tækni og aðferðir sem raunverulega leysa aðsteðjandi úrlausnarefni í loftslagsmálum með það fyrir sjónum að þátttakendur verði í lok hraðalls í stakk búnir til að sækja styrki í Innovation Fund yfir Evrópusambandsins. Já, borgarfulltrúinn Vigdís Hauksdóttir klár? Nei, hún datt af, greinilega datt hún út af. Já. Já. Eru fleiri sem áttu eftir að lesa bókanir? Nei. Það fullt af bókunum eftir sem á að lesa. Það að lesa bókanir. Já, takk. Ellen Kalman, borgarfulltrúi. Já. Takk. Þetta er ég með orðið? Ég að segja, get ég ekki vita hvað það tæknilega. Ég inn og út. Ég eða þið miðlæg. Var ekki eitthvað klikkað kerfið? Já, það virðist að hafa verið afsakið. Ekki, forseti býður ekki að allir tala á sama tíma. Orðið núna hjá Ellen Kalman, borgarfulltrúa, svo geta fleiri komist inn á eftir. Ellen Kalman. Takk fyrir. Já, það hérna bókun við lið 6 til að borgarfulltrúa. Það einhverjir ennþá sem ekki mjút. Ok. Það hérna við tillögu borgarfulltrúa Flokks fólksins sem endurskoðun á fyrirkomulagi neyðarstjórnar. Bókunin hljóðar svo. Neyðarstjórn Reykjavíkur hefur það hlutverk að samhæfa aðgerðir og grípa til neyðaráðstafana þegar neyðarástand skapast til að forgangsraða lögbundinni þjónustu, samfélagslega mikilvægri starfsemi, tryggja almannaheill og lágmarka hugsanlegan samfélagslegan skaða. Neyðarástand getur skapast þegar öryggi og innviðum samfélagsins er ógnað, svo sem vegna náttúruvár, þegar umhverfi og heilsu er ógnað og þegar tæknivá eða annars konar hættuástand skapast. Á neyðarstigi er nauðsynlegt að forgangsraða verkefnum og verja grunnstoðir í þjónustu borgarinnar til að halda uppi nauðsynlegustu starfsemi. Neyðarstjórn hefur heimild til að taka ákvarðanir og stofna til útgjalda umfram það sem segir í fjárhagsáætlun í neyðartilfellum, enda sé slík tilfelli að ræða að afgreiðsla þeirra þolir enga bið. Borgarráð veitir aðrar nauðsynlegar heimildir vegna sérstakra fjárútláta og á neyðarstigi í viðbragðsstöðu. Þetta var við 6. lið og svo við 7. lið, með leyfi forseta. Það var til að borgarfulltrúa Sósíalistaflokks Íslands aðgerðir til að tryggja enginn missi heimili sitt. Bókunin hljóðar svo. Fulltrúar meirihlutans taka undir nauðsyn þess að enginn eigi að þurfa að glíma við heimilisleysi. Þó er ekki tekið undir að umrædd tillaga sé besta leiðin fyrir borgarstjórn til að beita sér gegn heimilisleysi. Tillagan felur í sér inngrip sem myndi gera borgarsjóð að lánadrottni og jafnframt meðeiganda í fjölda íbúða. Ljóst er að slíkt utanumhald yrði bæði flókið og kostnaðarsamt, auk þess sem hún fæli í sér að farið yrði inn á verksvið ríkisins. Samkvæmt upplýsingum úr nóvemberskýrslu Húsnæðis- og mannvirkjastofnunar
er töluverð hreyfing á húsnæðismarkaði ennþá. Umfram allt er ljóst að til að bregðast við þeim húsnæðisvanda sem uppi er þörf á auknu framboði hagkvæms húsnæðis, leiguhúsnæðis, þjónustuíbúða og annars félagslegs húsnæðis. En það er stefnan sem borgarstjórn hefur markað sér. Sú stefna er að ganga eftir eins og kom fram á árlegri kynningu og uppbyggingu íbúðarhúsnæðis í Reykjavík sem fór fram 30. október 2020. Þessi áform eru árituð enn frekar með græna planinu en samkvæmt því er stefnt að fjölgun íbúða í borginni 1000 á ári næstu 10 árin. Já, þá eru allar okkar bókanir komnar fram. Takk. Það sem nokkru borgarfulltrúar voru af tæknilegum ástæðum ekki með allan tíma, ætla ég forsetinn að lesa röðin sem sagt fyrir bókanir sem á eftir að lesa. Það er fyrst Miðflokkurinn, svo Flokkur fólksins, Sósíalistaflokkurinn og svo Sjálfstæðisflokkurinn. Þá er það Vigdís Hauksdóttir sem byrjar. Er borgarfulltrúinn tilbúin? Ekki fyrir. Hérna forseti ágætu borgarstjórn og hérna tilhörundur. Það varð eitthvað fundavesen. En ég óska eftir að fá kannski í upphafi hérna bókanir meirihluta sendar. Og þá er ég með neyðarstjórnina, það fyrirkomulag að fela neyðarstjórn sem mikla valdheimilir svo raunin er hreint og klárt valdaframsal og allt í boði borgarstjóra, ekki bara í Reykjavík heldur á höfuðborgarsvæðinu öllu því hann er formaður stjórnar almannavarna á svæðinu og fyrirskipaði fyrirkomulagin. Allir spila gagnrýnislaust með. Alvarlegasti hluturinn í þessu valdaframsali er svo staðreynd að neyðarstjórnin hefur tekið sér fjárveitingavald sem er að hendi borgarráðs. Hefur nú þegar lagt fram fyrirspurn til skriflegs svar sem hljóðar svo hvers og hvað miklu fjármagni hefur verið úthlutað og ráðstafað gegn ákvörðun neyðarstjórnar og í hvaða tilgangi tæmi til tala og hvaða heimildir lágu til grundvallar. Ég varaði við því í upphafi faraldursins að COVID er ekki notið sem búhnykkur fyrir rekstur borgarinnar. Því miður hefur það ræst og valdaframsalið til neyðarstjórnarinnar augljóst eins og fundapunktar neyðarstjórnarinnar bera með sér. Fundapunktarnir eru svipaðir trúnað og koma líklega aldrei fyrir augu almennings. Það er ekki hægt að reka sveitarfélög byggð á lögum nr. 82/2008 almannavarnir þegar ekki ríkir neyðarástand nema brot á rúmlega 9 mánaða tíma sem neyðarstjórnin við stjórnar Reykjavík. Slíkt er brot á sveitarstjórnarlögum, stjórnsýslulögum og samþykktum Reykjavíkurborgar. Tilvitnun lýkur. Já, þá er Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúin búin að gera grein fyrir bókuna, er búin að senda. Já, takk hella, þá getur borgarfulltrúin breyst við því seinna. Kolbrún Baldursdóttir. Ég held að borgarstjórn að ég hef alltaf eftir að lesa frístundakortið. Ég held að ég hef alltaf eftir að lesa þá bókun. Ég það til öryggis hér, tillögur stýrihóps sem endurskoðun frístundakorts ganga allt of skammt. Krafa er að námskeið verði að vera 8 vikur til að nota kortið. Lengd námskeið er flöskuháls, lengri námskeið eru dýrar og meiri mismunur sem foreldrar greiða. Áfram að taka réttinn til notkunar kortsins af barninu í þeim tilfellum sem foreldrar vegna fátæktar verða að nota það til að greiða gjald frístundaheimilis í stað styðja foreldrar sérstaklega með það. Megintilgangur kortsins er þar með fyrir bí. Segir í skýrslu stýrihópsins þessu til skýringar tilvitnun að ef heimild til að borga fyrir frístundaheimili með frístundakortinu yrði afnumin er hætta á að foreldrar hefði börn sín eftirlitslaus heima. Ekki er nú mikil trú meirihlutans á foreldrum. Ekki skárri eru þau rök að segja tilvitnun það sé ekkert tryggt að allir foreldrar forráðamenn myndu nýta styrkinn í annað frístundastarf ef ekki væri hægt að nýta á frístundaheimili. Að taka réttin af barni til notkunar frístundakorts til að borga nauðsynjar eins og frístundaheimili er óafsakanlegt. Rök meirihlutans eru þau tilvitnun byrjar kostnaður við að gjaldfrjáls frístundaheimili er mikill og ekki lagt til að fella niður aðild þeirra frístundakortinu að svo stöddu. Slök nýting í sumum hverfum er ábyrgð meirihlutans. Stefna ætti að því að kortið verði fullnýtt í öllum hverfum. Og þá fer ég yfir í bókun við lið 8. Það er fundagerð 12. nóvember, liður 2.
fundargerð borgarráðs. Græna planið lítur vel út á blaði, þar sem fer fyrir brjóstið á fulltrúa Flokks fólksins og fleirum varðandi þetta græna planið skortur á samkvæmni. Samkvæmnin er ekki meir en svo að það á að byggja hraðbraut við væntanlegan vetrargarð. Skipulagning hraðbrautar á þessum stað er stórfelld landnýðsla og óafturkræf getur því varla flokkast undir grænt plan. Hraðbraut sem kljúfa Vatnsendahvarfi að endilöngu mun draga úr framtíðarmöguleikum vetrargarðsins og svæðisins í heild. Borgarmeirihlutafulltrúar segjast vera náttúruunnendur en ætla engu að síður að sprengja fyrir hraðbraut á grænu svæði með fjölbreyttri náttúru og fuglalífi þegar við blasir önnur betri leið sem er að láta veginn liggja Tónahvarf í Kópavogi. Hvernig verða mengunarmál leyst þegar stór gatnamót verða alveg upp við leik- og útivistarsvæði sem er að mjög miklu leyti notað á börnum? Vatnsendahvarfið sem þessi þriðji áfangi Arnarnesvegar á að liggja er mun grónara en fyrir 18 árum þegar umhverfismatið var gert. Virði svæðisins er meira nú. Þar vex fjölbreyttur gróður og ýmsar tegundir farfugla sem lóur, hrossagaukur, gaukar og spóar verpa þar á hverju ári. Hvernig skyldi hinn græni meirihluti ætla að standa vörð náttúru og dýralífið á meðan á framkvæmdu stendur og í kjölfar þeirra? Og svo er það bókun við lið 9. Ég átti líka eftir hérna lið 6. Tek hana undan þar tillagan Flokks fólksins sem að meirihlutinn felldi. Tillaga Flokks fólksins endurskoðun á fyrirkomulagi neyðarstjórnar hefur verið felld. Rök borgarstjóra fyrir því að vilja ekki minnihlutafulltrúa í neyðarstjórn sem áheyrnarfulltrúa standast enga skoðun. Enga skoðun, auka enn, Helga, þú vilt taka það? Borgarstjóri segir að tillagan sé misskilningur á hlutverki neyðarstjórnar, misskilningur hvers? Sú tillaga sem hér var felld var nú ekki róttækari en svo að borgarfulltrúi Flokks fólksins lagði aðeins til að í endurskoðun fælist hvernig fulltrúar sæti á fundir neyðarstjórnar sem áheyrnarfulltrúar og fái aðgang að upplýsingum og gögnum neyðarstjórnar. Einhvern vilja að setja sig á mjút þarna, það er svo mikið pikk. Svo ég held áfram, neyðarstjórnin gegnir mikilvægu hlutverki og þar er unnið ómetanlegt starf, það er ekki deilt. Fulltrúum minnihlutans hefur verið haldið utan við ákvarðanir og fá stundum upplýsingar fyrst úr fjölmiðlum. Á það er minnt að kjörnir fulltrúar hafa ríka eftirlitsskyldu og bera ábyrgð enda er borgarstjórn fjölskipa stjórnvald. Kjörnir fulltrúar eru kosnir til áhrifa og ábyrgð en ekki til að vera settir til hliðar og það á neyðartímum. Neyðarstjórnin er aðeins skipuð embættismönnum og borgarstjóra, embættismenn eru ekki umboði borgarbúa. Neyðarstjórn með kjörnum fulltrúum er í umboði borgarbúa og gæti hún verið í góðum tengslum ef hún væri skipuð í samræmi við kjörfylgi. Þá hefði meirihlutinn og minnihlutinn aðild að neyðarstjórninni, sama gildir viðbragðsáætlun, að henni hafa minnihlutafulltrúar heldur enga aðkomu. Og þá ætla ég að fara yfir í lokabókun sem ég á eftir að lesa eftir því sem mér telst til. Það er hérna liður 9. Fundargerð mannréttinda og nýsköpunar og lýðræðisráðs frá 29. október liður 10. Í sameiginlegri skýrslu félags ábyrgra hundaeigenda og hundaræktarfélags Íslands gagnrýna félögin tillögur stýrihóps borgarinnar. Innheimta árlega eftirlitsgjalda án virks eftirlits er mögulega ólögmætt. Eftirlitsgjald og þjónustugjald sem óheimilt er að innheimta án þess að sinna þjónustunni. Fram kemur í skýrslu stýrihóps að meginverkefni hundaeftirlits í dag felst í því að taka við ábendingum óskráða hunda sem fá óskráða hunda á skrá og sinna afskráningum á móti. Þetta á ekkert skylt við eftirlit. Ekki er eðlilegt að þeir sem borga skráningagjöld á hundum sínu standi undir kostnað við eftirlit á því hvort aðrir skrái hunda sína. Heimildir til eftirlits eru ekki ótakmarkaðar samanber lögum opinber eftirlitsreglur nr. 27/1999. Af 9.000 hundum í Reykjavík er 2.000 skráðir. Eigendur skráðra hunda greiða skráningargjöld og álegt eftirlitsgjald og þegar hundurinn deyr er ekki hægt að afskrá hundinn nema framvísa vottorði hjá dýralækni sem fólk þarf að greiða fyrir. 20% af hundaeigendum borga 100% af eftirlitinu og er gjaldið líka hugsað til að geta hagsmuna þeirra sem ekki eru dýraeigendur. Þarna er viðurkennt að innheimta gjaldsins er ekki þjónustugjald heldur skattheimta. Hundaeigendur eru einu dýraeigendur í borginni sem greiða skráningur og eftirlitsgjöld. Hér er hvorki gætt meðalhófs né jafnræðis. Já, ég held að ég hafi verið búin að lesa þarna þessar sem voru fyrir framann. Það var tillaga sjálfstæðismanna. Já, og hérna
Já, það held ég bara komið. Takk alveg, þá það næst Sanna Magdalena Martudóttir. Ég á eftir að lesa hérna við lið númer 4 í dagskránni breytingar og reglum frístundakort. Fulltrúi sósíalista telur að frístundaheimili eigi að vera gjaldfrjáls og móðurmálskennsla eigi að sjálfsögðu að vera fjármögnuð af sveitarfélagi, ríkis og foreldrar séu ekki að nota frístundakortið í það. Mikilvægt er að endurskoða uppbyggingu frístundakerfisins í heild sinni. Nú fá börn og ungmenni styrka upp að 50.000 krónur á ári sem nýta má til niðurgreiðslu á þátttöku og æfingagjöldum. Fulltrúi sósíalista telur mikilvægt að endurskoða uppbyggingu frístundakerfisins í heild sinni þannig að tryggja megi að kostnaði fyrir þátttöku verði haldið í lágmarki. Það má skoða með því að styðja þau félög sem sjá að bjóða upp á frístundastarf. Þátttaka og uppbygging frístundastarfs á að fara fram á félagslegum. Ég skrifaði óvart félagslegum. Er þetta að laga þetta? Nei, ég er að rugla. Þetta er rétt félagslegum forsendum en ekki líka eftir markaðskerfi þar sem styrkir til þátttöku eru veittir í gegnum ávísunarkerfi. Svo er það bókun við lið númer 6 endurskoðun fyrirkomulags neyðarstjórnar. Fulltrúi sósíalista telur eðlilegt að skoða það að veita kjörnum fulltrúum aðgang að neyðarstjórn borgarinnar sem áheyrnarfulltrúar. Sú afstaða er ekki tilkomin vegna vantrausts heldur vegna þess að fulltrúum telur mikilvægt að stjórnin sé opin kjörnum fulltrúum þar sem verið er að taka stóra ákvarðanir og upplýsa stór mál og þá sýnist mér þetta bara að vera komið. Takk alveg, þá það Sjálfstæðisflokkurinn. Hver ætla að lesa þar? Ég held að við höfum verið búin að lesa alla bókanir nema eina. Já. En það var þá varðandi 7. lið. Já, það bara 7. liður sem átt að lesa þetta. Þannig svona fulltrúar Sjálfstæðisflokks hafa bent á að nauðsynlegt er að breyta fyrirkomulags ákvarðana og haldi verið formlega utan fundargerðir til að tryggja góða og gagnsæja stjórnsýslu. Mikilvægt er að fundargerðir séu samþykktar og birtar er skilningu fulltrúar Sjálfstæðisflokksins að einungis eigi að taka fyrir mál sem ekki þola bið í neyðarstjórn. Fram kemur að neyðarstjórnin verður haldið hátt í 70 fundi en ekki haldið samþykkta fundargerðir fyrir en eftir ábendinga þar að lútandi. Fara verður varlega með neyðarheimildir. Enda gert ráð fyrir því í erindisbréfi að borgarráð sé í viðbragðsstofu þegar neyðarástand skapast. Ljóst er að fundargerð neyðarstjórnar og hún hefur með tímanum farið út fyrir verksvið sitt eins og það er skilgreint. Þá hefur ekki verið kallað eftir sjónarmiðum borgarráðs og annarra fagráða þrátt fyrir að tími hafi gefist til þess. Þessi starfshættir eru ekki í samræmi við afmarka starfssvið neyðarstjórnar og eru því ekki í samræmi við 46. grein samþykktar stjórn Reykjavíkurborgar. Aðrar held ég að hafi verið lesnar, allar sendar. Sér alveg að klára gagnbókun, bara 1 mínúta. Já, þá tekið örstutt fundarhlé, 1 mínútu.
Þá hefst aftur fundurinn. Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi með gagnkbókun. Virðulegi forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur, hér þá gagnkbókun mín varðandi umræðunar álit nr. 1/2020. Þess að fullyrðingar borgarstjóra og meirihluta sem rangar félagsbústaðir eru ekki fjárfestingafélag heldur félagslegt úrræði. Álit nr. 1/2020 er mjög afgerandi hvað þessi mál varðar. Það stendur skýrt í álitinu gæsalappir opnast, að mati nefndarinnar Reykjavíkurborg heimilt að taka reikningsskil félagsbústaða HF óbreytt upp í samstæðureikning sinn ef reikningsskil félagsbústaða gera ráð fyrir sömu matsaðferð og í samstæðureikningi borgarinnar. Það ef Reykjavíkurborg metur það svo að starfsemi félagsbústaða sé á sviði fjárfestingaeigna í fjárfestingafasteignum og nýti sér þar við ákvæði 39. grein laga ársreikninga að meta fasteignir félags til gangvirðis með breytingar yfir rekstur. Eins og segir í fyrri bókum borgarfulltrúa og Miðflokks Reykjavíkurborg skylt að fylgja þessari ótvíræðu niðurstöðu reikningsskil og upplýsingarnefndar sveitarfélaga. Já, takk kærlega. Þá Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúin búin að lesa gagnkbókina. Forseti telur að vegna tæknilega erfiðleika þá kom upphaflega lestur á upphaflega bókun ekki til skila, þannig að bara til öryggis þá biður forseti að lesa upphaflega bókun meirihlutans bara til öryggis. Og það Ellen Jacqueline Kalmon sem ætla. Hér hún. Félagsbústöðum beinlínis skylt að gera upp eins og gert í dag, þar sem félagið með skuldabréf á markaði og tekin af allur vafi það í álitinu. Það segir líka skýrt í áliti nefndarinnar að Reykjavíkurborg sé heimilt að taka reikningsskil félagsbústaða HF óbreytt upp í samstæðureikning sinn ef reikningsskil félagsbústaða gera ráð fyrir sömu matsaðferð og í samstæðureikningi borgarinnar. Þetta eru atriði sem endurskoðendur og endurskoðunarnefnd borgarinnar hefur til skoðunar á hverjum tíma, en þessu hefur verið nokkuð skýrt svarað. Í samræmi við 39. grein ársreikningalaga eru fjárfestingaeignir félagsbústaða HF færðar við gangvirði í samanteknum ársreikningi Reykjavíkurborgar. Í álitinu kemur skýrt fram að heimilt að beita ofangreindu ákvæði. Ef einhver í vafa heimild sveitarfélags til að beita 39. grein ársreikningalaga rétt að benda á álit reikningsskilaráðs nr. 1/2020. Þar mælt með því að færa fjárfestingaeignir á gangvirði óháð því hver tilgangur með eignarhaldi eignanna Þá málið í eðlilegum farvegi hjá fjármálaskrifstofu og endurskoðunarnefnd. Lestur lokið. Takk alveg fyrir þetta. Þá eru ekki fleiri bókanir sem þarf að lesa og liggur þó ekkert fleira fyrir þessum fundi. Já, allt komið? Já, og þá fundum slitið í borgarstjórn Reykjavíkur 17. november 2020 og klukkan 22:34. Takk fyrir fundin, góða nótt. Takk fyrir fundin, góða nótt og sjáumst hver hress og kátt í skipulaginu fyrir málið. Frábær fundur, takk fyrir mig. Takk, góða nótt. Takk fyrir fundin.